Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 17. september 2019, klukkan 14. Verður þá gengið til dagskrár. Fyrsta mál á dagskrár er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna fjölmenningarborgina Reykjavík. Til máls tekur Sabine Leskop, borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar. Árið 2014 samþykkti borgarstjórn Reykjavíkur að taka þátt í alþjóðlegu verkefni sem heitir á ensku með leyfi forseti Intercultural Cities, fjölmenningarborgir, sem rekið er af Evrópuráðinu. Netverkið veitir borgum stuðning og ráðgjöf að ná markmiðum sínum að stýra fjölbreytileikanum í jákvæða áttir og raungera hinn auknu gæði sem fjölbreytileikinn þýðir fyrir borgarsamfélag. Þátttökurétt í verkefni hafa borgir með að minnsta kosti 30.000 íbúa og 5% íbúa af erlendum uppruna. Og Reykjavík uppfyllir það nú, en hlutfall íbúa með erlend ríkisfang eða innflytjendur nú 16% í borginni. Aðrar borgir í þessu verkefni eru alls konar, höfuðborgir eins og Oslo, en jafnframt einstök hverfi eins og í Berlín. Sem reyndar svolítið sérstaklega því að það borgríki þannig að hverfi hafa þátttökurétt þar. Á þessum 5 árum hefur fjöldi starfsmanna og stjórnmálamanna fengið ráðgjöf og innblástur í gegnum þetta samstarf. Netverki veitir svo sem ekki fjármagn í verkefni en býður á viðburðir á þeirra vegum og greiðir fyrir fyrirlesara og ráðgjafa þjálfara hingað og starfrækja öflugt útgáfustarfsemi, ráðgjöf og samstarf og það er ekki einungis Reykjavíkurborg sem hefur notið góðs af félagsmálaráðuneyti hefur líka tekið þátt þar. Með þeim mikilvægustu stuðningsleiðum sem fjölmenningarborgir býða upp á verið úttektir af þjónustu og stefnu borgarna og hafa komið mikilvægi ábendingar þaðan. Þetta hjálpar okkur á að átta okkur að því hvað við erum stödd og hvar við getum bætt okkur. Og eitt af þeim þáttum sem talið að geta hjálpa borg að vera fjölmenningarborg einmitt yfirlýsing af því tagi sem hér til umfjölluna. Sem skýri í stuttum máli þau markmið sem hjálpa okkur að gera Reykjavík að fjölmenningarborg þar sem allir njóta sín til fulls. Lykilhugmynd í þessari nálgun sem sagt að hugsa ávinning fjölbreytileikans, að við horfum á innflytjendur sem drifkraft fyrir samfélagið, sem auðlind á bak við hagkerfi, félagslífi og menningu borgarinnar, ekki aðalega sem viðkvæman hópa fólki sem þarf endalaus stuðning og þjónustu. Intercultural Cities hefur nýst vel við framsetningu á umræðum innflytjamál, þeim hjálpar okkur mjög mikið að halda utan þróuna og markmið okkar. Þannig ég ætla að rifja þetta stutt upp, það oft talað þessi 4 stig, 4 þrep. Fyrsta þrepið þetta gestavinnuafl, svona eins og í bíómyndi Pöttulíf sem börnin mín horfu mjög mikið á, þeir koma, þeir vinna, þeir fara, þurfum ekki að pæla í meira. Næsta þrepið þessi aðlögun, þessi einbeiting á aðlögun sem snýr það að innflytjan leggur allt af sem öðruvísi í honum. Ætti helst svona einhvern veginn að endurfæðast á Keflavíkurflugvellinum. Þetta er gífurlegt tap fyrir samfélagi. Við töpum menningu, verðmæti, reynslun og kunnáttu, pluss við búum alltaf til einstaklinga með brotna sjálfsmynd. Næstu 2 stig, það er svolítið hugtækilega kannski aðeins erfiðara, við erum að tala á ensku með leyfi fyrir multiculturalism og interculturalism. Við getum kannski þýtt multiculturalism með markmenningu, það er svona umburðarlyndi stóra orðið. Allir búa svo hlið við hlið, allir rosalega sáttir, en ekkert samtal, ekkert áhrif, allt stöðvast í rauninni. Og svo það fjölmenningin, interculturalismi, sem við erum að tala hér, þetta jákvætt samspil, þarna skiljum við og virðum aðra menningarheima, við skiptumst á hugmyndu og tölum saman, við nálgumst hver öðru og úr því verður samfélag í þróun. Kjarninn sem sagt þessi fjölbreytileiki undirstaða jákvæðrar þróunar í nútíma borgum. Þetta þýðir ekki að við erum að horfa fram hjá áskorunum sem við stöndum frammi fyrir, en undirstaðan valdefling og jafnrétti sem nær yfir meira en jafnrétti kynjanna. Hér kynjagleraugun nefnd sem dæmi þar sem íslensk samfélag hefur náð mjög langt, þótt við getum vissulega allt ná lengra.
En þetta þekking sem nýtist ekki bara hér í pólitíkinni heldur beint á gólfinu. Við þurfum að setja upp fjölmenningagleraugun allstaðar. Hvernig gengur innflytjandi að sækja hundaleyfi, byggingaleyfi, starfsleyfi? Borgin opin fyrir þá sem koma með nýja hugmyndir? Við þurfum að spyrja okkur hvað innflytjandi skila sér í íþróttastarf, inn á söfnin eða í sund. Þetta er mikilvægt, en jafnbrýnt að spyrja sig hvort listamenn af erlendum uppruna fái viðurkenningu og pláss í menningarlífinu. Hvaða verðmætasköpun missum við af ef við leitum ekki markvisst af innflytjendum í sérfræði og ábyrgðarstörf? Gott dæmi fyrir þessa hugsun tillaga sem var lögð fram hér á sameiginlega fundi borgarstjórnar og fjölmenningarráðs sem gekk út á þýða upplýsingar aðild að frístundakortinu. Þessi hugmynd hljómar kannski ekki byltingakennd en nær vel utan þetta. Lág þátttaka ungmenna af erlendum uppruna í frístundastarfi hefur lengi verið áhyggjuefnið og lengi hefur eina svari okkar verið að þýða bara fullt af upplýsingaefni. En með þessu þá erum við ekki að horfa á innflytjendur sem þjónustuþega í veikri stöðu en við erum að veldefla þá. Við gerum þau að virkum þáttökum í samfélaginu og hugsanlega gæti það líka verið að fólk af erlendum uppruna veit meira hvað börn af erlendum uppruna og foreldra þau vilja fá í frístundastarfinu. Við erum búin að nota kynju fjárhagsáætlanagerðina sem lykilverkfæri í að ná jafnrétti kynjanna. Með leyfi forseti follow the money. Þessi aðferðafræði kunnum við og við getum nota hana líka hér. Og þá ég að tala styrkjaumsóknir, þáttöku í betri hverfi, foreldrastarf, laun starfsfólks, leyfisveitingar og ráðningar starfsfólks. Tilefni dagsins leyfir mér að vera aðeins hrokafull ef hrokustuldi kallast. Ættum við kannski stundum að velta fyrir okkur hvort útlendingar gæti haft jafnvel meiri þekkingu á sumum málaflokkum sem eru kannski tiltölulega nýir á Íslandi. Þegar ég flutti hingað til Íslands þá leitaði 4 ára dóttir minna pappírstunnu og uppskar hláturskast yfir hvað Þjóðverjar væri nú mikla sérvitringar. Í dag blasir allt annað við. Við dáðumst öll í söma sérstaklega glæsum blómaskreitingum í borginni, en fáir leiðir kannski huguna því að það voru innflytjendur sem voru að stórum hluta frumkvöðla í garðyrkju hér. Sér í lagi danska konur. Þó að flestir hafa heyrt Sýrberg landlækni, kannski farið heyrt þetta, en ég fór í mjög skemmtilega menningagöngu Suðurpottin Reykjavíkur um 1900 og það var sagt frá konu sem hét Leopoldína og við vitum í dag að Sýrberg hafi fengið sína plöntur frá henni þegar garðurinn hennars að Kirkjustræti 12 fór undir Alþingishúsið. En þetta gerir þetta ekki minni okkar í dag, þetta framlag. Að fyrir 450 árum þá var garðyrkjan hér ekki til og hlegið að þessum vitlausu útlendingum. Ég með mynd af fjölmenningu í höfðinu. Þó ég gleðist alltaf yfir skemmtilegum viðburðum þar sem fólk fagnar sinni þjóðmenningu, þá þetta ekki mynd af konum að dansa í sínum lítrikum þjóðbúningum fyrir framan Hallgrímskirkjuna. Það mynd af Hverfisgötunni. Það sem ég vann í mörg ár, sem var þá frekar grá og einsleitt, margar fallega gamla byggingar sem nutu sín samt ekki, lítið framboð af búðum og veitingafstöðum, ekki mikið borgarlíf. En núna Hverfisgata að vera einn mest spennandi gata í borginni og þar eru 2 búðir, hlið við hlið. Það var umfjöllun þær í Fréttablaðinu held ég fyrir nokkru. Ein frönsk sælgerðarbúð sem lætur mann upplifa annan heim, og svo í næsta húsi sýrlenski flottamaðurinn sem rekur þar klæsgeraverkstæði í kjallaranum. Sköpunarkraftur, nýjungar, dugnaður og hugmyndir sem gerir Reykjavík að fjölmenningaborg. Þegar ég vona að við getum saminast stuðning við yfirlýsingu fjölmenningaborgin Reykjavíkur eins og hún liggur fyrir, með leyfi forseta Reykjavík fjölmenningaborg. Við fögnum fjölbreytileika, jafnrétti, samskiptum og þáttöku allra. Við erum stolt af því að vera borg þar sem margir menningarheimar mætast. Við erum stolt af því hve langt við höfum náð í því að setja upp kynjaglerun eða hinsegin. Nú nýtum við okkur þessa reynslu og setjum upp fjölmenningarglerun á sama hátt. Við hvetjum önnur sveitarfélög og ríkið að taka þátt í þessari vegferð.
Við viljum að innflytjendur geti verið virkir þátttakendur í samfélaginu með aðgang að öllu sem borgin hefur fram að færa og að þeir þekki réttindi sín. Við tryggjum að fjölmenningarleg gildi endurspeglist í allri stefnumótun sem á þjónustu borgarinnar. Við erum þakklát fyrir framlag innflytjenda í borgarlífinu. Við viljum gera þessu jákvæða framlagi innflytjenda hærra undir höfði. Við gerum okkur grein fyrir að fjölbreytileiki er undirstaða jákvæða þróunar. Þegar hver og einn fær tækifæri að njóta hæfileika sinna og sköpunarkrafta til fulls, þá græðum við öll á því. Borgarfundur Sabíne Leskop hefur þá lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka fyrir og við fögnum sannarlega öll fjölbreytileikanum og fjölmenningunni og öllu því góða sem hefur verið gert og ég mun taka undir það og styðja, en engan síður þá svona verð ég að segja, mér eiginlega svona hálf ofbýður allt þetta grobb sem er í svona ræði, því að það má alveg tala vel og falla það sem gott er gert, en við verðum líka að huga að því sem þarf að gera og kallar virkilega eftir athygli okkar. Og ég vil bara vera svona, ég má sletta, devil's advocate í þessu máli, kannski sem og í mörgu öðru. Ég vil til dæmis bara minna líka á aðra minnihlutahópa sem eru kannski ekki endilega svo mikið fjölmenningarlegir en fjölbreytilegir sannarlega. Það eru eldri borgararnir og öryrkjar og börnir sem þurfa á sérþjónustu að halda. Nýlega var frétt í fréttablaðinu hjúkrunarrými, eldri borgara sem bíða eftir hjúkrunarrými og sá biðlisti hefur aldrei verið eins langur eins og var nú 2018. Þetta allt saman minnihlutahópar sem kom fram í ræðu áðan, minnihlutahópar, og þetta er fjölbreytni. Það er fjölbreytni í öllum aldurshópunum. Þetta eru hóparnir okkar í þessu samfélagi sem við þurfum líka að huga að, og það má alveg tala þá samhliða, því að við erum jú öll saman og öll eitt sem búum hér á þessu landi. Mér langar líka að nefna tillögur Flokks fólksins í sambandi við einmitt innflytjendur sem reyndar fengu ekkert svo mjög góðar viðtökur. Önnur þeirra var nú íslenskunámskeið, þannig að það væri túlkað fyrir fólkið. Á íslenskunámskeið er oft mjög mörg þjóðabrot og margir þjóðfélagshópar, og þetta er fólk sem að kalla kannski eftir að fá ákveðna aðstoð eins og komast út á vinnumarkaðinn, komast í atvinnuviðtöl, geta sótt vinnu og þurfa að fá sérstaka túlkun á þessum atriðum, því að þetta er fólk sem hefur einangrast, til dæmis í Breiðholtinu. Þar hefur blöndun algjörlega mistekist og innflytjendur hafa einangrast. Þessari tillögu, henni var vísað frá í maður rétt hérna í desember í fyrra. Ég vil líka minna á það sem kom fram í skýrslu innri endurskoðunar núna í júlí, skýrslan sem verður rædd hérna eftir. Þar eru börn sem eru fædd hér á Íslandi en á erlendu bergi brotin sem eru ekki að koma nógu vel út í íslenskunni. Á málprófi sem er lögð fyrir þessi börn, þar var 45% af þeir sem fengu svo kallu rautt merki. Börn á erlendu bergi en börn sem eru fædd hér á Íslandi. Og hvar er nú umræðan hvað á að gera fyrir þessi börn? Hvernig ætlum við að hjálpa þeim að heyra meira máli? Þannig er sennilega verið að tala tungumál, annað tungumál foreldranna á heimilinu, og þau eru komin strax í vanlíðan og vanda í skólanum af því að þau hafa ekki náð íslenskunni. Þannig samhliða því, og við erum að fagna hversu frábær við erum, og við viljum sannarlega vera það og erum það að mörgu leyti sannarlega ef samanborið við aðrar þjóðir, fjarri, að þá vil ég líka endilega að við munum hvað þarf að gera og hvað er brýnt. Og þegar að flokkar eru að koma fram með tillögur hérna til að bæta hluti og vilja bæta hluti, að þeim sé kannski bara betur tekið heldur en raun ber vitni. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur þá lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, Reykjavík er á leið í það átt að verða enn fjölbreyttari og skemmtilegri. En því fylgir lýðræðisleg skuldbinding til að við séum öll hluti af lýðræðis samfélaginu verða ekki bara réttindi okkar að verða tryggð, heldur líka tækifæri okkar til að nýta þessi réttindi. En hvað snýst þetta eiginlega um? Þetta snýst ekki bara um það að vera ótrúlega næs og mannréttindasamfélag og leyfa öllum að vera með og krútlega og svona. Við viljum auðvitað vera það líka og við erum að reyna að vera það. Það snýst líka bara um það að vera dálítið skynsum með það að nýta þann mannauð og félagsauð sem að felst í alls konar fólki í samfélaginu okkar. Því að alls konar fólk með alls konar bakgrunn og uppruna og fötlun eða ekki fötlun og fólk sem í alls konar aðstæðum getur gefið fullt af sér til samfélagsins og við erum bara ansi vittlaus ef að við sem samfélag búum ekki til þær aðstæður þar sem verður hægt að nýta þennan félagsauð og leyfa fólki að taka þátt, sem vill gefa af sér. Þannig að ég vil bara svona undirstrika það, við förum oft út í því að vera kannski háfleyg og tala um eitthvað svona, við þurfum að vera falleg og góð, við þurfum líka að vera bara dálítið klár. Og þetta snýst líka um það, þetta snýst ekki bara um mannréttindi og slík gildi sem eru mjög mikilvæg, þetta snýst vissulega um það líka, þetta snýst líka bara um peninga, það er svona hvati sem að sumir vilja gjarnan hlusta á og þetta snýst um það að við séum bara öll hérna saman. Því að öll samfélög setja sér ein markmið og gildi viðeigandi hegðun og hér erum við í dag að setja okkur þessi gildi með skýrum hætti, við gerum það líka með alls konar stefnumótun, en hérna erum við að senda skýr skilaboð. Fjölmenningarsamfélag er ekki bara samfélag þar sem fólk hefur fjölbreyttan menningarlegan bakgrunn. Mér finnst mikilvægt að undirstrika hluta orðsins samfélag þýðir að við erum saman. Þetta er félag eða hópur þar sem við erum saman sem ein heild, ekki bara einstaklingar hlið við hlið eða mismunandi hópar hlið við hlið, við erum saman og það er það sem er markmið og það er það sem er áskorun og tækifærið. Til þess að allir fá að vera virkur hluti af þessari heild, lýðræðisborgari í lýðræðissamfélagi þarf að móta sér skýra sín og fylgja henni og við komumst ekki á leiðarenda nema stefnan sé ljós og áttavitin virki. Hér er ákveðin áttaviti í þessari yfirlýsingu sem er vissulega þörf, en brýnar eru líka aðgerðirnar sem verða að fylgja. Krafan er að huga sér að því markmiði að við öll okkar störf sé það markmið að auka aðgengi fólks af erlendum uppruna að samfélaginu. Við öll okkar störf, ekki bara í fjölmenningarráði, ekki bara í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði, alls staðar. Öllum ráðum og nefndum, öllum starfshópum, öllum stýrihópum. Það gildir jafnt starfsfólk Reykjavíkurborgar sem og aðra íbúa borgarinnar. Og í vetur hefur ýmislegt þessu tengt verið í bígerð hjá mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði eins og hjá fjölmenningarráði og við vinnum að þessu mörguleyti saman og mikið þessu sem að skarast til þessum tveimur ráðum. Ráðið hefur sett á stað vinnu við aðgerð til að draga úr launamuni byggðum á uppruna og sú vinna er í fullum gangi og ráðið fékk á síðasta fundi upplýsingar alls konar hugmyndir þessu tengt sem verið er að vinna áfram og verður svo hrint í framkvæmd. En ein forsenda fyrir því að vera virkur lýðræðisborgari með tækifæri til jafns við aðra er aðgengi að upplýsingum. Það er rosalega mikill kjarni í þessu öllu saman, aðgengi að upplýsingum. Hópurinn sem stendur að þessari vinnu við að vinna aðgerðir til að draga úr launamunni telur launamun eftir uppruna hjá starfsfólki Reykjavíkurborgar vera hægt að rekja þann mun til skorts á upplýsingum, bæði til starfsfólks og yfirmanna þeirra. Auk þess skortir víst á verkferla greiningu á menntun og starfsreynslu erlends starfsfólks og eru þessar tillögur sem að liggja fyrir miðar af því að leysa þetta og koma til móts við þetta. En við erum að gera fleira sem snýst aðgengi að upplýsingum. Ráðið er að undirbúa umfangsmiklar þýðingaraðgerðir til að auka aðgengi fólks sem ekki tala íslensku eða er að læra íslensku að upplýsingum þjónustu borgarinnar. Og það snýst hluti eins og bara alls konar kjarnaefni, stefnur og aðgengi að umsóknum grunnþjónustu. Hér eru mörg tækifæri og þetta er mjög mikilvægt verkefni. Tillögu tilraunaverkefni rafræna upplýsingamiðlun var vísað til ráðsins eftir sameiginlegan fund borgarstjórnar og fjölmenningarráðs.
og útfærsla á þeirri tillögu í vinnslu og hafa fyrstu drög verið kynnt ráðinu og það mjög spennandi og þar eru líka mörg tækifæri. Þjónustu- og nýsköpunarsvið í útboðsferli fyrir nýtt símakerfi og það býður upp á betri og nútímalegri möguleika, meðal annars fleiri tungumála möguleika í netspjalli. Og þetta myndi henta þeim sem ekki hafa tök á því að nýta sér íslensku eða jafnvel ensku. Og það væri hægt að koma inn fleiri tungumálum. Það ýmislegt annað í gangi inn í vefsíðu Reykjavíkurborgar í hönnun, nýtt viðmót mun taka mið af notendum sem ekki tala eða ekki nota íslensku í samskiptum eða að læra íslensku. Svo ein hugmynd að Mannrétt- og lýðræðisskrifstofa taki þátt í tilraunaverkefni hjá verkefnastofu þjónustuhönnunar sem að fara af stað með nýja nálgun við innleiðingu þjónustustefnu þar sem að hægt að senda inn ákveðnar áskoranir verkefni sem væri gott að taka á. Og ein tillaga að Mannrétt- og lýðræðisskrifstofa komi inn sem utanaðkomandi aðilar með áskorun betri upplýsingamiðlun fyrir innflytjendur. Og þetta gæti verið unnið í vetur og þá geta dottið inn fleiri tækifæri og fleiri möguleikar. Tillögum heildstætt átak gegn fordómum og hatursorðræðu var vísað til ráðsins frá fjölmenningaráði og borgarstjórn. Og tillögur eru líka í vinnslu, hvað það varðar, og útfærslur í vinnslu. Og svo fengum við nýlega yfirlit yfir hvernig gengur með það aðgerðir sem voru lagðar fram í metnaðarfullri innflytjendastefnu Reykjavíkurborgar. Og við erum að ýta eftir því að þessu verði fylgt vel eftir á mismunandi sviðum og skrifstofum, enda snýr þessi málaflokkur að okkur öllum, að öllum sviðum, að öllum skrifstofum og allir verða, og við verðum öll að vera meðvituð það, mikilvægi þess að fylgja þess eftir og standa okkur vel. Upplýsingar, og við þurfum öll upplýsingar, við erum því dálítið flinkir því að veita upplýsingar, nýtum félagsauð, mannauð, því að þannig verðum við öll ríkari, ekki bara ríkari sem samfélag, heldur líka ríkari í hjartan. Takk. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Frábært að fá þessa tillögu inn á borð til okkar í borgarstjórn. Og ég vil bara byrja á því að vekja athygli á því að það ekki bara að borgin sjálf sé fjölmenningaleg, heldur þessi salur líka fjölmenningalegur. Við erum með fólk úr fjölbreyttu umhverfi, þannig að sem sagt ekki bara í borginni, heldur bara í þessum sal erum við býsna með fjölbreyttan bakgrunn, komum úr mörgum áttum, ekki bara erlendis frá, heldur líka með mismunandi bakgrunn innanlands. Og auðvitað það eitthvað sem við þurfum að fagna. Við þurfum að fagna þessum fjölbreytileika og við þurfum auðvitað að stuðla að öll höfum sama réttin, stuðla að jafnrétti og bættum samskiptum. Þannig að ég fagna auðvitað þessari tillögu og ætla að lýsa því bara yfir hér og nú að ég kem til með að greiða atkvæði. Það var aðeins komið inn á Hverfisgötuna og hvað hún öll að vakna til lífsins og voru nefndar búðir þar. Mér langar til þess að fá að vekja athygli á öðrum stað í borginni sem ennþá fjölbreyttari og ennþá áhugaverðari og það verslunarkjarninn Hólagarður í Breiðholti. Þar sem við erum með afríska búð og við erum með asíska búð og við erum með pólska búð og við erum með veitingastað frá Miðausturlöndum og þetta var það sem poppaði upp í kolluna á mér þegar ég hlustaði á fyrri ræður. Þannig og þessi fyrirtæki eru rekin af fólki sem kemur úr þessum fjölbreytta menningarheimi. Ég hefði kannski aðeins viljað átta mig á betur hvort að þessu fylgdi einhver kostnaður. Það náttúrulega ekkert kostnaðarmat sem liggur þarna fyrir og það raunin kannski ekki stóra atrið. Við gerum það oft að leggja fram tillögur sem ekki fylgja mjög ítarlegar kostnaðarútreikningar og þannig að ef það liggur ekki fyrir þá kalla ég bara eftir því annars staðar seinna eða ágætt að fá þá svar hérinn en ég líti á að þetta sé ekki verulegu kostnaður í því stóra samhengi sem þessi málaflokkur og þessi tillaga tekur til.
En gott og vel og ef það var hægt að nálgast upplýsingar kostnaði þá fínt að fá það og síðan hitt að sem mér finnst til rauninni mestu tíðindin í þessari tillögu að hún skulle vera komin inn í þennan sal og auðvitað gæti maður fallið í þá freistningu eins og ég féll í á síðasta borgarstjórnarfundi þar sem að mér fannst mál sem að meirihlutinn lagði fram tillögur kannski ekki vera í tengslu við þau risastóru verkefni sem að borgin og borgarbúar að kljást við, en þetta risastórt verkefni í mínum huga og auðvitað á það að vera þannig að við eigum að taka þessi mál alvarlega og við akkurat að nota þennan sal. Við að nota þennan sal, borgarstjórnarsal, til þess að senda frá okkur skýr pólitísk skilaboð. Og þess vegna segi ég að það var sérstaklega ánægjulegt að sjá það að Fjölmenningarráð hefði lagt fram bókun á sínum fundi 19. ágúst þar sem að ráði hvatti borgarstjórn Reykjavíkur til að senda frá sér skýra og áberandi yfirlýsingu. Og það rauninni það sem stóra máli við þessu. Að við stöndum hér inni og komum með skýrar pólitískar yfirlýsingar. Við erum að senda skilaboð til borgarbúa hvað við ætlum að gera. Nánari útfærslur, þær má finna og leysa annars staðar heldur en í þessum sal hér. En það auðvitað frábært að við skulum vera komin hingað til þess að senda frá okkur þessa pólitísku yfirlýsingu að þetta það sem við viljum, þetta okkar pólitíski vilji og eins og ég sagði í upphafi að þá þetta minn pólitíski vilji líka. Ég kem til með að greiða þessari tillöguatkvæði. Takk. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar, það Sabína Leskop borgarfulltrúi. Já, það mjög lítið ansvar í því sem ég að svara hér, því að í raun og veru var borgarfulltrúi Örn Þórðarson að svara sinni einn spurningu sjálf í lokin. Þetta skilaboð til borgarbúa og nánari útfærslu. Þetta snerist þá í höndum þeirra sem eru að skoða sín mál. Þannig að þetta var nákvæmlega það sem hugmynd snýst Þetta ekki einstak verkefni. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Gurrinsdóttir búin að fara yfir alls konar dæmi af verkefnum en þetta var einmitt. Þetta það sem það var. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Sabína Leskop lokið við að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Diljá Ámundóttir borgarfulltrúi. Kæri borgarstjórn, forseti, bara takk fyrir frábæra ræðu Sabínu og ég fagna þessari umræðu mestu leyti allavega sem á sér stað. Já, Reykjavík vissulega fjölmenningarleg borg en mér langar líka við þurfum að tala Reykjavík sem alþjóðlega borg. Reykjavík ekki bara vel staðsett, verandi svona mitt á milli Moskvu og Washington. Hún líka mjög ákjósanlegur kostur, svona tímum Trump í Bandaríkjunum og svona hið ríkjandi óvissu ástand sem Brexit skapar á Bretlandi, svo dæmi séu tekin, að þá upplýst fólk sem að hugsa sér til flutnings. Og við þurfum að gera borgina eftirsóknarverða fyrir þetta fólk, fyrir þennan erlenda talent, að búa hér. Það fólk sem jafnvel vill flytja með fjölskylduna sína til Íslands. Við erum að passa að bjóða upp á alþjóðlega deildir í skólanum og núna allavega, ef ég rétt skil, að ein alþjóðleg deild í Landakotsskóla starfrækt í Reykjavík. Ég hef sjálf unni í tölvufyrirtækinu CCP og unni með Alvogen og Alvotech lyfjafyrirtækjum sem eru bæði fyrirtæki sem eru aðallega í því að ráða fólk alls staðar að úr heiminum. Þetta fólk sem að fara að búa hér jafnvel tímabundið í 1 ár, 2 ár, 5 ár, 10 ár en slík búseta skapa vissulega verðmæti líkt og framkom í ræðu eða yfirlýsingu Sabínu Leskop hér áðan. Og verðmæti geta náttúrulega verið alls konar. Við mælum hagvöxt með fleiri en einum hætti. Félagslegu mælikvarði jafn mikilvægur og sá efnahagslegi, mínum mati. Alþjóðleg og fjölmenningarleg borg hefur mun meiri tækifæri og mun líklegri til að mælast hærri á félagslega mælikvarðanum og þá mun sá efnahagslegi fylgja fast á eftir.
Það okkar að leggja grunninn, hafa jarðveginn ræktanlegan og moldina raka, þá koma fleiri og sáfræjum og skjótarótum. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Diljá Ámundadóttir hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Já, ég hérna komin upp til að koma með smá yfirlýsingu. Ef að fjölmenninguna hefði ekki notið við, þá verði þau lausið mig allavega, því að þá kom hér ung stúlka frá Noregi á 3. áratug síðustu aldar með norska hjálpræðishernum og nú það að díla við afleiðingarnar af því, hérna vinstra megin í salnum. Svolítið gaman að því. Ég get tekið undir allt sem að þarna kemur fram að því að þetta náttúrulega bara sjálfsögð mannréttindi og það engin undanskilin þeim hér í bæ og ekki á Íslandi yfir höfuð. Við náttúrulega eigum að tryggja jafnan aðgang allra, hvað sem þeir eru af erlendu bergi brotnir eða hvaða nöfnum sem því tjára nefna. Þannig að ég ætla að segja já við þessari tillögu á þeirri forsendu að ég væri ekki hérna og við hefum ekki verið svolítið næs við þá sem að flytja til landsins. En svona kannski eitt og annað í greinargerð sem að ég átta mig ekki fyllilega á en það kemur í rauninni ekki textanum hérna fyrir ofan við. Samanber skuldbindingar í hvað felst í þeim og þá kem ég inn á sama talað að þannig kannski verið að tala einhver fjárútlát eða slíkt. Ég held að það þurfi engin sérstök fjárútlát til þess að uppfylla þessa yfirlýsingu, heldur bara sá sjálfsagður hlutur að við virðum mannréttindi og öll réttindi þessa fólk sem að hingað flytur eins og okkar eigin, enda öll jöfn í sama landi. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kem nú alveg til þess að fagna þessu frumkvæði fjölmenningarráðs og ég tók eftir þessu í fundargerð frá 19. ágúst og þessi tillaga sem við erum vonandi hér að fara að sameinast öllum á eftir þá í rauninni svolítið afrakstur af því frumkvæði sem ég finnst til fyrirmyndar og þakka formanni fjölmenningarráðs kærlega fyrir frábæra ræðu, Sabine Leskopf, borgarfulltrúa. Mér finnst hérna á ferðinni mjög skýr og afgerandi yfirlýsing að við séum meðvituð skuldbindingu okkar sem fjölmenningarborg og að við ætlum að hafa það í huga alltaf við stefnumótun, þjónustuveitingu, menntun barna sem vinnuveitandi og bara í öllum þeim hlutverkum sem að við erum. Ég get alveg sagt það hér hreinskilnislega sem formaður velferðarráðs að við getum staðið okkur betur. Við erum ennþá að læra. Við getum staðið okkur betur í að leita til fjölmenningarráðs og tileinkað okkur þessi megin atriði fjölmenningar og innleiða í stefnur okkar og aðgerðir og við erum tilbúin til þess og hlökkum til þess. Eins og framkom í máli borgarfulltrúa Sabine Leskopf þá eru núna 16% íbúa í Reykjavík af erlendum uppruna, þannig það má líka segja að við höfum kannski ekki neitt val. Þannig að sem betur fer þá erum við meira en tilbúin og þeim fer sífellt fjölgandi og við að sjálfsögðu finnum það. Og að stundum kannski höfum við verið aðeins of sein að þróa þjónustuna. Ef ég horfi bara áfram aðeins til velferðarráðs og ofbeldisvarnarnefndar þar sem ég í forystu að þá má til dæmis nefna það að í vor hélt Þroskahjálp ráðstefnu fötluð börn af erlendum uppruna og þá þjónustu sem þau eru að fá frá ríki og sveitarfélögum, mjög gagnleg þjónusta mjög gagnleg ráðstefna þar sem kom fram fjölmargt sem við þurfum að laga bæði í Reykjavík og aðrir og við erum að vinna að því. Við höfum líka rætt hér og samþykktum að breyta stuðningsþjónustu við börn í borginni. Við ætlum að sameina alla stuðningsþjónustu og veita hann út frá einni einingu. Við ákváðum að skoða út frá því hvaða tungumál starfsfólki okkar talar sem að sinna þessari stuðningsþjónustu og komast að því að við eigum starfsfólk sem talar samtals 21 tungumál. Hugsið ykkur auðinn í því að geta veitt börnum í Reykjavík mögulega bara þjónustu á 21 tungumáli og þá kannski akkurat á þeirra móðumáli. Þannig þetta var einn af kostunum við það að sameina þetta á eitt stað og ég sé marga kosti við það líka aðra.
Velferðarsvið hefur líka sett sér það markmið, auðvitað bara í samræmi við stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum innflytjenda, flóttafólks og umsækjendum alþjóðlega vernd sem var sett fyrir 2018-2022 að bara vera betri vinnuveitandi og mér finnst alveg ástæða til þess að minna á það. Við réðum starfsmann inn á manninsdeildina sem hefur það hlutverk að þróa þjónustu sviðsins bara við starfsmanna erlendum uppruna þannig að þeir geti í rauninni sinnt sínu starfi og nýtt sína hæfileika og þekkingu á sem allar bestan hátt fyrir okkur öll auðvitað. Við erum að sinna þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd samningi við ríkið og það hefur verið mjög lærdómsríkt að koma nálægt því. Ég held að það hafi verið lærdómsríkt fyrir allt Ísland að fara að taka á móti fleiri umsækjendum alþjóðlega vernd en áður, en það hefur líka verið mjög lærdómsríkt fyrir okkur í velferðarráði og velferðarsviði. Og við erum auðvitað að þróa þessa upplýsingagjöf, svolítið eins og borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir nefndi áðan. Við erum alltaf að þróa okkur betur í að veita upplýsingar til fólks með annan uppruna heldur en þannan íslenska. Og við þurfum bara að þróa með okkur meiri svona menningalæsi og byggja meiri brýr á milli og það þá bæði okkar allra í samfélaginu en ekki síður þegar við erum að veita oft viðkvæma velferðarþjónustu, oft að bjóða fólki þjónustu sem kannski fólki finnst óviðeigandi eða verður hissa á af því að við bara þekkjum ekki og kunnum ekki nægilega vel. Þannig að þetta eitthvað sem við sannarlega þurfum að bæta okkur í og viljum bæta okkur í. Mér finnst líka, nú erum við að setja MeToo ráðstefnu í Hörpu þar sem að 800 manns hafa boðað komu sína, mjög mikilvægt mál og sem formaður ofbeldisvarnarnefndar og áhuga manneskja það alltaf hvernig við getum komið í veg fyrir ofbeldi. Þá finnst mér mikilvægt að við, þrátt fyrir að við sem að tala allt þetta jákvæða og frábæra sem að kemur til okkar sem samfélag með því að fólki fjölgar með annan uppruna, þá það samt þannig að hlutfall fólk sem að fær þjónustu vegna heimilisofbeldismála hjá Reykjavíkurborg hærra heldur en fólk í samfélaginu almennt og sama má segja kvennaathvarfið og það má líka segja það að rannsóknir hafa sýnt að konur af erlendum uppruna eru í meiri hættu á því að verða fyrir ofbeldi heldur en aðrir hópar í samfélaginu. Kannski ekki frekar heldur en fatlað fólk en engu að síður. Þetta eitt af því sem þetta ein af þeim afleiðingum sem að hlýst af því að við erum ekki betra fjölmenningarsamfélag. Að við komum ekki fram við alla sem jafningja og að allir ekki einhvern veginn með sömu völd því að þeir sem beita ofbeldi eru auðvitað þeir sem að telja sig hafa einhver völd og beita þá ofbeldi sem þeir telja að þeir hafi völd yfir eða meiri völd heldur en þeir. Þannig ég held að það sé bara vel við hæfi að við sameinumst það hér í dag á þessum MeToo degi að við ætlum að taka höndum saman það að verða betra borgarsamfélag og bjóða upp á réttlátari meðferð óháð uppruna og eins og segir í mannréttindastefnunni þá þetta okkar hlutverk og við erum svo sem löngu búin að staðfesta það en mér finnst bara frábært að fá tækifæri til þess að staðfesta það aftur með þessari skýru yfirlýsingu. Borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Stundum því haldið fram að vegna þess að Íslendingar séu fámenn þjóð, að þá kannski stafi það að minnimáttarkennd smáþjóðar að mikla eigið ágæti og tortryggja allt sem kemur frá útlöndum. Engu síður þá hefur margt það besta í íslenskri menningu borist hingað með erlendum straumum og einn þáttur í sjálfstæðisbaráttu okkar sem lítið hampað viðleitni forvígismanna hennar til að koma hér á því sem þeir þekktu best frá útlöndum. Þangað sóttu þeir menntun sína og þekkingu og þar fengu þeir hugmyndir sínar þjóðmenningu og sjálfstæði. Íslenska þjóðarsálin sett saman úr mörgum þáttum. Ég ekki með gleraugu mín. Bæði sjálfsbrotnum og þeim sem hafa fest hér rætur og orðið íslenskir þótt uppruna þeirra megi rekja annað.
Því sorglegt að horfa upp á menn gera meðvitað út á ótta og óbeit á útlendingum eins og sést hefur hér hríð. Að vísu ekkert nýtt að forystumenn stjórnmálaflokka al og andúð á innflytjendum til að auka fylgi sitt og mér sérstaklega minnisstætt hvað Framsókn gerði í borgarstjórnarkosningunni 2014 og hvernig orðræðir að Sandra Finna og Svíþjóðardemókrata og við sjáum þetta í auknum mæli í löndum allt í kringum okkur. Og birtingamyndirnar eru grimmilegar og blóðugar, mannhatur og rasismi. Og umræðan eru ofta tíðum svipuð hér og annars staðar, aðfluttir eru afætur á kerfinu, leggja ekkert til þess, eru til vandræða eða flytja með sér óæskileg gildi og vonda menningu. Og popúlistarnir hafa lausnina, herða regluverkið, hleypa fáum inn í landið og aðlaða þá sem þegar eru komnir að þjóðlegum gildum og hugsunarhætti. Og stundum málflutningurinn dulbúinn, eins og við ættum fyrst að huga okkar fólki, eldra fólki og öryrkjum, en oftast þá hann bara grímulaus. Bábiljum að halda á lofti og rangfærslur aldrei leiðréttar. Samfélagið verður að loka gegn sósaða villandi og fordómafullu málflutningi og rasískar og meiðandi skoðanir verða ofan á. Enginn veit hvað satt og rétt, en allir hafa tilfinningunni að innflytjendavandinn sé stórkostlegur. Og til að bregðast við því, þá þarf að kjósa ykkur flokka sem eru óhræddir að taka á vandanum, en þegar vandinn skoðaður betur, þá kemur oftar en ekki ljós að hann eintómur móðureykur. Og vissulega þó vandi á höndum, það vandi innflytjenda. Hann hins vegar ekki fólginn í þeim sjálfum heldur fordómafullu og rasísku fólki sem vil koma í veg fyrir sjálfsögð mannréttindi tiltekinna hópa með allskyns bellibrögðum. Og því mætti segja að innflytjendavandinn á Íslandi felist í fólkinu sem treysti sér ekki til að bjóða aðkomu fólk velkomið. Vandi innflytjenda eru þeir sem mæta öllu útlendum að harðlæstum huga og telja þó vera byrði frekar en blessun. Vandinn fólkinu þeim sem sjá sér hag í að mála skrattan á vegginn og draga upp hryllingsmyndir af fólki sem óskar eftir að flytja hingað af ýmsum ástæðum. En staðreyndir málsins þær eru allt aðrar. Íslenskt samfélagi hefur frá fyrstu tíð hagnast á því að fólk hefur flust hingað frá öðru löndum og lífsgæði okkar hafa aukist vegna innflytjenda, bæði menningarlega og efnahagslega. Og margar kannanir hafa sýnt, meðal annars á vegum Félagsvísindastofnunar Háskóla Íslands og Fjölmenningarseturs innflytjendur á Íslandi, að innflytjendur leggja oft meira til samfélagsins en þeir fá tilbaka. Og yfir helmingu þeirra sem hingað flytja hefur háskólamenntun eða iðnmenntun og nota félagslega kerfið og heilbrigðiskerfið minna en okkur talið trúum að misvel upplýstum lýðskrumurum. Það nefnilega þannig að margbreytileiki samfélaga styrkur þeirra. Við höfum ekki láta blekkjast af illa grundum gróusögum eða ósinnendum og láta etja okkur hvert gegn öðru þegar það þjónar hagsmunum einhverja að skipta okkur í fylkingar. Það engin ástæða til að óttast aðflutt fólk á Íslandi eða í Reykjavík, þar sem því betur fer fjölgar, þvert á móti, þá eigum við leggja okkur fram að gera borgin okkar að eftirsóttum stað til að búa á og ýta undir að hér þrífst margmenning, fjölmenning, vinátta og fjölbreytni, sem að við getum öll notið okkar. Og yfirlýsing eins og sú sem að við samþykkjum hér í dag tekur af allan vafa og hún sendir einnig sterk skilaboð. Við höfnum rasisma og tökum vel á móti öllu fólki, sama hvaðan það kemur og sama hver staða þess því við eigum öll að geta fundið okkur tilveru í Reykjavík. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Já, mér fannst ég nú verða að koma hér upp að því að ég hef svona lúmska grunn að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sé á röngum tíma og röngum stað og röngum fundi. Við erum að tala hér að samþykkja yfirlýsingu þar sem við undirstrekum jafnrétti og mannréttindi allra og hún sér ástæðu undir þeim lið að rísa hér upp í pontu og lýsa bara landsmenn hér upp til hópa rasista með minnumáttarkennd og ég veit ekki hvað og hvað. Býtu, hvað veldur því að þú leyfir þér að tala til landsmanna með þessum hætti, Líf? Gast ekki bara komið hér upp og sagt að þetta væri sjálfsagt að samþykkja þetta plagg, þessa yfirlýsingu,
það sem eru í fullu samræmi við það sem við viljum öll búa við, bara jafnrétti allra og að mannréttindi allra séu virt. Ég sé ekki tilgang með þessu upplaupiðinu hérna en það er ekki fyrsta sinn. Nafni og starfsheiti. Ég sagði Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Já, þú ekki rétt ávarp. Já. Gjörðu svo vel. Ég misti mig aðeins svo mikið í þessu máli, þannig að ég skal bara endurtaka það. Líf Magnúðardóttir. Ég skil ekki þetta uppstig þitt hér. Það er bara þannig. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa aðra bókfælla með nafni og starfsheiti. Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi í þessu tilfelli. Þá hefur borgarfulltrúinn Baldur Borgþórsson lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Daniel Örn Arnarsson borgarfulltrúi. Ræða. Já, forseti. Ég nú ekkert rosalega mikið við þessa ágætu yfirlýsingu að bæta. Hún tekur vel á þessu máli, en ég ætla að lesa hérna bókun. Borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins fagnar tillögu meirihlutans fjölmenningarborgina og tekur heils hugar undir flesta þætti yfirlýsingarinnar og finnst hún löngu tímabær. Einnig fagnar borgarfulltrúin öllum þeim góðu verkefnum sem borgin að vinna að sem munu koma fólki að erlendu bergi brotnu að góðu. En á sama tíma vill hann benda meirihlutanum á að vera ekki að hrósa sér of mikið því að meðan ágætur árangur hefur náðust með til dæmis kynjagleraugunum staðreyndin samt sú að á forræði borgarinnar eru verst launuðu störfin sem oft eru nefnd hinn hefðbundnu kvennastörf. Á meðan varla hægt að framfleyta sér á launum frá borginni ætti meirihlutin að ganga hægt gleðina dyr, sérstaklega í ljósi yfirstandandi kjarasamningagerð í að hreykja sér af því hversu langt hefur náðust með því að setja upp kynjagleraugun eins og fram kemur í yfirlýsingunni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Daniel Örn Arnarsson lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari yfirlýsingu sem hér liggur fyrir til samþykktar og ég á von á því að hér muni allir flokkar sameinast hana eins og fram hefur komið í máli þeirra sem að hafa stigið hér í pontu. En ég fagna líka fjölbreytileikanum eins og borgarfulltrúi Þórðarson kom inn á hér í upphafi. Hér erum við til að mynda með varaborgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem mun flytja sína jómfrúrræðu í dag sem af pólskum uppruna. Við erum með fleiri af pólskum uppruna, við erum með forseta borgarstjórnar og síðan erum við með Sabine Lepskop sem af þýskum uppruna. Þannig að borgarstjórnin, hún orðið mjög fjölþjóðleg og við erum fjölmenningarsamfélag, það undirstrikar það að borgarbúar treysta þessu fólki vel til þeirra verka að stýra hér málum í borginni og fer ekki í neina aðgreiningu eftir þjóðerni hvað það varðar. En ég velti aðeins fyrir mér varðandi þessa yfirlýsingu. Mér sýnist hún vera í samræmi við innflytjendastefnu Reykjavíkurborgar sem að samþykkt var hér á kjörtímabilinu 2006 til 2010 þegar ég veitti mannréttindaráði formennsku og forystu í þeim málaflokki og ég velti fyrir mér hvort að það hafi verið gerð síðan einhver úttekt á því hvort að við höfum náð markmiðum innflytjendastefnunar. Mér finnst það í rauninni nauðsynlegt að við förum reglulega yfir það hvort að við sem að ná þessu markmiðum vegna þess að þá þurfum við að bregðast við ef svo ekki. Ég saknaði þess til dæmis nú í ár að það var engin fjölmenningarhátíð, en fjölmenningarhátíðin, henni var einmitt ætlað að vera stór liður í gagnkvæmri aðlögun, að við myndum kynnast menningu annarra þjóða og þeir sem hafa hingað flutt og eru nýir Íslendingar og nýbúar hér og innflytjendur, að þeir kynnist okkar menningu og okkar siðum. Ég held að það sé mjög vel fallið til þess að draga úr öllum fordómum. En ég kalla eftir því að hafi ekki verið gerð úttekt á því hvort að
innflytjendastefnan hafi verið að skila sér nægjanlega, að það verði farið þá að huga að því að gera það. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur þó lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi, Sabine Leskop, hefur óskað eftir að veita ansvar við ræðu hennar. Já, ég vil benda á varandi úttekt, þá mannréttindaskrifstofa að fylgjast með aðgæra áætlun sem fylgdi stefnu Reykjavíkurborgar í málefnum innflytjenda, umsækjendum alþjóðlega vernd og flóttafólks, þannig að þetta í vinslu og ég sammála það þarf að fylgja þessu eftir þetta nýja stefnan sem ég að ræða hér Varandi fjölmenningarhátíð nú hafa fleiri ráð fjalla þetta og ég vil gjarnan benda á að eins og ég segi það mjög gaman að hafa svona hátíðir en við þurfum kannski líka að huga að þessar hátíðir koma okkur í alvörunni ekki sama. Það eru margir sem telja að þeir ýta jafnvel meira undir staðalmyndir en þeir gagnast. Það er alltaf gott að koma saman og fagna og við erum að búa til vettvangir, Mannréttindaskrifstofan hefur unnið mikið í því að viðburðum, sameiginlegum viðburðum og að stækka þetta fyrirbæri í rauninni verið meira að gera það málefnalega en halda einhverju fögnuðu inni, það er ekki málið, en bara mjög mikilvægt að koma, mikilvægt en halda svona hátíðir sem geta ýtt undir staðalmyndir að greiða leið innflytjendur þáttöku í öllum hátíðum. Þannig við verum að vinna því að innflytjendur taka þátt í handverk og hönnun, í menningarnóttinu, í öllum viðburðum sem borgin stendur fyrir. Borgarfulltrúinn Sabine Leskop hefur lokið við að veita ansvar og þá hefur óskað eftir að svara ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég get tekið undir það með borgarfulltrúanum Sabine Leskop að það betra fyrirkomulag að við höldum svona fjölmenningarhátíð sem yrði þá hluti bara af þeim hátíðum sem við höfum verið að halda og munum halda en ekki að ýta undir einhvers konar aðgreiningu. Ég held að við myndum ná meiri árangri með því. Við lögðum fram tillögu á vettvangi borgarinnar það að fjölmenningarhátíðin yrði hluti af menningarnótt núna í vor og ég óskaði eftir svari við því hvers vegna sú tillaga hafi ekki verið tekin til greina því það hefði verið kjörið tækifæri til þess að fjölmenningarhátíðin fengi einhvern sess að hún yrði hluti af menningarnótt. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að svara ansvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Alexander Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að tala lengi, ég ætlaði að fagna þessari ágætu tillögu og ég ætlaði kannski bara að brýna fyrir okkur að ég held að við öll sem hér sitjum hljótum í stóra samhenginu að teljast vera ansi svona fjölmenningarleg og víðsýn og ég held ekki að neitt stundi það sem við myndum í daglegu tali kalla rasisma eða fordóma en að því einmitt að við erum ekki þannig, ég held ekkert okkar, þá það svolítið ósýnilegt fyrir okkur þegar að fólk að stunda svoleiðis. Því að fólk sem að stunda svoleiðis veit betur en að segja það þegar við erum nálægt. Fólk sem að stunda svoleiðis velur sér saman í sína vinahópa eftir áhugamálum og hugmyndafræði alveg eins og við veljum vini sem okkur finnst gaman að vera með. Og þannig að það eitt af því verra sem við lendum í okkar innan gæsalappa víðsýna nútíma vestrænu samfélagi að gleyma því að það sem við sjáum sé kannski í ágætismálum þá eru svið samfélagsins sem við sjáum ekki. Og ég hef alveg upplifað það eitthvað aðeins á eigin skinni en aðalega bara í svona einhverju algjöru framhjálaupi. Ég hef til dæmis verið niður í bæ þegar ég heyri einhverjar upprópanir gagnvart fólki af erlendum uppruna bara svona út undan mér sem ég hefði aldrei trúað að ætti sér stað á þessari öld eða þannig, en þetta gerist bara, en bara ekki hjá fólki sem
ég umgengst í mínu daglega lífi. Og við þurfum bara svolítið að vera meðvituð þetta og vakandi fyrir því. Og kannski einmitt vegna þess að það sem ég hef heyrt frá fólki sem lendir meira í þessu, af því að þeir sem eru hvorki gerendur né þolendur, þeir kannski sjá þetta ekki, en þeir sem eru þolendur verða varir við þetta. Og þeim finnst gott að vita það þegar að við hinn látum í okkur heyra og látum ekki eins og þetta sé ekki til, af því að þau upplifa kannski að við séum að láta eins og þetta sé ekki til. Og það bara raunverulegt vandamál. Það sem að ég myndi kannski nefna bara að það var viss hugarfarsbreyting hjá mér þegar að ég ákvaði að mæta og mótmæla gegn nasisma með nokkrum öðrum sem voru hérna, það var á laugardaginn fyrir 1,5 viku. Og hingað til hefur mér þótt vera svolítið svona bara ágætis stefna að bara gefa þessu fólki ekki þá upphefð að auglýsa þau eða minna á þessu til. En í rauninni þá það þægilegast fyrir okkur og kannski taktíst betra til þess að þau hætta að nenna þessu að þau fá enga athygli og enga umfjöllun. En það segir fólkinu sem fórnarlömbin þeirra og verður fyrir aðkalli frá þeim og aðkasti frá þeim, það ekki að styðja við bakið á þeim. Og það ekki að segja því fólki sem verður fyrir þessu að við séum með þeim í liði og við ætlum að standa með þeim þegar eitthvað gerist. Og mér finnst mikilvægt að hafa það í huga. Og ég veit alveg að þið eruð alveg yfir það heila með mér í þessu hugafæri. Og kannski einmitt þess vegna finnst mér mikilvægt að minna ykkur á því að það var alveg pínu svona uppgötvun fyrir mér að hvaða væri stór hluti eða allavega margir litlir kimar samfélagsins sem ég sæi aldrei í mínu lífi. Þú veist, ef að þú þekkir borgarfulltrúa í einhverjum flokki sem ekki bara eitthvað yfirlýstur rasistaflokkur sem betur fyrir hefur ekki náð kosningu, en þá myndir þú aldrei tala við hann þína fordóma gagnvart fólki frá Asíu eða eitthvað svoleiðis. Þú veist það alveg að engin borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins myndi láta ná sér dauðum í svoleiðis samtali eða Pírata eða Samfylkingarinnar. Það bara ekki þannig og fólk veit það alveg, þeir sem eru með þessar skoðanir. Og það kannski einmitt þess vegna sem við megum ekki gleyma því að það hlutir sem eru okkur faldir. Ég held að fólk til dæmis sem með fordóma gagnvart transfólki, það kannski bara beitir þeim gegn einhverju öðru transfólki heldur en mér að því að veit að ég hef plattform. Það veit að ef ég fer og skrifa status það þá kannski hlustað á það. Alveg, það bara þannig. Fólki sem með þessar skoðanir veit að það ekki meirihluta í samfélaginu í dag og það beitir sér þar sem að það fær að vera smá friði með það. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Alexander Briem hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir þetta mál Jacqueline Kalmon, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, málið mér skylt og ég vil bara gjarnan taka undir þessa yfirlýsingu af öllu hjarta. En það oft talað innflytjendur sem rjóman af fólkinu, með leyfi forseta kjark mikið fólk. Það þarf kjark og dug til að taka sig upp og flytjast til Íslands. Það þarf kjark og dug til að búa hér, læra nýtt og framandi tungumál og aðlagast nýrri menningu. Fólk sem kemur hingað sem flóttamenn velur það ekki endilega sjálft, heldur það sent hingað. Og kannski kemur það einhverjum á óvart, en margir flóttamenn vilja gjarnan snúa aftur til heimalandsins. Vilja aftur heim, ef það örugt. Ef heim örugt, ef það örugt heima. Við eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur, eins og framkemur þessar yfirlýsingu, til að styðja við þá sem hingað flytja. En eins og ég segi, þá fagna ég þessar yfirlýsingu og ég býð flóttamenn og aðra innflytjendur velkomna og deilið því einnig með ykkur hér að móðurafi minn var innflytjandi frá Noregi, pabbi minn innflytjandi frá Frakklandi og maðurinn minn innflytjandi frá Svíþjóð. Reykjavík rúmar okkur öll og gott betur. Borgarfulltrúinn Jacqueline Kalmon hefur þá lokið að taka til máls. Næst hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni, Dóra Björk Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég vildi bara bregðast við því sem að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir var að minnast á hér áðan, sem bara áhugaverð umræða fjölmenningar hátíðina og hvort hún hefur hluta menningarnótt, sem bara áhugaverð hugmynd og allt saman tengt þessu svo sem í skoðun.
Við fengum kynningu í Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráði á hugmynd útfærslu á fjölmenningarhátíð, eins konar fjölmenningarhátíð eða bara hátíð margbreytileikans sem að heitir í Noregi En by for alle. Og svo var í kjölfarið af því haldinn fundur með fulltrúum allra sviða til þess að skoða möguleika á því að koma inn einhverju slíku hér. Sú vinna hefur ekki verið kláruð, þetta er ennþá í skoðun og spurning hvort að þetta myndi annarkvort vera sjálfstæð hátíð eða hvort þetta gæti verið hluti af einhverju annarri hátíð eða hvort við ættum bara að snúa okkur að því að hafa bara einhvers konar sérstaklega svona tónlistar áherslu tengt við menningarnótt eða annað. Þannig að það er ekkert búið að slá neinar slíkar hugmyndir af borðinu og þetta er ennþá í skoðun vegna þess að fjölmenningarhátíðin eins og hún var í þeirri mynd sem hún var hefur verið ákveðið að sagt að hætta með en halda samt í þessi gildi að fagna fjölmenningu en gera það kannski á annan hátt vegna þess að við viljum hafa hátíð sem að snýra þegar að fá alla saman frekar en að einhvern meginn á einhvern hátt jaðarsetja hópa þá þurfum við að reyna, við erum bara að hugsa svona einhvers konar nýja hugmyndafræði tengt þessu en bara takk fyrir þessa vangaveltu og það getur vel verið að þetta verði bara lending en endingu, þetta verði hluti af menningarnótt en við sjáum til. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir óska eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, spurning mín hér áðan snerist það hvað hefði orðið eða hver hefði orðið afdrif tillögu okkar sjálfstæðismanna eða tillögu borgarfulltrúa Björns Gíslasonar í Mannréttindaráði varðandi það að fjölmenningarhátíð yrði hluti af menningarnótt. Þannig að ég óska svar eftir því. Það kann að vera hann hafa lagt hana fram í menningar- og íþróttaráði. Þannig að formar þess ráðs geti þá svara spurningunni en engu að síður og eftir stendur að ekki var hlúð að neinni fjölmenningarhátíð hvort heldur sem hún var sér eða hluti af annarri hátíð nú í ár. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir fyrir lokið veita andsvar og svara þá andsvari Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég minnist þess ekki að fengi slíka tillögu inn í mitt ráð. En fjölmenningarhátíðin meira á vegum okkar og svo fjölmenningarráðs en ekki svo mikið menningar, íþrótt og tómstundaráðs, þannig að ég get bara ekki svara fyrir það á svo stöðu. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita svara andstæðsvari. Fleiri eru ekki á mælendaskrá. Já, gjörðu svo vel, Sabína Lesko, borgarfulltrúi, ætlar að taka þetta máls og lesa bókun. Gagnbókun. Gjörðu svo vel. Gott og vel, ég forseti þykist á afgreiða tillöguna áður en bókarinn restar upp og bókbeðið að koma í salinn. Svo verður sem allir eru í salnum og verður til að það búður upp til atkvæða. Þau ykkar sem samþykk eru þeir geti tillögu, vinsanlega skefið merki. Tillagan samþykkt einróma. Og þá rými til að lesa bókanir. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Bókun Flokks fólksins á þessa leið. Margt gott hefur verið gert til að auka fjölmenningu, fjölbreytileika og styrkja minnihlutahópa. Innan okkar samfélags vill Flokkur fólksins einnig minna á að það eru aðrir fjölbreytilegir minnihlutahópar sem ekki njóta nægilegs stuðnings. Hér vísað til eldri borgara, öryrkja og barna sem þurfa sérþjónustu af ýmsu tagi. Grunnþjónustan við þessa hópa ekki viðunandi. Biðlistar eru nánast hvert sem litið Varla eru þeir gleymdir sem bíða eftir hjúkrunarrými en lengd biðlista náði hámarki 2018 eftir stöðuga fjölgun frá 2014. Hvað varðar innflytjendur lagði Flokkur fólksins til að settir á laggirnar námskeið fyrir innflytjendur þar sem sérstaklega yrði miðað að því að kenna málið í tengslum við atvinnuumsóknir og atvinnuviðtöl. Hér skiptir máli að túlkað sé á máli viðkomandi
en á íslensku námskeiðum eru margir þjóðfélagshópar og margar málískur og ólíkar þarfir. Til að auðvelda aðlögun og draga úr einangrun brýnt að komast út á vinnumarkað. Innflytjendur hafa einangrast til dæmis í Breiðholti og þar sem segja má að félagsleg blöndun hafi mistekist. Þessi tillaga var felld. Börn af erlendu bergi sem eru fædd hér á landi eru mörg afar illa stödd í íslensku máli eins og kemur fram í skýrslu innri endurskoðunar skólamálin. Hér þarf einnig að gera betur. Sem sagt, minnihlutahópar eru alls konar. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Vilja fleiri borgarfulltrúar taka máls til að lesa bókun? Gjörðu svo vel. Það lesa bókun. Borgarfulltrúar meirihlutans fagna einróma samþykkt tillögunnar. Það er ánægjuefni að við stöndum öll saman að baki stöndum öll saman að lýðræðislegu fjölmenningarsamfélagi. Svo meina gaggbókun, en það kannski, var borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins búinn að lesa sína bókun? Já, hann var búinn að lesa sína bókun. Það er að lesa gaggbókun sem að hljóðar svo. Yfirlýsingum fjölmenningarborginni Reykjavík þýðir ekki að horfa fram hjá áskorunum sem við stöndum frammi fyrir í þessu samhengi, heldur nákvæmlega hið gagnstæða. Með þessu erum við að skapa leiðarljós sem hjálpar öllu borgarkerfinu að raungera hinn auknu gæði sem fjölbreytileikinn þýðir fyrir borgarsamfélagið, svo við getum unnið að því að tryggja að allir hér njóti sín til fulls. Þá hafa ekki fleiri óskaftir að taka til máls til að lesa bókanir og verður þá gengið til næsta liðar á dagskrá sem til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sveigjanlegri opnuntíma og fleytitíð. Til máls tekur Alexander Witold Bogdanski, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarstjórn samþykktir að minnka álagstoppa í umferð með því að auka sveigjanleika opnunartíma stofnana og fyrirtækja borgarinnar og stuðla jafnframt að því að aðrir atvinnurekendur geri slíkt hið sama. Samgöngustjóra verði falið að finna tillögur ásamt sviðum borgarinnar, sérstaklega skóla og frístundarsviði og velferðarsviði. Auk þess sem unnið verði með dótturfyrirtækjum og öðrum stofnunum Reykjavíkurborgar, auk stóra stofnana ríkisins eins og háskólanum og LSH. Lagt til að markvissar tillögur liggi fyrir eigi síðar í desember 2019. Greinargerð. Skipulagshalli mikill í borginni sem sést hvað best á því hvað umferð tung inn í miðborgina á morgni og út úr henni síðdegis. Langar raðir bíla fylla aðrir akrein stofnvega á meðan hinn akreinin nær tóm. Álagastoppar eru sífellt erfiðari og nauðsynlegt að dreifa álagi eins og unnt Hugmyndin aukin sveigjanleika hafa verið lengi í umræðunni en ekki hefur tekist að ná þeim árangri sem stefnt var að. Vegagerðin gerði úttekt á möguleikunum árið 2014 og árið 2017 var skipaður samstarfshópur borgarinnar, LSH, HÍ og HR samgöngur og var stemt að því að frekari tillögur lægi fyrir á fyrri hluta yfirstandi árs. Ágætt greining liggur fyrir en enn eftir að útfæra tillögur að breytinga. Í ljósi vaxandi umferðarvanda í borginni brýnt að borgarstjórn sendi skýr skilaboð að taka verði á þessu máli með festu. Bogdanski hefur þá lokið máli sínu og þetta hans fyrsta hans jómfraræði borgarstjórn og vill forseti sérstaklega áskorun til hamingju með það og hlakka til samstarfsins.
Næst ósk eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það ljóst að það þarf orðið að bregðast við því ófremdar ástandi sem ríkir í umferðarmálum í borginni. Umferðarteppurnar, þær lengjast dag frá degi og þær hafa verið að lengjast ár frá ári og á milli kjörtímabila. Án þess að nokkuð hafi verið aðgert og stöðugt meiri tímaskattur lagður á íbúa höfuðborgarsvæðisins. Við þessu þarf að bregðast og við hér sjálfstæðismenn í borgarstjórn, við höfum lagt okkar að mörkum til þess að leysa þennan vanda skjótt og vel og án mikils tilkostnaðar. Þessi tímaskattur sem hefur verið lagður á vegfarendur og bílaeigendur og þá sem þurfa að aka á bíl fer stöðugt vaxandi og þetta afleiðing af samgöngustefnu meirihlutans sem hefur miðað að því að hægja á allri umferð og þrengja götur. Í stað þess að leita lausna og koma með raunhæfar lausnir til þess að fólk geti farið ferða sinna hér á milli hverfa til og frá vinnu án þess að eyða í það heilli vinnuviku á ári og fleiri þúsund ef ekki milljónum klukkustunda. Við erum hér í dag með aðra tillögu sem felur það í sér að við höfum sveigjanlegri opnunartíma í stofnunum og í skólum borgarinnar til þess að draga úr umferð á álagstímum og gera fólki þannig kleift að komast með skjótum hætti í vinnuna og komast heim aftur. Mér finnast borgaryfirvöld hafa lokað augunum fyrir þessari staðreynd að við þurfum að bregðast við og það kemur fram í skýrslu Vegagerðarinnar sem að borgarfulltrúi Vítek Bodanski nefndi hér áðan að það yrði mikill ábati að því að breyta opnunartíma stofnana til að dreifa umferðarálaginu. Og hér hefur verið vinna á vettvangi borgarstjórnar varðandi það að stytta vinnuvikuna. En það skýtur svolítið skökku við. Á sama tíma borgaryfirvöld í rauninni að lengja vinnuvikuna með því að búa til þessar umferðartafir, með því að neita að leysa þennan vanda. Þannig að ég kalla eftir því að borgaryfirvöld fara að sýna ábyrgð, fara að taka jákvætt í tillögur sem að hægt að bregðast við strax og sem að miða að því að leysa þennan mikla umferðarvanda sem í borginni með skjótum hætti. Fyrir nú utan það að sú tillaga sem lögð var hér fram fyrir hálfum mánuði og var reyndar vísa frá því miður, þá hefur verið sýnt fram á það að ábatinn af slíkri tillögu yrði á nokkrum árum 80 milljarðar. Sú lausn í rauninni bæði hagkvæm og hún ekki dýr. En á sama tíma þá borgaryfirvöld hér að leggja drög að því að gera samgöngusamning við ríkið sem að muni kosta á annað 100 milljarða í stað þess að fara í ódýrari lausnir og í stað þess að seilast sífellt í vasa skattgreiðenda eins og þær hugmyndir gera ráð fyrir. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á dagskrá Baldur Þór borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég biðst afsökunar á þessu klúri hjá mér hérna áðan. Það svona þegar maður situr á mörgum ráðsfundum, þá á maður til að gleyma sér og fara í þú og þeir og það allt saman. Þannig að ég biðst forláts á því að hafa gleymt mér hér áðan. Ég tek heils hugar undir þessa tillögu Sjálfstæðisflokksins með flutt hér af Alexander Vítek Bodanski. Og við erum náttúrulega að fjalla hérna brýn mál. Hér eru umferðarhnútar miklir og ekki bara það, við erum að
Við erum að horfa upp á stórfellt tap sem hleypur á tugum milljarða á hverju ári í formi umferðartafa. Og það er ekki flókin vísindi þar, þetta er bara ákveðin reikniformúla sem er notuð og það veltur á tugum milljarða og jafnvel tala sérfróðir menn að þetta getur verið 70 til 80 milljarðar á ári. Þannig að ég hlýt að fagna öllum tillögum sem að miða að því að draga úr þessum töfum og þessum kostnaði sem þeim fylgir. Það er rétt sem að kemur fram í máli borgarfulltrúa Mörtu. Marta mín, hvað er dóttir eftir þetta? Guðjónsdóttur. Fyrir hálfum mánuði þá var tillaga hér frá Ólafi Kristni Guðmundsssyni snjallvæðingu umferðarljósa. Og þá voru mikil vonbrigði að hún skildi ekki vera afgreidd hér með öllum greiddum atkvæðum í gegn. Af því að við getum ekki verið að horfa á lausnir sem eiga að koma eftir 10 ár, 20 ár eða 30 ár. Við eigum einmitt að fara í lausnir sem við getum farið í núna. Og það eru fleiri mál á dagskrá hér í dag sem varða þetta vandamál okkar. Og ég á ekki vona öðru en að borgarfulltrúar hér báðum megin í salnum hljóti að taka vel undir báðar þessar tillögur. En ég ætla að styðja þetta heils hugar. Takk fyrir. Þá hefur Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á dagskrá er borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka tillöguflytjendum fyrir innlegg í umræður samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og stöðuna núna í september. Rétt eins og fram kemur í tillögunni réttilega að þá er ástæða til þess að beina sjónum að stórum vinnustöðum og opnunartíma stofnana þegar umferðin annars vegar því að við sjáum það í september hvað umferðin þéttist mikið. Einkum fyrstu vikurnar þegar allir er að reyna að komast í gegnum sömu göturnar hver á sínum bíl og það er útþensla höfuðborgarsvæðisins, áherslan á eða hversu margir fara einir í bíl sem að takmarkar auðvitað ferðarhraðan vegna þess að það eru margir bílar en að komast gegnum sömu göturnar á sama tíma. Það sem fyrst og fremst þrengir að bílum eru aðrir bílar og það sem helst eftir ráða er að fleiri nýtir sér almenningssamgöngur eða fari eftir öðrum leiðum fyrir utan þéttingu byggðar sem skiptir mjög miklu máli til framtíðar. Það er eins og alveg rétt að það getur líka hjálpað að vinna með stórum vinnustöðum að því að breyta ferðavenjum og hafa sveigjanlega tíma og svo vinna stendur yfir með háskólanum og Landspítalanum eins og hér var sannlega nefnt og ég tek undir með Frumalanda að það er áhugavert fyrir okkur á borginni að velta fyrir okkur hvort að til dæmis uppástímar skóla og annað slíkt sé á réttum tíma, hvort að breytingarna með styttingu vinnuvikunar og aðrar breytingar gefa okkur tækifæri til þess að hreyfa þarna við. Við höfum hreyft þessu í umræðum til dæmis mótum menntastefnu og annað slíkt. Þarna kallast ekki bara á umferðarsjónarmiðin, heldur lýðheilsusjónarmiðin og ég hef mikinn áhuga á að huga aðeins að þessu hvort að við séum búin að ná til dæmis það góðum árangri í samvinnu við íþróttafélög og frístundir við að koma til móts við vinnutíma barna að það væri líka hægt að auka sveigjanleikann framan af skóladegi. En það er ekki alveg áhlaupaverk þó áhugavert sé. Ég legg til að við vísum tillögunni til umhverfis- og skipulagssviðs. Þar er samgöngustjóri sem að leiðir þessa vinnu með háskólanum. Við fáum á henni skoðun og erum að vinna þessu víðar frekar en að við sláum þessu föstu hér og nú. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Katrín Atladóttir borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Einn ágætur stjórnmálaflokkur hafði eitt á stefnuskrána sinna að breyta klukkunni því fólk á svo erfitt með að fara á fæturnar á morgnana vetur. Þessi breyting myndi reyndar hafa í för með sér færri birtustundir í vöku og af mestu fækka birtustundum seinnipartinn. Þessi stjórnmálaflokkur var ekki langlífur, skal ekki segja hvort það hefði eingöngu verið vegna þessa eina málefnis.
Tillagan okkar eykur frelsi og val. Þeir sem ekki geta vaknað á morgnana getur mætt seinna til vinnu og hinir sem vilja leika sér úti eftir vinnu getur mætt fyrr. Þetta mynd þó líka hefur för með sér að teygjast myndur umferðarteppunni öllum til heilla. Þá hefur Katrín Atladóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á dagskrá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, gott að þessi tillaga sé að koma fram og gott að heyra þessar jákvæðu undirtektir sem að þessi ágæta tillaga er að fá. Og maður skynja það að í þessum sal eru núna farin að átta okkur á því að eitthvað verður að gera. Nákvæmlega hvernig á að gera það, það er kannski ekki alveg samstæðið því og þurfum að finna leiðir og lausnir og auðvitað er einn liður í því að vísa svona tillögum til frekari skoðunar til okkar færustu sérfræðinga á þessum sviðum, eins og svo sem öðrum. En mér langar samt til, að því að ég nefndi hana áðan í umræðum fjölmenningu og hvað það væri mikilvægt að við lýstum yfir pólitískum vilja. Og þess vegna ætla ég að stinga upp á því að við myndum samræðast það. Við getum svo sem gert það með að koma hér upp hver á fætur öðrum og lýsa yfir pólitískum vilja til þess að sjá einhver raunveruleg skref í þá átt að bæta umferðina. Þannig að ég held að vera vel til fundið að við hér í þessum sal myndum samræðast það að nesta þessa tillögu inn til skipulagsráðs með þeim skilaboðum að það væri sameiginlegur pólitískur vilji til þess að færa umferðarmálin sem eru komin í algjöran óleystur til betri vegar. Og við ætlum að horfa á það með opnum huga og vera samstæða í því. Þannig að sendum þessi pólitísku skilaboð með það er næsti sem þarf að fylgja tillögunni til skipulagsráðs. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á dagskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég vil bara þakka borgarstjóra fyrir jákvæð orð í garð tillögun okkar. Hans hugmynd er að vísa málinu áfram. Ég talið að vera best bara við samþykktum þetta og fælum síðan samgöngustjóra og öðrum að vinna úr þessu eins og sagt í tillögunni. En það er nú bitamunurinn ekki fjár, en úr því að þessi leiði farin, þá held ég sé alveg rétt sem að borgarfulltrúi Örn Þórðarson segir að hér komi skýr vilji fram. Hann kom fram skýr hjá borgarstjóra og verið gaman að heyra það frá fleirum í meirihlutanum. Þetta er eitt af þessum leiðum sem að kosta lítið, auðvitað kostuði eitthvað varðandi sveigjanleikann en lítið með þessar tröllvöxnu tölur sem við höfum verið að heyra í útvarpinu. Þetta er leið sem að hefur verið talað lengi. Það var ítalið skýrsla fyrir 5 árum frá Vegagerðinni fleytitíð og fleira, hvernig það ætti að takast á þetta. Myndaður starfshópur til þess að vinna tillögur, en það hefur ekki komið kannski mikið konkrétt út úr því. Borgin sjálf er bæði stór vinnustaður og líka stór þjónustu veitandi eins og kom fram í máli borgarstjóra. Þannig að borgin getur sjálf komið að þessu og nú eru viðkvæmir kjarasamningar. Við heyrum það að sveigjanlegu vinnutími eða stytting vinnuvikunar er ofarlega og hér væri kannski hægt að slá 2 flugur í styttingu vinnuvikunar, bæði að stytta kannski einhverja stundi með sveigjanleika í þjónustunni og stytta vinnuvikuna með því að vera ekki svona föst í umferðarteppunni. Það er kannski svona sorglegasti tíminn sem við eyðum á okkar jafnvel ævi að vera föst inn eftir og innan lað eins og segir í kvæðinu góða. Þannig að við eigum að fara með skýr skilaboð hérna út. Við vorum með ljósastýringuna hérna síðast. Það eru flest allir farnir að taka undir þá hugmynd, heyri ég, í samfélaginu og hérna í pólitíkinni. Og þessi hugmynd sveigjanleikann, hún er eitthvað sem er búið í gangi í 5 ár. Hún er ekki verið framkvæmt að neinu viti, en með því að sammælast hér og hreinlegast er að gera þess samþykkja þetta, þá erum við að senda skilaboð um þetta. Þetta er nútímalegt og þetta er eitthvað sem við eigum að ýta á. Ef við miðum okkur til dæmis við ísbúð, ef við ímyndum okkur að
að þjónustan eða það að fara á milli staða sé eins og ísbúð og það væri aðalega opið í 2 tíma á morgnana og 2 tíma seinnipartinn. Síðan væri bara eiginlega engin álagspunktur. Þá sjáum við náttúrulega stóra biðröð. Og við erum að sjá þessa álagstoppa. Þeir eru að fara illa með okkur. Og við heyrum það þegar að menn eru til þess að horfa á strætó að það eru álagstoppanir þar sem strætó eru að gera mesta gagnið. Og það eru á álagstoppanum sem menn eru að tala um að reyna að bæta í almenningssamgöngur. En þegar að 78% af umferðinni er í einkabílum, þá verðum við að leita annarra leiða. Ein leiðin er að auka sveigjanleikann á álagstöppum, önnur leiðin er samflot sem að við munum áfram berjast fyrir að verði verðlaunað. Það er engir hvatar í dag fyrir samfloti í Reykjavík. Það er líka verkavenna og það er mjög lítið sveigjanleika bæði af hálfu stofnana og fyrirtækja og borgarinnar sjálfur. Og það er gullið tækifæri núna, meðal annars að því við erum með kjarasamningana opna og í deilum, að þessi hugmynd bara komi inn í það mál og þá sýnum við líka fordæmi. Gagnvart háskólunum, Landspítalanum og öðrum. Reykjavíkurborg getur þá verið leiðandi og ég held að veri sómaði að við gerðum eitthvað í þessu máli. Og fallegast er náttúrulega við samþykki bara til hún óbreytt en vísum henni ekki neitt í vinslu. En ef að það gengur ekki þá tekið undir orð borgarfulltrúa Arnar Örn Þórðarssonar það að við ættum að tjá okkur þetta mál. Því að við erum alltaf mikið að rífast og hérna tekið verið til að tala einu rómi. Eins og í fyrsta málunu. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnards lokið máli sínu og næst á dagskrá er Ragna Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn. Ég fagna þessari umræðu og fagna þeim góðu skýrslum sem fylgdu með í fundargögnum dagsins og það er jákvætt að einhverja af þessum tillögum sem að til dæmis Vatnsmýrahópurinn svo kallaði leggur fram séu dregnar fram sem tillaga Sjálfstæðisflokksins. Hins vegar langar mig að ávarpa eitt og það er sett að hér er sagt að tímaskattur hafi verið lagður á íbúa og ekkert gert en mér langar að benda á það að í niðurstöðu skýrslunar sem var birt með fundargögnum þar sem aðilar Reykjavíkurborgar, Háskóli Íslands, Háskóli Reykjavíkur og Landspítalans komu saman kemur fram að einn veigamesti þátturinn í minnkun umferðar eru breyttar ferðavenjur. Og í því skyni að breyta ferðavenjum hefur ýmislegt verið gert. Reykjavíkurborg hefur stuðlað að því í samvinnu við Strætó að auka tíðni fjölförnustu leiða almenningsvagna, hefja og halda áfram akstur næturstrætó, lengja þjónustu strætó á kvöldin og núna út allan borg í þessu töluorðum er verið að endurbæta strætóbiðstöðar þannig að rauntíma upplýsingar strætó, hvernig hann kemur, birtist á biðstöðum. Reykjavík er eins og eina sveitarfélagið sem er að gera þetta en vonandi fylgja fleiri sveitarfélög í kjölfarið. Eins og kemur jafnframt fram í skýrslu Vatnsmýrahópsins er að þegar er hafin vinna við snjallstýringu umferðarljósa og var svo vinna hafin þegar þessi drög að skýrslu hópsins voru birtar í maí 2018. Einnig hafa verið lagðir hjólastígar fyrir 100 milljóna ef ekki milljarða síðastliðin ár en betur má duga skal og það hefur tekist að auka hlutfall hjólreiða í förnum ferðum og ég held að það hlutfall sé 8% núna sem er bara sambærilegt við ýmsar borgir sem við berum okkur saman við, til dæmis Oslo. En eins og framkemur í þessari skýrslu sem ég vísa til skýrslu Vatnsmýrahópsins eru fleiri fyrirhugaðar framkvæmdir á hjólreiðastígum á Vatnsmýrasvæðinu og víðar. En ég vil endilega skoða líka aðeins þær sviðsmyndir sem eru dregnar fram í þeirri skýrslu VFSO ráðgjafar sem unnin var með styrk frá Vegagerðinni og sjálfstæðismenn létu fylgja í fundargögnum dagsins og það eru 4 sviðsmyndir setta fram og mjög áhugavert að skoða þær og áhrif þeirra á umferð í þessu sem er svo kalluð fleytitíð sem felur í sér hliðrun á vinnudögum einhverja stærstu stofnana á höfuðborgarsvæðinu. Og sviðsmynd 1, svona til upprifjunar, hún felur í sér að verkfræði náttúruvísindasvið Háskóli Íslands verði færður. Að stundatafla þess sviðs verði fært og þó það sé flókið að koma því í framkvæmd samkvæmt háskólanum, þá kemur sú sviðsmynd verr út heldur en
ástandið sýnir fram á þegar þessi skýrsla var gerð. Í sviðsmynd 2 þá Landspítalanum stundatöflu hans eða sá tími þar sem fólk mætir á vakt hliðrar þannig að hún verði korteri fyrr og hún kom frekar illa út í hermilíkaninu. En hugsanlega hægt að endurskoða það eitthvað frekar. Sviðsmynd 3, það sem að HR stundatöflu HR hliðrar fram klukkustund kom vel út en það mjög áhugavert að hlutfall ferða sem farnar til og frá HR á einkabíl yfir 80% ferða og það áhugavert líka að sjá að hlutfall starfsmanna, einkabíl sem sjá starfsmönnum lægra heldur en hlutfalli hjá nemendum og kannski spila þar inn í eins og kemur fram í skýrslu Vatnsmýrahópsins að það veittir samgöngustyrkir þannig að hugsanlega þarf að gera eitthvað meira fyrir nemendur HR til þess að breyta ferðavenjum en sviðsmynd 4 kom áberandi best út úr þessu hermilíkani þar sem að þeir sem eru tilbúnir að mæta fyrr innan Háskóla Íslands og Reykjavíkur til að fá ókeypis stæði fá það að segja að þeir sem mæta fyrir 7:45 á morgnana fá ókeypis stæði en til þess að þetta gangi í gegn þarf að leggja gjaldskyldu á öll stæði við Háskóla Íslands og Reykjavík og það hefur ekki verið gert. En eins og ég segi, þetta einn liður í því að auka flæði umferðar en annar liður eins og hefur oft komið fram og kemur fram í einmitt þessari skýrslu sem að sjálfstæðismenn létu fylgja með fundargögnum dagsins að breyttar ferðavenjur ennþá mikilvægari heldur en svo kallað fleytitíð í því að minnka umferð. Þannig að ég vildi bara vekja athygli á þessu en auðvitað styðja það að þessu verði vísað til skipulags- og samgönguráðs til þess að vinna betur úr þessum tillögum og finna jafnvel betri sviðsmyndir en við verðum að hafa hugfast að breyttar ferðavenjur lykilatriði að minnka umferð og að þær draga úr kolefnisútblæstri, hjálpa okkur að verða kolefnishlutlaus og ná markmiðum Parísarsamkomulagsins og jafnvel stiga enn stærri skref heldur en Parísarsamkomulagið gerir ráð fyrir og fleytitíð gerir það ekki. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Þá hafa tveir borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnes og fyrst til að veita andsvar þá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil minna borgarfulltrúa Rögnu Sigurðardóttur á það að já, tímaskatturinn hann hefur aukist á borgarbúa sem nemur heilli vinnuviku. Þeirri staðreynd verður ekki mótmælt og þeirri staðreynd verður heldur ekki mótmælt að búið að verja 7 milljörðum í tilraun sem hefur mistekist. Tilraun til þess að fá fólk til þess að taka strætó. Farþegum í strætó hefur ekki fjölgað á þessu tímabili. Svo öllum staðreyndum sé til haga haldið. Þannig að það komin tími til að borgaryfirvöld geri sér grein fyrir því að það þarf að bregðast við með einhverjum hætti og hér í dag leggjum við enn eina tillöguna til þess að leysa umferðarvandann hér í Reykjavík og vonumst til þess að hún verði samþykkt en hér boðað að henni verði vísað til umhverfis- og skipulagssviðs og ráðsins vantarlega en mér finnst það ekkert vera til fyrirstöðu að samþykkja þessa tillögu. Það yrði þó minnsta kosti viðurkenning á því að við viðurkennum vandann og við sendum skýr skilaboð út í samfélagið að við viljum leysa þennan vanda og við sendum skýr skilaboð til embættismanna að bregðast fyrir hratt við að leysa þennan vanda. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið veita andsvar og þá svara andsvari Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúnum Martu Guðjónsdóttir fyrir þetta ansvar og já, það víst rétt að þessu vísað til sviðsins, það tillagan, ekki til ráðsins. Takk fyrir þá leiðréttingu. En ég vil líka benda á að
strætófarþegum hefur fjölgað það bil 400.000 á fyrstu 6 mánuðum þessa árs og það gæti verið að þessi fjölgun hafi verið seinkað þar sem að leiðakerfisbreytingar áttu sér stað fyrir nokkrum árum og oft þá dregur það fyrst úr notkun á almenningssamgöngum þegar leiðakerfinu er breytt en síðan leiðir af sér fjölgun og ég held að þessi bætta þjónusta og það sé ljóst að hún hafi klárlega leitt af sér fjölgun og eins og ég segi fram í þessari skýrslu Vatnsmýrahópsins og ef ég má bara lesa upp með leyfi forseta að helstu kostir þess að ná fram breyttum ferðavenjum eru aukin lýðheilsa, minni hávaði og mengun frá bílum og færri hindranir eða tálmanir milli og innan hverfa sem stórar umferðaræðar geta skapað lýkur. Þannig að þetta það líka umferðin sjálf og fjöldi fólks á einkabíl sem skapar tafir og það kemur fram í 2 þessum skýrslum sem að fylgdu með fundagögnum dagsins. En ég eins og ég segi mjög jákvætt gagnvart því að skoða þetta líka og þetta mikilvæg aðgerð líka en eins og ég segi þá á höfuðáherslan og það sem hefur mest áhrif á umferðina og tafir í umferðinni eru breyttar ferðavenjur. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvara, næst veitir andsvars borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir talar breyttar ferðavenjur og það ágætt því að þessi tillaga einmitt þannig að hún gengur út á breyttar ferðavenjur. Breyttar ferðavenjur einskorast nefnilega ekki bara við það að allir fari í strætó. Breyttar ferðavenjur fela í sér að ferðavenjur breytist og þegar við leggjum til breytingar þannig að það veri sveigjanlegri vinnutími og afgreiðslutími og þjónustutími stofnana, þá erum við að auðvelda fólki breyttar ferðavenjur, þannig að þau sé ekki allir að fara á sama tíma í sömu súpuna og geti farið á svona sveigjanlegri fleytitíð eins og þau segja vegagerðinni og það breyting. Það að fara í strætó, af því að það var nú svo heppilegt að borgarfulltrúin vitnaði í strætó í HR og háskólana, að þá eru nýleg dæmi það að strætó komi farþegum bara eiginlega ekki í háskólana. Eitt dæmið HR, þar sem að strætóappið gerði samkvæmt fréttum tillögu það að viðkomandi nemandi tæki strætó og labbaði síðan, eins og segir með leyfi forseta hér í fréttinni, taka leið 18 ofan á Grafarholti niður að Veðurstofu til þess að ganga síðan hátt í 25 mínútur yfir Öskjuhlíð og HR. Tilvitnun lýkur. Þetta sem sagt fljótlegasta leiðin fyrir nemandann og það má segja að þar fari saman afskaplega langur ferðatími og ansi breyttar ferðavenjur. Þetta ekki það ferðavenjur sem við kannski viljum. Strætó hefur ekki náð þeim tökum sem talaður og þeir sem að horfast í augu við vandann og segja að það hefur verið raunveruleg aukning ekki að átta sig á því að hlutfall einkabílsins hefur raunverulega aukist á síðustu 4 árum. Núverandi stefna hefur ekki náð því markmiði að strætó fari úr 4% í 8%. Það sem hefur gerst það að hjólreiðum hefur fjölgað hlutfallslega en hinu ekki. Og við verðum bara að horfast í augu við tölurnar ef við ætlum að takast á við þær, ef við afnetum þeim þá getum við aldrei leyst vandann. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og þá svara andsvari borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, já, það rétt að það þarf að bæta almenningssamgöngur við HR og ég held að við séum flest ef ekki öll inn í þessum sal hlynnt því og ég myndi gjarnan vilja sjá aðgerðir til þess að bæta aðgengi að almenningssamgöngum enda mjög stórt hlutfall nemenda við HR sem það bil 80% samkvæmt þessari skýrslu Vatnsmýrahópsins sem notar strætó en ívilnanir eins og þær sem að starfsmenn fá ef þeir skrifa undir samgöngusamning virðast hafa þau áhrif að lækka hlutfall þeirra sem ferðast að einkabíl. En ég vek enn og aftur athygli á því að í þessum sviðsmyndum að þá kemur í rauninni hliðrun á vinnustund eða þar að segja
stundaskrám HR næst best út og það sem kemur best út af þessum 4 sviðsmyndum sem lagðar til er að það að segja 4. sviðsmyndin það sem að þeim í rauninu umbunað sem að eru tilbúin að mæta fyrr til þess að losna við gjaldskyldu á bílastæðum það að segja að sú sviðsmynd kemur best út. Hina sviðsmyndin er það sem að vinnutíma við Landspítalann er breytt og stundaskrá eins sviðs við Háskóla Íslands er breytt, það sem að mest er einkabílinn, það sem að flestum ferðstum á einkabíl. Þau koma bara illa eða verð út heldur en núverandi ástand eða ástandi sem var þegar þessi skýrsla var skrifuð. Þannig að ég held að þessi tillaga sé kannski ekki alveg tilbúin til að samþykkja, það er að segja að það þarf að gera frekari greiningar á þessu og þess vegna styð ég það að þessu verið vísa til sviðsins. Þá hefur borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir lokið að svara ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, borgarfulltrúar og ágætu tilheyrendur. Það þýðir lítið að beina umferðinni frá einni tegund til annarar ef að valkosturinn er ekki í lagi. Það var nú kannski það sem var að benda á varðandi strætó, að þjónustan hefur ekki verið í lagi og við sjáum það af dæmum að HR að þetta er náttúrulega ekki boðlegt að bjóða einhverjum upp á að labba 25 mínútur eftir að hann er búinn að stoppa við veðurstofuna. En við skulum halda okkur við tillöguna. Tillagan nefnilega gengur ekki bara út á þær sviðsmyndir sem eru hér í fylgiskjölum sem við dreifðum með tillögunni. Tillagan gengur út á að Reykjavíkurborg kanni hvað hún getur gert í sínum stofnunum sem er ekki bara vinnustæðir, heldur þjónustustofnanir, allra stærstu við heimilin, leikskólar og skólar og annað, frístundaheimili, íþróttastarf og fleira má nefna, hvað við getum gert. Ekki bara það hvað við getum skoðað í sviðsmyndagreiningu vegagerðarinnar sem við sendum með tillögunni, heldur hvað við getum gert og fela okkar fólki hér í borginni að vinna það með viðkomandi sviðum. Því ef að þjónustan er sveigjanleg, þá getur atvinnan verið sveigjanleg. Þetta fer nefnilega saman. Það er erfitt ef að skólastarfið og atvinnustarfsemin ríma ekki, passa ekki, ef hljóð og mynd passar ekki saman. Og það er það sem að tillagan gengur dálítið út á og ég sakna þess að við tökum ekki aðeins meiri umræðu tillöguna sjálfa en eru svolítið að tína okkur í fylgiskjölunum. Höldum okkur tillöguna, hún er góð og skulum ræðum strætó seinna. Hann er langt og mikið umræðefni sem við getum tekið 2-3 tími í. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir. Forseti, ágæti borgarstjórn, þakka Eyþór Arnalds Laxdal, borgarfulltrúa, fyrir ansvarið. Ég var auðvitað bara að benda á því mér fannst mjög áhugavert að í þessum fylgiskjölum kæmi þetta fram að breyttar ferðavenjur og þetta hefur þá verið staðfest af sérfræðingum og rýnahópum á þessu sviði hafa ennþá meira áhrif en fleytitíð á umferð og það er svona svolítið andstöðu við það sem að oft hefur verið sagt í þessum borgarstjórnarsal þegar talað er fyrir einhverju sem á að bæta flæði umferðar, það er að segja umferðar einkabíla. En eins og ég segi, ég er mjög hlynnt því að vísa þessari tillögu áfram til frekari og betri úrvinnslu og það er ljóst af þessum fylgiskjölum að það þarf að vinna greiningar til þess að það borgi sig að fara af stað með svona vinnu, það er að segja fleytitíð og þetta er mjög stórt og flókið verkefni og í einhverju tilvikum getur einhver tillaga komið verr út heldur núverandi ástand og við viljum það auðvitað ekki þannig að ég styð að þetta fari til sviðsins. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni og telst á ansvörum lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir.
Forseti, borgarstjórn. Já, ég vil bara taka undir með borgarfulltrúa Eyþóri Arnald Laxdal að láta ekki afvegaleiða okkur hér á þessum góða fundi. Við erum að koma með okkar hugmyndir og tillögur og það koma svona alls konar einhverjar leiðir sem og innlegg sem á svona draga okkur kannski frá aðalatriðunum, bara eins og við sáum hérna í liðnum númer 1. Þannig höldum okkur bara við þessa tillögu og auðvitað þetta bara ein leið til lausna á mörgum og ef borgar meirihlutin vill gera eitthvað í þessum málum í staðis að láta vandan bara vaksa og verða þvílíkan að fólki verða að reyta hár sitt hérna á hverjum degi. Ef borgar meirihlutin vill gera eitthvað þá þetta góð tillaga og hérna ein leið og ein lausn eða leið að lausn þarf ekki að útiloka aðrar leiðir. En mér langar nú bara svona í gamni þó að það sé svo sem sama hvaðan gott kemur að nefna það að Flokkur fólksins lagði fram eiginlega nokkurn veginn bara þessa sömu tillögu í borgarráði í maí 2019, núna í vor. Og það merkilega gerðist að staðgengill formanns borgarráðs sem þá var að stýra fundi að hún slóð þessa tillögu bara niður á sama fundi. Á þeim fundi þar sem að tillagan var lögð fram, þá var henni vísað frá. Og það svona vekur að ég alltaf að reyna að læra á hvernig þessu kerfi stýrt hérna og það var svona verið að spurja mig hvort að ég færi nú ekki að vera búin að læra þetta allt saman þegar komið var í rúmt ár en enn skil ég nú ekki alveg hvernig þetta gengur fyrir sig hérna kaupin á Eyrinni, hvort að það skiptir máli hvaða flokkur hér í borginni leggur fram tillögurnar, hversu mikla náð þær fá í augum borgarmeirihlutans. Í þetta sinna á greinilega ekki að fella að vísa frá þessa tillögu, það komið tilboð að vísinni inn á svið eða inn á ráð, ég man ekki hvað það og það gott. En það nú vonandi þannig að það sama hvað flokkur leggur fram tillögurnar að það fá svona bara sambærilega meðhöndlun. En þessi tillaga, eiginlega nokkurn veginn svo sama, var nú engu að síður lögð fram í maí 2019. Og með leyfi forseta, ég má bara lesa bókun hér núna. Svo ég fari ekki að endurtaka mig að þá bókunin svona Flokkur fólksins lagði fram í borgarráði sambærilega tillögu í maí 2019 að fleititími verði enn sveigjanlegri en hann í þeim störfum sem upp á það bjóða með það að markmið að létta á umferðinni í og úr miðbænum á ákveðnum tíma árdegis og síðdegis. Auk þess var lögð fram tillaga að borgin beitti sér í ríkari mæli í að atvinnufyrirtæki rísi í úthverfum frekar en í miðborginni. Til að létta enn meira álagi umferðinu inn og úr bænum á meðan almenningssamgöngur eru ekki raunhæfur valkostur. Var lagt til að skoða gaumgæfilega hvaða fyrirtæki sem nú í miðbænum mættu hugsanlega fara í úthverfin. Staðgengill forseta borgarráðs hugnaðist ekki þessi tillaga og vísaði henni á þeim fundi frá án frekar orða. Nú hefur tillagan verið lögð fram að nýju en af öðrum flokki en Flokki fólksins og nú annað upp á teningnum sem betur fer í það minnsta og ekki að vísa henni frá. Vissulega sama hvaðan gott kemur en engu að síður vekur það upp spurningar hvort það skiptir máli hvaða flokkur í minnihluta leggur fram tillögur og án ef að skiptir máli hverjir í forsvari funda hverju sinni. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sinu og hefur óskað að veita ansvar Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir talar hér hvað segir maður málsmeðferðartillöguna og það alveg rétt að það mætti svo sem alveg færa rök fyrir því að við ættum að vísa frá. En í ljósi þess að kannski ekki verið að ekki allt sem kemur í þessari tillögu nú þegar í fullri vinnslu, þá finnst mér allt í lagi að vísa þessu bara með svona frekar jákvæðu hugafæri inn í skipulags- og samgönguráð, skipulags- og samgöngusvið segi ég. Það sem ég kannski aðalega að gera hérna athugasemd við þessi orðræða að einhvern veginn við séum ekki að gera neitt. Af því að við erum að gera mjög margt í umferðarmálum. Við erum búin að vera að vinna rosalega lengi í samgöngupakkanum með sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og ríkinu. Það stórt samgönguatriði sem við erum að vinna í. Það ekki eins og okkur varð bara ekkert það. Við erum með mjög ítarlega áætlun borgarlínu, þéttingu byggðar, hjólreiðauppbyggingu, eflingu almenningssamgangna. Ég geti haldið áhrifin í allan dag og þegar við örugglega sem við gera það einhvern tímann.
Þannig að, og það kannski að hafa þetta í löngum máli, þú veist, mér blöskrar svolítið þessi umræða, þú veist, ef það kemur fram einhver tiltekin tillaga og við erum ekki tilbúin að hoppa upp og segja já, einu rómi alveg leið, þá hljótið að þýða okkur sé skít sama, afsækja orðbragðið, forseti. Af því að okkur það ekki, en borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur afsækjað ætti að vera full ljóst að mikið af þessum hugmyndum nú þegar í vinnslu. Ég held að við séum alveg mjög opin fyrir því að breyta opnunartíma á skóla og ég hef heyrt á þeirri hugmynd varpað fram úr annar þetta. Ég veit ekki til að við séum bara annars en að við séum mjög opin fyrir því að skoða hvaða stofnanir sem við erum með eða hvaða fyrirtæki sem við erum í samstarfi við eða hvernig við getum stuðlað að því að sem sagt þessi hlutir komist til framkvæmdar. Og það hefur verið gert, tekið jákvætt í það. Þannig að mér finnst stundum eima af því að verið sé að taka hluti sem eru bara í fínum farvegi og reynda að eigna þá einhverjum einum aðila vitandi full vel að það séu allir að vinna í því. Og það það sem ég ger athugasemd við. Takk. Alexandra Brím hefur lokið við að veita ansvar og það svara ansvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, já, borgarfulltrúi Alexandra Brím var hér í ansvari við mig en virtist samt vera ekki beinlínis í neinu ansvari við mig. Ég var ekki að tala neitt hvorki málsmeðferðartillögu né að borgarmeirihluti væri ekki að gera neitt, það voru bara ekki mín orð að neinu leyti. Ég var að nefna það hér að þessi tillaga hafði áður komið fram og ég auðvitað vonast til þess að það sama, að breyti ekki hvað flokkar leggi fram tillögurnar en þær fá afskaplega mismunandi meðhöndlun. Samanber svo ég fari yfir þetta aftur, þessar tillögu var vísað frá í borgarráði í maí en ætlar núna að hljóta náð fyrir augum meirihlutans og ég fagna því að þetta góð tillaga. Ég hefði sjálf ekki lagt hana fram í maí nema því þetta góð tillaga og ein leið til lausna og eitt útiloki ekki annað svo ég fara aðeins yfir það sem ég sagði áðan en mér fannst að borgarfulltrúin Alexandra Brím væri kannski bara í ansvari við einhvern allt annan heldur en borgarfulltrúin sem var í púltinu hér á undan henni. Þannig að ég vildi bara endurtaka það sem ég sagði. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara ansvari og þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, forseti og ég bara, hafi ég misskilið orð borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur þá biðst ég afsökunar, það var ekki meiningin. Ég las orðræðuna eins og ég lýsti hér áðan en hafi ég mislesið þá bara biðst afsökunar á þeim leiða misskilningi. Það er gott að vita að það hafi ekki verið meiningin sem það var á bakvið. Varðandi það hvort að breyta einhverju hvaða flokkur leggur fram eða hvað einstaklingur innan flokks leggir fram samhljóða tillögu þá held ég að það skipti kannski meira máli á hvaða tíma hún er lögð fram, í hvaða samhengi, með hvaða orðalagi og í rauninni, já ég skal alveg viðurkenna, fyrir mig persónulega getur skipt máli bara hvernig ég les það hvað vakir fyrir þeim sem leggur hana fram, en það, ég ætla ekki að segja það, ég tók ekki þátt í þessar ákvörðun, þannig að ég veit ekki, já. Þannig já, ég myndi segja að það skiptir meira máli aðstæður frekar heldur en beinlínis persóna eða flokkur sem það leggur fram. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara það ansvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, þetta nú svona farið að taka á sig æskritnari myndir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím nú farið að tala hvað hugsanlega ásetning viðkomandi borgarfulltrúi hefur fyrir að leggja fram einhver ákveðna tillögu. Ég held að þetta sé nú bara kannski ekki alveg svona flókið. Ég held að við séum öll að reyna að gera okkar besta hérna í borgarstjórn og við erum að leggja fram mál sem við teljum vera til góðs. Það sé nú kannski bara ásetningurinn og það sé bara jákvætt. Þannig að maður vill auðvitað gjarnan sjá að góð mál fái einhvers konar meðhöndlun, allavega fari í farveg. En það sem kom á óvart og ég var að reyna að lýsa hér áðan var að þessi tillaga var lögð fram í borgarráði og á þeim sama fundi ákvað staðgengill forseta borgarráðs að vísa tillögunni frá. Það var mjög óvenjulegt. Þetta hafði ekki áður gerst en eins og vitað að þá er það núna þannig í borgarráði að ný mál, það er ákveðið strax í hvaða farveg þessi ný mál fara og síðan hafa nú mál farið í ákveðin farveg, vísa til ráða, annar ráða eða sviða og það er gott.
En það undarlega gerðist akkurat með þessa ágætu tillögu að henni var vísað frá á þessum sama fundi og það það sem ég var að nefna. Og ég held að borgarfulltrúi Flokks fólksins hafi bara haft mjög góðan ásetning að baki við að leggja fram þessa tillögu. Þessi tillaga allan að nógu góð til að koma fram núna frá stærsta stjórnmálaflokki minnihlutans og ég fagna því að henni verður ekki vísað frá eftir því sem ég heyri. Þannig að við skulum bara vona að þetta leiði til þess að það verði hugsanlega bara sveigjanlegri fleititími í borginni og það mun sannarlega hjálpa í umferðinni. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni og telst á ansvörum lokið og næst á mælendaskrá er Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Hér í dag til umfjöllunar enn eitt góða máli frá okkur í Sjálfstæðisflokknum til þess að leysa þann vanda sem tafatíminn í umferðinni. Þegar koma álagstoppar þá þurfum við að hugsa í lausnum. Við þurfum að vera óhrædd við það að gera breytingar líkt og hér lagt upp með. Við þurfum lausnir strax því það á ekki að vera lögmál að hér sé tafatími í umferðinni og við þurfum fjölþættar lausnir. Það gríðarlegt öryggisatriði að hér gangi umferði vel. Ekkert ykkar myndi vilja vita af ástvinni sjúkrabíl á leið á spítala, vitandi að ástandið lífshættulegt. Þegar það mikil umferð. Það hræðileg upplifun. Foreldrar sem verja orði klukkustundum og leið til og frá vinnu hverju viku myndu frekar vilja vera með börnum sínum. Börnum sem gætu þó verið skemur í leikskóla og á frístundaheimilum. Þá skapast forsendur fyrir því að semja styttingu vinnuvikunar við starfsmenn Reykjavíkurborgar. Þessi lausn stytting vinnuvikunar fyrir alla, börn, foreldra og starfsfólk Reykjavíkurborgar. Stóra verkefnið að fletja út álagstoppa umferðar með því að hliðra til opnunartíma og starfsemi stofnana og vinnustaða. Þessi tillaga okkar ekkert ný af nálinni og fjölmargir aðilar hafa verið að benda á þann gríðarlega ávinning sem getur hlotist af henni. Skýrsla sem VSO ráðgjöf vann fyrir Vegagerðina árið 2014 sýnir það glöggt. Aðgerð eins og flýtitíð gæti því borið ávinning í för með sér til dæmis með því að fresta kostnaðarsömum framkvæmdum og stytta ferðatíma vegfarenda með minni mengun. Í skýrslu VSO ráðgjafar segir með leyfi forseta: Það kom í ljós að með góðri útfærslu á fleytitíð fæst umferðartæknilegur ávinningur sem felst í minni senkun, færri stoppum og styttri ferðatíma vegfarenda. Þá hefur borgarfulltrúin Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú að hafa þetta stutt og laggott og halda mig bara við efni tillögunar og lesa hérna stutta bókun sem ég legg fram. Fulltrúi Miðflokksins tekur heilshagar undir tillögum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sveigjanlegri opnunartíma og fleytitíð. Leysa þarf úr þeim mikla vanda sem búin hefur verið til með röngum ákvörðunum á síðustu árum og hér komið tækifæri á þeirri vegferð úrbóta og lausna sem nauðsynleg til að leysa þann vanda. Borgarstjórn ber að taka ákvarðanir í úrlausnum mála en ekki vísa þeim annað. Rétt leið að samþykkja þessa tillögu hér og senda hana síðan til úrvinnslu hjá viðkomandi sviði. Takk fyrir. Þá hefur Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi lokið við máli sínu og næst á mælendaskrá er Líf Magnýjadóttir borgarfulltrúi. Já, ágæta borgarstjórn. Ég og forseti. Ég þess til knúin að koma hérna upp vegna þess að ekki virðist allt á hreinu í umræðum borgarfulltrúa einhverja tillögu sem var lögð fram á fundi borgarráðs fyrir einhverju síðan. Þetta ekki sama tillagan, það liggur alveg ljóst fyrir. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur lesið upp tillöguna. Við hlýtum á hana, hún ekki eins. Það var ekki neitt staðgengill sem var að stýra það fundi, það var bara formaður borgarráðs. Og þetta var eftir nýja verklaginu og ekki fyrsta og ekki eina sinn
sem að tillagan hlaut afgreiðslu með einhverjum hætti. Þannig að hér rangt farið með og það leiðréttist þá hér með. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sinni og óska borgarfulltrúinn. Þá hafa ekki fleiri kvart segja til ljós, þannig að umræðinu telst lokið og framliggur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til umhverfis- og skipulagssviðs. Þeir borgarfulltrúar, þannig við göngum til atkvæðagreiðslu allir í salnum. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja málsmeðferðartillöguna vinsamlega gefið merki. Já, búið bókun. Málsmeðferðartillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og boðið hefur bókun. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilnefnendur, ég með bókun okkar og ætla að gera grein fyrir atkvæði okkar. Við lögðum náttúrulega til að þetta er í samþykkt og við töldum vera betri bragð að því en við teljum samt að það sé betra að vísinni þá til meðferðar á sviðinu heldur en að vísinni frá eða fellana og lítur svo á að hún sé þá virk í kerfinu sem mun betra heldur en það sem hefur verið í síðustu 5 ár. Það er að segja að það hefur ekkert gerst í þessum málum í 5 ár. En hér er bókun okkar, aukin sveigjanleika í opnunartíma stofnana og fyrirtækja borgarinnar með það fyrir augum að minnka álagsstopp í umferð er ein af þeim aðgerðum sem hægt er að framkvæma með tiltölulega litlum tilkostnaði á stuttum tíma. Skipulagshalli er gríðar mikill í borginni sem sést hvað best á því hvað umferðið þungin í miðborgin að morgni og út úr henni síðdegis. Langar raðir bíla fylla aðra akrein, stoppvega, og meðan hin akreinin er nærri tóm. Álagsstoppar eru því sífellt erfiðari og er nauðsynlegt að dreifa álagi eins og unnt er. Hugmyndir mikinn sveigjanleika hafa verið lengi, eða meiri sveigjanleika, hafa verið lengi í umræðunni en ekki hefur tekist að ná þeim árangri sem stefnt var að. Þannig bókun okkar. Þá er bókun næst frá borgarfulltrúum Sósíalistaflokksins Daniel Örn Arnarsson. Já, hérna er bókun við leið 2. Á sama tíma og mikilvægt er að greiða úr umferðarflækjum borgarinnar og skoða til þess fjölbreyttar leiðir leggur Sósíalistaflokkurinn áherslu á að bættar almenningssamgöngur hljóta að vera svarið bæði við umferðarþunganum sem og þeim útblæstri sem honum fylgir. Best væri að leita allra leiða til að flýta leiðakerfisbreytingum strætó með uppfærið tíðnitöflu sem gerir strætó á góðum og raunhæfum kosti fyrir borgarbúa. Já, allir bókanir komnir. Þá göngum við til næsta máls á útlendri dagskráni. Sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands tónlistarskóla Reykjavíkurborgar og flytur tillagan borgarfulltrúinn Daniel Örn Arnarsson. Já. Forseti, borgarstjórn. Öll börn eiga að geta tekið þátt í tónlistarnámi, óháð efnahag. Tónlistarnám á ekki einungis að standa þeim börnum til boða sem eiga foreldra eða forráðamenn sem hafa efnaði að greiða námsgjöld fyrir börnin sín í tónlistarskóla. Eins og staðan er í dag rekur Reykjavíkurborg einn tónlistarskóla. Hann er á Klébergi á Kjalarnesi. Þar kostar önnin 18.000 krónur. Tónlistarskólinn á Klébergi var stofnaður árið 1998 og var hann fyrst sinn sér rekstrareining rekið í húsnæði Klébergsskóla á skólatíma. Síðar, eða árið 2016, rann hann alfarið undir hatt Klébergsskóla. Á vefsíðu skólans má lesa nánar sérstöðu hans, en þar kemur fram að tónlistarskólinn í Klébergi sé starfræktur samtímis skólastarfinu. Tímarnir í tónlistarkennslu ýmist í frímínútum, matartíma eða meðan kennslu stendur, en þó ekki alltaf á sama tíma í hverri viku. Slíkt er gert til að gera nemendur kleift að stunda tónlistarnám samfara grunnskólanámi.
Þarna má sjá hversu vel tónlistarkennsla rýmist innan grunnskólans. Til hliðsjónar má líka skoða annað dæmi frá öðru sveitarfélagi, Fjarðabyggð, en þar eru 3 tónlistarskólar, tónlistarskóli Neskupstaðar, tónlistarskóli Eskifjarðar og Reyðarfjarðar og tónlistarskóli Fáskrúðs og Stöðvarfjarðar. Þar sem starfsemin staðsett í grunnskóla hvers staðar og allir íbúar Fjarðabyggðar geta sótt í tónlistarskólanum. Skólagjald fyrir einstakling 20 ára og yngri í fullu tónlistarnámi er 30.810 krónur. Þjónustusamningar Reykjavíkurborgar við tónlistarskóla byggja á lögum nr. 75 frá árið 1985 fjárhagslega stuðningu tónlistarskóla og aðalnámskrá tónlistarskóla og svo koma fullt af svona stóti sem skiptir ekki máli. En þar kemur fram að tónlistarskólar sem eigi að vera reknir skuli fá greiddan úr sveitasjóði launakostnað kennara og skólastjóra í samræmi við rekstra áætlun og þær breytingar sem verða á launatöxtum í samræmi við kjarasamninga. Samkvæmt þjónustusamningi sem Reykjavíkurborg gerir við tónlistarskóla því gert ráð fyrir að tónlistarskóli nýti árlegt fjármagn frá borginni til greiðslu kennslu og stjórnunarkostnaðar í samræmi við fjölda nemenda stunda sem tilgreindar eru í samningi við hann og skólarnir telja sig að lágmarki geta kennt með við heildarframlag. Skólagjöld fyrir 1 ár í einkareknum tónlistarskólum í Reykjavíkurborg geta verið í kringum 100.000 krónur og jafnvel 200.000 krónur fyrir 1 barn. Og hér að ræða skóla sem ekki öll börn hafa tök á mæti í. Hljóðfæri eru fyrir valinu í tónlistarnámi barnsins þarf líka að leigja hljóðfæri eða jafnvel kaupa í þeim tilfellum þar sem það talið æskilegt. Aðgengi að tónlistarmenntun gríðarlega mikilvæg og nauðsynlegt að börn fái tækifæri til að finna hvort áhugasvið þeirra liggi þar óháð efnahag. Frístundakortið 50.000 krónur sem styrkur og veittur á hverju ári og hægt að ráðstafa upp í greiðslu á til dæmis tónlistarnámi, en þá stendur samt sem áður eftir mismunur sem ekki á færi allra foreldra eða forráðamanna að greiða og börn sem koma af efnaminni heimilum hafa því ekki færi á að læra á hljóðfæri eða fara í söngskóla. Í stað þess að gefa börnum inneignarkort sem hægt að nota til að greiða inn á tónlistarstarfsemi lagt til að þjónustan verði færð nær börnunum með þessum hætti, þannig að Reykjavíkurborg sjái að reka tónlistarnám og bjóði þannig þeim sem hafa ekki efni á dýru námi aðgengi að tónlistarnámi gegnum Reykjavíkurborg. Stýrihópur framtíðarskipan tónlistarnámi í Reykjavík vinnur nú að stefnumótun málið með áherslu á jöfn tækifæri barna og ungmenna til tónlistarnáms. Almennt aðgengi barna að tónlistarnámi óháð búsetu og efnahag, fjölbreytni varðandi framboð tónlistarnáms og kennsluhætti og aukið samstarf tónlistarskóla við leikskóla, grunnskóla og frístundamyndstöðvar og skólahljómsveitir í borginni. Þetta gert í ljósi þeirra jákvæðu áhrifa sem rannsóknir sýna fram á tónlistarnám hafi á námshæfni, vellíðan og heilbrigði og í samræmi við fyrirheit nýrrar menntastefnu Reykjavíkurborgar eflingu listnáms. Tillaga tónlistarskóla Reykjavíkurborgar fellur vel að þessum áherslum þar sem útgangspunkturinn að tryggja öllum börnum aðgengi að tónlistarnámi. Þá hefur borgarfulltrúi Daníel Örn Arnarsson lokið máli sínu. Enginn hefur óskað eftir að fara á Skúli Helgason, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa tillögu sem að við getum sagt að ákveðið ákall breytingar á rekstrarformi tónlistarskólana í borginni. Það margt gagnlegt í þessari tillögu, hún á fullt erindi inn í þá vinnu sem að nú stendur einmitt yfir í sérstökum stýrihópi undir forystu Alexandru Briem borgarfulltrúa. En verkefni þess hóps einmitt að kortleggja hvernig viljum við hafa framtíð tónlistarnáms í borginni. Þessi vinna fór í gang í vor sem liður í nýrri menntastefnu borgarinnar. Í menntastefnu erum við sérstaklega ávarpa það að við viljum auka aðgengi barna að listnámi í víðum skilningi og þetta var svona fyrsta merkið það að auka aðgengi barna og ungmenna að tónlistarnámi með markvissum aðgerðum. Verkefni þessa stýrihóps mjög mikilvægt og þar liggja ákveðnar pólitískar áherslur sem við setjum á oddinn
fyrst og fremst þetta með að auka aðgengi og jafna tækifæri barna og ungmenna til tónlistarnáms og auka aðgengið óháð búsetu og efnahag. Sömuleiðis tryggja fjölbreytni varðandi framboð náms og kennsluhætti en líka auka samstarf tónlistarskólana við okkar stofnanir, leikskóla, grunnskóla og frístundamiðstöðvar og þá með það í huga að börn geti í ríkari mæli og oftar lagt stund á tónlistarnám í sínu nærumhverfi og þá gjarnan innan veggja skólana. Við vitum það eftir upplýsingaöflun að það er ákveðið verk að vinna varðandi jafnræðið því það liggja fyrir gögn sem að tekið voru saman fyrir nokkrum misserum sem sýna að innan við 10% barna í Reykjavík leggja stund á tónlistarnám á aldrinum 2 til 16 ára og það er svolítið munur á því eftir hverfum hvernig mynstrið lítur út allt frá því að vera 5,5% í ákveðnum hverfum og upp í tæp 19% á Kjalarnesi sem er athyglisvert því það er eini borgarhlutin þar sem að borgin sjálf er að reka tónlistarskóla. Nú má ekki alhafa út frá þeim niðurstöðum, Kjalarnesið er með sérstaka stöðu eins og við öll vitum en hins vegar verður að halda því til haga að samstarf okkar við sjálfstætt reknu tónlistarskólana sem að núna eru 17 talsins, það hefur verið prýðilegt og það má ekki gleyma því að þetta fyrirkomulag sem byggir á lögum tónlistarfræðslu sem fyrst voru sett á 8. áratugnum hefur í grundvallaratriðum reynst vel, sérstaklega varðandi gæði námsins. Og engum blöðum það að fletta að sú sterka staða sem að tónlistargeirin á Íslandi hefur haft árabil og það hver blómlegt tónlistarlífið er á Íslandi undanfarna áratugi. Það má ekki síst þakka það þessum trausta grunni sem að tónlistarskólarnir bæði hér í borginu og við land hafa reist. Og hann er orðinn býsna langur, listinn yfir þá til dæmis tónlistarmenn sem hafa náð að hasla sér völl á alþjóðavettvangi. Allt frá því að síkumólarnir ruddust fram á sjónarsviði fyrir rúmum 30 árum og komu Íslandi rækilega á kortið í alþjóðlegu samhengi. 17 tónlistarskólar sem að borgin er í samningssambandi við. Mikil fjölbreytni í kennsluháttum og nálgun, en það verður líka játast að reksturinn hefur reynst mörgum þeirra erfiður í gegnum árin og sérstaklega hefur annar kostnaður, ekki síst húsnæðiskostnaður reynst mörgum þeirra þungubaggi. Og það er rétt í þessari umræðu við höldum því til haga. Borgin hefur á stundum þurft að grípa til sérstakra aðgerða til að koma til móts við tónlistarskóla í mjög tvísýnni aðstöðu. Og menn geta alveg tekið upp þá umræðu að það sé ákveðin pilsfalda kapitalismi sem því fylgir að borgin þurfa að leggja í björguna leiðangra til að hjálpa sjálfstætt reknum tónlistarskólum úr þröngri stöðu. Það er líka athyglisvert að það er meginreglan á Íslandi að hið opinbera reki tónlistarskóluna. Það er staðan á höfuðborgarsvæðinu fyrir utan þessi 2 dæmi sem að reyndar eru 2 stærstu sveitarfélögin, borgin með þá reglu að við erum yfirleitt með sjálfstætt rekna tónlistarskóla og síðan er sjálfseignarstofnun í Kópavogi, tónlistarskóli Kópavog sem að hins vegar er rekið með mjög myndarlegum stuðningi Kópavogsbæjar sem að reyndar lagði fram stofnframlag í það tónlistarfélag sem var forveri skólans og Kópavogsbær skipa 2 af 5 mönnum í stjórn. Tillagan snertir á ýmsum þáttum sem að verðskuldar skoðun og umræðu. Í fyrsta lagi er eðlilegt að skoða hvernig megi endurskoða nýtingu grunnskólahúsnæðis með tilliti til tónlistarnáms og það er eitt af því sem að stýrihópurinn efalítið fer yfir. Í öðru lagi er auðvitað grundvallaratriði í öllu þessu samhengi, sérstaklega þegar aðgengið er eins takmarkað og raun ber vitni, að við skoðum alla leiðir til þess að draga úr kostnaði fjölskyldna við tónlistarnám barna. Því það er alveg rétt að það fylgir því umtalsverður kostnaður fyrir fjölskyldur að börn séu í tónlistarnámi og er efalítið þröskuldur fyrir ýmsar fjölskyldur sem að dregur úr aðgengi barna þeirra tónlistarnámi. Og síðan er eðlilegt að skoða rekstrarformið, en þá kannski ekki bara út frá þessu svona tvívíða módeli, einkarekstur eða opinber rekstur. Það er líka örugglega hægt að teikna upp sviðsmyndir sem að fela í sér auki samstarf á milli borgarinnar og þeirra tónlistarskóla sem að fyrir eru. Til dæmis þróunarverkefni breytt rekstrarform þar sem markmiðið væri einmitt kannski númer 1, 2 og 3 þetta að lækka kostnaðinn. Ekki síst húsnæðiskostnað, draga úr stjórnunarkostnaði sem er verulegur þegar skólarnir eru svona margir og umfram allt nýta svigrúmið til að fjölga börnum í tónlistarnámi. Og það er kjarninn málsins. Það er óumdeilt að tónlistarnám hefur margvíslega jákvæð áhrif á menntun og þroska barna og ungmenna eins
eins og frumælandi benti réttilega á. Og við viljum sannarlega setja á oddinn að fleirum standi til boða að leggja stund á tónlistarnám. Það hið pólitíska markmið númer 1, 2 og 3. Og ég fagna öllum hugmyndum sem að geta hjálpa okkur að ná því. Tillagan hefur sem sagt ýmsa kosti, einhverja galla sömuleiðis og sérstaklega kannski þetta við erum í góðu samstarfi við tónlistarskóla og viljum ekki grafa undan því samstarfi, en tillagan verðskuldar sannarlega nánari skoðun og því legg ég til að henni verði vísa til stýrihópsins framtíðarskipan tónlistarnáms sem nú að störfum á skóla- og frístundasviði með aðkomu 3 valinkunnra fulltrúa úr borgarstjórn. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það Daniel Arnarsson. Já, forseti, mér langar bara að þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir þessa yfirferð og ég get samþykkt þessa málsmeðferðartillögu alveg bara tiltölulega sáttur. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúi Daniel Arnarsson lokið að veita andsvar og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Já, ég bara að fagna þessari tillögu og koma inn á það sem að ég held að mörg okkar höfum áhyggjur að hér. Það að börn sitja ekki við sama borð þegar kemur að tónlistarnámi. Eins og við vitum kannski flest þá gríðarlega dýrt að fara í þessa einkareknu tónlistarskóla og þetta kaupa hljóðfærum og annað slíkt algjörlega þar fyrir utan. Maður sæði þetta fyrir sér svona eðlilegt og sanngjarnt þá myndi þetta vera hluti af skólakerfinu þar sem að öll börn sætu við sama borð, þau börn sem hafa áhuga á að læra hljóðfæri að geti gert það. Ég veit ekki hvort það ennþá þannig að það sé hægt að læra á blokkflautu í grunnskólum. Það var einu sinni allavega búið upp á það, en það var held ég það eina. Þetta mætti byrja að bæta við fleiri hljóðfærum og svona víkka út þennan möguleika. En það sem mér fannst áhugavert að á sama fundi hér nú á eftir þá mun einmitt vera fjallað viðauka vegna tónlistarskóla, já, þar sem að jöfnunarsjóður, eitthvað misræmi milli jöfnunarsjóðs og borgarinnar og það misræmi sem búið að vera í mörg ár og nú verið að tala að bæta 27 milljónum vegna frávika á framlagi jöfnunarsjóðs vegna tónlistarskóla. Þannig að mér finnst það kalla kannski á að þetta verði endurskoðað alveg frá grunni og þá með tillit að barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og allt slíkt að við þurfum að taka þetta skrefi lengra. Þetta kannski flókið og dýrt, ég veit ekki, en núna þessi tillaga komið fram hjá sósíalistaflokknum og það búið að vísa henni áfram. Þetta velti ég fyrir mér hvað svo, hvernig meðhöndlun fær hún þar. Við höfum séð það hér ítrekað, nánast bara held ég að sé næstum alltaf að við fögnum að það tillögunum okkar ekki vísa frá að það felldar á staðnum, vísa áfram, en síðan fara þær nokkurn veginn hraðbeint og í ruslatunnuna þar. Þannig að ég veit að ekki, þetta skammgóði vermir, oftast nær hvað verður málin okkar. En mér finnst algjörlega komið að því að huga að þessu með að taka þetta inn í grunnskólan og það má alveg byrja að víkka út þessa möguleika. Það þarf ekki kannski að taka allan pakkan strax, en við getum strax með kannski næsta hausti byrja að bæta við möguleikum og bæta við hljóðfærum og auðvitað söngnámi líka. Bara eins og það að gerast í tónlistarskólan. Kannski fyrirgefðu, má ég kannski klára að lesa bókun komin. Já, ég með bókun í þessu máli og hún svona á borgarstjórnarfundi nú einnig lagt til að borgarstjórn samþykki viðauka vegna tónlistarskóla upphæð 27.888.000 krónur vegna frávika framlagi jöfnunarsjóðs tónlistarskóla sem greidd eru til þeirra með tilfærslu af hálfu borgarinnar vegna árana 2015 til 2018.
Þetta frávik sem kom í ljós við rýningu og samanburð á greiðslum frá Jöfnunarsjóði til Reykjavíkurborgar vegna náms í söng og ljóðfæraleik. Hér ein ástæða þessa að borgin ætti að skoða að reka sjálf tónlistaskóla. 5 tónlistaskólar kenna 83% af kennslumagni í borgin á efri námstigum. Safnast hafi frávik milli fjárheimilda hjá borginni og greiðslna Jöfnunarsjóðs inn í borgarsjóð 4 undanfarin ár. Borgarfulltrúar Flokks fólksins finnst að komið sér tími til að endurskoða þetta með það í huga að taka tónlistakennslu af fjölbreyttu tagi meira inn í skólakerfið. Ávinningurinn af því sá að með því fyrirkomulagi betur séð til þess að öll börn geti tekið þátt í tónlistanámi óháð efnahag. Eins og vita dugar frístundakortið engan veginn fyrir tónlistanámi í einkareknum tónlistaskóla. Auk þess sem efnalitli foreldrar eru stundum tilneyddir til að nota frístundakortið sem gjaldmiðil fyrir frístundaheimili til að þeir komist út á vinnumarkað. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og forseti óskar eftir því að borgarfulltrúin sendi tillöguna til ritara. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og fram hefur komið nú að störfum stýrihópur framtíð tónlistarnáms í Reykjavíkurborg sem ég fer fyrir. Þess vegna finnst mér mikilvægt að koma inn upp og segja nokkur orð þessa tillögu Sósíalistaflokks Íslands. Það rétt að tónlistarnám dýrt, en það líka mikilvægt, gefandi og eflandi, bæði fyrir einstaklingarna sem það stunda og fyrir samfélagið sem þau taka þátt í og sem þau mynda. Í Reykjavík erum við samstarfið við marga öfluga tónlistarskóla, en við rekum líka Klébergsskóla og við erum þar að auki með 4 skólahljómsveitir á okkar vegum sem sínu hverfi. Það sem við erum að kanna í vinnu stýrihópsins hvernig draga megi úr kostnaði sem leggst á foreldra, hvernig við getum náð betur til barna í þeim hverfum þar sem að þáttaka minni og hvernig við getum tryggt að tónlistarnám sem fer fram á vegum borgarinnar uppfylli þær kröfur sem við og borgarbúar gera til þess. En tónlistarskólarnir eru margir. Ekki síst vegna þess að það mikil gróska og þeir keyrðir áfram af hugsunarstarfi fólk sem brennur fyrir því sem það gerir. Og þó ég sé tilbúin að skoða ýmsar lausnir og þó við séum tilbúin í raun til að velta fyrir okkur ansi stórum og ansi róttækum breytingum, bæði til skemmri og lengri tíma, þá held ég að þessi tillaga væri mögulega til þess fallin að hrekja frá okkur fólk sem hefur lagt mikið af sínu blóði, svita og tárum í að byggja upp öflugt tónlistar- og menningarstarf. Og það mikill mannauður og mikill einlægur vilji til að gera gott fyrir börnin í borginni. Þannig ég sé ekki alveg fyrir mér að hún sé endilega að fara að vera nákvæmlega eitthvað svona lending, en ég verð samt að viðurkenna það. Ég get alveg tekið mjög bara undir þau sjónarmið sem liggja til grundvallar þessara tillögu. Hún ekkert byggð á neinni vitleysu. Þannig að staða tónlistarskólanna líka flókin í dag. Og það ekki síst þegar kemur að fjármögnun og húsnæði. Og mér þykir svolítið, á þess að ég geti þar ekki komin að niðurstöður í vinnuna, þá finnst mér ljóst að aukin gegnsæi og aukin fyrirsjáanleiki þyrfti alltaf að vera ein af endastöðunum, þannig að fólk sem vinnur með okkur sjáu fyrirfram að hverju það gengur og sé ekki upp í einhver vafi það jafnvel mánuðum saman hverju það skilji að vera í þessu samstarfi með okkur. Skólahljómsveitirnar hins vegar líka, þær standa okkur nálægt, jafnvel að einhverju leyti enn nær, og það eru reknar af fólki sem ekki síður knúið af hugsjón. Og það eru að mörgu leyti sá flötur sem hvað eðlilegast að nota til að gefa börnum kost á að læra hljóðfæri. Neitt af því sem stýrihópurinn þarf að gera að skilgreina hlutverk þeirra betur, en eins leggja leiðir til að koma skikki á þeirra húsnæðis og starfsmannamál. Í stýrihópnum samstarfið gott. Þar eru fulltrúar Pírata, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokks og við myndum fagna því að fá þessar tillögur inn í okkar vinnu og taka sjónarmiðin sem þar koma fram til greina. Ég held að það sé alveg klárt. Okkar forgangsatriði í þessari vinnu, okkar grundvallar leiðarljós í vinnu stýrihópsins hvernig við getum gert sem best fyrir börnin í Reykjavík. Hvernig við getum tryggt sem flestum þeirra aðganga tónlistarnámi við hæfi sem hjálpi þeim í sinni vegferð og aðstóði þau í sínum persónulega vexti og við að byggja upp sína félagsfærni. Til þess þurfum við bæði að taka til hjá okkur sjálfum, forgangsraða án fordóma í þeirra hag, þannig að það sem í boði miðist að þeirra þörfum
og þannig að það fólk sem vil taka þátt í þeirri vegferð með okkur hafi möguleika á því. Með leyfi forseta ætla ég að lesa bókun meirihlutans við þessum lið. Reykjavíkurborg í góðu samstarfi við sjálfstætt rekna tónlistarskóla í borginni og þar liggur meðal annars mikilvægur grundvöllur að öflugu tónlistarlífi í landinu undanfarna áratugi. Á hitt ber að líta að það megin reglan á Íslandi að sveitarfélög reki tónlistarskóla fyrir nemendur í grunnnámi í hljóðfæraleik. Í dag rekur borgin einn tónlistarskóla innan vébanda Klébergsskóla á Kjalarnesi. Þó ekki standi til að grafa undan því góða samstarfi sem borgin á við sjálfstætt rekna tónlistarskóla sjálfsagt að beina þessari tillögu borgarrekinn tónlistarskóla til stýrihóps sem nú að störfum og hefur það hlutverk að móta stefnu framtíðarskipan tónlistarnáms í borginni. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum hér að ræða tillögu Sósíalistaflokksins breytt rekstrarform tónlistarskóla. Ég vil kannski í byrjun lýsa þeirri skoðun minni að ég held að tónlistarnámið á Íslandi sé með því öflugasta og merkilegasta sem að finnst í heiminum. Bara í gær var Hildur Guðnadóttir að fá Emmy-verðlaunin fyrir Tjernobyl-þættina og hún jafnframt tónskáld í mestu mynd Hollywood þess árs, Joker. En það eiginlega á hverjum degi sem einhverja fréttir eru af sigurum tónlistarfólks erlendis og þetta hefur vakið mikla athygli alls staðar. Það alveg sama hvort það klassísk tónlist, kvikmyndatónlist, poptónlist, rocktónlist eða annað. Íslendingar eru alls staðar að gera strandhögg. Íslensk tónlist spiluð alls staðar í heiminum og við erum ekki nema rúmlega 300.000. Og hvernig skyldi standa á þessu? Þjóð sem að kunni varla labba í takt að því það var ekki til her. Tónlist var bönnuð hér á miðöldum og það voru eiginlega engin tónlistarhefð hér nema rímur. Ég held að þáttur tónlistarskólana sem eru tugir hljóti að spila hérna sterkt inni. Það alveg sama hvort það Hildur Guðnadóttir eða Björk Guðmundsdóttir, báðar byrjuðu þær að læra í tónlistarskólum og læra á klassísk hljóðfæri. Flestir sem eru í poptónlist eða rocktónlist á Íslandi eða erlendis koma úr tónlistarskólum með einhverjum hætti. Og það greinileg fylgni á milli þess að hafa verið í tónlistarskóla og ná árangri í skóla almennt. Þannig að listnám, allavega á þessu sviði, hefur sterka fylgni með námsárangri á öðrum sviðum. Nú, við getum hort á tónlistarskólana pínlítið eins og barna- og unglingastarfið í knattspyrnu. Það að segja, það mjög öflugt á Íslandi. Það ekki bara frístundakort, heldur aðstaðan til staðar og mikill metnaður, góðir þjálfarar og svo framvegis. Og þess vegna höfum við náð árangri í unglingalandsliðum og landsliðum. Ef að grunnurinn góður, hvort sem það tónlistarskóli eða sparkvöllurinn eða annað, þá möguleiki á því að ná langt. Og fyrir okkur sem þjóð, hvort sem við erum að horfa á listinnar eða það að lyfta öðru námi upp, að þá alveg klárt að tónlistarskólinni skipta mjög miklu máli og á enga listgrein verið að halla þó það sé sagt að hróður tónlistarfólks hefur náð ótrúlega langt. Hvort sem miðað við afreksíþróttir eða aðra listir. Þannig að fyrsta sem við að gera sem erum í þessum ágæta stýrihóp náttúrulega að passa það sem við höfum. Passa það að luta ekki niður þessu verðmæta grunni sem við höfum og treysta sambandið og samtalið við þessar stofnanir. Þeir sem í tónlistarskólanum eru yfirleitt tónlistarmenn. Fólk sem hefur bæði reynslu á því að spila og kenna og læra. Og við erum að vinna að hagræðingu, það að segja að ná sem mestu út úr kerfinu án þess að skaða. Við erum að vinna eftir fræðslustefnunni sem var samþykkt þetta nýlega sem leggur áherslu á sköpun og það setur okkur þá skyldu á herðar sem erum í þessum stýrihóp að gera jafnvel enn betur í tónlistarnámi.
Ég held að sé ágætt að fá þessa tillögu inn í stýrihópinn og fjalla hana. Hugsun á bakvið tillögunni náttúrulega jafnræði til náms og það eitt af því sem við erum að horfa á. Og það sannarlega rétt sem við komum fram hér á fundinum að það mjög misskipt milli hverfa. 100% munur á milli sumra hverfa. Hvað margir eru í námi. Og það ekki rétt gefið. Það eitthvað að þar og við þurfum að taka á því máli. Við þurfum að taka á því máli þannig að það verði til aukningar en ekki til þess að skerða það eitthvað. Ég held að við séum sammálum bara þetta leiðarljós og við förum með það inn í stýrihópinn. Ég vildi svona lýsa minni skoðun í þessu að því að ég tek alveg undir með formann stýrihópsins að það er góður andi í hópnum og við viljum gera vel. En það líka ágætt að horfa á þetta víðara samhengi bæði í heiminum og líka innanlands. Við eigum mikið verðmætið þarna. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Baldur Bergþórsson. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú ekki að hafa langan mála þessa tillögu en ætla að lýsa afstöðu minni bara með bókun. Ég ætla að fá að lesa hér með leyfi forseta. Fulltrúi Miðflokksins flutti síðastliðinn vetur tillögu hér í borgarstjórn hækkun frístundarkorts úr 50.000 krónum í 100.000 krónur í samræmi við stefnuskrá flokksins. Markmiðið var að tryggja að allir hefðu jafnt aðgengi að því sem í boði þar með talið tónlistarskólanámi fyrir börn. Tillagan fékk ekki brautargengi. Afstaða fulltrúa Miðflokksins óbreytt og telur fulltrúi að hækkun frístundarkorts sé vænlegri og leið sanngjarnari leið hvort heldur sem þegar snýr að notendum eða þeim sem þjónustuna veita. Takk fyrir. Baldur Bergþórsson hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá tökum við til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands tónlistarskóla Reykjavíkurborgar. Hér hefur borist málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til stýrihóps framtíð tónlistarnáms og við munum taka það til afgreiðslu. Ekki allir í salnum? Þeir borgarfulltrúar sem að greiða málsmeðferðartillögunni atkvæði, ég bið þá að gefa merki. Hvað segir þú líka? Já. Tillagan greidd samhljóða með öllum atkvæðum allra borgarfulltrúa. Og þá gengið til næsta liðar á dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa, sem umræða skýrslu innri endurskoðunar úthlutun fjárhagsramma og rekstrar grunnskóla Reykjavíkur að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins, Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins. Frummælandi borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Kveikt á, já, það kveikt á núna. Forseti, ágæta borgarstjórn, hérna á dagskrá þessu umræðum skýrslu innri endurskoðunar úthlutun fjárhagsramma og rekstur grunnskóla Reykjavíkur og ég ætla nú að vera með glæru sýningu með og fara í gegnum það. Ég hef eina spurningu, þetta nýjast útgáfan eða ekki nýjast, þetta nýjast útgáfan. Ég vanur því sjálfur hef kennst því að koma sjálfur með minn minniskubb og nota hann til þess að setja í gang svona kynningar af þessu tagi. Þannig að þegar þetta fer í gegnum margar hendur þá höfum við auðvitað áhyggjur að það fari eitthvað úrskeiðis. En ég ætla ekki að tæja tímann með umræðu snjallvæðingu borgarstjórnarfunda heldur að tala þessa skýrslu og þarna á ferðinni gríðarlega stórt og umfangsmikið mál sem hægt að
týna sér í og fara inn viðan völl, en ég ætla að reyna að vera hérna nokkuð fókuseraður svo það sé sagt á góður íslensku. Þetta skýrslan sem liggur fyrir og þetta skýrslan sem ég ætla að fjalla Þið hafið þessa skýrslu, hún í gögnunum ykkar og þið geta kynnt ykkur hana annarkvort jafnóðum, verið búin að kynna ykkur hana eða kynnt ykkur hana eftir að þessari kynningu, þessar umræðu lokið. Efnisyfirlitið, vonandi þekkja þetta flestir, þetta 38 blaðsíðna skýrsla, þetta góð og vönduð yfirferð. Mér finnst hún ná mjög vel kjarna málsins, mér finnst innri endurskoðun hafa mikinn skilning á viðfangsefninu og skýrslan gefur góða yfirsýn yfir ástand þessara mála og það sem að þeirra hugmyndir og ábendingar eru mjög yfirfæralegar, það þýðir að það sem þeir horfa á í sinni úttekt, það hægt að yfirfæra á aðra skóla. Það eru 9 skólar teknir í úttektinni, skoðaði sérstaklega. Þeir eru valdir ekki að handahófi, heldur með fjölbreytni í huga, þannig að við sjáum svolítið vel hvernig skólaflóra borgarinnar er mismunandi og það svo sem alveg rétt sem kemur fram að það engin til neitt sem heitir eini skóla borgarskólinn sem nákvæmlega eins. Þetta mjög lausnamið og leiðbeinandi skýrsla og í henni eru 24 ábendingar hvað megi bæta þessum málum. Svona eins og þetta blasir mér, þá ekkert nýtt í skýrslunni. Þetta var allt komið fram áður á fundum skóla- og frístundaráðs og í fundagerðu þar á þessu kjörtímabili og fyrri kjörtímabilum og allir þeir sem til málanna þekkja kannast við allt sem þarna farið yfir. Í mínum huga þá felst verðmæti skýrslunnar fyrst og fremst í því að þarna eru þessi kunnuglegheit sett fram með skýrum, óháðum og faglegum hætti. Einfalt út af því að innri endurskoðun hefur allt aðra stöðu heldur en pólitískir fulltrúar í ráðum og nefndum, að þeim ætlað og þarna þessari skýrslu tekst þeim að veita óháða og hlutlæga staðfestingu og ráðgjöf sem ætlað að vera virðisaukandi og bæta rekstur Reykjavíkurborgar. Og ég tel að það hefði tekist ágætlega til og svona til þess að flýta fyrir yfirferðinni að þá allir nú bara staldra við þessar heildarniðurstöður sem eru á þessari blaðsíðu 5. Það verður ekkert að fara í gegnum alla skýrsluna, það er örugglega að koma fleiri upp í kjölfærið og tína til ýmislegt sem betur að fara og ræða málin út frá mörgum sjónarhornum. En ég ætla svolítið að festa mig í þessari skýrslu og í heildarniðurstöðunum. Og ég svona svolítið reynda að súmura þetta upp, taka bara út úr heildarkaflan og þið sem þekki þetta og hafi lesið yfir og skoðað fjölmiðlaumræðu þetta mál, sjáu það að meginniðurstaðan svo við gerum þetta nú bara eins skýrt og einfalt og tært eins og hægt að það ákveðin mismunandi skilningur á því hversu mikið fjármagn þarf til reksturs grunnskóla. Hvatinn að þessari skýrslu af hálfu innri endurskoðandar var slæmur rekstur eða erfiðleikar í rekstri skólana. En áður en að innri endurskoðun gat farið í það að skoða út af hverju reksturinn var í vandræðum, þá var ákveðið að bæta við skoðun á úthlutun fjár til skóla. Þannig að það færi saman hvað væri sett í skólana af fjármagni, hvernig það rímaði við raunverulegan rekstur grunnskólana. Og það rauninni megin niðurstaða innri endurskoðunar að þarna ósamræmi, gap á milli, sem fyrst og fremst fólgin í því að það mismunandi skilningur, fjárveitingavald borgarinnar hefur sem sagt aðra skoðun á því hvað sé nauðsynlegt fjármagn til reksturs á grunnskólum borgarinnar heldur en stjórnendur og sérfræðingar skóla og frístundasviðs. Þetta megin niðurstaða skýrslu innri endurskoðunar og ég veit að það alveg örugglega einhverjir að koma upp og tala ýmislegt sem tengist rekstri skólana.
meðal annars að það sé búið að setja mikið af peningum í skólan og meira heldur en síðast og við öll þekkjum þá umræðu. Hún hefur margótt komið fram, hún kom fram í síðustu kosningabaráttu og hún kemur reglulega fram í sjónvarpsviðtölum við fulltrúa meirihlutans þegar ástand mála er gagnrýnt í fjölmiðlum að það sé verið að setja meiri pening. En skýrsla innri endurskoðunar tekur ekkert að því hvort það sé verið að setja meiri pening eða minni. Meginniðurstaðan er þessi að það er ekki full fjármagnað það sem sérfræðingar telja þurfi til málaflokksins. Sem sagt, pólitíkin hefur alltaf aðra skoðun á málinu. Það er pólitísk ákvörðun að láta grunnskóla í borginni ekki fá nægt fjármagn til þess að reka sig með þeim hættir sem pólitíkin sjálf ákveður. Við mótum menntastefnu, við gerum skólastefnu, það eru við sem ákveðum þetta, pólitíkin. Sumt innleitt af hálfu ríkisins í gegnum lög og reglur, aðalnámskrá og fleira, námskrár. Það er pólitíkin sem ákveður hvernig skólahald eigi að vera í borginni. Bæði gerum við það og svo gerir menntamála yfirvöld líka. Og þá er spurningin, hverjar eru ráðleggingarnar þegar þetta ósamræmi er fyrir? Já, það birtist í því að skólafrístundasvið, sérfræðingar skólafrístundasviðs reikna út hversu mikið fjármagn hver skóli þarf til starfa. Það er fundið út hvað þarf mikinn pening í rekstur skólana. Síðan gerist það að þegar það er búið að finna það út, þá er tekin ákvörðun og eins og skýrsla innri endurskoðunar segir og er meginniðurstaða skýrslunar, fjárveitingavald borgarinnar ákveður að það fjármagn fái skólarnir ekki. Þeir fá ekki það sem þeir eiga fá samkvæmt útreikningum. Og það er fjárveitingavaldið og það kann að vera einhverju viti ekki alveg hvað fjárveitingavaldið er. Það er ágætlega gerð grein fyrir því í skýrslunni. Við erum auðvitað að tala borgarráð og borgarstjórn, þeir sem að ráða í hvað peningarnir fara. Þannig að það fæst knappt fjármagn í nánast alla rekstrarlið. Það er alveg sama hvað er tekið niður í reksturskólana og það fæst ekki nóg í þann rekstur. Ég ætla að taka 2 dæmi á næstu glæru. Ég ætla aðeins að sýna mynd af hvernig er gert ráð fyrir mun minni yfirvinnu heldur í raun og svo aðeins að ræða úthlutun til sérkennslu og stuðnings. Auðvitað eru fjölmörg önnur dæmi tekin í skýrslunni og ég ætla að vona það að fleiri eftir að koma upp á eftir mér og ræða þessi vandamál sem þarna eru tiltekin og hugsa einhver fleiri vandamál sem að skólar í borginni hafa þurft að glíma við í gegnum tíðina. Að við vitum það öll að skólahald er ekki eins og á að vera. Og þá er ég ekki að tala að námsárangur sé ekki viðunandi eða starfsaðstaða kennara, ég er að tala miklu fleiri hluti. Þessir hlutir tengjast heldur saman og eru ákveðið álag á skólahaldi í borginni sem við þurfum að taka mjög alvarlega. Og ég hef áhyggjur af því að við erum ofta að glíma við það að það vantast kennara, hvort að það sé ekki slæmt þegar við verðum að senda þau skilaboð til þeirra sem hafa áhuga á að leggja fyrir sig kennslu í framtíðinni að ástandið sé með þessum hætti. Þannig að ég ætla að boða það að í lokin þá hvort við getum samanrætt einhver pólitísk skilaboð. Þetta eru þessi 2 dæmi sem langar að staldra hans og benda ykkur á og þið sjáu myndinni að þá eru ákveðnir punktar á línunni eiga að vera á myndina að vera gul lína sem er úthlutun til skóla, til greiðsla yfirvinnu og punktarnir eru síðan raunveruleg unnin yfirvinna. Og þarna sjáum við að það er engin skóli sem hefur fengið úthlutað fyrir raunverulegri yfirvinnu. Sem þýðir það að þegar þessi skólar þurfa að fara að greiða fyrir yfirvinnu sem að hlýsta af meðal annars langtíma veikindum eða miklum veikindaforföllum út af álagstengdum fjarverum og ýmsu öðru sem að er í starfsumhverfi kennara sem að getur verið veikindavaldandi.
að þarna eru þetta mjög alvarlegt vandamál til staðar af því að þarna þurfa kennarar eða stjórnendur, skólastjórnendur að grípa til einhver annar að ráða. Og hvað til ráða? Það að klípa einhver öðru. Og hægt að klípa einhver öðru? Nei, segir innri endurskoðun, og ég ætla að halda þið fram að þetta sé alveg hárrétt. Það ekki hægt að klípa af öðru. Og þegar að skólastjórnendur þurfa eða tímanum sínum með að reyna að finna einhverja leiðir í stað það að vera sinna því sem þeim ætlað að vera faglegir stjórnendur í stjórnunar í kennslufræðilegum þáttum, að þá eru þeirra eldast við þetta að reyna að loka einhverjum götum. Annað dæmi sem eiginlega ennþá skrýtnara, að þarna nefnt í skýrslunni og ábending númer 7 í skýrslunni, að fjárframlag til sérkennslu, og þarna erum við að tala fyrir þá sem eru með fatlanir eða alvarlega greiningar, og þetta mjög nákvæmlega tiltekið hvað þarf að setja mikið fjármagn í þetta, og skólafrístundaráðs sviðs sérfræðingarnir og þeir sem að þekkja til málana, þeir fara í gegnum útreikninga hvað þarf mikið til málana og þeir komast að talan sé einhver ákveðin, en þá fæst bara 60% fram í af þeirri fjárþörf, og það auðvitað mjög alvarlegt. Þetta auðvitað gríðarlega erfitt og flókið vandamál, og þarf auðvitað einhvern veginn að bregðast með þessu, og þess vegna spyr ég hvort að við getum ekki gert eitthvað, og í skýrslunni lögð fram í niðurlagi hennar hvatning eða brýning innri endurskoðunar til okkar lesenda sem segir að það sé nauðsynlegt, innri endurskoðun telur nauðsynlegt að allir aðilar vinni vel saman að því markmiði að tryggja grunnskólum sem best umhverfi þar sem nemendum og nemendum sem bestu menntun. Faglegt mat hlýtur að vera hornsteinn í þeirri samvinnu og því þarf skóla- og frístundasvið að hlusta á og tala við skólastjórnendur og síðan þarf fjárveitingavaldi að hlusta á faglegt mat skóla- og frístundasviðs þegar að fjármagn úthlutað. Þetta megin niðurstaðan og þetta það sem ég vil að við saminumst pólitískt að gera, og ég ætla að biðja að fá að koma aftur á mælendaskrá af því að ég hef áhuga á því. Borgarfulltrúinn búið með tímann sinn og verður að bregða þar á það að setja sig aftur á mælendaskrá til þess að ljúka sínu máli. Takk fyrir. En borgarfulltrúi Þórðarson hefur lokið máli sínu að sinni og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér skýrslu innri endurskoðunar rekstrarstöðu og fjárhag grunnskólana í borginni. Skýrslu sem að gagnleg, hún dregur vel fram sjónarmið sérstaklega stjórnenda grunnskólana þau atriði sem að sérstaklega þarf að horfa til varðandi það að styrkja fjárhag og rekstur skólana. Ég tel að skýrslan sé góð sem leiðarvísir það sem helst þarf að bæta í varðandi rekstra umhverfi skólana á komandi árum, og þar mér eftir huga það sem segir sérkennsluna, kennslu barna með annað móðurmál en íslensku og framlög til að mæta öðrum rekstrarkostnaði. Ég vildi þó benda á það og leiðrétta það sem kom fram í máli frummælanda Arnar Þórðarssonar borgarfulltrúa að hvatinn á skýrslunni ekki lélegur rekstur grunnskólana. Hvatinn sá að það mikið fjármagn sem að sett í þennan málaflokk, nálægt því að vera helmingurinn af því fjármagni sem að við höfum í aðalsjóði og þetta í hefðbundinni endurskoðunar áætlun innri endurskoðunar fyrir tímabilið 2018-19 og eins og segir þar í inngangi skýrslunar þá sérstaklega tiltekið að í áætluninni voru fyrirhugað 2 úttektir varðandi grunnskólan, annars úttekt á fjárhags áætlunargerð skólana og hins vegar rekstrar úttekt á þeim. Miklu fjármagni varið í þennan málaflokk og því nauðsynlegt að fá fullvissu að fjármagnu sé vel varið eins og segir í skýrslunni með leyfi forseta. Það áhugavert að lagt var upp í þessa úttekt eins og kemur vel fram í skýrslunni meðal annars með það markmið í huga að reyna að koma auga á möguleika til hagræðingar. Og það megin niðurstaða skýrsluhöfunda eftir að hafa skoðað töluleg gögn og rætt við skólastjórnendur að það verist fátt slík tækifæri innan skólana. En þó kemur fram að þeir telja helst gætu möguleika til hagræðingar leið í sameiningum skóla með stærðar hagkvæmni í huga. Og það sérstaklega bent á hagræðingar möguleika tengda því að loka starfsstöð Kelduskóla í Korpu og bjóða nemendum skólavist í nærliggjandi grunnskóla. En í Korpu nemendafjöldin komin niður fyrir 60 börn í skóla sem var byggður fyrir tæplega 150 börn á sínum tíma og það sem voru 2-falt fleiri nemendur en nú fyrir einungis 6 árum síðan.
Tillagi þessa veru hefur verið lögð fram af starfshópi framtíðarskipan skólastarfs í Norðanverðu Grafarvogi eins og við þekkjum, við fjallaðum þetta mál hér í borgarstjórn og býður nú umsagnar hjá umhverfis- og skipulagssviði ásamt annarri tillögu starfshópsins sem að gengur út á að viðhalda starfinu á þessum stað í tengslu við mögulega uppbyggingu. Fjárhagslegur ávinningur þessara tillögu mikil. Breytingi myndi lækka útgjöld borgarinnar 200 milljónir króna á ársgrundvelli og þá erum við ekki að taka með í reikningin veiga mikil rök sem að lúta að félagslegri fjölbreytni og námslegri fjölbreytni fyrir viðkomandi börn. Innri endurskoðun tekur undir þessa tillögu og setur hana reyndar í flokk með þeim 7 ábendingum sem settar í forgang með því fororði að þær kalli á viðbröð innan 6 mánaða. Ég vil vekja sérstaka athygli á því sem segir skólaþjónustuna í skýrslunni. Þar tekur innri endurskoðun undir tillögur sem að hafa komið fram á vettvangi skóla- og frístundaráðs, meðal annars í starfshópi bætt starfsumhverfi grunnskólakennara, en þar var lagt til að færa þjónustu skólasálfræðinga og annarra sérfræðinga skólaþjónustunar á þjónustu miðstöðum borgarinnar í auknum mæli út í skólana sjálfa, beint inn á gólf og tengja beint við vinnu viðkomandi kennara í skólunum. Sömuleiðis tekið undir tillögur ársins að fjölga verði fagfólki sem starfar við hlið kennara í grunnskólum borgarinnar við að mæta mismunandi þörfum nemenda. Þar með taldir hegðunarráðgjafar með sérhæfingu í atferlismótun, talmeinafræðingar, sálfræðingar, þroskaþjálfar, félagsráðgjafar og svo framvegis. Þessi tillaga hefur þegar komið til framkvæmda að hluta með fjölgun hegðunarráðgjafa, talmeinafræðinga og brúarsmiða fyrir börn með annað móðurmál en íslensku. Þessa mikilvægu tillögu varðandi skólaþjónustuna það að segja að nú í undirbúningi samstarfsverkefni skóla- og frístundarsviðs og velferðarsviðs ákveðna endurskipulagningu á þessum málaflokki með fyrrnefnd markmið í huga að veita þjónustuna í ríkari mæli í næru umhverfi barna, auka samstarf skóla- og þjónustumiðstöð í málefnum barna með sérþarfir og bæta gæði og virkni þjónustunar. Það hárrétt sem kemur fram í skýrslunni að úthlutunarlíkan sem hefur verið notað við ráðstöfun fjármagns til grunnskólana að verulegu leyti úrelt og kallar á endurskoðun og sú vinna í gangi í sérstökum starfshópi sem að formaður borgarráðs leiðir. Samandregið þá skýrslan gagnlegt yfirlit hluti sem betur með að fara í rekstrar umhverfi grunnskólana og þar eru ýmsar ábendingar það sem betur má fara. Nánar tiltekið 24 ábendingar, þeim skipt í 3 flokka eftir mikilvægi og hvers skjótt þurfi að bregðast við þeim. Þar vekur fyrst athygli að engin ábending á rauðu sem svona sá flokkur sem kallar á tafarlaus viðbrögð. 7 ábendingar á appelsínugulu og sem merkir að kalla eftir viðbrögðum innan 6 mánaða en afgangurinn 17 ábendingar eru á gulu sem merkir að hætta á fjárhagsstapi lítið, orðspors áhætta sömuleiðis lítil og sviksemis áhætta sömuleiðis. Þetta mikilvægt að hafa í huga fyrir þá sem að kunna vilja nota stórirði skýrsluna eins og hún sé kolsvört, áfellisdómur og svo framvegis. Margar ábendingarna eru líka tæknilegs eðlis og lúta að bókhaldslegum atriðum. Því líka haldið til haga í skýrslunni að í ýmsum efnum hefur verið gefið myndarlega í á allra síðustu árum, ekki síst varðandi fjármagn til almenns viðhalds og endurbóta á skólahúsnæði, þar sem eins og kemur fram í skýrslunni framlögin hafa tvöfaldast undanfarin 23 ár, farið úr 535 milljónum árið 2017 í 1050 milljónir á þessu ári. Ég hef farið aðeins yfir kosti skýrslunar að mínum mati. Veikleikar skýrslunar liggja hins vegar í því að hún sýnir bara aðra hliðin á peningnum. Það þau atriðir sem betur með að fara en birtir ekki heildstæðar upplýsingar framlög til grunnskólastigsins í Reykjavík og hvernig þau hafa þróast á liðnum árum. Samanburður við önnur sveitarfélög ófullkomin, takmarkast við einungis 1 ár og sýnir ekki stöðu borgarinnar gagnvart þeim sveitarfélögum sem við berum okkur helst saman við hér á höfuðborgarsvæðinu. Í þriðja lagi ekki að finna neitt samanburð við önnur lönd sem við viljum bera okkur saman við sem væri mjög gagnlegur. Því auðvitað viljum við hafa heildarmyndina rétta, skoða hlutina í réttu samhengi og átta okkur á því hvernig lítur stóra myndin út þegar við skoðum stöðu grunnskólana í Reykjavík borið saman við grunnskólastarfi í öðrum sveitarfélögum og öðrum löndum. Grunnskólinn var færður frá ríki til sveitarfélaga árið 1996 og flestir eru sammála að síðan hefur starfsemi þeirra vaxið mjög. Umfang og álag á starfsfólkið sömuleiðis, ekki síst kennarana, án þess að því að við fyllt auki fjármagn frá ríki til sveitarfélaga. Það má rifja það upp að fyrir allmörgum árum áætlaði samband sveitarfélaga það vantaði ekki undir 500 milljónum króna á ári
frá ríki til sveitarfélagana til að standa undir þeim viðbóta kostnaði sem eingöngu tengist stefnunni menntun án aðgreiningar. Ef við uppfærum það með tilliti til verðbóta á tímabilinu þá má ætla að sú fjárhæð liggi núna nær 1 milljarði. Engu að síður þá var það eina megin niðurstöðum skýrslu Evrópumiðstöðvarinnar menntun án aðgreiningar að grunnskólakerfið á Íslandi þar með talið í borginni væri vel fjármagnað og Ísland hefur verið árabil í hópi þeirra ríkja sem verja mestu fjármagni til grunnskólamála innan OECD. Ég fór og skoðaði nýjustu skýrslu OECD, Education at a Glance fyrir árið 2019. Hún ber sama framlög til grunnskóla í 37 löndum, þar af 27 í Evrópu. Og þá Ísland þar með 50 hæstu framlögin á hvern grunnskólanemenda og hærri en öll Norðurlöndin að Noregi einu undanskildu. Í þessari skýrslu að finna tölur frá 2016 og þá hollt að hafa í huga að framlög til grunnskólana hækkuðu verulega ári síðar, 2017 eða 7,5%. Og þarf að leita meir en áratug eftir í tíma til að finna jafnmikla hækkun á einu ári. Það má því leiða líkum að því að staða grunnskólana á Íslandi og sérstaklega í Reykjavík sé enn betri í dag en nýjasta samanburðarskýrsla OECD gefur til kynna. Ég hef ekki athygli á því að fjárveitingar til grunnskóla borgarinnar hafa hækkað 46% frá árinu 2013 eða nærri þriðjung umfram verðbólgu og 9% umfram hækkun launavísitölu sem eru auðvitað langstærsti kostnaðarliður málaflokksins. Í Reykjavík það sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu sem ver mestum fjármunum til grunnskóla á hvern nemanda. Þegar við setjum málin í þetta heildarsamhengi, þá sýnist mér borðleggjandi að allt tala fjársvelti eða rýran hlut grunnskólana í borginni augljóslega úr lausu lofti grípið. Hins vegar má alltaf gera betur og við þurfum sannarlega að styrkja ákveðna þætti. Eins og ég nefndi í upphafi, sérstaklega sérkennsluna, kennslu barna af erlendum uppruna og almenn framlög til annars rekstrarkostnaðar en þess sem tengist beint launum og húsnæði. Ég vil sérstaklega draga fram það sem sagt sérkennsluna. Þar tek ég undir sjónarmið innri endurskoðunar að við úthlutun fjármagns vegna barna sem þarfnast sérkennslu og stuðnings þurfi að fara eftir faglegu mati skóla og frístundasviðs á þörf viðkomandi barna. Hvað þarf að gerast næst? Ég tel mikilvægt að skoða þessa skýrslu í samhengi við þróun framlaga sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu til grunnskólastigsins og draga sérstaklega út framlögin til grunnskólana í borginni, samanborið við landsmiðaltölu í nýjustu rannsókn OECD. Við þurfum að ljúka þeirri endurskoðun á úthlutunarlíkanir sem staðið hefur undanfarin misseri og tryggja að hún endurspegli raunverulegt rekstrarumhverfi grunnskólana, sé næm fyrir mismunandi aðstöðu og nemendasamsetningu og umfram allt taki auki mið af mismunandi félagslegum aðbúnaði nemenda, lýðfræðilegri samsetningu hverfa með það að markmiða að auka jafnræði og leiðrétta sem kostur aðstöðumun. Þar þurfum við auðvitað sérstaklega að standa vörð þá borgarhluta sem skera sig úr og standa veikar með það í huga að tryggja jafnræði milli barnanna í borginni. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur borgarfulltrúi Örn Þórðarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það svo sem ekki alveg rétt sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason sagði að ég hef átt við að hvaðina skýrsluna hafi verið lélegur rekstur. Ég átti við að þarna hefði verið ýmis vandamál í rekstri og við þekkjum það ágætlega að það nokkara það sem hvaðina þessu. Reksturinn hefur verið stórt vandamál inn í grunnskólanum og þessi vandamál hafa valdið erfiðleikum annars staðar, til dæmis eins og í starfsumhverfi kennara og svo líka í námsárangri nemenda. Það ekki alltaf nóg að koma upp og segja við erum að setja meira og nefna tölur eitthvað því til stuðnings. Það hefur komið fram og ég talaði það alveg skýrt að við erum að setja meira í þetta en málaflokkurinn hefur verið að þurfa að taka til sér meira fjármagn heldur en hefur verið hingað til og við þurfum að bregðast við því með einhverjum hætti. Jú, ein leiðin að hafa einhverjum pólitískan vilja til þess að loka þessu gati. Það getur verið til þess með því að setja meira fjármagn inn í þetta. Það getur líka verið að það komist einhver niðurstaða það að við viljum draga úr þjónustu.
Það eitt, það alveg hægt að hugsa sér það verður að draga ykkur þjónustu. Ekki það ég ætla að fara að tala fyrir því hér og nú, en það mætti skoða það. Og samanburður við önnur sveitafélag, borgarfulltrúi Skúli Helgason nefndi líka til dæmis að Reykjavíkurborg að setja meiri fjármagn til reksturs grunnskóla heldur en önnur sveitafélag, og vissuleyti það alveg rétt að stór hluti af kostnaði við rekstur grunnskólans er innrilega svo kölluð, og svo sem ég ætla ekki að fara að útskýra það nákvæmlega hvað það þýðir, heldur það kostnaður sem að skólarnir þurfa að greiða, og auðvitað hann miklu hærri hér í Reykjavík heldur en víðast annars staðar. Og það er einföld pólitísk ákvörðun að lækka innrilegu og þar með að setja Reykjavíkska skóla á sama stað í samanburðinum og aðrir skólar í öðrum sveitafélögum. En aðalatriðið í þessu máli að við gerum ekki lítið úr þessari skýrslu, og við svo sem gerum og langt í frá að ástandið sé grafalvarlegt eða kolsvar, það er ekki rétt, ég vil aldrei halda því fram. Það er að við viðurkennum að við þurfum að gera eitthvað betur, og við gerum það, við leggjum að stæði það, reyna að laga þetta ástand, af því það er engum til að hagspóta. Þess vegna þurfum við að vera samstiga það hér. Takk. Þá hefur lokið að veita andsvar borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Óskar borgarfulltrúi Skúli Helgason eftir að svara andsvari? Nei. Þá veitir andsvar borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar aðeins að bregðast við þessum ummælum sameiningar í skólum í norðanverðum Grafarvogi. Foreldrum voru kynntar þessar hugmyndir síðasta haust og brugðust mjög ókveða við, enda ekki skrítið. Þá voru hugmyndirnar kynntar þar sem það ætti að göfga og auka gæði náms- og skólastarfsins. Nú hins vegar komið hér fram hvers vegna komið var með þessar hugmyndir. Þetta einfaldlega niðurskurðar hugmyndir. Og það hugnast foreldrum illa sem búa í þessum hverfum. Skiljanlega, ég held ykkur myndi öllum gera það. Ég vil harma frétt sem borgarfulltrúi Skúli Helgason var með ummæli á RÚV 7.9. þar sem hann segir, með leyfi forseta, að líklega verði þetta síðasti veturinn sem skólinn verður starfræktur í núverandi mynd. Það er ekki búið að kynna þetta. Það er ekki búið að samþykkja eitt né neitt. Ég get ekki ímyndað mér hvernig ástandið er á kennaraskrifstofunni eða það gríðarlega góða faglega starf sem nú er sett í uppnám með svona ummælum. Við verðum að passa okkur hvað við segjum. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir, lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Skýrslan skólastarf í norðanverðum Grafarvogi er ítarleg og hún fer yfir máli frá mörgum hliðum. Hún fjallar þessar tvær tillögur sem ég nefndi á hann í mínu máli sem að ganga í sitt-hvora áttina. Þær eru báðar til meðferðar núna í umsagnarferli, við óskuðum eftir sérstakri umsögn umferðar og skipulagsviðs og við bíðum eftir að fá hann í hendurnar. Þannig að það er hárrétt sem kemur fram í máli Valgerðar Sigurðardóttur borgarfulltrúa að það hefur engin ákvörðun verið tekin leið í þessu máli. Ég ætla ekki alltaf ólar við ummæli sem að sett eru í fréttir. Við vitum öll að þau eru ekki alltaf nákvæm sem að þar koma fram. En legg þó áherslu á það að hinn fjárhagslegi þáttum málsins sem er ein vítin í málinu, það er ekkert nýtt í því. Ekkert nýtt í því að það hafi komið fram hver yrði ávinningurinn fjárhagslegur af því að fara tillögu 1. Það kemur fram í skýrslunni og ég treysti því að allir sem að hafa áhuga á málinu hafi kynnt sér hana. Þar kemur þessi tala fram 195 milljónir króna á ársgrundvelli. Það eru margir fleiri þættir sem skipta máli hins vegar. Það er fjölbreytnin í nemendahópnum, það eru félagslegu þættir sem að vega að mörguleyti ennþá þyngra heldur en krónurnar í budunni. Og það skiptir mjög miklu máli. Við erum með skóla sem hann er ekki bara langfámennastur í borginni, við erum engin dæmi skóla sem er svona fámennur á öllu höfuðborgarsvæðinu. Meðalstærð grunnskóla á Íslandi er í kringum 450 börn og þarna eru núna innan við 60. Og það er enginn að hlaupa neitt til. Við höfum fylgst með þróunin í mörg ár, vonast til þess að við myndum sjá nemendafjöldan fara upp, en það hefur því miður ekki gerst. Og
það er ekki ábyrgt stjórnvald sem að bregst ekki við þegar staðan orðin þessi að við gætum verið að gera betur fyrir viðkomandi börn og fara betur með fjármuni borgarinnar í leiðinni. Skúli Helgason lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara svo við höldum því til haga þá búa í þessu hverfi 140 börn sem eru á skólaaldri. Þið einfaldlega hafi búið til þessa þróun með því að taka þau úr hverfinu og flytja þau yfir annan skóla. Það er mjög mikilvægt að því sér haldið til haga í þessari umræðu allir saman. Þannig að ég legg því bara til hér að þið geti bara þá eins og slitið í sundur þær sameiningar sem komu hróðalega illa út eins og var kynnt í skýrslu 2012 og börnin fá þá bara að ganga í sinn heim á skóla aftur. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá andsvörum lokið og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Já, það komið umræðu þessa skýrslu. Ég sitt ekki í skóla og frístundaráði og fyrir mér var margt í þessari skýrslu bara nýjar upplýsingar og ótrúlegar upplýsingar. Ég átti nú von á ýmsu en ekki alveg þessu. Mér finnst nú þegar formaður skóla og frístundaráðs vera farin svona að reyna einhvern veginn að draga úr þessu eitthvað sem á að líta vel út. Það lítur ekki vel út, það er bara mjög fátt í þessari skýrslu sem er jákvætt. Það má svo sem deila hversu svört eða sótsvört hún er, ég held að við eigum kannski ekki púðurinn í það. En það er mjög mikilvægt að pikka ekki út eitthvað eitt og setja alla áherslun á það eins og að þú borgarfulltrúi Skúli Magnússon, Skúli Helgason, já ég reyna að lesa hann líka, að það verði ekki aðalatriðið að tala Kelduskóla og það sé nú alveg frábært að innri endurskoðandi skuli nú leggja það til og meðal aðal áherslum í skýrslunni og svo framvegis. Það mál er allt bara í miklu uppnámi og mjög viðkvæmt mál þannig að það er ekki endilega aðal fókusin hér en sannarlega það má skilja að svona lítil eining kostar en það má líka skilja allt þetta fólk sem að fjárfesti í eignum þarna og áttu vona á að og vissa í deiluskipulaginu voru skólar og önnur þjónusta. En það sem að sló mig hvað mest í þessari skýrslu var í hvað stöðu skóla og frístundasviðið er jafnvel sett. Að vera svona milli tveggja elda, milli þess sem kallast fjárveitingavaldsins sem að mér fannst nú ekkert skýrt hvað væri. Borgarráð útdeilir peningum en það þetta bara ákveðin hluti í borgarráð sem að sér það en mér fannst að lesa þessa skýrslu væri fjárveitingavaldið kannski í fæstum tilfellum borgar meiri hlutin. Þetta var eins og þetta væri aðalega bara fjármálaskrifstofan eða einhverja aðilar sem sitja og raða peningunum í einhverja flokka. Þannig að mér sé eftir atvikum stóð orðrétt eru mál lögð undir borgarmeirihlutann þegar kemur að útdeilingu fjármagnsins. En verslingstarfsfólki á sviðinu sem sennilega að fá endalausar kvartanir og skammir fyrir hitt og þetta að það starfsfólk því er mikil vorkunn. Og þá kemur að umræðinu skólaráði, skóla- og frístundaráð og ég hefði viljað sjá kannski ekkert bara þessu tímabili heldur líka síðasta tímabili að formaður skólaráðs hefði barist meira fyrir sínu sviði og gengið oftar og ítrekkað á fund fjárveitingavaldsins og krafist meira fé til þess líka bara geta framfylgt lögum því að í skýrslu innri endurskoðunar kemur fram að þetta sé bara mjög mikið á mörkunum að það sé verið að framfylgja sveitarstjórnarlögum þegar kemur að aðstæðum og aðbúnaði sem börnunum er boðið upp á. Nú síðan er hitt að það eru skólastjórnendur að þeir virðast bara ekki skipta neinu máli. Þeir hafa ekkert neitt að segja. Þeir búa til óskalista og senda til sviðsins sem talar við ráðið og ráðið á síðan að tala við fjárveitingavaldið
en skólastjórnendur, fólkið á gólfinu, á planinu, að það hefur ekkert neitt að segja. Þetta í rauninni bara alveg ótrúlega lesning. Þetta akkurat hópurinn sem á að hafa allt þetta að segja. Og þetta eins og að búa til einhvern svona jólagjafalista og senda til jólasveinsins og vonast til að fá eitthvað af honum. Þetta fannst mér eiginlega bara ömurlegt að lesa og hugsa til þess hvað skólastjórnendur eru búin að reyna að kalla eftir nauðsynlegum hlutum, bæði hvað var það viðhald og síðan bara að fá nauðsynlegan búnað í skólan til þess að geta sinnt þörfum allra barna. Ég veit ekki hvort að við eigum að sætta okkur við þetta, að skólastjórnendur og þeir sem stýra skólanum fái bara aldrei neitt að hafa neitt að segja þegar að við kemur stofnunin sem þeir eiga síðan að reka og þeir eru sífellt að skera niður, nemendatengt gjöld og sérkennslu og annað slíkt. Þannig ef að þetta á að heita í lagi og þá ekki að tala þetta í skýrslunni, þá erum við ekki á góðum stað með umræðinu þessa skýrslu. Þannig að ég finn til með starfsfólkinu og mér finnst líka í ljósi þess hvað borgarmeirihlutinn og borgarstjórar tala að gera mikið fyrir sitt starfsfólk, að þá ekki verið mikið að huga því í þessum geira, svo mikið víst. Og það kemur skýrt fram hver helsti veikleikinn í þessu kerfi, þetta eftirlit allt saman og það á rauðu og þetta svona sami veikleikinn og bent á í skýrslum á Nauthólsveg 100. Þetta ekkit ósvipað og þessu ekkit ósvipað stilt upp af innri endurskoðun í þessari skýrslu. Þannig að þetta bara heilmikið svört skýrsla. Nú síðan náttúrulega eins og borgarfulltrúinn Skúli Helgason kom inn á að það varðar þetta með sálfræðingana, að það ítrekka verið að segja að það eigi eitthvað að gera í þeim málum, að færa nú sálfræðingan og fagfólki nær börnunum og kennurunum. En við skulum líka muna að mínum tillögum Flokks fólksins fyrir áramót akkurat þetta þær voru felldar. Og ef á að gera þetta, okkur voru þær þá felldar og hvað að gerast í þessu? Ég hef ekki heyrt að það sé neitt að gerast í þessu, það ekkit frekar verið að sálfræðingarnir ekkit frekar komnir inn í skólana núna en bara fyrir áramót, ekki hef ég frétt neitt af því allavega. Og það kemur skýrt fram í skýrslunni að með því að fá fagfólki inn í skólana og þá myndi það létta mjög á kennurunum, mikið létta álagi á þeim, þeir eru komnir að því að gefast upp við það er verið að hætta þessum störfum og mikil endurnýjun, fólk hefur ekki úttalt að standa í svona löguðu með engan stuðning og síst af öllu með stuðning skólaráðsins eða fjárveitingavaldsins í borginni. Þannig að við erum að tapa miklu mannauði út úr skólunum. Heldur þetta engin út. Og síðan það kennararnir sem fá skammirnar. Það verið að kvarta sífellt í þeim eins og þeir geta eitthvað að hlutanum gert. Það ekki þeirra ábyrgð að hvernig staðan Það ábyrgð borgarmeirihlutans núna og á síðasta kjörtímabili því að þetta uppsafnaður vandi frá því hrun þegar var skorið niður kannski þannig að fljótlega í kjölfarið eins og þurfti að skera niður allstaðar en það bara búið að halda áfram að skera niður ár eftir ár. Þannig að það eins og að hrunin hafi gerst í fyrra og það alltaf verið að segja já þetta nú út af hrunin að kenna og öllu því en hversu lengi á að nota það sem afsökun spyr ég. Þannig að mér finnst þetta mjög ódýrt allt saman og fara að tala að það sé eitthvað jákvætt í þessari skýrslu. Ég bara mátti hafa með alla við að leita að því. Það með þess að kemur skýrt fram að reynt hafi verið að koma auga á möguleika til hagræðingar en niðurstaðan sé að fátt slík tækifæri. Þannig að skólastjórar hafa bara engin tækifæri til þess að hagræða neitt. Nú það búið að vera að fjalla þessi mál í Morgunblaðinu eins og kannski allir hafa tekið eftir í nokkrum greinum og þar verið að tala skýrslur sem hafa komið út vegna skóla án aðgreininga og það alveg skýrt sem að kemur fram. Það búið að vera að rannsaka niðurstöður svona skýrsluna sem hafa verið að koma fram eins og segir hér í niðurlagi að niðurstað skýrslu sem unnin var skóla án aðgreiningar á Íslandi svo að flestir þeirra sem sinna menntamálum á hvaða skólastígi sem þeir starfa telja núverandi tilhögun fjárveitinga og reglur ráðstöfun fjár hvorki taka mið af jafnræði sjónarmiðum
né hugmyndum skilvirkni og styðji ekki við skóla án aðgreiningar. Einnig talar margt starfsfólk skóla ófullnægjandi stuðning með menntun án aðgreininga að leiðarljósi. Og það talað að skóla án aðgreininga hefur gengið á langt. Það talað frábæra sparnaðar og hagræðingar leið með ömurlegum afleiðingum. Þetta það sem verður að segja núna og að eftir að vera búið að skoða þetta kerfi. Skóli án aðgreiningar þetta dásamleg hugmynd og mjög flott stefna ef að við gætum byggt undir hana fyrir alvöru með almennilegu fjármagni. Skóli án aðgreiningar þýðir að það hópur af börnum með alls konar þarfir, styrkleika og veikleika sem verið að lofa að við munum alltaf að sinna og gefa þeim öllum sama tækifæri. Og þetta það besta sem getur mögulega verið í gangi svo fremi sem að það sett í þetta það sem þarf. Það sé sett í þetta tækjabúnaður í skóla, aðbúnaður, allar aðstæður og allt fagfólk sem til þarf. Og það hefur aukist mjög mikið að börn eru í sérkennslu. Nú þetta einhvern veginn allt farið að snúast sérkennsluna sem kostar mikið en síðan ekki að skila því sem tilætlað Sérkennslan ekki árangursmæld, það búið að koma fram. Þannig að við vitum ekki í rauninni hvort að 5 milljarðar á ári að nýtast þessum börnum sem eru að fara í sérkennsluna. Þannig að ég ætla bara að fá að koma aftur og eftir Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi og vildi gjörsamlega setja mig aftur á mælendaskrá. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, mér nokkuð vand á höndum, það svona bara álitamál hvar á að drepa niður í ræðinu því að hún var svo full af fullyrðingum og rangfærslum sem aldrei í neinu einasta tilviki studdust við tölur að það var alveg ævintýralegt því að borgarfulltrúin talaði eins og hér var að vera að tala út frá einhverjum staðreyndum. Það alveg rétt og það kannski það sem að staldraði við að var kannski svona sannleikskorn í þessu og það var skorið niður í skólunum eftir hrun, já. En það alrangt að það hafi verið haldið áfram að skera niður árin þar og eftir og bara alveg þangað til í fyrra. Vegna þess að alveg frá kjörtímabilinu sem kom eftir hrunið, þar að segja 2010-14, leið og það var viðsnúningur í efnahagslífinu, þá var farið að bæta inn í skólana, í samráði við skólafólk. Fyrst var bætt í launin, það var stóra átaki vegna þess að það var ákallið það. Svo var bætt við annan rekstrakostnað í skólunum og þriðja bylgjan var uppbyggingarstarfið á grundvelli menntastofnunar, þar sem var bætt inn í þróunarstarfið. Allt eftir ítarlegt samtal við skólasamfélagið og að leyfa sér síðan að koma hérna og þvæla eitthvað á þess að vísa í eina einustu tölu óvirðing við þetta skólafólk sem borgarfulltrúin þykist vera að tala í nafni. Og þar með ég ekki að halda þið fram að það sé ekki fullt af metnaði og vilja til þess að fá meira fé inn í skólakerfið. En við erum þrátt fyrir allt með best fjármögnuðu skólan á höfuðborgarsvæðinu, stöndum okkur vel í alþjóðlegum samanburði og það eru takmörk fyrir því hvað hægt að tala heimsendalega hér úr ræðustól borgarstjórnar án þess að nenna að styðja mál sitt með einni einustu tölu. Og ég ætla að minna borgarfulltrúna og aðra borgarfulltrúa á það að einu sinni ári þá leggjum við fram í borgarráði ítarlega greinargerð þróun framlaga til hvers einasta málaflokks og þróun þess frá 2008. Í desember síðastliðnum fékk borgarfulltrúin þetta yfirlit og getur ekki skákað í skjólið þess að borgarfulltrúin hafi ekki neinar almennilegar upplýsingar þróun mála. Þetta bara ekki hægt að halda svona á þessu umræðum. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, ég vil bara biðja borgarstjórum aðeins að róa sig og líta kannski bara betur á skýrslu endurskoðunar og þar sem kemur skýrt fram á hverju einasta ári þá þarf skólinn að finna einhverja leiðir til þess að skera niður
nemendateljed gjöld talað í sérkennslunni vegna það aldrei nægjanlegt fjármagn. Það þarf að setja meira fjármagn í þetta kerfi, það kemur ítrekað fram í þessari skýrslu, þannig að það þarf ekkert að vísa neitt lengra heldur en bara í skýrslu innri endurskoðunar. Það gargandi á hverju einustu blaðsíðu hver vandinn meira fé og það rétt, það var skorið niður eftir hrun og síðan hefur verið bætt í og á að bæta eitthvað meiri í, hefur það dugað? Það nóg? Eru allir glaðir? Þessu bara skal borgarstjóri sjálfur svara. Hversu glaðir eru allir með stöðuna? Þú veist, það gengur ekki að reyna að breiða endalaust yfir þennan vanda. Það ekki nægjanlegt fé sem hefur farið til þessa kerfis. Annars litið þessi skýrsla ekki svona út. Og jú, það mikið fé sem fer þarna í, en að því að stefnan og kerfið þannig uppbyggt að þetta bara engan veginn að virka. Þetta endalaust plástur og meira sér svo mikill plástur, eitthvað líkam sem notað til þess að reikna þetta út, það orðið meingallað og lifir sínu sérstaka lífi. Og það viðurkennt í þessari skýrslu. Þetta eins og reyfari. Og það vantar í þetta fé, þetta mikið fé, en það þarf greinilega að breyta grunnfyrirkomulaginu og stokka þetta allt upp á nýtt ef þetta á að ganga upp. Og þetta ekki að gera það. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari. Þá hefur borgarstjóri Davíð Bjargeirsson óskað eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og aðrir þá tók ég eftir því að borgarfulltrúin kaus að nefna ekki neina tölur. Aftur kaus borgarfulltrúin ekki að nefna neina tölur vegna þess að laun voru hækkuð. Nýjustu aðsóknartölur að kennaraháskólanum sýna meiri aukningu þeirra sem sækja þar nú heldur nokkru sinni áður. Eftir áralanga umræðu fækkun í kennaranámi, meðal annars með vísun til kjara og starfsskilyrða, hér enginn að halda því fram að það sé ekki metnað til að fá meiri fé, en við verðum einfaldlega að halda þetta til haga, við erum með best fjármögnuðu grunnskólana. Ég hef staðið hér ár eftir ár í fjárhagsáætlun og setið undir hörðum árásum frá Sjálfstæðisflokknum fyrir að vera að auka of mikið í, fjölga stöðugildum í skóla og frístundastarfi, ár eftir ár. Vegna þess að það hefur verið bætt í, en við höfum verið stolt af því. Við erum auðvitað í þessu að því við viljum gera betur, við erum í þessu að því við viljum bæta í, við erum að endurskoða úthlutunarlíkanið, en það ekki hægt að standa hérna í þessari umræðu að horfa framhjá því og það sem vel hefur verið gert og tala eins og hér hafi verið haldið áfram í niðurskurði alveg frá því í hruninu. Það kemur bara della út úr þannig umræðu vegna þess að hún styðst ekki við staðreyndir. Og ég ekki að biðja borgarfulltrúan að standa hér upp og klappa, ekki einu sinni að vera á jákvæðanótunum, ég held að það sé til og mikil smælst, bara að styðast við staðreyndir í máli sínu. Ég bið ekki meira. Borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Borgarstjórn, ég vildi gjarnan geta klappað og ég myndi ekki hika við að klappa ef það væri allan eitthvað að klappa fyrir. Það ekki svo mikið að klappa fyrir í þessari skýrslu. Ég veit að hins vegar að meiri hluti barna í Reykjavík held ég bara að fara brosandi og glöð í skólana sína á hverju morgni. Ég sé slík andlit sjálf og veit að það líður mörgum börnum mjög vel í skólanum sínum. En það ekki borgarstjóra og borgarmeirihlutunum að þakka. Það held ég frábæru starfsfólki að þakka í skólanum, frábæru fagfólki sem tekur vel á móti þessum börnum og að gera allt sem að getur til þess að þau eigi bara dásamlega skólagöngu. Þannig að við skulum nú halda öllu því til haga, því sem raunverulega gott að gerast. En hugsið ykkur það, nei, ég ætla ekki að fara að hengja mig í einhverja krónutölu og það frekar billegt finnst mér að borgarstjóri skuli fara að leggja áherslu á það að við förum að karpa hérna milljónir til eða frá. Ég veit alveg hvað fer mikið fé í þetta kerfi. Ég furðaði mig á því hversu há upp að það var.
En síðan að heyra það og sjá á þessum gögnum að það ekki að skila sér betur en þetta og sem við aftur komum að grunnstefnunni skóla án aðgreiningar sem í rauninni hugsanlega sett af stað til að hagræða og spara eins og kemur fram bara í gögnum sem búið að vera að vísa hér í en síðan með þessum afleiðingum og hvernig allt þetta fjármagn einhvern veginn ekki að nýtast þó í það sem við viljum sjá það nýtast í eins og bara með sérkennsluna sem síðan ekki einu sinni svo mikið sem árangursmælt. Það finnst mér líka bara alvarlegt mál. En bara rétt að lesa hérna upp úr því sem stendur í skýrslu innri endurskoðunar að skóla- og frístundasvið finnur sig í stöðu á milli fjárveitingavalsins sem vil gæta aðhalds í rekstri og grunnskólana sem vilja fá meira fjármagn þar sem þeir telja sig ekki geta uppfyllt kröfur námskrár með nægilega góðum hætti. Og hvað þýðir þetta? Forseti minni borgarfulltrúa á að biðja leyfis forseta við að hafa beint upp úr skýrslum eða öðrum heimildum. En Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið og næstur tekur til máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Varstu búin að beðja andsvar? Því miður það bara setja bara mældaskar. Forseti, borgarfulltrúar, skýrslan staðfesti það sem bent hefur á árum saman og kjörtímabil eftir kjörtímabil að fjármagn til skólana hefur verið vanáætlað og með þeim afleiðingum að skólarnir fara ítrekað fram úr fjárhagsramma sínum. Eins og borgarfulltrúi Örn Þórðarson benti á, þá ekkert nýtt í þessari skýrslu. Þetta allt að finna í fundagerðum skóla- og frístundaráðs vikur og ár aftur í tíma. Meginniðurstöður skýrslunar eru að mismunandi skilningur virðist vera á milli skólastjórnenda og skóla- og frístundasviðs og fjárveitingavalds borgarinnar hvað sé nauðsynlegt fjármagn til reksturs grunnskóla borgarinnar. Fram kemur í skýrsluna innri endurskoðun að grunnskóla borgarinnar standa almennt frammi fyrir því að nánast allir rekstraraðilar fái allt of knappt fjármagn. Það í rauninni óásættanlegt og beinlínis virðingarleysi gagnvart þeim mikilvæga málaflokki sem skólastarfið Þá kemur fram í skýrslunni að við úthlutun fjármuna sé notast við úrelt reiknilíkan sem hefur notað í nær 20 ár. Reiknilíkanið gerir ekki ráð fyrir mismunandi aðstæðum skólana og ekki sé hægt að ákvarða fjárhagsramma án þess að tekið sér tillit til sérstakra aðstæðna. Í skýrslunni talaði að líkanið sé orðið plástrað, villuhætta sé mikil, svo eitthvað sé nefnt. Skólastjórnendur telja auk þess að þeir hafi litla aðkomu að úthlutun fjárhagsrammans. Það kemur jafnframt fram í skýrslunni að viðhaldi skólana hefur ekki verið sinnt sem skyldi síðastliðin 10 ár vegna niðurskurðar. Í skýrslunni segir orðrétt: tryggja þarf að viðhald á grunnskólahúsnæði sé fullnægjandi svo starfsumhverfi nemenda og starfsmanna sé gott. Þetta kæmi væntanlega ekki fram í skýrslunni ef aðstæður væru góðar. Hvernig verður brugðist við ábendingum innri endurskoðunar úr skýrslunni? Það var ekki brugðist við ábendingum skýrslu innri endurskoðunar frá 2015 stjórnkerfisvanda Reykjavíkurborgar og það kom síðar í ljós þegar Braggaskýrslan kom út að hefði verið brugðist við þeim ábendingum sem komu fram árið 2015 hefði Braggamálið ekki orðað því máli sem það varð. En með leyfi forseta þá stóð í skýrslunum Nauthólsveg 100 á árinu 2015 gerði innri endurskoðun úttekt á skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og skilaði skýrslu þar sem settar voru fram ábendingar atriði sem betur mætti fara. Enn hafa ekki verið gerðar fullnægjandi úrbætur vegna ábendinganna. Innri endurskoðun telur að ef úrbætur hefðu verið gerðar og verklag lagfært í samræmi við ábendingarnar hefði verkefnið að Nauthólsvegi 100 ekki farið í þann farveg sem það gerði. Ég spyr því hvernig verður brugðist við þeim ábendingum sem koma fram í skýrslunni. Ég rauninni skítræddur að skýrslan fari í blaðatætarann
og eina atriði sem verið tekið út úr skýrslunni verði það að þið ætlið að sameina skóla. Það er alltaf ráðist fyrst í niðurskurð í grunnþjónustunni og ég er skítrættur að það verði niðurstaðan að þessari skýrslu í stað þess að vinna að úrbótum annar staðar frá eins og skýrslan bendir á, þessi 24 atriði. Nú hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir borgarstjóri hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég er bara með einfalda spurningu vegna þess að hér allt síðasta kjörtímabil lágu undir ámæli fyrir að vera að auka stöðugildi og kostnað inn í skólakerfinu og það var Sjálfstæðisflokkurinn sem gagnrýndi þetta. Hér því haldið fram þvert á móti að Sjálfstæðisflokkurinn hafi lengi talað fyrir auknum framlögum í skólana og gott og vel, það er hugsanlega ný stefna Sjálfstæðisflokksins að fjölga stöðugildum og auka kostnað. Ég vil bara fá það á hreint. Er það þá hin nýja stefna Sjálfstæðisflokksins eða hvað? Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarfulltrúar, borgarstjóri hefur verið í borgarmálunum í mörg ár og kemur gjarnan með mjög áhugaverða söguskýringar. Hvort sem að þær séu nú sannar eða ekki, þá ætla ég nú ekkert að fara í það að greina hans sagnfræði vitund, enda hefur hún margoft fengið fallengun þegar maður fyrir að skoða sannleika og hans orð. Við viljum ekki að fara neitt út í það núna. Það sem að stefna okkar snýst í grunnatriðum þegar kemur á skólunum og grunnþjónustu er að grunnþjónustunni sé sinnt fyrst og fremst áður en farið í önnur verkefni. Niðurskurður í grunnþjónustu er eitthvað sem að við ætlum ekki að samþykkja og eitt af því er þessi sameining eða niðurlagning skóla í Graói sem að þið ætlið að samþykkja eða keyra í gegn, heyrist mér. Starfsmenn í þessum skólum fengu nánast uppsagnarbréf í fréttunum núna daginn og það er óásættanlegt. En við stöndum fast á því að stjórnkerfið hefur blásið út og það er enn að blása út, þess vegna er það hægt, óskilvirkt og við tökum ekki undir þau sjónarmið. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að svara andsvari og þá tekur til máls borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er hér með fyrsta kjörtímabil. Það sem Sjálfstæðisflokkurinn vill er að hér rekum við góða grunnþjónustu. Við viljum svo sannarlega bæta í hjá skólunum. Lestur skýrslu innri endurskoðunar er ekkert gleði efni, enda segir þar skýrt með leyfi forseta. Meginniðurstaða þessara skýrslu er að mismunandi skilningur virðist vera á milli skólastjórnenda og skólafríðstöðsviðs annars vegar og fjárveitingavalds borgarinnar hins vegar hvað er nauðsynlegt fjármagn til rekstur og grunnskólum borgarinnar. Afleiðingin er sú að skólarnir fara margir hverjir ítrekað fram úr fjárhagsramma sínum. Í raun standa skólarnir almennt frammi fyrir því að nánast allir rekstrarliðir fá á knappt fjármagn. Tilvitnun lýkur. Nánast allir rekstrarliðir fá á knappt fjármagn. Það er auðvitað ekki boðlegt. Sú lögbundna grunnþjónusta sem sveitarfélaginu ber skylda til þess að reka, rekstur grunnskólans fær of knappt fjármagn að mati innri endurskoðandar. Vissulega er það svo að háar fjárhæðir renna til menntamála Reykjavík. Þó segir í skýrslunni, með leyfi forseta, þrátt fyrir aukin framlög til faglegs starfs í grunnskólum á árunum 2017 og 2018 virðist svo sem það fjármagn sem grunnskólanum er ætlað sé tæpast nægjanlegt. Ég hef ekki heyrt nokkurt mann sem er að agnúast út í það að við eyðum of miklum peningum í skólan okkar. Hins vegar þá kemur fjöldinn allur af Reykvíkingum til máls mig og áttar sig ekki á því af hverju við getum ekki sett meiri peninga inn í málaflokkin. Líkt og skýrslan sýnir að þörf er á. Eitt af meginmarkmiðum okkar á að vera að bæta aðstöðu kennara. Við eigum að efla starfsþróun kennara, við eigum að hlusta á kennara sem segja álagið sé allt of mikið á þá í starfi. Það er okkar skylda. Kennarastarfið er mikilvægasta starfið, enda eru þeir að takast á við ótrúlega mörg
krefjandi verkefni. Reykjavíkurborg á að skara fram úr í rekstri grunnskólana. Það er unnið gríðarlega flott og faglegt starf í skólunum okkar, þrátt fyrir þær flóknu aðstæður sem lýst í skýrslu innri endurskoðunar. Við eigum að gera betur hvað varðar snemmtaka íhlutun. Ef ætlunin að spara peninga, þá er það lykillinn að því að hlúa að frá grunni, byrja fyrr og bjóða upp á þjónustu við börn sem nú er gert. Með því má komast hjá miklum vanda síðar á lífsleiðinni hjá börnum. Grunnur af velsæld og samkeppnishæfni þjóða er lagður með góðri menntun. Skýrslan er afdráttarlaus hvað varðar úthlutun til sérkennslu og stuðnings. Hann er minni en SFS hefði reiknað út að hann þyrfti að vera. Sama máli gegnir aðstoð við börn sem eru erlendu bergi brotin. Úthlutunarmódelið eru mjög plástrað og raunar úrhelt. Fjárhagsramminn hefur ekki tekið nægum breytingum liðina áratuga til samræmis við hækkunar og raunkostnaði og felur það í sér skerðingu á fjármagni. Almennur rekstur hefur ekki fylgt vísitölubreytingum að fullu frá árinu 2009 og fjárheimildir í þennan lið eru undir þörf. Eftir hrunið fyrir 10 árum síðan hefur viðhaldi fasteigna verið að skornum skammti með þeim afleiðingum að viðhaldsþörf hefur safnast upp í skólunum. Aðal orsök ófullnægjandi viðhalds virðist fyrst og fremst vera skortur á fjármagni. Fjármagnið er svo naumt skammtað og ómögulegt er að verða við öllum beiðnum viðhald. Viðhaldi er ábótavant, sérkennsla og aðstoð við erlend börn hefur ekki fengið það fjármagn sem hún þarf. Ekki hefur verið komið til móts við vísitölufjölhækkanir, veikindaforföll eru mikill og skortur er á fjármagni til skólana sem veldur því að þeir ná ekki að reka sig réttu megin við núllið. Með leyfi forseta þá vil ég vitna í orð Lilju Alfreðsdóttur, menntamálaráðherra. Við þurfum að vera tilbúin að fjárfesta í menntakerfinu og gæta þess að mikilvægasta starfsfólkið okkar, kennurunum, sé umbunað og þeir starfi við góðar aðstæður. Við keppum að því að starfsumhverfi kennara á öllum skólastigum verði framúrskarandi. Ég er hjartanlega sammála menntamálaráðherra og við eigum að nýta okkur þessa skýrslu til þess að skara fram úr, nýta hana til að gera betur. Það er því dapurlegt að í skýrslu innri endurskoðunar er lagt til þess að skera frekar niður þá þjónustu sem verið að veita reykvískum skólabörnum og loka og sameina skóla til þess að rétta við þessa stöðu. Eigum við ekki fyrst að byrja á því að leiðrétta þann fjárhalla sem er á skóla- og frístundasviði áður en við förum í frekari niðurskurð á sviðinu. Reykjavíkurborg verður að gera betur. Það er niðurstaða skýrslu innri endurskoðunar. Þið sem sitið hér í meirihluta verðið að gera betur. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, við erum að ræða þetta stóra mikilvæga mál og mér finnst svolítið leiðinlegt að þurfa að hlusta á það að þegar við erum að reyna að halda okkur við þetta mál og alvarleika þess að það sé verið að atast í okkur með alls konar leiðinda vinklum á málið. Mér fannst mjög dapurlegt að þurfa að hlusta á borgarstjóra, halda því fram að það var ekkert að gera borgarfulltrúa glaða, vera að gera því skóna að við séum fílupúkar og svo verða að nota, mér finnst þetta ekki að vera okkur samboð, ég verð bara að segja það alveg eins og er, við eigum ekki að vera á þessu plani og nú er ég að tala til ykkur allra, við eigum ekki að vera á þessu plani. Hér er ég komin og við til þess að ræða þessa skýrslu. Ég hef reynt að halda mig við staðreyndir. Ég hef ekki verið með upprópanir. Ég hef ekki verið að kasta auri eða ráðast á einn eða einn. Mér finnst skólastarfi Reykjavík vera alveg reynt ágætt að mörgu leyti. Mér finnst það að vera gott, mér finnst það að vera metnaðarfullt, mér finnst við hafa mikið að góðu starfsfólki og það er þetta sem ég vil hlúa að. Ég vil ekki vera í þessum leik, það sem er verið að með einhvers konar fyndni eða útúrsnúninga eða þvæla út málunu. Mér finnst það ekki vera okkur samboð og heldur ekki málefninu sem við vorum að tala um og mér finnst óþægilegt að þurfa að tala um þetta og ég ætla að vona að við þurfum ekki að staldra lengur við þetta. Þetta er bara mín skoðun, tölum staðreyndir og tölum það sem er hérna í skýrslunni. Hún er ákveðin varnaðarorð sem að ég vil hlusta á og vænti þess að þið viljið gera það.
Það sem ég langar að gera núna, það er að kynna fyrir ykkur að ég ætla að leita afbrigða eftir og leggja fram tillögu að sem að ég vildi óska að fleiri vildi vera með mér og ég vænti þess að allavega fulltrúar minnihlutans væri til í að vera með mér á þessari tillögu, leita afbrigða og vonandi fáum við að leggja hana fyrir og vonandi nær hún fram að ganga en hún þá einhvern veginn með þessum hætt og ég er tilbúin og opinn fyrir því að breyta þessari tillögu ef fleiri vilja koma að og gefa mig tími í það að skoða málið betur en að megin atriðum verði tillagan svo hljóðandi að borgarstjórn taki undir með innri endurskoðun að nauðsynlegt sé að allir aðila málsins, það er að segja þessara mála sem við erum að ræða hér og nú, vinni vel saman að því markmið að tryggja grunnskólum sem best umhverfi og þar með nemendum sem besta menntun. Að faglegt mat eigi að vera hornsteinn í þeirri samvinnu og við hvetjum því skóla og frístundasvið að hlusta á og tala við skólastjórnendur og síðan þurfum við, fjárveitingavaldið, að hlusta á þetta faglega mat skóla og frístundasviðs þegar fjármagni er úthlutað. Ég er tilbúin til þess að setja saman greinargerðum þetta sem var einhvers konar úttekt á eða niðurstaða skýrslu innri endurskoðunar þessi mál sem ég tel vera afar vandað og góða yfirferð sem mér finnst sýna fram á mikinn skilning af viðfangsefninu og ná vel kjarnamálsins. Og ég vil taka undir þessa brýningu sem að innri endurskoðun tekur. Ég vil gera það og ég óska þess að það séu fleiri sem vilja gera það. Og þess vegna ætla ég að biðja ykkur, ágætu borgarfulltrúar, ef það er einhverju fleiri sem vilja vera með mér, ég það leggja þessa tillögu fram og leita afbrigða til að fá hana samþykkt, að endilega hafa þá samband við mig. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og áður en að kemur að andsvörum þá óska ég eftir því að borgarfulltrúin sendi tillöguna inn svo það verði hægt að taka hana til afgreiðslu til afbrigða en Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, það er áhugavert að sitja hér og hlusta á ræður sjálfstæðismanna sem sumir kannski villast að leið en samt ekki. Mig langar bara að fá staðfest það. Ég get tekið undir allt sem að borgarfulltrúin sagði hér í pontu að þetta á að vera gagn fyrir okkur til að rýna til úrbóta þessi skýrsla. Og þar eru margar tillögur og mig langar að heyra hvort sjálfstæðisflokkurinn sé tilbúin til þess að samþykkja þessa tillögur sem að koma fram í skýrslunni og seti þá væntanlega eigin hagsmuni til hliðar í því. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, já takk borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, já Örn Þórðarson heiti ég og er borgarfulltrúi og gott að heyra það að þú tækjur undir þau orð sem að ég færði fyrir þessari tillögu minni. Sko, hvort að ég vilji hér og nú, eða fyrir hönd allra sjálfstæðismanna, lýsa því fortakslaust yfir að það er að setja allar hugmyndir og ábendingar í vinslu. Ætti að meina það að við ætlum það, ég er ekki tilbúin til þess, Líf, það er margt sem þarfnast frekari skoðunar. Þetta eru hugmyndir og ábendingar og ég er tilbúin til þess að færi þá vinnu sem þarf til þess að rýna það betur þessar ábendingar. En ég vil hins vegar sjá margt annað ná fram að ganga, til dæmis bara eins og hugmyndir árangurstjórnun. Að skólastjórnendur fá meiri fjárhagslegt sjálfræði eða geti nýtt fjármagn sem þeir fá með þeim hætti að þeir hafa meira sjálfsforræði. Ég held að það veri til þess að bæta málin og bæta reksturinn og gera skólastjórum auðveldara fyrir í sínum störfum og kennurum að bæta það. En það er gott að heyra það að fleiri hafa áhuga á þessum niðurstöðum og sem að skoða það. En borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, má ég þá líta svo á að þú sér tilbúin til að vera með mér í þessari tillögu sem ég kynnti áðan? Takk. Hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti borgarstjórn, ég er
tilbúin til þess að skoða allt og meta það, en að svo stöddu þá held ég að ég treysti kerfinu ágætlega fyrir því að innleiða rétt varklag við það sem að innri endurskoðandi gagnrýnir sannarlega, og það hefur verið gert hingað til, og allt annað sem að kemur í máli borgarfulltrúa hér í þessum sal þvættingur. Þessi hérna skýrsla lá fyrir og að mestu hefur það verið leiðrétt sem að úrskeiðis fer í henni, og eins má segja braggann. Þannig að við sitjum ekki auðum höndum hér og látum allt fara í vaskinn. Og slíkur málflutningur hér hjá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins, Flokki fólksins, Miðflokksins, allt sé kalda kolum að hver skýrslan og fætur annari sé kolsvört eða kannski bara svört. Þetta eru okkar úrbóta leiðir. Við rýnum þetta, við komum þessu í vinnu og við lögum það sem mislega er. Og þannig vinnum við sem meirihluti, óháð hvað ykkur finnst það. Borgarfulltrúi Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá óskar eftir að svara andsvari borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Ég vonaðist eftir að við getum verið með umræðan á hérna öðrum stað og í öðrum farvegi. Ég hins vegar óttaðist að það myndi ekki takast og því miður að hérna, það því miður sá ótti að raungerast. Ég veit í rauninni ekkert alveg hverju við erum að ræða einhverjar aðra skýrslur. Við getum setið hérna og talað undir í andsvörum fjöldan allana skýrslum sem hafa verið lagðar fram hérna. Sumar hafa ekki náð fram að ganga, ekkert verið að hlustað á, stungið ofan í skúffu og allt það. En það var bara ekki það sem ég vildi. Ég vildi bara að við myndum svolítið skoða þessar ábendingar sem eru setta fram hérna, taka þær alvarlega og finna einhverja leið til að bregðast við þeim með einhverjum skynsumum hætti. Ég bara frábið mér allt svona tal aðra hluti. Þessi skýrsla til umræðu akkurat hér og nú og ekkert annað. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að svara andsvari öðru sinni, en þá óskar forseti eftir því að allir borgarfulltrúar komi inn í salinn, því að varst þú búin að biðja andsvar? Já, þá óskar forseti eftir því að borgarfulltrúar komi inn í salinn, því við þurfum að taka til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Arnar Þórðarssonar og leita afbrigða hvort að hún rati inn á dagskrá. Já. Getur við fengið hann að senda og getur við fengið fundarhlið? Já, viltu fá fundarhlið? Þá hefur verið óskað eftir fundarhlið og við gerum stutt fundarhlið. Ertu búin að senda?
Setur fund, sem það borist hefur. Já. Til að spyrja hvort það óskar eftir að lesa. Já, einmitt. Hún segir nei. Já, einmitt. Svo bara leita afbrigða að taka mál á dagskrá. Já. Þá fundur í borgarstjórn Reykjavíkur settur að 9. Klukkan 17:50 og fyrir liggur að taka inn tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins með afbrigðum. Óska borgarfulltrúar eftir að tillagan verði lesin. Þá óskar forseti eftir því að sjá vilja borgarstjórnar hvort að tillagan verði tekin inn með afbrigðum. Þeir sem að samþykkja það gefið merki. Ekki bara 10? Já. Hvað margir? Leitaði hann á móti. Þeir sem að eru mótfallnir því að tillagan verði tekin inn með afbrigðum. Ellefu hafa greitt atkvæði með tillögunni með því að tillagan verði tekin inn með afbrigðum og 12 borgarfulltrúar hafa greitt atkvæði gegn því. Já, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að fá að taka til máls undir afgreiðslu málsins, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn. Mér finnst eðlilegt í þessu tilviki að benda borgarstjórn á samþykkt úr borgarráði í sama máli og þar segir: samþykkt að fela skóla- og frístundaráði og fjármála- og áhættustýringarsviði að gera tillögu til borgarráðs til næstu skref vegna ábendinga í skýrslu innri endurskoðunar úthlutun og rekstur grunnskóla Reykjavíkur. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að taka til máls undir fundarsköpum og þá hefur annar borgarfulltrúi óskað eftir að fá að taka til máls undir fundarsköpum, Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, gott að þetta skildi koma fram að því að þetta kemur aftur inn á okkar borð þegar við förum yfir fundagerð borgarráðs seinna á fundinum, en nú gafst allavega tækifæri til þess að setja þetta aftur á dagskrá eða ég get aðeins rætt mínar hugleiðingar í þessu máli. Ég setta þær í blað núna því ég var að kynna mér gögnin og reyndi gegnum fundagerð borgarráðs og bókunina þar. Og eins og sem ekki að lesa neitt annað heldur en mínar hugleiðingar, þannig að ég þarf ekki að biðja leyfi forseta að það sem ég var að hugsa að þegar ég las þetta samþykkja, það var samþykkt að fela skólafrístundasviði og fjármálaskrifstofuna að gera tillögu vegna ábendinga í skýrslunni. Og þá set ég á minnisblað sem nú bara til minna nota, mér langar aðeins að deila með ykkur. Það er að rugla fela fagsviðinu skólafrístundasviði, fjármála- og áhættustýringarsviði að gera tillögu næstu skref vegna ábendinga í skýrslunni. Og svo held ég áfram í minnispunktunum mínum, las engin skýrsluna, ég set fullt af spurningamerkjum. Skildi engin hver með eigin niðurstaður hennar var og ég set ennþá fleiri spurningamerki. Það vantar pólitískan vilja til að fullfjármagna rekstur grunnskóla borgarinnar. Það þarf bara að skoða það í borgarstjórn hvort það sé vilji til að breyta frá þeirri pólitísku, og ég notaði orðið sveltistefna mjög óþarfi, ég skal ekkert nota það núna, þeirri stefnu sem rekstur grunnskóla hefur verið í síðustu árin. Þetta eru mínar hugleiðingar. Ég ætla að koma aftur upp undir þessum lið og klára þetta morgun. Þá hefur borgarfulltrúar Þórðarson komið upp undir fundarsköpum en umræðu heldur áfram og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir.
Borgarfulltrúinn fellur frá orðinu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrú Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég skil ekki okkur að við gátum ekki sameinast þessa tillögu áðan því að við erum svona tilbúin til að taka þessa skýrslu alvarlega og fylgja eftir þessum ábendingum að það er náttúrulega verið kjörið tækifæri að samþykkja tillöguna áðan að hún bara fjallaði nákvæmlega það. Ég hins vegar svona eftir umræðina velti fyrir mér hvort það sé vilji meiri hlutans að raunverulega gera eitthvað með þessa skýrslu. Ég hef líka fengið á tilfinninguna að hér eru einhverjir inni sem hafa jável ekki lesið hana. Það var sama tilfinningin og ég fekk þegar Braggaskýrslan kom. Það var bara eins og allir höfðu leitt verið mikið að lesa skýrsluna. En mér finnst allt og mikið vera svona útúrsnúninga og ég hefði viljað sjá formann sviðsins beita sér að miklu meiri krafti, bara setja upp horn og hala og vaða í fjárveitingavald borgarinnar og krefjast þess að betur sé gert fyrir sviðið sem að borgarfulltrúinn Skúli Helgason stýrir. Þannig að hægt sé að framfylgja lögum og ég botna hins svo líka vil ég segja, ég botna ekkert í upplöfi borgarstjóra áðan sem var greinilega eitthvað ótrúlega viðkvæmur fyrir peningamálunum eins og það búið að vera punda fé í þetta kerfi. Þá vil ég bara minna á það sem stendur í skýrslunum að almenn rekstur hefur ekki fylgt vísitölubreytingu, segir orðrétt. Og svo skulum við tala aðeins viðhaldsmálin. Hversu mikið hefur nú verið veitt í viðhaldsmálin frá hruni. Nú á að veita 300 milljónum í viðbót, þannig að ræða einhvern milljarð í viðhaldsmálin, alla mikluna sem komin upp, sem við vitum að bara dropi í hafið. Þetta svolítið engan veginn að duga. Það þurft að vera 3 milljarðar til þess að gera eitthvað að viti. Þannig að ég mig langar að nefna líka það sem ég skil alls ekki af hverju að bókverð innri leiga nemur 8,5% á stofnverði fasteignar, segir í skýrslunni, og þar af 1,5% eyrnamerkt til að sinna viðhaldi. Viðhaldi hefur hins vegar ekki verið sinnt sem skyldi, segir í skýrslunni, og safnast hefur upp innan gæsalappa innheimt óunnið viðhald. Innheimt óunnið viðhald. Í alvöru talað. Skrifstofa eigna og atvinnuþróunar hefur tekjufært þessa upphæð án þess að viðhaldi væri sinnt. Hverslags eiginlega er þetta? Er þetta eitthvað sem hægt að bera á borð fyrir borgarbúa? Ef ég skil þetta rétt, þá bara eitthvað verulega mikið athugavert við þetta, að það er verið að tekjufæra einhverja upphæð sem eyrnamerkt í viðhald, en viðhaldi hefur ekki verið sinnt. En svona bara margt í bæði þessari skýrslu og Braggaskýrslunni sem bara troðið ofan í mann og maður á einhvern veginn að skilja þetta. Þetta svo mikið afsakið, ég ætla nú ekki að blóta. En þá held ég áfram og ég vil bara kalla eftir því ef að það rangt hjá mér að það hefur verið sett meira fé, aukið fé í viðhaldsmál síðustu ár. Og skil ef að það hefur verið kannski eitthvað dregið saman eftir hrun að 1-2 ár en hefur síðan verið bætt í. Eða núna fyrst verið að bæta í 300 milljónum til þess að fylla einhvern milljarð. Þannig að þetta væri gott að fá svar við, bara yfirvegað og rólegt svar frá borgarstjóra, það þarf ekkert að æsa sig við þessu. En mér langar líka aðeins að bara draga saman nokkur atriði í þessari skýrslu og það aðal orsök ófullnægjandi viðhalds sem virðist fyrst og fremst vera skortur á fjármagni. Og það svona bara niðurstaðan, stóra mikla niðurstaðan. Og borgin fyllir ekki ákvæði grunnskólalaga aðbúnað, það önnur setning til að tryggja öryggi og velja nemenda og starfsfólk. Þannig að þetta engar smá niðurstöður. Þetta ekkert hálfkák sem kemur hérna fram og ég geti halda áfram lengur en ég ætla að fara að hætta að lesa úr þessu skýrslu, það margir búnir að vísa í hana og ef að fólk tilbúið bara til þess að lesa hana þá þetta allt þarna. En mér langar aðeins að bera niður í orð foreldris
barn sitt og líðan, því að það er nú bara eins og þannig að í þessu skóla án aðgreininga sem í fjársvelti með að við hvernig skóli án aðgreininga á að vera, þá hópur barna sem finnst ekki vera að stunda nám meðal jafningja og þeim líður ekki vel. Þau eru ýmist inn í bekk þar sem þau eru ekki að skilja hvað fram fer eða líður illa, eða þau eru sífellt tekin út í sérkennslu sem síðan ekki hugsanlega að skila sér. En það hérna faðir sem segir að horfa á barnið sitt gráta mánuð eftir mánuð yfir því að þurfa að takast á við daginn á stað þar sem því líður illa eitt af versta sem foreldrar þurfa að upplifa. Og það sem tíminn búinn, að þá fari ég að láta þetta duga. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja að biðja starfsökunar að því að hafa æst mig á hann. Ég skal reyna að vera yfir núna þegar ég tek aftur til máls þetta mál. Það sem ég ætlaði að segja varðandi þessa tillögu sem ég og við vildum leggja fram með afbrigðum og var hafnað. Ég ætlaði að lesa þá tillögu upp aftur þannig að bæði við og borgarbúar og skólafólki í borginni vitum sem sagt út á hvað hún gekk. Þá vil ég bara segja það að þessi skýring Þórdísar Lóu Þórðardóttur, formanns borgarráðs, að málið sé komið í farveg með því að vísa því eins og stendur hér í bókun við lið 21 frá borgarráði 5. september. Lagt fram byrja skóla frístundasviðs dagsett 28. ágúst með leyfi forseta, þar sem skýrslu innri endurskoðunar og úthlutun rekstur grunnskóla vísað til borgarráðs. Og svo segir samþykkt að fela skóla á frístundasviði og fjármála áhættustæringasviði að gera tillögu borgarráðs næstu skrefverninga ábendinga í skýrslu innri endurskoðunar úthlutun og rekstur grunnskóla. Niðurstaða innri endurskoðunar, skýrslun það að það ekki verið að fara eftir þessum ábendingum. Ég veit ekki hvort það sé viðeigandi að segja, halló, það ekki verið að fara eftir þessum ábendingum. Þess vegna þurfa ábendingarnar að koma sterkt og skýrt fram hér í þessum sal að hver okkar stefna að því að við eða þið meirihlutinn þegar þið fáið tillögurnar tilbaka frá skólafrístundasviði og frá fjármála áhættustýringasviði að þá gerir bara ekki allt annað við það og ætlið að standa þá fyrir því að þegar þeir koma fram með einhverja tillögur að skera það niður úr 100% niður í 60%. En nú nú kannski farin að vera bæði dónalegur og leiðilegur og ósmekklegur og þannig að ég ætla að hætta þessu á þessari vegferð. Biðst afsökunar ef ég hef ekki verið með viðeigandi hætti og við þeim hætti eins og ég myndi vilja að þessu umræða væri hér í þessum sal. En mér langar til núna fyrir okkur og kannski þá sem að hlusta og skólafólki í borginni og borgarbúa að fá að lesa þessa tillögu aftur og í heild sem ég ætlaði að leita afbrigða með að taka á dagskrá en var hafnað af meirihluta borgarstjórnar. En tillagan svohljóðandi: borgarstjórn tekur undir með innri endurskoðun að nauðsynlegt sé að allir aðilar málsins vinni vel saman að því markmiði að tryggja grunnskólum sem best umhverfi og þar með nemendum sem besta menntun. Að faglegt mat eigi að vera hornsteinn í þeirri samvinnu og hvetur því skóla og frístundasvið að hlusta á og tala við skólastjórnendur og síðan þarf fjárveitingavaldið að hlusta á faglegt mat skóla og frístundasviðs þegar fjármagni úthlutað. Og ég sauð saman á þann í hendingskasti smá greinargerð sem svohljóðandi. Skýrsla innri endurskoðunar úthlutun fjárhagsramma og rekstur grunnskóla Reykjavíkur afar góð og vönduð yfirferð rekstur skólana. Mikill skilningur á viðfangsefninu og skýrslan nær vel kjarna málsins. Í niðurlagi heildarniðurstöðukafla skýrslunar sett fram brýning frá innri endurskoðun. Borgarstjórn þarf að taka undir þessa brýningu. Ég er búinn að segja það oft í dag að við þurfum að taka undir brýningu, við þurfum að segja hver okkar pólitíski vilji. Borgarstjórn og borgarráð, það fjárveitingavald borgarinnar, þurfa að bregðast við skýrri meginstöðu niðurstöðu úr skýrslu innri endurskoðunar
að mismunandi skilningur virðist vera á milli skólastjórnenda og skóla- og frístundasviðs annars vegar og fjárveitingavalds borgarinnar hins vegar. Hvað er nauðsynlegt fjármagn til reksturs á grunnskólum borgarinnar. Skýra þarf vilja borgaryfirvalda varðandi fjármögnun grunnskóla. Þetta var tillagan með greinargerð sem ég ætlaði að leita afbröð með að fá samþykkta en var hafnað. Tímiður. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, bara í byrjun einsetningum tillöguna í ljósi ummæla Arnar Þórðarssonar borgarfulltrúa varðandi þá tillögu sem var borin upp hérna í umræðunni. Henni var ekki hafnað í raun og veru á efnislegum forsendum, en svo kom vel fram í máli formanns borgarráðs heldur þegar búið að setja málið í skýran og mjög markvissan farveg með ákvörðun borgarráðs. Og þegar við erum búin að setja mál í skýran og góðan farveg, þá er óþarfi að búa til einhvern annan farveg fyrir sama mál. Og það er ástæðan fyrir því að við viljum halda okkur við það ákvörðun sem að borgarráð fór yfir. Samtalið sem á sér stað í hverri viku á milli skóla- og frístundasviðs og stjórnenda, það heldur auðvitað áfram. Það er skólastjórafundur bara á fimmtudaginn, þar sem að við kjörnir fulltrúar munum einmitt taka samtali við skólastjórnendur í borginni, í grunnskólunum, þessi mál og önnur. Nokkur atriði, mín skilaboð hér í umræðinu hafa verið þessi: skýrslan er gagnleg, hún hefur að geyma margar ábendingar sem að við þurfum að taka alvarlegar og munum taka alvarlega. En síðan er mikilvægt líka að halda heildarmyndinni til haga, og heildarmyndin er þessi að það er ekki rétt að það sé búið að halda hér áfram að skera niður í málaflokknum ár eftir ár. Það voru skorin niður framlög til sviðsins í 3 ár, nánar tiltekið 2009, 2010 og 2012. Öll önnur ár, undanfærin áratug, hefur framlag til þessa málaflokks verið aukið, og ef við tökum þetta saman bara undanfærin 5 ár, þá eru þetta stóra tölur. 9.000 milljónir sem að hefur verið bætt í þennan málaflokk, 9 milljarðar frá 2013, þar af 4 milljarðar á milli áruna 2014 og 16. Þannig að þegar menn segja að það sé sveltistefna eða það sé verið að skera niður ár eftir ár, þá tala menn bara gegn betri vitund eða ákveða að hlusta ekki á þessar upplýsingar. 9 milljarðar er það sem hefur verið bætt í málaflokkin frá 2013. Hér hefur verið sagt að skólastjórnendur hafi bara ekkert það að segja hvað gerist í fjármálum skólan, og það er auðvitað alrangt. Sjálfstæði þeirra í rekstri er mjög mikið. Þeir hafa síðasta orðið ráðstöfun fjármagns í sínum skólum. Skólanaðgreiningar, frábær hugmynd, ef við myndum setja meira fjármagn í það, kom fram í máli eins borgarfulltrúa. Það er einmitt ekki það sem segir í skýrslu Evrópumiðstöðvarinnar. Það er ekki það að vanti meira fjármagn til þess að halda stefninu úti, en hins vegar þurfum við að nýta fjármagni miklu betur. Og það kom fram meðal annars í úttekt Morgunblaðsins núna helgina og er rétt vitnað í skýrsluna, og finnur hvergi dæmi það innan OECD að það sé svona mikil áhersla á greiningar eins og í íslenska menntakerfinu. Greiningar hér eru 5 sinnum algengari heldur en að meðaltali innan OECD. Og það er alvarlegt af því að greiningar í sjálfu sér leysa engan vanda. Það geta verið mikilvæg forsenda þess að við áttum okkur á því hvað þurfum að gera. En ef að menn staðnæmast við greiningarnar og ekkert er gert, þá er fjármunum kastað á glæ og fólk út alla borg og all land þarf að bíða á óþörfu eftir niðurstöðum greiningar sem síðan enda bara upp í hillu. Það er stóri veikleikin í þessu kerfi öllu, og það á ekkert bara við Reykjavík, þá við allt landið. Það er nákvæmlega á þessu sem við erum að taka núna. Breiðholtið hefur stigið þar fram með mikilvægt fordæmi, og verkefnið er svolítið að tryggja að það nái yfir allt samfélagið okkar. Bætt starfsumhverfi kennara, það var ávarpað líka, og það er sannarlega mikilvægt. Það hefur verið eitt af sérstökum forgangsverkefnum okkar í skóla- og frístundaráði að greina það alveg í öreindir, bæði í leikskólum, grunnskólum og frístund, nákvæmlega til þess að minnka álagið á starfsfólk, og það er nákvæmlega það sem gert hefur verið. Það er ekkert verkefni sem hefur fengið meiri athygli
undanfærin ár heldur en einmitt þetta, bæta starfsumhverfi og ekki bara athygli sett sérstaklega mikið af nýju fjármagni í það að bæta þetta starfsumhverfi og það losar milli 2 og 3 milljarða á undanförnum 2 árum. Fjölmargar aðgerðir í bæði grunnskólum, leikskólum og frístundastarfinu í þessa veru. Og síðan það viðhaldið, alveg hárrétt að fyrst eftir hrun var það fjármagn ofnaumt skammtað og við erum alveg á því að við erum ekki búin að bíta úr nálinni með það, en fjármagni hefur verið tvöfaldað samt sem áður á undanförnum 2 árum. Og þetta stendur beint í skýrslunni. Það þarf ekki að hlusta á orð okkar í pólitíkinni með það, að þetta kemur skýrt fram í skýrslunni. En auðvitað þurfum við að passa upp á það að halda þessu áfram. Við þurfum að passa það að áfram verði aukning á fjármagni til viðhalds skólahúsnæðis í borginni. Þetta eru atriði sem ég vildi hnykkja á þannig að enginn fari hér út úr umræðinni með rangar staðreyndir í huga. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Í ljósi þess mun ræðutími vera styttur niður í 1 mínútu. Fyrstur borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, borgarstjórn, út af vegna orða borgarfulltrúa Skúla Helgasonar að það sé ekki ástæða til þess að setja málið í nýjan farveg, að þá vil ég bara taka fram að tillaga mín gekk alls ekkit út á það. Hún gekk alls ekkit út á það og ég sé því að það búið stytta ræðutíman, þá ætla ekki að eiga tímanum með að lesa þetta upp. Það sem ég var að leita eftir að við myndum koma fram með mjög skýran pólitískan vilja, lýsa því yfir hér í þessum sal að við vildum leita allra leiða til að full fjármagna það skólahald sem við viljum að sé stundað í grunnskólum borgarinnar. Það er það sem ég vildi gera og það er ekkert nýtt og það þurfa margir að koma því samtali og það var ekkert í þessari tillögu minni sem að þurfti að hafa, eða okkar sem þurfti að hafa áhyggjur af hvað það varar. Bara þessi pólitíski vilji til að full fjármagna skólahald, hann kæmi skýrt fram hér í þessum sal. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Borgarstjórn. Ég veit ekki alveg hvað borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur ekki skilið í þessari skýrslu en á sama tíma og það kemur skýrt fram að skólastjórnendur hafa ekki aðgang eða nokkuð það að segja hvernig fjárhagsrammin er settur og hvernig fjármagn er úthlutað. Þetta er ítrekað sagt í skýrslunni, þá kemur borgarfulltrúi Skúli Helgason og segir að þetta sé ekki rétt. Til hvers erum við með innri endurskoðun? Innri endurskoðun vandar sig að gera úttekt og skilar skýrslu sem síðan er einfaldlega sagt að hálfu meirihlutans að sé bara ekki rétt eða allavega eitthvað í henni er bara ekki rétt. Hvernig er hægt að stilla þessu svona upp í algjöru mótsögn? Skólastjórnendur hafa ekkert þetta að segja, það kemur ítrekað fram. Þeir geta sendt inn óskalista. Þannig að það sé alveg á hreinu. Og viðhald, ég er ekki búin að fá svar. Hversu mikið er búið að setja í viðhald? Ég var að spyrja áðan. Það var kannski ekki þitt. Nei, nú er ég í andsvari, þannig að allt í góðu. En mér finnst bara borgarfulltrúin Skúli Helgason pilla úr skýrslunni svona það sem hentar. Pikkar úr henni eitthvað sem passar að segja. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég fór yfir það hér í þessari seinni ræðu minni ýmis atriði sem hafa verið afflutt, ekki rétt með farið í umræðunni og vísaði það meðal annars í ýmislegt sem kom fram í máli Kolbrúnar Baldursdóttur borgarfulltrúa. Þar á meðal þetta, það hafi verið skorið niður ár eftir ár, ég er búinn að leiðrétta það er alls ekki rétt. Sömuleiðis að skólastjórnendur hafa ekkert það að segja hvernig ráðstafaðir fjármagni í skólum, það var það sem ég var að fjalla um. Ég var ekki að tala um úthlutun á römmunum. Auðvitað það ákvörðun okkar hér í salnum hvaða rammar fara til einstakra málaflokka, en skólastjórnendur hafa heilmikið svigrúm innan rammans
til þess að ráðstafa því fjármagni og síðast orðið ráðstöfun fjármagns í sínum skólum. Það var nákvæmlega orðrétt það sem ég sagði. Og síðan þetta með skólanagreiningar, það er ekki rétt sem kom fram í máli borgarfulltrúa að þar vanti meira fjármagn. Það vantar hins vegar miklu markvissari notkun og nýtingu á fjármagninu. Bætt starfsumhverfi, við þurfum að minnka álag, það er nákvæmlega það sem við höfum gert á undanförnum málum. 2 mál verið í forgrunni í málaflokknum, bætt starfsumhverfi og ný menntastefna sem að mjög mikil samstæð og við erum að innleiða hana í góðu samstarfi við þá sem að byggu stefnuna til sem er fólkið á gólfinu. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Framlög hafa vissulega verið aukin, en þau hafa ekki verið aukin nægilega. Líkt og segir í skýrslu innræðendurskoðunar með leyfi forseta, nánast allir rekstrarliðir fá of knappt fjármagn. Þrátt fyrir aukin framlög. Það er ein af niðurstöðum skýrslunar og því er ekki mikið handa á milli hjá skólunum til þess að hagræða. Þá hefur borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið við að veita andsvar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að veita andsvar og þá tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Já, nú komum við sennilega að lokum þessara umræðu og ég held að það sé alveg kýrskýrt að niðurstaðan, ég held að við getum ekki vefengt það að það er of naumt skammtað til skólana. Skortur á fjármagni til skólana. Ramminn er of þröngur. Ég held að það geti engin mótmælt þessu. Þetta er svo kyrfilega sagt í skýrslu innri endurskoðunar. Innri endurskoðun er skrifstofa sem við höfum ákveðið að treysta og mér finnst það að vera að sýna þessu ágæta fólki sem þar starfa mikla vanvirðingu ef við ætlum að fara eitthvað að snúa út úr þeirra orðum og niðurstöðu eftir vandlega úttekt í skólum borgarinnar. Nú, þannig að þetta er niðurstaðan. Ég mig langar að klára að lesa þetta frá þessu foreldri vegna þess að þetta foreldri sem skrifar þennan texta er ekki eina foreldrið sem líður illa vegna barns síns í skólanum, barn sem er að lenda einhvers staðar á milli þarna í skóla án aðgreininga og ég ætla að lesa það aftur, nú er ég í ræðu en ég hef aðeins lengri tíma. Að horfa á barnið sitt gráta mánuð eftir mánuð yfir því að þurfa að takast á við daginn á stað þar sem því líður illa er eitt af versta sem foreldrar þurfa að upplifa. Að kerfi sem á að halda utan barnið þitt er ekki að gera það og upplifun þín og barnsins er svo að kerfið hafi nákvæmlega engan áhuga á að sinna því. Þetta er upplifun foreldra dreng sem ár eftir fékk þann stuðning sem hann þurfti þar sem hann var ekki greindur með sérþarfir. Þannig að þetta er kannski bara svolítið í hnotskurn hvernig staðan er hjá mörgum börnum sem eru ekki að finna sig í skóla án aðgreiningar, eru ýmist inn í almennu bekk þar sem að því líður illa og ekki að fá þörfum sínu fullnægt eða er sífellt tekið þar út í sérkennslu og er þar að leiðandi að missa af mjög mörgum félagslegum upplifunum og tækifærum sem að þau væru að upplifa væru þau í stærri hóp meðal jafningja. Og þetta er eitthvað sem að við getum ekki haldið áfram að hafa með þessum hætti árum saman því þessi börn sem að sitja í grunnskólanum líða illa árum saman, þau koma út í lífið með brotna sjálfsmynd og lítið sjálfsöryggi. Nú, ég var að vitna áðan í einstakling sem heitir Gunnlaugur Magnússon lektor og það er þessi yfirskrift sem að ég nefndi áðan, frábær hagræðing með ömurlegum afleiðingum. Þetta er engin smá orð og þannig er maður sem er lektor við Háskólann í Uppsölum sem orðar þetta svona og þessar greinar, að því að það var talað að ég þyrfti að vísa í greinar og segja hvaðan, þá eru þessar greinar á mbl.is. Nú að lokum vil ég einmitt bera niður í þessum texta hérna frá MBL þar sem að þessi Gunnlaugur Magnússon talar og segir hér alveg sama hvort það er skóla án aðgreiningar, einstaklingsmiða nám eða hvað annað, þar stendur hnífurinn í kúnni, kemur stjórnmálamenn sem eru kosnir til 4 ára í senn vilja gjarna nota fögur orð en ekki endilega veita úrræðin sem þarf.
Það kostar meðal hans peninga auk annars og það fer ekki saman að náttúrulega lækka skatta sem við erum þó ekki að leggja til akkurat hér og gefa loforðum að bæta skólana. Þetta svona hluti úr þessari grein og þetta akkurat svo, þetta svo pólitísk umræða. Þessi málaflokkur á ekki að vera pólitískur. Við eigum bara öll að vilja sem eitt hafa grunnskólana þannig að hverju einasta barni getur liðið vel og þeirra þörfum sé mætt. Þetta á ekki að vera í pólitísku þrasi og nú erum við að þrasa skýrslu innri endurskoðunar. Skrifstofu sem við viljum treysta og trúa og bera virðingu fyrir. Hvað stendur í henni? Stendur þetta eða hitt? Þetta náttúrulega alveg fáránleg staða ef maður hugsar þetta. Og við eigum börn og barnabörn og ef einhver hér inni á barn sem liðið illa í grunnskóla þá ætti viðkomandi auðvitað geta sett sig í þessi spor. Þannig að lokum, ég vil sjá það að strax verði farið í að taka þessar ábendingar og taka þær alvarlega og setja þær í framkvæmd fyrir alvöru. Og það kostar uppstokkun fjármagns, það þarf að setja þetta í forgang og eitthvað annað þarf að víkja í staðinn. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Alexandra Brím. Þetta er bara andsvara. Nú, varst það að koma í andsvör? Já. Þá veitir borgarfulltrúi Alexandra Brím stutt andsvar. Já, ég ætlaði bara að fara stuttlega í það að ég held að sé enginn að beinlínis véfengja niðurstöðu innri endurskoðunar. Þeirra niðurstaða svo sem hún og ég held að við viljum öll gera þetta mjög vel. Ég held samt að það sé mjög mikilvægt og kannski það allra hættulegasta í pólitík þegar maður sér að eitthvað vantar peninga að henda bara peningum í það af því að maður gerir það ekki vel athuguðu máli og á þess að skoða hlutina mjög vel og vera vissum að maður sé að nota peningana rétt. Þá getur það endað á bæði eða peningum í vitleysu og vera miklu dýrara en það þurft að vera. Ég skil mjög vel viðbragðið að vilja bara meiri peninga strax með fullri virðingu. Ég svolítið þar líka á köflum en það að vilja skólastarfinu vel þýðir ekki að vilja endilega bara meiri peninga, það þarf líka að vera á faglegum forsendum og nota peningana eins og það ætti að nota þá. Ég fagna þeirri vinnu sem í gangi undir forystu formanns borgarráðs við endurskoðun úthlutunarlíkansins. Ég treysti því að sú vinna muni vera bara mjög góð og við getum öll sameinast að fagna henni. Og að lokum fagna ég þeirri ákvörðun Flokks fólksins lokum fagna ég þeim viðsnúningi Flokks fólksins að treysta nú innri endurskoðun og ég vona við séum öll þar. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita andsvar og þá næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Háttvirta borgarstjórn? Nei, hvernig var þetta? Jú, það ekki bara. Það ekki? Ok, mér máli mér langaði aðeins að snerta á þessum greiningapunkt sem að hinn ágæti Skúli komið hérna á hann. Vegna þess að það einhvern veginn alltaf þessi umræði okkur við ofgreina eða vangreina eða hvernig það og þetta rosalega vandmeð farin umræða. Vegna svona endur speglar oft annan vanda sem til og það svolítið hættulegt þegar förum líka þann stað að fara að segja við sem að ofgreina börn vegna þess að við vitum ekkert endilega hvort að við höfum bara verið að vangreina það heldur og það bara rosalega gott að reyna að passa sig hérna að vera ekki að gera kannski lítið hvort sem það sé viljandi og óviljandi úr því að það kannski ákveðin vangreining sem hefur átt sér stað fyrir en svo líka annað sem þarf að bara skoða sem af hverju þetta ástand komið upp ef svo og þá það bara skoðan svolítið þannig að gæti verið að foreldrar telja þetta vera eina leiðina til að fá þá aðstoð sem þau þurfa vegna þess að þetta einmitt eina leiðin til þess að aðstofin standi þeim til boða. Gæti það verið að skólar og starfsfólk skólana hvetji foreldrar til þess vegna þess að þau komin að þann punkt í sínu starfi að vera upplega kulnun
og finnst þetta vera eina leiðin til þess að fá þá fjárhagsinnspýtingu sem þau þurfa til þess að aðstofa þessi börn sem eru að standa höllum fæti á einhverjum ástæðum, verið það vegna heimilislífs eða bara vanda í skólanum við nám. Þetta er rauninni þetta er alveg eitthvað sem við höfum öll talað held ég þvert á flokka. Þetta er eitthvað sem að þau eru að nefna í þessari skýrslu og þetta endurspeglar líka bara það sem að, ég held að velferðarráð hafi líka verið að tala sem er það að við erum með greinilega mikið vandamál þegar kemur að því að þjónusta kennarinn okkar svo þau geti þjónusta börnin betur. Verið það í húsnæði eða starfi. Þannig að ég held að við ættum að líta fram hjá því að tala ofgreiningar og tala frekar hvaða aðstæður eru fyrir hendi sem að hafa sett foreldra og kennara í þessa aðstæðu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu. Forseti vill brýna það fyrir borgarfulltrúum að nefna aðra borgarfulltrúa með starfsheiti og fullu nafni. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara til að lokin á þess að fara í ansvar við varaborgarfulltrúa Diljá hvers dóttir ertu, Diljá? Nei, fyrirgefðu. Ég er rauglast. Ég ætla að flýta mér þetta bara stöðum, bara þakka fyrir frábæra og gaglega umræðu í þessum málum í dag í kvöld og ég bara segja að ég hef fulla trú á því að þið í skólafrístundaráði taki þessa umræðu sem veganesti inn í næstu skref og ég veit það að þó við séum búin að vera að karpa þá er okkar vilji nokkuð skýr hversu langt við viljum gangi í þessu skrefum. Þið viti hvað við viljum gera, þið viti hvað þið viljum gera, hugsum hagsmuni barnanna, það er það sem að skiptir mestu máli. En bara frábær umræður og frábæra niðurstöður, ég veit að það vilja allir gera vel í þessum málaflokki. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og bókanir munu þá verða lesnar í lok fundar. En við gerum stuttu matarhlé.
Nei, Þá er fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið. Næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að borgarstjórn samþykkja aðild Reykjavíkur að byggðasamlegum verði skoðað með tilliti til þess að auka lýðræðislega aðkomu Reykvíkinga að þeim. Á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, hérna er tillaga Flokks fólksins að borgarstjórn samþykki að aðild Reykjavíkur að byggðasamlegum verði skoðuð með tilliti til þess að auka lýðræðislega aðkomu Reykvíkinga að þeim. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að aðild Reykjavíkur að byggðasamlegum verði skoðuð með tilliti til þess að auka lýðræðislega aðkomu Reykvíkinga að þeim. Byggðasamlög eins og þau starfa nú eru fjarlæg hinum almenna borgara. Þau eru stofnun sem setur sér eigin starfsreglur og eigin stefnu. Innan þeirra fer ekki saman fjárhagsleg ábyrgð og ákvarðanataka. Í núverandi kerfi mun byggðasamlögum fjölga frekar en fækka. Lýðræðishallinn vex. Ef þörf er á fjölda byggðasamlaga er ástæða til að huga að sameiningu þeirra sveitarfélaga sem þau mynda. Reykjavík getur ekki í núverandi byggðasamlegum tekið ákvarðanir mikilvæg atriði sem kunna að skipta borgarbúa miklu án þess að njóta stuðnings að minnstakosti 2 annarra sveitarfélaga og það þótt Reykjavík beri langmestu fjárhagslegu ábyrgðina. Nýverið barst Reykjavíkurborg þungur bakreikningur vegna mistaka í fjárhagsáætlanagerð Sorpu. Þótt Sorpa sé í eigu allra sveitarfélaga höfuðborgarsvæðisins þarf Reykjavík að bera þungan af fjármögnun hennar vegna íbúafjölda. Ef fjárhagsleg ábyrgð Reykjavíkur á rekstri byggðasamlaga á að vera meiri en ábyrgð annarra sveitarfélaga, þá á Reykjavík jafnframt að hafa stjórnunarheimildir í samræmi við þá auknu ábyrgð. Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar gerði árið 2011 stjórnsýslu úttekt á byggðasamlegum borgarinnar, nánar tiltekið á Strætó, Sorpu og slökkviliði höfuðborgarsvæðisins. Þar kom fram að sambandsleysi virðist vera milli eigenda byggðasamlagana og stjórna þeirra. Stjórnir félagana hefðu stundum farið út fyrir verksvið sitt og jafnvel tekið veigamiklar ákvarðanir sem féllu ekki að væntingum eigendana. Reykjavíkurborg hefur jafnvel gert málamiðlanir á kostnað eigin hagsmuna. Innri endurskoðun benti á í sinni stjórnsýslu úttekt á byggðasamlegum borgarinnar að byggðasamlagsformið kæmi sér best þegar samstarf fæli í sér lögbundi verkefni en betra væri að nota annað félagsform þegar starfsemi fæli í sér starfsemi sem ber einkenni almenns einkareksturs á samkeppnisgrundvelli eins og ætti við Sorpu og Strætó. Stjórn Sorpu er skipuð einum stjórnarmanni frá hverju sveitarfélagi höfuðborgarsvæðisins. Atkvæðavægi þeirra er hlutfallslegt og miðar við íbúafjölda sveitarfélaga. Reykjavík hefur því mest atkvæðavægi að sveitarfélagunum. Samþykki 3/4 hluta atkvæðavægis eða að minnstakosti 3 sveitarfélaga þar fyrir ákvörðun gjaldskrár, fjárfestingar, ólögbundin útgjöld og meiri háttar skuldbindingar. Reykjavík getur því ekki í krafti atkvæða sinna tekið ákvarðanir framangreinda hluti án þess að njóta stuðnings að minnstakosti 2 annarra sveitarfélaga. Samkvæmt starfsreglum stjórnar Strætó er atkvæðavægi stjórnarmanna í hlutfalli við íbúatölu en samþykki 3/4 hluta atkvæðavægis í stjórn, þó aldrei færri atkvæði en 3 aðildarfélaga. Aldrei færri atkvæði en 3 aðildarfélaga þarf til að þær ákvarðanir öðlist gildi sem varða rekstrarkostnaðarskiptingu, meiri háttar fjárfestingar, stofnun eða þátttöku í dótturfélögum, breytingar á gjaldskrá eða breytingar á þjónustustigi. Sama gildir upptöku nýs leiðakerfis að hluta eða í heild.
Því getur Reykjavík ekki tekið ákvarðanir þau málefni í krafti atkvæðavægis nema með stuðningi að minnsta kosti 2 annarra sveitarfélaga eða að minnsta kosti 3/4 hluta atkvæðavægis. Þá í starfsreglum stjórnar Strætó ákveðið að sveitarfélögin skuli skipta með sér formennsku á 2 ára fresti. Nú stendur til að nýtt byggðasamlag verði stofnað í kringum hina umdeildu borgarlínu og því eðlilegt að borgarbúar spyrji sig hvort Reykjavík muni þar einnig bera skertan hlut frá borði. Þegar byggðarsamlög í meirihluta eigu Reykjavíkur verður að tryggja að Reykjavík fái viðhlítandi stjórn og yfirsýn með rekstri þeirra. Ákvarðanataka verður að vera gegnsæ. Hætta á að þar verði misbrestur hjá byggðarsamlögum. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Borgarstjórn, kæru borgarfulltrúar. Kerfið sem sveitarfélög allt land hafa komið sér upp, þessi svokölluðu byggðasamlög, að mínu mati ekki gott fyrirbæri, eins og ég hef nú tjáð mig opinberlega nú þegar, sérstaklega ekki þegar að ræða stór fyrirtæki á samkeppnismarkaði. Þetta fyrirbæri samt vel þekkt út allt land og ég ætla aðeins að fá að fara ofan í það. En fyrirkomulagið klífur að mínu mati bæði ábyrgð og ákvarðanatöku en ákvarðanataka og framkvæmd verða að taka mið af hlutverki, ábyrgð og umboði. Og eins og kom fram í máli borgarfulltrúar Kolbrúnar Baldursdóttur, að þá eru B-hlutafyrirtæki borgarinnar, Strætó og Sorpa sem eru í þessu byggðasamlags fyrirkomulagi. Grunnurinn sem við stöndum á eru náttúrulega sveitarstjórnarlög nr. 38 frá 2011 og þar eru kafli 9 fjallar greinarnar 92-96 sem fjalla byggðasamlög. Einnig situm við á grunni á skýrslu úttektarnefndar stjórnkerfi og stjórnsýslu Reykjavíkurborgar frá því apríl 2013 og ef við komum til dagsins í dag að þá stöndum við líka á grunni skipulagsbreytinga eða skýrslu strategíu sem við kynntum og ræddum hérna í borgarstjórn og í borgarráði fyrir í vetur. En ef við förum aðeins yfir lagaumhverfi sem við búum við, þá er það mjög skýrt í lögunum frá 2011 að sveitarfélögum heimilt að stofna byggðasamlög og taka að sér framkvæmd afmarkaðra verkefna og það á til dæmis við skóla og rekst, allskyns velferðarþjónustu, brunavarnir og einnig samkeppnisþætti. Félagaformið BS, það er að segja félagaformið samkvæmt lögum. Og í þessum samningi byggðasamlög þá ákveðin ákvæði sem verða að vera samkvæmt grein 94 að það meðal annars náttúrulega þarf að skýra barnið en eðlilega þá þarf líka að tilgreina eignarhluti einstakra sveitarfélaga í byggðasamlaginu og hvað verkefni það sinnur og hvað valdheimili það hefur. Þar eru undir kjör stjórnarmanna, fjöldi stjórnarmanna, kjörtímabil og varafulltrúar, ályktunarhæfni funda, umboð stjórnar sem skuldbildur aðildarsveitarfélögin og svo framvegis. Byggðasamlög lúta að öðru leyti ákvæðum þessara laga og það eru sveitarstjórnarlög og mér finnst þetta skipta svolítið miklu máli í þessu stóra samhengi. Ef við förum síðan á næsta grunn sem við stöndum á sem skýrsla úttektarnefndar í stjórnkerfi stjórnsýslu Reykjavíkurborgar frá apríl 2013 sem við höfum nú nokkrum sinnum rætt hér í þessum sal og ekki langt síðan að við fórum einmitt í gegnum þá skýrslu í borgarráði og fórum í gegnum þær ábendingar sem þar eru og hvernig gengur í þeirri vinnu og það gengur bara rífandi vel núna. En bent á í þeirri skýrslu að stuðla verða markvissri áætlanagerð, stjórnun og eftirliti mikilvægt og Reykjavíkurborg samþykki sameiginlega eigendastefnu fyrir B-hlutafyrirtæki sín. Þetta var árið 2013 og þetta var gert. B-hlutafyrirtækin, Sorpa og Strætó hafa verið með sameiginlega eigendastefnu síðan þá. Hún þar að leiðandi komin til ára sinna því við erum í ár á seinni hluta ársins 2019 og sjáum hvað tíminn fljótur að líða. Tiltölulega nýjar
eigendastefnur eru nú orðnar gamlar. Áður var til eigendastefna Orkuveitu Reykjavíkur. Það er mismunandi hvort að sveitarstjórnarfulltrúar sitja í stjórnum byggðasamlaga eða hlutafélaga. Og eins og ég sagði áðan að ef maður situr í stjórn byggðasamlaga þá byggir maður á þessu BS hlutafélaga fyrirkomulagi. En stjórnarmanni í hlutafélagi ber að gæta hagsmuna hlutafélagsins og þar með talið allra hluthafa, ekki einvörðungu þess hluthafa sem jafnframt viðkomandi kjörin fyrir. Og í þessu liggur gríðarlega mikilvægur punktur. Að þegar maður kemur á stjórnarborðið, eins og við þekkjum í öðrum hlutafélögum sem að Reykjavíkurborg á með öðrum sveitafélögum, að þá, þegar við komum að því stjórnarborði, þá höfum við það eitt verkefni og það er að búa hag fyrirtækisins sem best. Og þetta skiptir líka miklu máli. En að lokum, svo ég festist nú ekki þessari skýrslu, að þá var þessi skýrsla frá 2013, meðal annars tilnaða nefndarinnar var að Reykjavík myndi mynda með þessi stefnu það í hvaða formi B-hlutafélögin ætti að vera rekin og sú stefna taki mið að eðli og umfangi viðkomandi verkefna, svo sem lögbundinna verkefna og samkeppnisreksturs. Og þá erum við komin til dagsins í dag og hér hefur á undanförnum 5 árum og í rauninni á undanförnum 9-10 árum hefur orðið gríðarleg þróun og þekking í fræðum góðra stjórnarhátta. Stjórnarhættir eru samheiti yfir aðferðir, verklag og samskipti sem eru notuð við stjórnun eininga. Og áherslu lögð á afmarka hlutverk, umboða ábyrgð, eiganda, stjórna og forstjóra og kveða á samskipti og verkaskipting á milli þeirra og ákvarðanatöku. Og markmiðið er að með lögbónum og góðum stjórnarháttum skapist traust og trúverðuleiki á markaði og heilindi í rekstri á viðkomandi félagi og svo lítur síðan að áræðanlegri ákvarðanatöku. Og þetta er það sem við stöndum frammi fyrir í dag og meðal annars í þeim skipulagsbreytingum sem við höfum verið í undanfarið að þá erum við sérstaklega að skoða hlutverk, ábyrgð og vandaða ákvarðanatöku. Og við höfum ítrekað rætt hér skýrt hlutverk og umboð einstakra stjórnunareininga, hvort sem það er samkvæmt lögum og reglum, samþykktum eða samningum eða góðum stjórnarháttum. Þetta þekkjum við. Í skipulagsbreytingunum núna sem við stöndum, sem yfirstanda, sem hófust undirbúningurinn að þeim hófst í byrjun þessa árs og fyrsta stjórnskipulega breytingin tók gildi núna í júní, bara fyrir örfáum vikum síðan, þá lögðum við upp með það að við myndum fara í ítarlegri breytingar þegar kemur að fleiri þáttum en bara stjórnsýslulegu skipulagi borgarinnar. Eigandastefnu B-hluta fyrirtækja eru í flestum tilvikum stefnur sem eru settar af sameiginlega af öllum eigendum viðkomandi félaga. En aðeins ein eigandastefna tilheyrir bara Reykjavík og það er eigandastefna félagsbústaða. Það er mikilvægt að benda samt á að þegar við erum að tala eigandastefnu, þá erum við að tala þegar við erum að tala eigandastefnu, þegar stefnu eins eigandar að ræða, eða réttara sagt eigandastefnu viðkomandi eiganda. Og í þessu tilviki er Reykjavíkurborg einn eigandi og sameiginlega erum við með eigandastefnu í B-hlutafyrirtækjunum. Eigandastefnur B-hlutafyrirtækjana eiga flest sameiginlegt með það sem kallast hluthafasamkomulag í hlutafafélögum og fjalla ekki stjórnarhætti viðeigandi eiganda, heldur sameiginleg mál fleiri eiganda. Það er það sem að hluthafasamkomulagi gerir fyrir hlutafafélög. Og eins og ég sagði, þá er eigandastefna félagsbústaða eina eigandastefna þar sem Reykjavík er eini eigandinn. Reykjavíkurborg þarf að setja sér annarkvort eina almenna eigandastefnu eða eigandastefnu fyrir tiltekin B-hlutafyrirtæki þar sem áherslum, ákvörðunum til félag og stjórnarháttum innan borgarna vegna eignarhluta er lýst og dæmi þetta eru kröfur stjórnarhætti B-hlutafyrirtækja, starfsreglur, starfsáætlun, árangursmat stjórnar, þetta þekkjum við, upplýsingagjöf til hluthafa sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir kom inn á, innri endurskoðun og áhættustýring. Við þurfum einnig að taka tillit til meðferð atkvæðisréttar almennt, form og efnisreglur vegna samskipta við stjórnir félagana. Það er spurningin hver má, hvað og hvernig.
hvenar og hvernig Reykjavíkurborg beiti sér sem eigandi gagnvart stjórn viðkomandi félags og þá þarf einnig að formfesta verklag, eftirfylgni og eftirlit með slíkri eigendastefnu ásamt skipulegri upplýsingagjöf til borgarstjórnar. Og það komið tími til að taka þessa þróun áfram. Skýrsla úttektarnefndar á stjórnkerfi stjórnsýslu Reykjavíkurborgar frá 2013, eigendastefnu og eigendastefnumál hafa þróast áfram. Eins og ég sagði áðan, þá erum við fyrst og síðast í dag að horfa á hlutverk, ábyrgð og vandaða ákvarðanatöku. Tillaga sem við stöndum hér frammi fyrir og í megindráttum í máli borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur þá ég henni sammála eins og hefur komið oft fram í þessu máli. En mér finnst aðaltillagan vera fremur óskýr. Í henni kemur ekki fram hver skuli gera hvað né hvað. Þar segir að aðild verði skoðuð með tilliti til þess að auka lýðræðislega aðkomu Reykvíkinga, þetta finnst mér óljóst. Í tillöguflokki fólksins hvorki gert ráð fyrir aðkomu stjórnar samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu né fulltrúaráðs og ég því með breytingatillögu og ég ætla að fá að lesa hana upp í lokin. Lagt til að borgarstjórn samþykkja að fela borgarstjóra að taka upp viðræður fyrirkomulag á rekstri og stjórnun sameiginlega fyrirtækja sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu á vettvangi stjórnar og fulltrúaráð SSH. SSH starfar á grundvelli ákvæða sveitarstjórnarlaga landslutasamtök sveitarfélaga og markmið þeirra að vera vettvangur samráðs og samstarfs aðildarsveitarfélaga, vinna að sameiginlegum hagsmunamálum þeirra og vera sameiginlegum málsvari. SSH jafnframt sameiginlegur vettvangur sveitarfélagana til að fjalla rekstur þeirra byggðasamlaga sem sveitarfélögin reka sameiginlega í hverju sinni, auk þess sem fulltrúaráð SSH hefur það skýra hlutverk að mynda samráðsvettvang vegna reksturs þeirra byggðasamlaga sem sveitarfélögin reka sameiginlega hverju sinni. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og forseti óskar eftir því að fá tillöguna senda. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Ég vil byrja að þakka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir hennar viðbrögð. Já, ég reiknaði nú ekki með að þessi tillaga væri eitthvað seljanlegri ef ég fær að segja meiri hlutanum borgin nákvæmlega hvernig þetta gera hlutina og frá A til Ö að ganga í einhver ákveðin verk. Þess vegna hafði ég þessa tillögu frekar svona opna og reiknaði nú með að borð í meiri hlutanum væri fullt af sérfræðingum og fólki sem myndi hugsanlega geta að þróa þetta áfram. Ég veit að það ekkert mikil ánægja sem ríkir yfir bakreikningi frá Sorpu. Hvar þessi ákvarðanataka, góða ákvarðanataka þar? Og þetta ekki eina dæmið. Þannig að málið einfaldlega það að Reykjavík sem meirihluta eigandi í byggðasamlagi eins og þessu hefur ekki sambarilegt eða hlutfærslega vægi í ákvarðanatöku eins og ætti að hafa með eigenda hlutin og það óþolandi og það engin tengsl við borgarbúa. Þessi fyrirtæki bara eins og lítil ríki í ríkinu með einhverjum litlum kóngum sem stýra og gera bara nákvæmlega sem sýnist og við ekki eins og formann nema þarna einstaka sinnum eða annarkvort ári eða hvað það Þannig að þetta gjörsamlega óþolandi staða fyrir Reykvíkinga og við ættum bara frekar að leggja til að þessi sveitarfélög sameinist okkur ef á að vera allt í einhverjum tómum byggðarsamlögum. Ég veit þetta hljómar kannski bara fyndið vegna þess að svona kerfi verður kannski ekki breytt í einu vettvangi. En ég veit að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir var ekki hrifin að fá 1,6 milljarð bakreikning og ég heyri hins vegar að hún á samt aðri meirihlutann alltaf bara að kyngja þessu og samþykja á meðan lítið sveitarfélag eins og Seltjarnarnes sem hefur náttúrulega bara allt öðru sér stöðu að þeim hugnast ekki að taka ábyrgð á láni til þess að redda þessu fyrir Sorpu og þetta mun vera sótt í vasa borgarbúa og þetta bara gjörsamlega ekki, það ekki hægt að búa við þetta mikið lengur, þannig já, ég vona að þið takið þetta eitthvað áfram. Nú þarf ég að hætta. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið að veita andsvar. Fleiri hafa ekki óskað eftir að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson.
Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrir að fyrsta líst mér bara nokkuð vel á þessa tillögu sem kom frá borgarfulltrúa Flokks fólksins. Mér finnst full ástæða til þess að skoða okkar þáttöku í byggðasamlögum og þess vegna ætlaði ég að greiða atkvæði með þessari tillögu. Mér finnst líka gott að heyra formann borgarráðs Þórdísi Lóu Þórsdóttur borgarfulltrúa tjá sig málið og hún á svipaðri línu og ég og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir að það þurfa að skoða þetta mál svolítið onni í kjölinn. Já, illa útfært hjá borgarfulltrúa fólksins og ekki nógu skýr. Í mínum huga var tillagan mjög skýr. Hún vildi bara láta skoða þetta nákvæmlega með hvernig og hvert bara að vísa þessu. Það er auðvitað einhver útfærsluatriði sem að mér finnst vera aukaatriði í þessu, eins og ég segi svo oft í þessum sal, að það er að lýsa yfir einhverjum pólitísku vilja til þess að fara í málið eða ekki. Nákvæmlega hvernig við gerum það eru með fullt af sérfræðingur sem geta hjálpað okkur og leiðbind okkur, svona eins og gert ráð fyrir í stjórnsýslulögum að við njótum leiðsagnar og leiðbindinga þeirra sem að best til þekkja í viðkomandi málum. Ég hef ágætis reynslu af byggðasamlögum út allt land og þekki það mjög vel. Bæði starfa fyrir slík byggðasamlög og veittum forstöðum og víðast hvar hefur þetta gengið ágætlega. Þetta er auðvitað að mörgu liti talsvert flóknara heldur en ef sveitarfélög væri ein rekstur á svona fyrirbæri, en stundum eru verkefnin stór og miðað mikil og þá þarf auðvitað að snúa bökum saman og vinna saman í einhvers konar farvegi eins og byggðasamlega eða einhverju slíku. Það er líka ágætis vettvangur út á landi þar sem að ólík sjónarmið þurfa að mætast og ólíkar aðstæður og það sé verið að horfa í fleiri hott og fleiri áttir og út frá fleiri sjónarhotnum þegar starfsemin er skoðuð. Þannig að fleiri raddir fá að heyrast inni. En og í borginni eru líka mörg dæmi vel lukkað samstarf í gegnum byggðasamlög og ég hef svo sem ekki heyrt neitt annað en það að Faxaflóahafnir sé að sinna sínu störfum að stakri príði og sömulegis með slökkvilið höfuðborgarsvæðins og ég get auðvitað talið fullt af öðrum byggðasamlögum sem eru rekin alveg reynt ágætlega. Það er hins vegar ákveðin sorgarsaga með tvö dæmi, nýleg dæmi því miður. Það er annars að strætó sem að mér finnst vera allt of mikill losfarabragur á og vildi sjá svona meiri festu í öllum þætti rekstursins án þess að þó ætla að fara út í það nákvæmlega hér og vonandi gerst með tækifæri til þess að fara onni það síðar í vetur og svo er það náttúrulega Sorpa. Hann sem að þessi óvænti bakreikningur kemur. Og þá auðvitað reynir á þessa stjórnunarlegu ábyrgð að þeir sem að sitja í stjórn fyrir okkar hönd að það þarf, að því fylgir gríðarlega mikil ábyrgð, lagalega ábyrgð og rekstrarlega ábyrgð og allt það og síðan er gert náttúrulega ráð fyrir því að eins og Þórdís Lóu Þórsdóttir borgarfulltrúi komi inn á hann, að við þurfum að setja okkur aðra hatta þegar við erum komin inn í þessi byggðasamlög að því að okkur ber í rauninni kannski önnur ábyrgð heldur en við myndum kjósa. Við sitjum ekki í þessum stjórnum og hugsum eingöngu hagsmuni út fyrir þessi byggðasamlög sem okkur er ætlað að stýra. En ég er bara að segja það að það þarf að skoða þetta mjög gaumgæfilega. Dæmin eru til að varast og síðan eru önnur dæmi sem eru alveg til fyrirmyndar og þess vegna er full ástæða til að skoða það gaumgæfilega. Nákvæmlega með hvaða hætti. Ég ætlaði að greiða atkvæði með tillögu borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttir. Vænti þess að hún eigi að hafa sömu örlög eins og margar aðrar góðar tillögur frá okkur í minnihlutanum að henni verið vísa frá eða hún felld. Og þá er ég með varaplan til að bregðast við því að alltaf sé það ekki bara best að styðja tillögu frá breytingatillögu frá borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórsdóttur til að sýna það að við styðjum í minnihlutanum oft ágætis mál þó að þau komi hinum með önum salnum að okkar auðvitað eftir í huga
að vanda okkur í rekstri borgarinn og tekst það oft á tíma lágilla. En síðan þetta þessi stóra spurning sem þurfi líka að taka með inn í reikningin inn í framtíðina. Það sem sagt hvort að á einhverjum tímapunkti sé það eðlilegra að Reykjavíkurborg á þeirri stærðargráðu sem hún einfaldlega bara eigi þessi fyrirtæki, þessi svokölluðu hlutafyrirtæki og selji síðan bara þjónustu til annarra sveitarfélaga. Og það svo sem ekkert óeðlilegt við það sé og það kann að vera að náist einhver samkomulag eða sátt í þá átt. Ég svo sem þekki það ekki því ég hef ekki tekið þátt í umræðum af þessu tagi en gott að heyra það að fara að skoða þetta á þessum samráðsvettvangi sem að sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu eiga sér. Þannig að ég ætla að styðja fyrir að fyrsta tillögu Kolbrúnar Baldursdóttir borgarfulltrúa og svo varaplanið tillögu borgarfulltrúa Þórdísar Lóu Þórðardóttur og vonandi gera það flesti því að við þurfum að skoða þetta ofan í kjölinn. Þetta ekki viðunandi eins og það Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, já, ég var að fá að senda þessa breytingartillögu, ég svona aðeins að melda hana. Ég veit það ekki, það voru mitt einu viðbröðin sem komi við umfjöllunum þennan bakareikning Sorpu, það var að stjórn samtaka sveitarfélaga ætti bara einhvern veginn að taka yfir þarna og stýra þessu. Ég veit ekki hvort það sé neitt betra. Reykjavík ákveðið sveitarfélag. Við erum skilgreind hérna, þetta stærsta sveitarfélag landsins, langfjölmennast. Mér finnst við vera að beygja okkur og bugta allt og mikið og fórna miklu fyrir svona samstarf. Auðvitað má bjóða sveitarfélagum að koma borð almennilega. En það til dæmis að stærsta sveitarfélagið skuli ekki alltaf hafa formennsku í byggðasamlegum í rauninni einhvern veginn bara ekki líðandi. Þið eru búin að selja okkur allt og ódýrt. Bara tilbúin að fórna öllu og það ekki eins og mótmælt þegar kemur svona rugglareikningur út af einhverju handvum. Það ekki eins og spurt hvað gerðist, hver voru þessi handvum? Ég veit það ekki. Kannski að þið vitið það hér. Það ekki spurt að neinu, það bara samþykkt strax, já við ekki, já að ganga í ábyrgðláni meðan að litlu sveitarfélögin með 0,1 eða 2% þau setja mótmæla og eru ekki tilbúin til að láta tróðis ofan í sína íbúa. Þá eru Reykjavík bara tilbúin að gera allt. Hverslega eiginlega stjórnunarhættir þetta? Hvað okkar maður þarna í stjórn? Akkur ekki búið að kalla upp og segja við mótmælum þessu? Baldursdóttir hefur lokið máli sinni, 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Alessandra Brím, borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, nú velti ég fyrir mér, er það meining borgarfulltrúa sem að hér mælti Kolbrúnar Baldursdóttur að stjórn Sorpu hefði ekki spurt neitt eða gert neitt og sagði bara já, ok, meiri peningur, ekkert mál. Er það, ég sitt nú ekki í stjórn Sorpu heldur en það sem ég séð úr fundagerðum og það sem ég séð bara úr fréttunum og hér náttúrulega ég viti að þetta verði rannsakað. Það verður að fara mjög grundigt í það. Ég veit alltaf ekki betur en hitt svo annað mál að þennan pening vantar inn í reksturinn og það sama hvað við erum fúlið við því, það verður að takast á við það vandamál. Sorpa getur ekki bara að fara á hausinn að því við séum fúl. Og ég held að spurningarnar hvað ætlum við að gera í þessu og ætlum við að ábyrgjast láni verði að vera höndlað sem 2 mismunandi spurningar. Alessandra Brím, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar og þá andsvörum lokið. Næstur á mælendaskrá Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi.
Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú ekki að hafa mörg orðum þetta. Mér leist bara ágætlega á þessa tillögu hjá borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur og eins og kom fram hér í hennar máli áðan þá þetta nú frekar svona opið plagg og hefði í rauninni ekki verið stóra málið að samþykkja bara þessa ágætu tillögu því að það alltaf gott að stoppa hann að slæða á vegferðinni og endurskoða málin. Þannig í mínum huga, ég ætlaði náttúrulega að greiða atkvæði með þessar tillögu, samþykkjana og á eftir að sjá tillöguna sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir ætlar að koma í staðinn en ég vil bara ítrekka, ég skil ekki alveg af hverju var ekki bara hægt að greiða atkvæði þessar tillögu, samþykkjana og fara að vinna í málinu. Það ekkert í þessari tillögu sem að hengja neitt upp á þráð hér og það virkilega einhver barnaskapur á því tagi að það megi ekki samþykkja neitt sem frá minnihluta kemur? Ég veit það ekki. Ég ekki að dæma það. En sennilega að fá kjósendur að dæma það eftir 2,5 ár. Hvort að það raunin. Takk. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti máls borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég vil ítreka það að með þessari breytingartillögu þá erum við náttúrulega ekki síst að tengja við samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þar sem við verðum að ræða þetta mál. En mér finnst samt svolítið mikilvægt að við misskiljum ekki. Byggðasamlög eru þetta fyrirbæri sem grundvallast á lögum frá því 2011. Faxaflóahafnir sem dæmi eru það til dæmis ekki. Faxaflóahafnir eru samlagsfélag, Orkuveitan hlutafélag og það svolítið mikilvægt að við skiljum þennan mun af því að umhverfi sem við búum við inn í þessum félögum þar að leiðandi mismunandi. Mér finnst mjög mikilvægt að við ræðum saman með sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu. Með þeim eigum við gríðarlega gott samstarf og við viljum að samstarfið sé gott. Ég get alveg skilið umræður atkvæði það að við séum stærst og fleira, það staðreynd. En við viljum vinna vel með þessum sveitarfélögum og svo við megum ekki gleyma notendunum. Þannig að úti fólk sem vill að strætó fari allt höfuðborgarsvæðið. Og við viljum geta unnið sorpmálin okkar sameiginlega á höfuðborgarsvæðinu og helst bara fyrir mína parta helst á landinu öllu en það nú önnur ella. Þannig að það skiptir líka miklu máli að við sitjum ekki bara hérna í sjálfhverfinu okkar í Reykjavík og hugsum hvað með okkur, heldur hugsum við saman hvernig getum við gert þetta best saman. Og á þessum skýrslum stöndum við og á þessum lögum stöndum við. Og nú höfum við gríðarlega gott tækifæri til þess að halda áfram. Mér finnst mjög mikilvægt að við höldum okkur við hlutverkið og umboðið, ábyrgðina sem tengist á framkvæmdinu og eftirlitinu og vandaða ákvarðanatöku. Og stóra málið hvaða tækifæri höfum við? Við höfum tækifæri núna og við vorum ákveðin í því í skipulagsbreytingunum að fara í þessa vinnu. Það hafa komið upp ýmis mál sem að brýna okkur ennþá meira í því að við viljum fara í vinnuna að hugsa saman hvernig viljum við koma þessum málum fyrir í framtíðinni. Og ég sé fyrir mér að við fáum vinnu á stað sem rýnir og greinir hvaða tækifæri við höfum, hverjar eru breytingarnar og þá höfum við einhverja sviðsmyndir eða eitthvað til þess að taka ákvörðunum og taka þá detailsera umræðu það. En við getum í rauninni ekki tekið hana fyrr. Ég ekkert að ræða sorpu hér að því seinna á dagskrá í dag viðauki úr borgarráði og ég gerir ráð fyrir því að þar fari umræða sorpu fram. Þannig ég fyrst og kannski aðeins teknísk en mér finnst það nú kannski líka svolítið áhugavert að við fáum aðeins að vera það og ræða hvernig viljum við hátta þessum málum í framtíðinni og við höfum tíma fyrir okkur til þess að gera þetta núna og mér finnst vera lag. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Örn Þórðarson, gjörðu svo vel.
Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég get svo sem tekið undir með borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, hún var svolítið teknísk, hún var svolítið tæknileg. Við erum auðvitað að tala bara samvinnuverkefni af öllum tegundum og við ættum kannski að láta það bara vera inn í pakkanum að hvaða svo sem skammstafinni við erum að nota yfir þetta eða rekstrarfyrirkomulag eða ábyrgðarfyrirkomulag og hvernig því háttað að fara yfir það allt, sko. Þannig að það er bara fínt. Ef þú getur breytt tillögunni þannig að þetta tæki þá yfir til skoðunar öll þessi fyrirbæri sem við erum að vinna að og hvort við getum komist að einhverju betri niðurstöðu í þeim málum. Hvaða tæknilegu útfærslir teknísku fyrirbæri það eru. Aðeins sjálfhverfuna. Það er kannski ágætt að við séum svolítið sjálfhverf hér. Við getum ekki alltaf verið sjálfhverf. Til dæmis að vera okkur bara beinleinis bannað eða meinað að vera sjálfhverf þegar við setjum í mörgum af þessum byggðasamlögum að því að við erum að gæta hagsmuna byggðasamlagsins eða samvinnuverkefnisins eða hvað við viljum kalla þessi fyrirbæri tæknilega séð. En ég vona að skilja allir hvað ég á við. Að þetta er akkúrat staður þar sem við getum verið svolítið sjálfhverf. Að því hér eru að hugsa hagsmuni borgarbúa, hér eru ekki að hugsa hagsmuni hafnasamlagsins eða sorpsamlagsins eða annara verkefna sem við erum að vinna saman. Þetta er staðurinn til að vera sjálfhverf. Og við skulum það bara vera sjálfhverf. Ég ger enga athugasemd við það og hvet alla til þess að vera sjálfhverfir og hugsa hagsmuni borgarbúa þegar við erum að hugleiða þessi mál til framtíðar. Aðeins í lokin bara hvað fór úrskeiðis? Já, það væri kannski ágætt að fá það undir öðrum lið seinna á þessum fundi. Við höfum að ræða aftur málefni Sorpu og það væri kannski ágætt að fá þá örstutta útskýring á hvað hafi gerst þarna. Því að ég er svolítið hugsið hvað í óskapunum fór svona illilega úrskeiðis. En takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar og þá telst umræðu lokið þessa tillögu. Það hefur borist breytingartillaga. Hafa allir borgarfulltrúar fengið tillöguna til yfirlestrar eða vilja fulltrúarnir að ég lesi tillögunu? Lagt er til að borgarstjórn samþykkja félag borgarstjóra að taka upp viðræður fyrirkomulag á rekstri og stjórnun sameiginlegra fyrirtæki sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu á vettvangi stjórnar og fulltrúaráðs SSH. Þessi tillaga barst frá borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur. Og þar sem þetta er breytingartillaga þá ber ég hana upp til afgreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem eru samþykkir tillögunni gefi merki. Já, það leiðréttist hér með þetta er ekki bara breytingartillaga frá borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, heldur frá öllum meirihlutaflokkunum. Þá ber ég tillöguna upp, þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlegast gefi merki. Breytingartillögunni, já. Þá er það 13 sem er samþykkir tillögunni, þeir sem eru andvígir henni. Þá enginn er andvígur tillögunni og það eru þá 12 hjásetur. Fyrirgefðu 11 hjásetur. Þá telst þessum lið lokið og komið er að næsta lið sem er... Síðan þetta bera upp... Já, afsakið. Þá þarf ég að bera upp tillöguna svo breytta. Þeir sem samþykkja hana gefi merki. Svo breytta. 12 borgarfulltrúar eru samþykkir. Þeir sem eru andvígir tillögunni... Er það 13? Já. 13 borgarfulltrúar eru samþykkir tillögunni svo breyttri. Þeir sem á móti kunna vera, það er enginn, þannig að þá teljast það vera samþykkt með 13 atkvæðum. Þá er gengið til næsta liðar á dagskránni sem er tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins uppsögn samnings Vegagerðarinnar og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Til máls tekur borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson.
Já, forseti óskar eftir því að borgarfulltrúar lesi bókanir í lok fundar. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla hér að lesa fyrir ykkur tillögu Miðflokksins. Tillaga fulltrúa Miðflokksins uppsögn samnings Vegagerðarinnar og Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu frá árinu 2012. Borgarstjórn samþykkir að undirbúa uppsögn samnings Vegagerðarinnar og Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu tilraunaverkefni til eflingar almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu til 10 ára sem gerður var í maí 2012. Samhliða skuli brýnum úrbótum á helstu samgönguæðum borgarinnar sem frestað var vegna samningsins framhaldið. Með þessu greinargerð sem ég ætla að lesa hér í framhaldi. Þann 7. maí 2012 skrifuðu fulltrúar Vegagerðarinnar annars vegar og fulltrúar Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu hins vegar undir samkomulag 10 ára tilraunaverkefni eflingu almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Markmið verkefnisins voru í meginatriðum þessi: 1. Að tvöfalda að minnstakosti hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu á samningstímanum. 2. Að vinna að lækkun á samgöngukostnaði heimila og samfélagsins vegna umferðar og umferðarslysa. 3. Að stuðla að samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda í samræmi við aðgerðaráætlun íslenskra stjórnvalda í loftslagsmálum. Og 4. og síðasti liður: að skapa forsendur til frestunar á stórum framkvæmdum í samgöngumannvirkjum með öflugri almenningssamgöngum sem dragi úr vexti bílaumferðar á stofnbrautarkerfinu á annatímum. Eins og heyrum á þeim lestri sem ég fór fram, þá eru markmiðin afar skýr og vel afmörkuð og því við hæfi nú þegar 8. ár þessa samnings hafið að láta staðreynda tala og skoða hvernig til hefur tekist lið fyrir lið. Og það liður 1 sem snerið að eftirfarandi að tvöfalda að minnstakosti hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu á samningstímanum. Tilvitnun lýkur. Árið 2011 var hlutdeild almenningssamgangna 4%. Í dag hlutfallið 4%. Niðurstaðan skýr, algjörlega hefur misheppnast að ná markmiði. Tökum fyrir lið númer 2 tilvitnun að vinna að lækkun á samgöngukostnaði heimila og samfélagsins vegna umferðar og umferðarslysa. Tilvitnun lýkur. Samgöngukostnaður heimila hefur hækkað verulega á tímabilinu. Samfélagslega kostnaður vegna umferðar í formi tafa og óhappa hefur stóraukist, beinlínis vegna samningsins. Niðurstaðan þar af leiðandi skýr, algjörlega hefur misheppnast að ná markmiði. 3. liður, tilvitnun hefst, að stuðla að samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda í samræmi við aðgerðaráætlun íslenskra stjórnvalda í loftslagsmálum. Tilvitnun lýkur. Losun gróðurhúsalofttegunda hefur aukist verulega, beinlínis vegna samningsins. Það vegna gríðarlegra tafaaukninga sem að mestu leyti eru tilkomnar vegna skilmála samnings. Niðurstaðan skýr, algjörlega hefur misheppnast að ná markmiði. 4. og síðasti liður, tilvitnun hefst, að skapa forsendur til frestunar á stórum framkvæmdum í samgöngumannvirkjum með öflugri almenningssamgöngum sem dragi úr vexti bílaumferðar á stofnbrautakerfinu á annatímum. Tilvitnun lýkur. Þrátt fyrir fjáraustur upp á tæpa 7 milljarða frá ríkinu og það bil 21 milljarð frá eigendum Strætó, þar á meðal Reykjavíkurborg, sem á 60,3% hlut í félaginu, hefur hlutfall notkunar Strætó ekkert breyst þar sem af samningstímabils. Forsendur til frestunar á stórum framkvæmdum í samgöngumannvirkjum hafa því ekki náðst, heldur þvert á móti fjarlægst. Niðurstaðan skýr, algjörlega hefur misheppnast að ná markmiði. Eftir þessa yfirferð blasir við að samningur þessi,
að samningu þessi sem sá hér talar vissum að hafa verið gerður af góðum hug, ég ítreka það. Ég efast ekki það að þessi samningur hafi verið gerður af góðum hug, en hann hefur algjörlega mist marks og í raun snúist upp í andhverfu sína þegar litið til afleiðinga hans. Þegar svo komið aðeins ein leið fær og hún að rifta samningnum svo þær framkvæmdir við samgöngum mannvirki sem fresta var vegna hans geti hafist án tafa. Þannig og aðeins þannig getum við dregið úr þeim skaða sem samningurinn hefur þegar valdið. Sá sem hér talar vill að lokum minna þá sem hér sitja á að við eigum skildum að gegna gagnvart borgarbúum og okkur ber að haga störfum okkar með þeim hætti að þeim skildum sé sinnt með besta mögulega hætti, það að hagsmunir borgarbúa skuli ávallt vera í forgrunni. Það getum við gert í dag með að segja já við þessari tillögu. Þar með líkur greinargerð. Og ég ætla ekki að hafa neitt voðalega mörg orð þessa tillögu þegar hún talar nú nokkuð skýru máli og ef við horfum á þessar niðurstöður í lið 1, 2, 3 og 4 þá sé ég ekki ástæðu til að séum að íþyngja þeim sem hér sitja eða þeim sem á hlýða að horfa á heima með miklu tali málið. Þessar tölur eru allar staðfestar, hafa marg komið fram í öllum gögnum og því miður þá hefur þessi samningur misheppnast gjörsamlega. Það ekki eitt atriði í honum sem hefur gengið eftir. Og hvað gerir maður ef maður með samning sem í þeirri stöðu? Maður hlýtur að taka hann upp, endurskoðan og fara fram að honum sé rift eða að téðu verkefni ljúki. Eigum við að taka árnúmer 8 til enda og árnúmer 9 til enda og árnúmer 10 til enda? Ég segi nei og niðurstöðurnar eru í þessari greinargerð fyrir þá sem að lesa vilja og ég reikna með og ósk eftir að það verði greitt atkvæði þessa tillögu. Menn allavega sýni þann huga að vísir sig ekki út í veður og vind. Hér á að takast á málin, hér í borgarstjórn, hér hefur að taka ákvarðanir og mér þætti afar vænt ef að borgarfulltrúar gætu virt það og tekið afstöðu til þessara tillögu hér í dag með atkvæðagreiðslu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur þá lokið mál sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú þakka Miðflokknum fyrir því að setja samningamál við ríkið á dagskrá með því að vísa til samkomulagsins milli SSH og ríkisins frá 2012. Það rétt sem hér var rifjað upp að samningurinn gilti til 10 ára og voru tímamót vegna þess að þetta var í fyrsta skipti sem að ríkið kom að fjármögnun strætó eða almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Og tilefnið var ærið til þess að breyta ferðavenjum þarf að efla strætó og það ennþá lykilatriði. En það líka rétt eins og hér var farið yfir að ef við tökum mælikvarðan allar farnar ferðir að þá hefur það hlutfall ekki hækkað mikið úr 4% sem það var þá og þar þarf að gera betur. Það hins vegar ekki þar með sagt að hafi ekki tekist að blást til sóknar þegar strætó annars vegar því að það eru 12,6% sem taka strætó að minnst einu sinni í viku og ef við tökum háannatíman þá eru 30% þeirra sem að fara miklu braut sem að eru í strætó. Það hefur líka tekist að fjölga fastanotendum og fjölga farþegum á stofnblöðum þar sem tíðnin hefur aukist. Einstigum hefur líka fjölgað 25%. Og svo við tölum bara árið í ár þá hefur farþegum strætó fjölgað fyrir hluta ársins 400.000. Reksturinn hefur líka gengið vel og ef við rýnum nú svolítið bara í þessa tillögu sem hér liggur fyrir, segjum að við myndum bara samþykkja hana. Förum bara í svona aðeins það svona
veltum við, hvað myndi gerast? Jú, væntanlega myndi ríkið hætta að borga milljarð inn í strætó og sveitarfélögin þá annarkvort að hækka sín framlögu milljarð eða skera niður í þjónustunni, ekki satt. Það myndi ekkert annað gerast. Þannig ég skil ekki alveg svona hvaða hugsun býr eiginlega baki, hvernig geta sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu verið bættari að fá ekki milljarð inn í strætó frá ríkinu. Ég aðeins að dvelja í þessari hugsun. Nei, veruleikinn annar. Það sameiginleg sýn og metnaður í því að bæta almenningssamgöngur, auka valkosti í samgöngum og breyta ferðavenju vegna þess að eru sameiginlegir hagsmunir allra. Ekki bara þeirra sem vilja ganga, hjóla eða taka strætó, heldur líka þeirra sem að keyra bíl. Og það þess vegna sem við höfum verið að semja á grundvelli þessa gamla samnings. Það nefnilega endurskoðunarákvæði í honum og við erum núna búin að taka hann út og erum að velta fyrir okkur hver eru næstu skref. Og það eru stóru samningarnir sem eru í undirbúningi, sem ekki á dagskrá hér, en ég tel mjög óskynsamlegt og órökstutt hvernig þetta verja þá afstöðu út frá hagsmunum sveitarfélagana hér að hafna milljarði frá ríkinu í strætó og ég bara skil það ekki. Og þess vegna engin ástæða til að taka undir þessa tillögu. Ég legg til að hún verði felld og legg fram svohljóðandi bókun. Samkomulag, með leyfi forseta, samkomulag almenningssamgöngur var undirritað árið 2012 og gildi til 10 ára. Markmið samkomulagsins voru fjölmörg. Það fyrsta var að auka hlutdeild almenningssamgangna. Hefur það markmið ekki náðst en þá 4% fara sinna ferða í strætó á meðan 12,6% taka strætó á minnst einu sinni í viku. Yfir háannatíman 30% farþega í strætó á Miklubraut. Annað markmiði sem fjölgun fastanotenda og fjölgun farþega á stofnblöðum sem hefur gengið vel. Innstigum hefur fjölgað 25%. Frá 2011 til 2017 þá hefur fjöldi fastanotenda þrefaldast og farþegum strætó fyrir hluta ársins fjölgað 400.000. Lækkun nettokostnaðar strætó gengur vel. Rekstrarkostnaður á hvern farþega á eigin kílómetra hefur lækkað milli áranna 2011 og 2017. Þá viðhorf almennings til almenningssamgangna sama tíma tekið framfara skrefum og almenningur jákvæðari gagnvart strætó en við undirritun samkomulagsins. Samstarf við ríkið og sviði samgöngumála gengur vel. Unnið að nýrri samningsgerð í samvinnu með önnur sveitarfélög, líkt og kunnugt og engin ástæða til að segja upp samkomulaginu sem liggur því til grundvallar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og lokið við að lesa upp bókun. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Ræða. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég hef smá áhyggjur af því að borgarstjóri hafi hreinlega ekki heyrt það sem ég var að lesa hér áðan eða ekki lesið tillöguna. En ég ætla að lesa hér fyrsta lið aftur. Að tvöfalda að minnsta kosti hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu á samningstímanum. Árið 2011 var hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum á höfuðborgarsvæðinu 4%. Í dag hlutfallið 4%. Þannig að ég skil ekki alveg hvert borgarstjóri að fara þannig að fyrir að flagga hér einhverju tölum upp á 12,5% og annað sem hafa bara ekkert með þetta markmið að gera. Hér verið að tala hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum sem farnar eru á höfuðborgarsvæðinu á samningstímanum. Og öllu verra þykir með þegar að Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lýsir því hér yfir eigum að fara að henda frá okkur 1000 milljónum sem við erum að fá á ári. Hér einfaldlega verið að fjalla samning sem hefur algjörlega misheppnast og okkur ber bara skylda til þess að játa það. Þarna fór illa, þrátt fyrir að ég hafi tekið hér fram í tillögunni í greinargerð að ég ekkert að efast það að það hefur verið farið í þetta á góðum hug. Ég stend ekkert hér og fer að fullir það út í bæ að menn hafi bara viljað borgarbúum eitthvað illt með þessu eða nærsvettar mönnum. Ég alveg samfærður að það hefur verið farið í þetta á góðum hug alla leið.
en staðreyndirnar eru einfallega þessar. Og það gengur ekki að Dagur B. Eggertsson borgarstjóri ætli að færa þessi rök fyrir því að fella þessa tillögu að þá töpum við 1000 milljónum sem við erum að fá ókeypis á ári frá ríkinu. Ég sannfærður að borgarbúar eru alls ekki sammála borgarstjóra. Borgarbúar sem sitja hér í umferðarhnútum dag eftir dag eftir dag eftir dag sem að mestu leyti eru tilkomnir vegna þessa samnings. Af því að lykilatriði í þessum samning að stórum umbótum í aðalsamgönguæðum borgarinnar var slegið á frest gegn þessu gjaldi. Við skulum hafa staðreyndirnar alveg klárar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið að veita andsvar. Þá er óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hér erum við að ræða samning frá 2012 sem var gerður milli sveitarfélaganna hér á höfuðborgarsvæðinu og ríkisins og það er ágætt að rifja aðeins upp hvernig hann kom til. Það var sem sagt hugmyndir þeirra sem að stóða þessu samningi og einn af þeim var nú sá borgarstjóri sem situr hér í þessu sal að umferðin væri ekkert að aukast. Og það gengi það vel með strætó að það þyrfti ekki að setja fjármagn í þessa innviði sem að voru settar á frestunarlistan, eða dauðalistan, ef við getum kallað það. Nú hvaða framkvæmdir eru þetta? Jú, þetta við Vesturlandsveg, við Suðurlandsveg, við Kringlumýrarbraut, Reykjanesbraut, Stokkur á Miklubraut, sem að seinna dúkkaði nú kannski upp, Vífilsstaðavegur, Höfðabakki, Hallsvegur og Sundabraut. Allt þetta var sett í frystikistuna og við skulum bara vitna beint í samningin hvernig þetta var rökstutt. Af hverju var verið að setja þessar stórframkvæmdir akkurat á þeim tíma þegar ódýrast var að fara í þessar framkvæmdir, akkurat þegar hagkvæmast var að fara af stað fyrir hagkerfið í þessar framkvæmdir, akkurat voru þar þá settar í frystikistuna og ekkert gert. Jú, það er vegna þess, með leyfi forseta, eins og segir í samningnum, að þá munu þessar framkvæmdir frestast og svo segir orðrétt. Sameiginlegt með þessum framkvæmdum það að þeir eru mjög dýrar með ávinning og umferðaraukning, hlustu nú vel, hefur ekki orðið eins mikið og áætlað var. Að auki mun samningur almenningssamgöngur enn draga úr umferðaraukningunni og því lagt til að þeim sé einfaldlega frestað. Sem sagt, staðan var metið þannig árið 2012 þegar þessar framkvæmdir kostuðu svona helminginn af því sem þau myndu kosta í dag að það þyrfti ekki að fara í þær vegna þess að það væri ekki umferðaraukning. Það væri ekki umferðaraukning og að auk þess myndu almenningssamgöngur sennilega draga úr umferð. Hver var svo reyndin? Reyndin var náttúrulega svo að tafir jukust gríðarlega. Ferðatími jókst gríðarlega og algjört vanmat á því sem hvað var að gerast í umferðarmálum blasir við á hverju ári. Og það sem gerir þetta skrýtnast það á hverju ári gerð úttekt á þessum samningi. Vegna þess að það átti að fara nefnilega úr 4% almenningssamgangna hlutfallið í 8% á 10 árum og á hverju ári komist að þeirri niðurstöðu að samningurinn hafi mistekist, markmiðinu hafi ekki verið náð og á hverju ári ákveðið að endurtaka leikinn. Nú, ef við skoðum hennar samning, þá hann sem sagt byrjan 2012 og þá sjá menn fyrir sér að þetta sé alltaf verið óþarft. Nú, síðan sjáum við það bara af nýjustu tölum frá Vegagerðinni að hlutfall einkabíls var eftir 4 ár á samningstímabilinu komið í 78% og núna komið í 79% á sumri 2018. Árið 2014 var það 75% og ef þið skoða þessar tölur bara milli þessara 4 ára sem einmitt síðasta kjörtímabil, þessa meirihluta sem situr núna hérna með viðbættri viðreisn, að þá jókst hlutfall einkabílsins úr 75% í 79%. Það eru 4% stig, ekki 4%. Nákvæmlega sama tala og hlutfall allra almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu. Það árangurinn.
hann akkurat neikvæður, 100%. Og síðan spurt náttúrulega hvað vilja höfuðborgarbúar og þar þróunin greinileg að mestu stuðningur af því sem spurtur við að bæta stofnbrautakerfið. Af þeim 4 spurningum sem eru spurðar, þá fær sú spurning næri 45%. Og það mikil breyting frá því fyrir 4 árum, það að segja þá var það 25% sem sögðu að það ætti að bæta stofnbrautakerfið. Þannig að almenningur klárlega biður mest stofnbrautalausnir, hann biður jafnframt mun meira stofnbrautalausnir heldur en við 4 árum. Nú, við höfum komið með ýmsar lausnir í þessum málum, en það næstu því átakanlegt að hlusta á borgarstjóra, kasta fram einhvern tölum sem hljóma vel, háum tölum 400.000 farþega og eitthvað slíkt, þegar að það ekki nema 1 af hverju 20 sem nota strætó daglega. Og ef við horfum ekki á aðaltölunar, það að segja hlutfall allra ferða og hversu margir nota strætó daglega, sem mjög mikilvægt tala, hún bara 5%. Það bara 5% sem nota strætó daglega í mestalagi. Það var í könnun sendir. En hlutfall ferða 4%. Ef ekki að horfa á þessa mælikvarða, hverjir nota hlutin daglega, það að segja hverjir busta tennurnar daglega og hvað notum við mikið tannkrem. Þetta ekki svona aðal? En ekki hversu mörg burstaslög fóru fram eitthvað kvöldið. Það skiptir engu máli ef þú ert að selja tannkrem. Það skiptir bara máli hversu margir nota og hvað þeir nota mikið. Það þessar 2 tölur. En þeir sem afneita tölunum, þeir munu aldrei ná árangri. Þeir sem ekki ná markmiðunum og halda að þeir hafi ná árangri, þeir lifa í blekkingu. Og þegar við sjáum þessar tölur, þá augljóst að þessi samningur hefur ekki gengið upp, hann hefur klikkað hvert einasta ár og hann hefur ekki náð þeim árangur sem menn vonuðu. Og þá koma næsta máli. Á sama tíma og þessi samningur ennþá í gangi og virkar ekki neitt, að þá eru hugmyndir uppi og við heyrum það í fréttum þar sem að upplýsingum hefur verið lekið í RÚV og fleiri fjölmiðla, að það sé að koma stór höfuðborgarpakki sem að eigi að innihalda einmitt sumar af þessum framkvæmdum. Og þá segi ég, það allavega hróplegt ósamræmi fólkið í því að halda áfram með þennan samning og segjast ætla að fara út í þessar framkvæmdir sem akkurat eru settar í frystin í þessum samningi. Því að ef menn ætla að fara í höfuðborgarpakka með summa þessum framkvæmdir sem hefur verið lekið í RÚV við höfum ekki fengið að sjá, þá augljóslega þarf að segja upp þessum samningi. Þess vegna ég held að borgarstjóri ætti að fara beint í það, frekar heldur en að ræða hugmyndir sem ekki hafa verið samþykktar. Þannig að það sama hvort við horfum á árangurinn eða hvort við horfum á ætlanirnar Miklubraut í stokk, höfuðborgarpakkan eða annað, þetta gengur ekkert upp. Og ég hvet borgarstjóra til þess að segja upp þessum samningi ef honum einhver alvara í því að fara í þann framkvæmdapakka sem hefur verið lekið í RÚV. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Og borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðan hans. Þú ert að mælská en það andsvar. Forseti. Hvílíka ástarjátningu til einkabílsins hef ég aldrei áður heyrt og það bara gott að sjá Sjálfstæðisflokkinn afhjúpa bara sig einkabílsflokkin sem hann og við vitum öll. Bara gott að vita það og gott að allir kjósendur viti það og eru meðvitaður það að þetta bara, ég bara sá hjörtu fljúga upp af höfði borgarfulltrúans Eyþórs Laxdals Arnalds og það alveg magnað að heyra mannesku standa hér í pontu og tala að það sé ekki búið að auka nægilega innstig í strætó en tala á sama tíma það við þurfum að setja minni pening í strætó. Ég bara skil ekki þessa hugsun, heil hugsun hér að baki, hvaða vitleysa og rugl. Hér talað blekkingu og gögn og hér talað það að við verðum að byggja okkar áherslur á gögnum. Á sama tíma talað viðhorf almennings sem einhvern sannleik það hvað best að gera. Viðhorf almennings eru flott og fín,
En ég myndi freka fara til læknis en það að spyrja nágranna minn hvaða lyf ég ætti að taka. Þannig að viðhorf almennings eru flott og fín og þau skipta verulegu máli þegar kemur að lýðræðislegum spurningum. En það er ekki gögn það hvað er sannleikur, hvað er sniðugt að gera. Gögnin sína hins vegar, kæri vin borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, að það að slaufur eins og hér eru lofsamaðir hægri vinstri að þessum kæra flokki Sjálfstæðisflokknum auka umferð frekar en að minnka hana. Þannig að þó að viðhorf almennings sé einhverju leyti þannig að almenningur er desperat og vill kannski bæta við í stoppvegaframkvæmdir, þá er það ekkert að fara að leysa þessar umferðarteppur sem að fólk situr í á mótnana. Það sem að leysir þessar umferðarteppur er að bæta almenningssamgöngur, er að efla strætó en ekki fara að skera lífæðina á strætó. Þú veist, þetta er svo mikið þruglarugl, það er bara vandræðilegt að koma inn upp en einhverju var að segja eitthvað. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir fyrir lokið við veita ansvar. Svara þá ansvari Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Leikrit hafa verið flutt hérna í pontu af ákveðnu borgarfulltrúa og ljóð og fleira. Og nú eru tölur og gögn sem að ég las hér upp úr skýrslum orðrétt með leyfi forseta, kallaðar ástarjátningar. Það er gaman að því. Það er sagt að ég hafi boðað að minni peningar ætti að fyrir almenningssamgöngur, það sagði ég hvergi í ræðunni, en það er ágætt að hafa skáldarleyfi. Nú síðan er það þannig að það er sagt að viðhorf sé ekki gögn, en þetta eru nú gögn. Mæld af Vegagerðinni, Vegagerðin spyr almenning hvað almenningu vill. Ég hefði haldið að Pírati teldi það vera lýðræðislegt að spurja almenning, hlusta á almenning og rýna þær stórkostlegu breytingar sem hafa átt sér stað á 4 árum á viðhorfum almennings. Þetta eru tölunar, þetta er þessi súla úr 25 í 45% og að segja að það skipta ekki máli og sé ekki gögn. Eru viðhorf almennings ekki gögn? Kjörgögn eru viðhorf almennings, senda emmi. Þetta eru líka gögn. Og síðan að lokum, þá er það svo að borgarfulltrúinn hefur ekki útskýrt með neinum móti hvernig eigi að ná þessum markmiðum almenningssamgangna. Þessi 4% eru ennþá 4%. Og ég vil spyrja borgarfulltrúann úr því að hann ætlar að fara aftur í ansvar. Hvar er árangurinn? Nefndu mig tölunar. Þá skal ég koma með ástarjátningu, en hún verður kannski ekki alveg eins og þú vilt. Ekki til einkabílsins, þetta er fólksins. Ég sjálfur labba 10 km á dag. Þetta er gaman að vita hvað borgarfulltrúi Dóra Björk labbar á dag. Og ég skora á hann að upplýsa það. Ég labba 10 km á dag, ég keyri rafmagnsbíl, hann er vistvænn, ég hef ekki keyrt á öðru í 5 ár. Þannig að allar svona ásakanir eitthvað annað, þær hitta mann sjálfan fyrir ef maður sýnir ekki gott fordæmi. Þannig að gott væri að fá svar við þessum spurningum, hvað labbar borgarfulltrúinn á dag? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara ansvari. Veiti þá ansvar öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti. Fyrstu 6 mánuði þessa árs, þá voru 400.000 fleiri manneskjur sem fór í strætó. 400.000 fleiri innstig í strætó. Það er árangur. Auk þess var verið að segja það að ég var ekki að tala að álit almennings skiptir máli. Ég sagði hins vegar álit almennings skiptir máli. En þegar við erum að tala sannleika það, hvernig við drögum úr umferðarteppum, þá þurfum við að spyrja sérfræðinga og fá álit sérfræðinga og skoða raunveruleg gögn, staðreyndir, sannleika það sem hefur sýnt fram á að dregur úr umferð. Ekki spyrja næsta mann hvað honum dettur í hug. Það er það sem ég er að tala að byggja á gögnum. Ekki bara einhverja hendisemi. Og það hefur svo sem ekki farið fram hjá neinum einstaklinga á þessu landi að borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds keyrir rafbíl. Við höfum heyrt það mjög oft, það er mjög áhugavert. Ég vissi ekki þessu umræða fjallaði það, en það er rosa gaman að gott hjá þér, flott hjá þér. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, það eru margar forseti og borgarfulltrúar og tilheyrendur staðreyndirnar sem eru áhugaverðar. Hér sagði borgarfulltrúinn að það veri 400.000 manneskjur sem hefðu farið fleiri í strætó. Mér þætti það mjög fróðleg tala því að hér búa nú ekki nema 330.000 manns.
Þannig að þetta verður að teljast aldrei hressileg aukning á milli ára ef við erum komið 400.000 viðbót. En það hljómar voða vel, alveg svo þessi innstig hljóma vel. En á endanum þá skiptir máli hvert er hlutfallið. Og á endanum skiptir máli hvað er ferðatími langur. Og á endanum skiptir máli hvað er tafatími mikill og hvað er mengunin mikill. Það skiptir máli líka að keyra rafbíl, borgarfulltrúi Dóra Björt, en það væri gaman líka að vita hvað borgarfulltrúi inni væri að ganga og hjóla. En ég minna á það að Samfylkingin er búin að vera hér í aldarfjórðung. Í aldarfjórðung er Samfylkingin búin að ráða, það er svona 6 fyrri heimsstyrjaldirnar. Það er lengdin sem að menn hafa haft hérna til þess að leysa málin og þau hafa bara versnað. Þeir hlutfall almenningssamgangna er miklu lægra heldur en það var hér á árum áður þegar Sjálfstæðisflokkurum var. Það er staðreynd. Umferðarteppunar hafa aukist mikið, tafatíminn hefur aukist mikið og svifrykið er ekki þolanlegt. Þetta er allt staðreynd. Síðan hafa fleiri flokkar komið með, fyrst í R-listanum voru nú sumir af þeim sem eru hér með einhverjum hætti og síðan var Samfylkingin með öðrum flokkum fyrst 1, svo 2, svo 3. Tölurnar tala sínu máli og þær verða ekki hraktar og síðan er þetta ósamverða með að tala að fara í framkvæmdi núna með höfuðborgarpakka en vera í hinni hendinni með frystikistuna í hendinni, framkvæmdastoppið og segja þetta passi saman. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvarið sinni. Óskar borgarfulltrúi eftir að gera stutt athugasemd. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að gera stutt athugasemd. Forseti, bara örstutt vegna þess að hér var að vera að hér voru rök þrotin slík að það var að hengja sig í það að ég mismælti mig hér áðan og leiðrétti sjálf á mig því ég sagði innstig. En ég skil að þegar það er engin rök þá er auðvitað mjög hentugt að hoppa í einhver mismæli og hengja sig á þau, mjög fallið. En hér er mitt borgarfulltrúin sem er alltaf að draga fram að hann er á rafbíl og er svo flott og fínt og gangi vel með það. Ég á ekki bíl, þannig ég ætla bara að segja borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, þú ert umferðarteppan, til hamingju með það. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið að gera stutt athugasemd. Óskar borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds eftir að gera. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur óskað eftir að gera stutt athugasemd. Það er voðalega góð regla, forseti, og getur borgarfulltrúi tilnefndur að þeim að mismæli sig að segja þá ég mismælti mig en haldi ekki áfram að tala. Bara minna á þessa reglu, hún er afskaplega góð og við getum sagt að hún sé bæði tillitssöm og þá er öllu ljóst að þetta var ekki rétt sem borgarfulltrúin sagði, heldur vitleysa. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að gera stuttu athugasemd. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Daníel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, þessar umræður eru svo sannarlega ekki að valda með vonbrigðum. Þetta er stórkostlega skemmtilegt. Ég ætlaði bara að lesa upp hérna bókun. Borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins leggur áherslu á að áframhaldandi uppbygging almenningssamgangna og þá uppbygging út frá þörfum þeirra sem nota þær er eitthvað mikilvægasta hagsmunamálum borgarbúa. Til þess að leysa úr umferðarflækju borgarinnar verður að gera almenningssamgöngur raunhæfan kost fyrir fólk. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúi Daníel Örn Arnarsson hefur lokið að taka til máls og lesa upp bókun. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Nú þakka maður Guði fyrir tæknina en þessi fundur er til á upptöku og það verður ansi fróðlegt að sjá hvort að áramótasköpi verður ekki að einhverju hluta byggt á þessum fundi akkurat hér í kvöld. En það sem að mér langaði nú að koma hérna framfæri í ekki of löngum máli er að taka hér til máls í öðru sinni. Þá langar mig að taka svona sem dæmi, þetta var nú mjög góð yfirferð yfir þau verkefni sem að voru sett á hakan hjá borgarfulltrúa Eyþóri Arnalds. En það sem ég langaði kannski að koma hér inn á að auki er ef við tökum bara 2 lítil dæmi. Byrjum á að taka Ártúnsbrekku, þar sem Vegagerð ríkisins hefur ítrekkað og óskað eftir því að farið verði í skipulagsbreytingar og það þurfum að
gera sem sagt stórfellda breytingar vegna Ártúnsbrekku, ekki þar, það nú leiðrétta það er ekki rétt hjá mér, heldur ég að vitna í Sundabraut, Sundabraut eins og ég kallaði það í dag. En Ártúnsbrekka nú farin að hantera umferð upp á yfir 120.000 bíla á sólarhring og Vegagerðin gaf út aðvörun þegar talan var í 70.000 bílum. Og samkvæmt öllum þeim gögnum og könnunum og annað sem ég hef lesið mér til það eru til mikla skýrslur þetta hjá Vegagerð ríkisins, mikið að plöggu þar og rannsóknarvinnu. Það voru aðalega að ræða 3 leiðir í þessu Sundabrautarmáli. 2 þeirra eru eiginlega úr leik og á stórum parti vegna skipulagsbreytinga hérna hjá borginni. Vegagerðin hefur reyndar áskilið sér rétt til að sækja hluta kostnaðarauka sem verður til Reykjavíkurborgar. Og ég hef svo sem ekki þungar áhyggjur af því að mínu mati þriðja og besta leiðin eftir. Þessi göng og Sundabraut, það reiknað með að þetta eftir örfá mánuði eftir að þetta verður tekið í notkun, verður þetta þjónusta á milli 30 og 40.000 bíla á sólarhring. Þetta eitthvað sem okkur vantar og okkur vantar þetta núna, vantar þetta í gær. Hitt atriði sem ég ætla að minnast á, það náttúrulega endalaus verkefnin, en ég til sérstaka ástæðu til að minnast hér á verkefni sem átti ekki að fresta, samkvæmt þessum samning sem við erum að ræða hér, var undanskilin frestun að kröfu Vegagerðarinnar og það eru mislæg gattamót, Bústaðavegar og Reykjanesbrautar. Það stendur orðið rétt ef ég man þetta, ég ekki með minnisblaðið á mér hér og nú, en það fylgdi sem sagt minnisblað þessu samning og það tilgreint í öllum gögnum og ég lagði það hér fram síðasta vetur í umræðum þessi mál. Og þar þetta sérstaklega tekið fram að það sem að þetta sé einn hættulegustu gattamót landsins, þolið þau ekki bið. Reykjavíkurborg að mér skilst átti að breyta skipulagi hjá sér, gera skipulagsbreytingar þannig að hægt verið að ráðast í þetta verk, en það hefur ekki enn skeð og það komið á 8. ár síðan. Þannig að við getum endalaust talað hérna í kvöld alls konar vinkla á þessu máli. Aðal megin markmið atriði sem við þurfum að taka afstöðu til hér í kvöld einfallega þessi tillaga, þessi 4 megin markmið samningsins sem hafa öll gjörsamlega brugðist og það það sem við höfum að taka afstöðu til hér í kvöld. Ekkert annað. Takk. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið við að taka til máls öðru sinni og næstur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, gott að fá þetta mál á dagskrá. Mér fannst tillagan nokkuð skýr og fagnaði því þegar að borgarstjóri sagði að við þurftum auðvitað að gera betur. Þannig að ég heldur séu nokkuð samstæði þessu. En hins vegar var ég svolítið hissað þegar hann talaði það að ef samningnum verið sagt upp þá myndu peningarnir hverfa að þessi framlög frá ríki og nágrannar sveitarfélögunum myndu hverfa og leysast upp og að ég veit að ekki fari í einhvers konar money heaven eða tínast. Og svolítið hissa á þessu þannig að ég tók nú tillögu borgarfulltrúa með flokksins upp aftur og rýndi hana og þetta nú heila 4 línur eða 2 setningar og þar hafi fyrir setningin inngangur og setningin svohljóðandi. Samhliða skuli brýnum úrbótum og helstu samgöngum að borgarinnar sem frestað var vegna samningsins fram haldið. Þarna fékk ég allt í einu bara með því að gjóta augunum í tillöguna skýring á því að það auðvitað ekki neinu peningar sem myndu hverfa, þeir myndu bara fara í önnur verkefni. Ég svo sem ekki endilega á því að við getum verið sammála hvaða verkefni við nákvæmlega við að fara í. Ég alveg tilbúin til þess að skoða það með opnu huga hvort að þau verkefni sem að lágu á teikniborðinu árið 2012 þegar þessi samningu var gerður voru í pípunum. Ég hef séð ansi stórkallaleg mannvirki ráðgerð og teiknuð og fyrir huguð í vegakerfi borgarinnar kynnt fyrir þennan tíma og svo sem engum sem hugnast þau í dag. Ég hef talað í þessum sal oft og mörgum sinnum að við þurfum að bæta hlutdeild almenni samgangna og mér finnst það algjörlega óviðunandi ef við erum ekki að ná neinum árangri.
mér fannst ljómandi góð til að koma fram fyrir rétt árið síðan að það ætti að fjölga ferðatíðni strætó á helstu stofnblöðum og til dæmis eins og niður Ártúnsbrekkuna úr 15 mínúnda fresti í 7 mínúnda fresti og mér fannst að vera gríðarlega spennandi og stórskref í því að gera strætó af raunhæfum og raunverulegum valkosti í samgöngum borgarbúa. En því miður þá gerist nú ekkert neitt voðalega hratt í þessum málum og það sem ég held að tæki ekki nema kannski 7 mínútur reikna eða örstuttan tíma reyndist nú taka tölvöld mikið lengri tíma og kom í ljós að það var eitthvað aðeins flóknara. Nú búið að vera reikna í heilt ár og ekkert fara að gerast í þessu og ég skal alveg viðurkenna það. Ég búin að vera svolítið að klóra mér í hausnum hvað í ósköpunum tekur svona rosalega langan tíma að reikna. Hvers vegna var ekki hægt að vera tilbúið með þessu útreikninga og tilbúið með þetta plan að setja það í gang núna í seinni hluta ágúst að fara að keyra strætó þannig að allt þetta fólk sem þá ruddist í einkabílunum sinum út í umferðina hefði einhvern annan raunverulegan valkost að velja. Það aðeins komið fram hérna svona til gamans að menn er að keppast hvernig þeir koma á fundi hér í Ráðhúsinu og Borgartúni og ég svo sem hef sagt það að ég er inn að nota hjólið oft á mörgum en tímur þá ég tókst mér það ekki núna og hjólinu mínu var stolið. Þannig að mér hugnast að fara á reiðhjóli, einhverjum hugnast að ganga, aðrir taka strætó og svo einhverju sem taka fjölskyldubílinn eða engabílinn. En ég held að það sé enginn í einu sérstöku ástarsambandi við faratæki sín, hvort að það eru vandaði gönguskóri eða gott götureiðhjól eða fjölskyldubílinn til þess að koma börnum og einhverjum öðrum öldurum á milli staða, þessan í tómstundastarf og annað. Þannig að við skulum ekkert vera að gera lítið úr því að fólk sé að velja aðra samgöngumáta heldur maður að gera sjálfur. Á síðasta fundi þá kynntum við hugmyndur ljósastýringu og umferðarstýringu sem átti að ráða bóta á þessu vandamáli eða allavega ekki ráða bóta, þess að vera skref í þá átt og þá kom fram á þeim fundi að það væri nú búið að vera að vinna í þessum málum í borginni í tölvöld langan tíma og það væri ástæðulaust þess að taka það skref. Og svona til frekara staðfestingu því það væri búið að vera að gera heilmikið þá var það nefnt að það hefði verið ráðinn maður í þetta starf, verkefnisstjóri, til viðbóta þá við hinn verkefnisstjóra sem var að sinna þessu máli og svo að því að ég sitt nú sem varamaður í Yngabaráði þá fekk ég nú að njóta þeirra gæfu að geta samþykkt kaup á forriti fyrir umferðarljósastýringu á höfuðborgarsvæðinu fyrir 30 milljónir króna. 30 milljónir króna og einn maður til þess að ráða bóta á þessu vandamáli kann að vera skrefi rétt átt en í mínu huga alls ekki nóg. Aðeins ferðavenjur og annað og við erum með fyrir fram á okkur mörg hver niðurstöður úr ferðavenjukönnun Vegagerðarinnar. Hvernig fólki hugnast að fara milli staða í borginni. Og ég þekki það bara úr mínu námi að fólk að þarna til þegar það eru viðhorfskannanir og annað, það er ekki beinar mælingar, þetta er sem ekki fylgst með atferli fólks, heldur að bara einfaldlega spurt að það sé frekar íkja og fegra sínar framkomu eða hvernig það háttar sínum málum. Og þessar tölur eru mjög hrópandi og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds er nú búin að lýsa þeim og hann var nú reynda með lit ótbrenda en ég er bara með þetta svartkvítt en þetta sést svart á hvítu að sífellt færri borgarbúum hugnast að taka strætó og sífellt fleiri hugnast að bæta stofnbrautakerfið. Þetta er auðvitað vísbending sem við þurfum að taka alvarlega. Já, ég skal viðurkenna það að ég tek svona hluti mjög alvarlega hvað almenningur er að segja, hver viðhorf almennings eru. En það kom mér að verulega óvart þegar borgarfulltrúi Pírata, Dóra Björk Guðjónsdóttir sagði að hún gæfi ekkert fyrir viðhorf almennings. Og ég hélt einmitt að það væri síðasta áttin sem að svona svona ummæli kæmi úr, það væri frá Pírata. Að viðhorf almennings skiptu engu máli. Að almenningur ætti ekkert að fá að ráða, heldur ætti að vera sérfræðingar. Og ég skal alveg viðurkenna það, verandi lærður stjórnmálafræðingur, þá hugnast mér ekki
þetta stjórnarfyrirkomulag og ég held að það sé bara þó nokkuð langt síðan að menn komast að þeirri niðurstöðu að þetta svo kallaða sérfræðingaveldi sem stjórnarfar eða stjórnarform sennilega það versta sem við getum haft. Lýðræði bara býsna gott og eina sem vont við það hugsanlega fyrir einhver að lýðurinn eða almenningur með einhver viðhorf eða sjónarmið eða skoðanir sem að manni hugnast ekki og vill þá ekki draga fram. Mér hugnast þetta, ég hins vegar ekki tilbúin til að gera hvað sem í þessum málum. Ég held að við getum fundið einhver aðra leiðir heldur voru kynntar árið 2012 en í mínu huga þetta bara nokkuð skýrt. Við viljum gera breytingar, við viljum fara að laga þessu umferðarmál og taka þau fastari tökum. Við viljum auka umferðarflæði fyrst og fremst, þannig að það sé ekki að skilja eftir eins mikið sótspor eins og við erum að sjá í dag. Og það hefur komið líka fleiri rök eins og til dæmis aukin viðverutími og sameiginlegur tími fyrir fjölskyldan og það að telja fyrir þessu ótal rök. En mér langar að spyrja borgarstjóra því hvort að með þessum höfuðborgarpakka sem nú verið að kynna og ég hef svo sem ekki fengið nánari skýringar á því að því miður þá hef ég ekki nema fengið bara misvísandi upplýsingar nákvæmlega hvað í þeim pakka og hvað hann stattur í þessu kerfi en mér fannst einhvern veginn í fjölmiðlum það vera nokkuð skýrt að þarna veri einhverju stóru hlutur að fara að gerast. Ég hef svo sem hafa hýrt það áður að það veri að vera að gera einhver stór plön einmitt í þessum málaflokki höfuðborgarsvæðinu að það hefur orðið neitt efndir. Þannig að það væri kannski ágætt að fá að vita það hvort að í rauninni sé ekki bara þessum samningi sjálfhætt eða hann sé bara honum sé sjálfkrafa uppsagt ef skrifað verður undir þennan svo kallaða höfuðborgarpakka eða þess pakka úrbætur í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu og hann mætti svo sem bæta því alveg við að bara skýra út nákvæmlega hvað í þessum pakka felst. En ekki þessu bara sjálfhætt að menn eru bara einfaldlega búin að horfast í augu við það að þessi tilraun, þó hún hafi verið virðinga verið uppæði, að hún hafi bara einfaldlega mistekist og við þurfum að fara að horfa í aðrar áttir. Samningum ekki bara sagt upp sjálfkrafa með undirritun nýs samgöngupakka fyrir höfuðborgina. Takk. Áður borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Alex og 2 borgarfulltrúar hafa óskast eftir að veita ansvar. Fyrstu þeirra borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Nýji samningurinn eins og fram hefur komið varða stofnframkvæmdir. Þessi varða rekstur, þannig að þetta eru 2 ólíkir hlutir og það verður óskynsamlegt að afþakka rekstrarframlagið þó við séum að semja hitt. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið að veita ansvar. Þá er óskast eftir að veita ansvar Alexander Brím, borgarfulltrúi. Mér finnst svolítið áhugaverð þessi megna andstaða við almenningssamgöngur og strætó svona á þessum lokametrum áður en að samgöngupakkin er samþykktur og ég velti því fyrir mér hvort að einhver hluti af upphlaupinu menn sé að tala bara svona að þetta verður ekkert gengið, bara augljóslega bara fólk vill ekkert strætó og þau skulle bara hætta að veita allt saman, að það sé bara að fólk upplifi einhvern veginn svona síðasta séns áður en þetta breytist, að bara einhvern veginn reyna að fá okkur til að hætta við allt saman. Er það einhver hluti af þessu? Ég bara velti því fyrir mér. Ég kannski bara orðin pínur súra að setja inn á lengið eða eitthvað, en það er allt í leið mér svona, bara fólk veit alveg að við erum að ná í gegn bara mjög stóru samkomulagi sem að mun breyta bara í grundvallar atriðum hvernig þessi hluti virka. Og að vera eitthvað núna svona einhvern veginn að reyna að fá okkur ofan af samkomulögum almenningssamgöngur út frá því að það hafi ekki gengið nógu vel hingað til þegar það sem við verið að vinna er að byrja að gerast. Ég finnst það svo, annarkvort svo augljóst eða þá sýna svo mikinn skorta á skilningi á hvernig þetta er að þróast. Og ég velti fyrir mig bara hvað sé í gangi. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Brím lokið við að veita ansvar. Óskar borgarfulltrúinn Örn Þórðarson óskar eftir að svara ansvari. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég veit svo sem ekki nákvæmlega við hvern borgarfulltrúi Alexander Brím var að koma upp í ansvar við því að ég myndist aldrei á það að ég hefði við væri einhver andstöðu við almenningssamgöngur.
og ennþá síður að reyna að setja almenningssamgöngur í uppnám. En sko, mér gremst það að það þurfa að koma hérna upp aftur og aftur og aftur og aftur og aftur og reyna að telja fólki trú það að ég eða sjálfstæðismenn eða einhverju aðrir séu blindar að einhverju hatri í garð almenningssamganga. Borgarfulltrúi Alexander Briem, ég skal koma upp miklu oftar heldur að þú getur nokkuð tíman reynt að halda því fram að ég hafi og haldi upp einhverju andstöðu við almenningssamgöngur. Ég geri það ekki, ég hef aldrei gert það og ég kem aldrei til með að gera það og það ætlar að halda áfram að reyna að stakla því að við séum að móti almenningssamgöngum, þá kem ég upp aftur og aftur og aftur og aftur. Ég hlynntur almenningssamgöngum, ég vil bæta þjónustu og árangur strætó í því að koma fólki milli staða. Ég hlynntur fólki sem vil fara milli staða á reiðhjólum eða öðrum hjólum og ég hlynntur fólki sem vil ganga til og frá vinnu eða staða. Ég hlynntur því. Af hverju þarf að reyna að halda því fram að ég sé að tala gegn almenningssamgöngum? Ég hef aldrei gert það og ég kem aldrei til með að gera það. Og ég vona að engin annar hérna inn í þessum sal hafi talað gegn því. Og ef það þá skal bara viðkomandi gefa sér fram og segja að orðum borgarfulltrúa Alexander Briem beint til hans, því að ég tek þessi orð ekki til mín, en ég kann ekki að meta það að það skulle vera að halda því fram, reynt aftur og aftur, að ég tali gegn almenningssamgöngum. Augnablik, forseti biður að nota ávarpsbullnafn og starfsheiti viðkomandi borgarfulltrúa og sömuleiðis biður forseti að hefja ávörp á því að ávarpa forseta því beintir allra borgarfulltrúa. Gjörðu svo vel, Alexander Briem, borgarfulltrúi veitir andsvar öðru sinni. Ok, takk fyrir það, borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Ég ætlaði ekki að væna þig að vera andsnúin almenningssamgöngum. Ég gerir það ráð. Forseti biður nota þetta. Væna borgarfulltrúan háttvirtan Örn Þórðarson að vera andsnúin almenningssamgöngum. En ég vona mér fyrirgefist að hafa hrapað þeirri röngu ályktun í ljósi þess að hér verið að leggja til að við hættum að taka á móti milljarða á ári í almenningssamgöngur. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Hjálmar Stefánsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði rétt að nefna, fyrstulega ætla að taka það fram í styð tillögu borgarstjóra að fella þessa tillögu og styð bókunina sem að þar kemur fram líka, en mér langaði að nefna svona örfá hluti og fyrstulega kannski ágætt að hafa það í huga því það gert svolítið mikið úr því að bílaumferð á höfuðborgarsvæðinu hafi farið hvað úr 74–75% upp í 79% á örfáum undanförnum árum, en ef við horfum aðeins lengra aftur til að mynda til ársins 2007, þá var hlutfall bílaumferðar á höfuðborgarsvæðinu 87%. Þannig að á rúmum 10 árum hefur nú náðst heilmikill árangur. Og það líka rétt að hafa í huga að það eru dálítið aðrar tölur sem að gilda Reykjavík og sérstaklega ákveðin miðla svæði Reykjavík að það sjáum allt aðrar tölur heldur en þessar stóru tölur fyrir höfuðborgarsvæðið allt. Sem sagt, árangurinn hefur verið talsverður undanfarin 12 ár og hann mætti vera meiri, það er alveg rétt. En mér langar aðeins að koma hérna því að það hefur aðeins verið nefnt hérna þessi skýrsla sem að liggur í rauninni þessari skýrslu samtaka iðnaðarins að baki, skýrsla sem að Landráð gerði, eða könnun sem að Landráð gerði, fyrirtæki Landráð fyrir 1 ári. Og það er nefnilega, ef að fólk hefur í alvörunni lesið það sem væri ágætt, að vera menn hrapað miklum ályktunum, að þá til að mynda ágætt að kíkja á blaðsíðu 29, þar er nefnilega vilji fólksins kannaður eins og þarna stendur
og þá kemur í ljós og það er rétt að flestir vilja bæta stofnbrautakerfið, 51%, en 38% vilja umbætur á núverandi strætisvagnakerfi og 43% vilja borgarlínu. Þannig að það mætti líka alveg beita þeirri aðferð að leggja þessar tvær tölur saman og fá út 70% sem að þó vilja allavega efla almenningssamgöngur. Og ef við erum að tala vilja fólksins, þá hann sem sagt mældur þarna. Það er býsna stórt hlutfall sem að vill öflugri almenningssamgöngur og reyndar meiri hluti vill það. Og það er ekki endilega víst að bæting á stofnvegakerfi sé einhverju mótsögn við öflugri almenningssamgöngur. Það á ekki alltaf við allavega. Nú síðan þá líka kemur fram að það í sambandi við tafatíma eða meðaltíma, það er meðaltími og virkum degi í bíl og fullyrt að þetta hefur aukist gríðarlega, en samkvæmt þessari skýrslu þá er það ekki alveg rétt, því að á mynd 25, ég held að sé á blaðsíðu 20 og eitthvað, allavega mynd 25, þar kemur í ljós að meðaltími í bíl og virkum degi á höfuðborgarsvæðinu, sem sagt 2010 til 2018, hann var veturinn 2012 41 mínúta, hann var veturinn 2016 41 mínúta og hann var sumari 2018 41 mínúta. Þannig að nú ekki að segja að þarna hefur orðið róttækar breytingar á miklu lengri tíma sem að fólk veri í umferðinni samkvæmt þessari könnun sem að búið að gera svolítið mikið úr og mér finnst að hafa kannski ekki verið lesin alveg í grunninn og það var eiginlega bara það sem að ég vildi taka fram í umræðinni til að aðeins gera hana aðeins skýrari og kannski pinguldi dýpri líka. Borgarfulltrúinn Hjálmar Steinsson hefur lokið við taka til máls og síðastur hefur óskað eftir að taka til máls tillöguflytjandi Baldur Borgþórsson. Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég átti nú von á því að málin færu kannski svona svolítið víðan völl og var því búin að ákveða að spara þessa þriðju uppkomu mína í það að brýna hér aftur á hvað við erum að fjalla hérna. Og það er sem sagt tillaga mín sem hljómar upp á það að borgarstjórn samþykki að undirbúa uppsögn samnings Vegagerðarinnar og Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu tilraunaverkefni til eflinga almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu til 10 ára sem gerð var í maí 2012. Samhliða skuli brýnum úrbótum á helstu samgönguæðum borgarinnar sem fresta var vegna samningsins framhaldið. Og á hverjum skildi þetta nú bitna mest, þessi samningur? Hann bitnar mest á þeim sem honum var ætlað að gagnast mest. Þetta bitnar mest á farþegum strætó. Hér lést maður í hverri viku nýjar og nýjar hremmingar, 3 vagnar fastir á leið frá HR, einhvers staðar undir hlíðum Öskjuhlíðar. Það er einfaldlega það því að þar er ekki hlíðafótsleið sem var á dagskrá og var eitt af því sem frestað var. Mjög fljóta afgreitt. Ártúnsbrekka og svona getum við lengi talið. Þannig að sá sem átti að hagnast mest á þessu samning, það eru notendur strætó. Þetta hefur bitnað verst á þeim. Samanber upplýsingar sem kom hér fram í kvöld og ég hafði rekið augun í fjölmiðlum að samkvæmt leiðakerfi strætó best fyrir nemanda í HR að taka strætó af veðurstofuhæð og labba þaðan yfir einhverja kirkjugarða og eitthvað dótari í 25 mínútur. Hvers vegna? Vegna þess að þessi samningur að bitna á nemendum HR sem nota almenningssamgöngur. Það er einfalt mál. Að sama skapi fór ég hér yfir í upphafi þessi 4 meginmarkmið samningsins og ég fór líka yfir hvernig hefði tiltekist og óyggjandi niðurstaða að öll 4 meginmarkmið samningsins hafa algjörlega mistekist.
Það er algjörlega misheppnast að ná þessum markmiðum. Hlutfall eða hlutdeild almenningssamgangna í öllum ferðum á höfuðborgarsvæðinu var í samningsupphafi 4% og er í dag 4%. Mjög einfalt. Ég ætla líka að fá að svara hér fyrir mína hönda því að nú hefur verið látið að því liggja hér að einhverjir hér í minnihlutanum séu andvígir almenningssamgöngu. Ég skil ekki hvernig nokkrum manni dettur það í hug. Ég var nú á fundi nú síðast í síðustu viku þar sem að ég hvatti einarlega til þess að breyttu leiðakerfi er komið á án tafa. Og hvaða upplýsingar fæ ég þá? Já, við ætlum að prófa á tilteknum stað einhvers staðar í borginni í júní á næsta ári. Hvað gagnast það fólki sem að situr fast í umferðinni í vetur? Hvað gagnast það fólki sem situr fast inn í strætisvögnum og þarf að labba frá veðurstofuhæð í öllum veðrum yfir Kirkjugarð og Guð má vita hvað til að komast til skóla, náms eða vinnu eða hvað það er. Þannig að þess vegna vildi ég nýta á hér nákvæmlega hvað þessi tillaga fjallar. Við þurfum enga ölmusu upp á 1000 milljónir og þykjast allar nota henni að bæta samgöngur eða svo notaði eitthvað allt annað. Og ef við getum ekki nýtt þessa peninga betur en þetta, árangurinn er 0 eftir rúmlega 7 ár, þá er það vandamál sem að við þurfum að taka á en ekki íslenska þjóðin. Við eigum að leysa þetta. Að halda því fram að við séum að hafna 1000 milljónum á ári í staðan fyrir að lesa tillöguna eins og borgarfulltrúi Örn Arnarson benti hér á áðan, þá kemur það bara mjög ljóst hérna fram. Samhliða skuli brýnum úrbótum og helstu samgönguæðum borgarinnar sem fresta var vegna samningsins framhaldið. Og svo tek ég ekki í mál að ég eða nokkur annar hér í minnihlutanum sitji undir öðrum eins svívirðingum og ádeilum og við höfum orðið fyrir hér af hendi ákveðin aðila hér í kvöld og séum sökuð að leggja fæð á almenningssamgöngur, að elska bíla og ég veit ekki hvað og hvað. Hvað varðum rök? Ég sagði hér í upphafi í kvöld að ég ætlaði bara að flytja mjög settlega þessa tillögu og ætlaðist til að yrðu greitt hana atkvæði og þá fær maður svona þvælu yfir sig. Kann fólk enga mannasiði? Hafið þið engan heiður? Og að þeim orðum loknum þakkaði fyrir mig. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínum og ekki hafa fleiri kvalt sig hljóðs. Það myndi borgarfulltrúi komið en það orðum var ekki beint að sérstöku borgarfulltrúi heldur til. Forseti biður hljóð, umræðumálið lokið og hafa ekki fleiri kvalt sig hljóðs. Þá liggur fyrir fundurum tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins uppsögn samningsvegagerðarinnar og Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Forseti hyggst bera hann upp til atkvæða. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera. Borgarfulltrúar ber taka sæti. Tillagan þá borin upp til atkvæða. Þau ykkar sem eru henni fylgjandi, vinsamlegast gefið merki. Svo þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 13 atkvæðum gegn 10. Einn greiðir ekki atkvæði. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Alldals, gjörðu svo vel til að þessu bókum. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, til að gera grein fyrir atkvæði okkar munnlega þá erum við hér að lýsa því yfir að þessi samningur hefur ekki náð markmiðum sínum. Jafnframt teljum við að framkvæmdastoppið rými ekki við þær fyrirætlanir sem að menn eru núna að ræða og þess vegna sé rétt að fara í að segja honum upp svo hann sé nú ekki að stöðva þær framkvæmdir sem hafa verið boðaðar. En hérna er bókunin. Á síðustu 8 árum hefur umferð í borginni þyngst til mikilla muna. Ferðatími lengst verulega. Þá hefur hlutfall almenningssamgangna haldist óbreytt þrátt fyrir skýr markmið að hún tvöfaldist að minnsta kosti á tímabilinu. Verkefnið hefur því miður misheppnast ár hvert.
Milljónum hefur verið varið að vega fyrir en þrátt fyrir þessa árangurstengdu greiðslur hefur hlutfallið ekkert aukist. Það því morgunljóst að stefna Reykjavíkurborgar hefur ekki gengið upp. Fyrirhugað nú að fara í sérstakt átak í vegamálum á höfuðborgarsvæðinu og því rýmar framkvæmdastopp og sömu framkvæmdum ekki við þær fyrirætlanir. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldans hefur lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Vilja fleiri borgarfulltrúar lesa upp bókun? Var þetta bókun Sjálfstæðisflokksins? Er það rétt skilja mér? Já. Þá gengið til dagskrá sem til... Er það mögulegt? Já. Ef allir eru saman. Gott, þá það komið fram. Þá næsta mál dagskrá sem 7. mál til að borgarfulltrúar og Miðflokksins uppsögn samnings Vegagerðarinnar og samtaka sveitarfélaga, forseti biðst afsökunar. Það komið að 7. mál dagskrá sem umræðum ábyrgð borgarna á þeim sem þykja mataraðstoð frá frjálsum félagasamtökum að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það kom nokkuð óvart í sumar að heyra þá frétt að 3600 manns stæðu fyrir utan lokaðar dyr frjálsra félagasamtaka og fengu þar að leiðandi ekkert að borða. Mér finnst þetta alvarlegt, þetta sló allavega mig út af laginu þennan dag og mér var hugsað til hversu gríðarlega stór hópur þetta og ekki nóg með það að þessi hópur, hann reiðir sig á frjáls félagasamtök til að fá að borða. Þarna voru frjáls félagasamtök búin að loka og það verðist vera sem að þessi hópur hafi ekki vitað það. Mér finnst mikilvægt að fá upplýsingar það hvort að velferðarkerfi borgarinnar hafi vitneskju þetta og ef svo var, hvort þeir hefðu gert einhverjar ráðstafanir og viðbragðsáætlun til að koma á móts við þetta fólk sem að allt í einu stóð þarna frammi fyrir því að eiga ekki mat ofan í sig. Þetta líka sorglegt í velferðarkerfi eins og við búum við. Fyrsti dagskrárliður hér í dag var tillaga að samþykkja góða hluti. Það var verið að hrósa hér fyrir frelsi og fjölmenningu. Og svo hinn hliðin á teiningnum á 4.000 mann sem ekki hefur ofan í sig og þarf að treysta á frjáls félagasamtök. Þannig að þetta svona ekki alveg í samhengi og ég óska eftir að fá að vita bara og kalla eftir ábyrgð borgar meiri hlutans hér í þessu máli og minna á lögin, sveitarstjórnarlög, þar sem segir að sveitarfélög skal sjá að veita íbúum þjónustu og aðstoð samkvæmt lögum og jafnframt tryggja að þeir geti séð fyrir sér og sínum. Aðstoð þjónusta skal jöfnum höndum vera til þess fallin að bæta úr vanda og koma í veg fyrir að einstaklingar og fjölskyldur komist í þá stöðu að geta ekki ráðið fram á máli sínu sjálf. Og ef litið á þennan hóp sem ekki átt að borða og gat ekki fengið gjöf, matagjöf, þá spyr ég mig, verið að framfylgja þessum lögum? Við eigum kannski ekki alveg að þurfa að hafa þetta svona, kannski einhverjir og mjög líklega stór hópur þarna á fjárhagsaðstoð og þá kemur önnur spurning hvort að hún sé í rauninni rétt reiknuð, hvort að þurfi ekki að endurskoða og endurreikna þessa fjárhagsaðstoð þannig að fólk hafi nógan pening eða pening til að kaupa sér að borða. Ég vil gjarnan heyra hvað fólki finnst þetta hérna og það þetta sem við viljum? Þetta eitthvað sem mun endurtaka sig næsta sumar? Hver áætlunin? Við erum ekki að tala 10-20 manns hér. Þetta þetta haft upp úr fréttum og með þeim fyrirvara. Veit ég svo sem ekki alveg hvort að þetta var nákvæmlega 3600 manns en það var sagt í fréttum og ég hef það sjálf ekki dýra en ég keypti hvað það var þar. En þó það hafi verið helmingi færri þá það líka ótrúlega stór hópur. Þetta í rauninni eitthvað sem ég held að við sem samfélag og við greiðum okkar skatta, við viljum ekki hafa þetta svona.
Þarna hópur kannski eða einhver í þessum hóp sem er komin í þessa stöðu vegna veikinda, áfalls, það getur verið hvað eina, þetta eitthvað sem getur gerst fyrir okkur öll að missa fótana og næsta dag staðið fyrir utan lokaða dyr frjálsra félagasamtaka til þess að fá ofan í okkur þann daginn. Í alvöru talað, ég meina, þetta virkilega samfélag sem við viljum búa í? Á sama tíma við erum að bera okkur brjóst og hrósa okkur fyrir einhverja frábæra hluti hérna. Þannig að þetta svo ótrúlegu tvískinningur sem maður upplifir hérna þegar maður komin í þessa stöðu að standa hér og hlusta á borgarmeirihlutann vera svo stoltan og ánægða með sig og síðan það þessi hlið. Þannig að ég kalla eftir ábyrgð og ég spyr hver ábyrgðin? Það ekki lögin sem segja okkur hver hún og á hverju þá ábyrgðinni ekki framfylgt? Á hverju lögum ekki framfylgt? Þannig að þetta getur aldrei átt að vera þannig að sem við kallum þetta þriðja geiran eða frjálsfélagasamtök sem eru þetta samtök sem eru að fá styrki og eru að safna og fá lagera kannski frá verslunum. Það getur aldrei verið þannig að fólk eigi að treysta á slíkt til þess að lifa, að eigi allt undir skrifstofu frjálsra félagasamtaka. Það getur ekki átt að vera þannig í kerfi eins og við búum við hérna, íslensku velferðarkerfi sem að telst vera bara með betri kerfum í heiminum. Allavega talað þannig. Ég veit ekki hvað skal segja meira en ég líka velti fyrir mér hvort að því borgarmeirihlutann hafi þótt þetta bara verið í lagi og það heyrðist ekki neitt meira þetta, búið að hafa samband við þetta fólk, búið að boða þennan hóp eða bjóða allavega þessu fólki að koma og kanna stöðu þeirra í dag. Hvar þetta fólk statt í dag nú þegar vetur að gangi í garð og jú, frjálsu félagasamtökin kannski búin að opna aftur en hvað vitum við þetta fólk? Hvernig þið líður og hvernig björguðust þau í sumar? Hverjir komu til þess að redda þessu fólki? Var það velferðarkerfi borgarinnar? Kom þetta fólk á skrifstofu velferðarráðs og sviðs í Borgartúni eða þjónustumiðstöðunar? Hvað vitum við? Ég kalla eftir svörum við þessu og ég ætla rétt að vona að þetta gerist aldrei aftur. Og ef frjáls félagasamtök eru ekki til staðar, að þá náttúrulega verðum við bara að horfast í augu við það að þetta ekki eitthvað sem að fólk á heldur að treysta á og laga þessa hluti hjá okkur. Frjáls félagasamtök bara bónus. Það frábært að hafa þau en þau eru bónus. Þau eru ofan á allt hitt. Þau eru ekki að koma í staðinn fyrir velferðarkerfi hér í borginni. Þetta var aldrei hugsað þannig. En núna hefur borgarmeirihlutinn, þessu og sá síðasti, einhver þróun hefur orðið þannig að þriðji geirinn og frjáls félagasamtök eiga bara taka við pakkanum. Það var ekki hugsunin, aldrei. Þannig að nú bara vil ég gjarnan fá að vita hver staðan og það ekki boði að heyra fréttir af einhverju svona aftur. Og það kemur sumar eftir þetta sumar og lokan eftir sennilega næsta sumar, ég veit ekkert það, en enginn á að þurfa að treysta á svona lagað. Kolbrún Baldursdóttir hefur þá lokið máli sínu, næst hefur óskað eftir að taka mál Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég get tekið undir þá skoðun borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur að það ömurlegt að fólk þurfa að leita til félagasamtaka eftir því að fá mataraðstoð. Mér finnst það ömurlegt hvort sem það er vetur eða sumar eða vor eða haust og ég held að við ættum öll sem samfélag að stuðla að því að slík sé ekki raunin og að sem fæstir séu í þeirri aðstöðu yfirleitt. Þess vegna erum við alltaf að vinna á auknum jöfnuði, þess vegna erum við alltaf að þróa velferðarkerfið okkar betur, þannig við náum utan þær þarfir fólks sem eru auðvitað margbreytilegar í þessu samfélagi. Og þá er ég ekkert endilega bara að tala Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg eru auðvitað fylgir lögum og reglum, eins og allir hér vita, en það það okkar hlutverk að fylgja því eftir. Og við gerum það með margvíslegum hætti. Hér var nefnt fjárhagsaðstoð. Reykjavíkurborg er með hæstu fjárhagsaðstoð á landinu. Og við höfum gjarnan verið það, síðan ég fór að fylgjast með allavega. Reykjavíkurborg niðurgreiðir húsaleigu í félagslegu húsnæði. Ég hugsa
allavega ekki minna heldur en sveitarfélög. Við erum að meðaltali með leigu sem 40% lægri heldur en leigu á markaði. Við greiðum hærri húsnæðisbætur. Við eigum flestar félagslegar íbúðir ef við horfum á fjölda, svona ef við horfum á per 1000 íbúa, þá eigum við 20 íbúðir í Reykjavík á hverja 1000 íbúa. Í lok 2018 voru 52.657 íbúðir í Reykjavík og þar voru 2.651 á vegum félagsbústaða, ríflega 5% af öllum íbúðum í borginni. Við erum með starfshóp í gangi hjá velferðarráði sem að skoða hvernig við getum komið í veg fyrir það að börn alist upp í fátækt. Sá hópur að störfum og mun skila okkur vonandi mjög praktískum tillögum fyrir árslok. Ég held að þessi umræða hvort að frjáls félagasamtök opnuðu eða lokuðu á einhverjum ákveðnum tíma, þá ætla ég bara að segja það hér að þau eru ekki ábyrgð Reykjavíkurborgar. Við styðjum að sjálfsögðu við þeirra starfsemi og erum í mjög góðu sambandi við flest þessi félagasamtök. En hvenær þau hafa opið og lokað ekki á okkar vegum og við höfum engar upplýsingar það hverjir leita þangað eftir matargjöfum vegna þess að það væri hreinlega persónuverndarbrot ef við værum með þær upplýsingar. En samkvæmt fréttaflutningi þá það fólk frá víðsvegar af sem að sækir þangað þjónustu og stuðning og ég ætla bara að nota þetta tækifæri að hrósa þessum frjálsu félagasamtökum fyrir það sitt mikilvæga starf því að þó við vildum gjarnan að enginn þyrfti á því að halda, þá það greinilega svo. Og ástæður fyrir því geta verið margvíslegar og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi gefur sér hér að flestir af þessum aðilum séu á fjárhagsaðstoð. Við höfum engin gögn um það. Engin gögn um það. En ég hef oft haldið því fram þvert á móti að flestir hérna séu á örorku. Ég hef heldur engin gögn um það, en margvíslegur haldið svona fram. Það mismunandi eftir félagasamtökum hvernig metin þörf og hverjir fá stuðning á hverjum stað og við höfum í sjálfu sér heldur ekki neitt um það að segja. Þannig að áhugaverð umræða, ég veit það ekki, þetta hefði kannski mögulega geta orðið betra efni, bara fyrirspurn í velferðarráði. Ég hef ekki upplýsingar um það hvaða upplýsingar velferðarsvið býr yfir. Ef að ætlun borgarfulltrúans var að spyrja því, eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur áðan, þá betra að spyrja þá sem starfa á velferðarsviði um það hvaða upplýsingar þeir búa yfir. Þetta þær upplýsingar sem velferðarráð býr yfir og það sem við höfum að segja. Borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti borgarstjórn, við byrja að þakka viðbröðin, en það alveg óþarf að fara í einhverja vörn hér. Þetta bara umræða sem ég held að við ættum að vera bara ánað að taka. Þetta varðar okkur öll og borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir á að vera jafn umhugað að ræða þetta eins og svo sem hér stendur. Nú ég var ekki að tala um íbúðir, ég var heldur ekki að tala um það sem ég var að tala um það sem vantar og ég gaf mér ekki neitt en svo sem hver og einn getur hugsað sitt og sennilega að 3600 manns ekki óeðlilegt að halda einhver hluti sé mögulega á fjárhagsaðstoð hjá borginni en allt eins og ég sagði áðan voru þessar upplýsingar teknar úr fréttum. Og þetta frétt sem hefði átt að koma öllum illa sem hér sitja, ekki bara einhverjum sem stendur hérna varðandi fyrirspurn, þá hún nú þegar komin inn, ef ég man rétt, nema mér hafi bara dreymt það, en ég held að ég sé búin að leggja inn fyrirspurn. En það líður nú oft svona einhverja vikur og þar til svör berast við fyrirspurnum, þannig að það sakar ekki bæði að vera með fyrirspurn og umræði í þessu máli. Ég spyr hvar voru lög og reglur í sumar þegar þetta fólk fekk ekki að borða. Ég spyr á hverju fer allur þessi hópur að fá mat hjá frjálsum félagasamtökum. Það einhver ástæða fyrir því. Ástæðan sennilega svo að þau eiga ekki pening fyrir mat. Það varla önnur ástæða. Að sjálfsögðu höfum við ekki upplýsingar hverju leita þangað og það var aldrei talað um að hafa þær upplýsingar.
En það má gera ráð fyrir að eitthvað af þessu fólki sem ekki fekk að borða þennan dag hafi leitað á þjónustumiðstöðnar til þess að fá aðstoð og fá kannski þá auka styrki eða eitthvað slíkt og þá er spurning hvernig þetta tekið var á móti þeim þá. Þannig að ég vil bara svona bregðast við, það er svo oft sagt eitthvað í andsvörum sem hafði ekkert að gera með þar sem er til umræðu hér. Ég bara óska eftir að við höldum okkur við umræðuna. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur þá lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég var alls ekki neitt vörn, ég var að reyna að taka þátt í samtali. Það voru engin gögn sem lágu fyrir fundinum þetta samtal, þannig að ég bara nálgast það með þeim hætti sem mér finnst viðeigandi. Það var leitt að heyra þessu í sumar, fólk auðvitað, einhverju lent í vandræðum, það er leitt að heyra af því. En borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og aðrir geta alveg verið öruggir með það að öllum lögum og reglum var fylgt í Reykjavík. Fjárhagsaðstoð var veitt í Reykjavík í allt sumar eins og lög gera ráð fyrir og við munum halda því áfram. Borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að svara andsvari, beitir þá andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn. Það þarf engin gögn til þess að setja umræði hér á dagskrá nema að það sé þá eitthvað í reglunum sem ég hef ekki ennþá lært. Við hljótum öll að geta hugsað hlutina bara af eigin raun og þið hafið öll sömu upplýsingar og ég úr samfélaginu, úr fréttum. Ég hefði viljað sjá borgarmeirihlutann taka upp þessa umræðu sjálfur. Þetta hefði ekki átt að þurfa að koma endilega frá minnihlutanum því að við höfum engin völd hér. Þannig að það hefði verið mikið eðlilegar og nær að Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi og formaður velferðarráðs hefði mitt komið með þessa umræðu hér og hvernig verður best að bregðast við og fyrirbyggja að kannski þetta endurtaki sig því að auðvitað berum við ábyrgð á fólki sem ekki getur hjálpað sér sjálft. Það er okkar hlutverk, samkvæmt sveitarstjórnarlögum og þarna er klárlega hópur, sama hvernig hann er samsettur, sem átti ekki að borða og fer reglulega og fær matagjafir hjá frjálsu félagasamtökum sem að borgin styrkir að hluta til, en þetta er fólk sem er á okkar ábyrgð og þannig eigum við að rétta út hendina og taka móti þessu fólki bjóða því að koma, þannig að þurfi ekki að treysta á frjáls félagasamtök. Þannig að þetta er akkurat umræða sem hefði átt að koma einmitt frá þessum helming salarins heldur en þessum. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, áðan verður ásaka mig að vera í vörn. Ég held nú að borgarfulltrúin verði að taka það á sig núna að það fari í vörn yfir því að ég hafi svarað þessu. Ég hvet borgarfulltrúa Kolbrún Baldursdóttir til þess að senda þessa fyrirspurn til þessara frjálsu félagasamtaka og ábendingar það hvort að þau ætla að hafa opið næsta sumar. Við sem stjórnvald Reykjavíkurborg berum ekki ábyrgð á því hvenær frjáls félagasamtök hafa opið og hvenær þau bjóða mat, en við að sjálfsögðu erum tilbúin til þess að veita það aðstoð sem okkur ber skylda til og jafnvel stundum aðeins umfram það. Þá hefur borgarfulltrúinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Daníel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins, Kolbrúnu Baldursdóttur, fyrir að leggja fram þessu umræðu. Þetta er mjög mikilvægt málefni og í sumar fréttum við af því þegar margir voru í neyð, þar sem lokað var fyrir matarúthlutanir og fólk gæti ekki leita neitt. En það er ástand sem er hræðilegt og ógeðslegt. Í fyrsta lagi á enginn að þurfa að vera í þeirri stöðu að vera það fátækur hann hafi ekki efni á mat. Og í öðru lagi ef þú ert einn á þeim stað sem við vitum að veruleiki fyrir marga þá átt ekki að leitað eitthvert. Þú átt ekki að mæta lokuðum dyrum. Hér vil ég undirstrika og leggja áherslu á með þessu að ég er ekki að gagnrýna góðgerðarsamtök fyrir að loka yfir sumartímann, heldur stjórnvöld, hvort sem það heitir ríki eða sveitarfélag, fyrir að bregðast ekki við vandanum og ætlast til að fólk treysti á matarúthlutanir. Hér er ég að gagnrýna stjórnvöld og þar með talið Reykjavíkurborg fyrir að vera þannig sveitarfélag að hér sé fólk svangt og geti ekki leita neitt. Það er ekki í lagi
og má eiginlega segja að sé algjör viðbjóður. Það er ömurlegt að vera hungraður, að geta ekki borðað, að geta ekki leitað neitt, að geta ekki treyst á neitt og það er hlutverk okkar sem sveitafélags að sjá til þess að enginn lendi í svona stöðu. Við getum byrjað á ýmsum hlutum til að fyrirbyggja að fólk eigi ekki fyrir mat af sökum fátæktar. Ef við skoðum þar upphæðir sem Reykjavíkurborg greiðir í fjárhagsaðstoð, þá get ég ekki séð hvernig svo upphæð eigi að tryggja það að einstaklingur ná að mæta öllum útgjöldum og að kaupa mat. Hvað þá heilnæman og hollan mat, alla þá daga sem viðkomandi á fjárhagsaðstoð, hvort sem það sé í mánuð eða lengri tíma. Þó að þær góðgerðarstofnanir vinni frábært og óeingett starf, þá er valið tekið af fólki sem þarf að treysta á matarúthlutanir, valið til að velja hvað þú borðar og hvenar. Maður á ekki að þurfa að treysta á matarúthlutanir til að nærast út mánuðinn, tekjur einstaklinga eiga duga fyrir mat sem á öðrum nauðsynjum, en þar sem það er ekki staðreynd, þá er eitthvað verulega mikið að í okkar samfélagi og það er okkar að laga það. Við berum ábyrgð á því ástandi sem myndaðist í sumars. Takk fyrir mig. Hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Auðvitað þurfum við að ræða ábyrgð borgarinnar þar sem að til þeirra sem þiggja mataraðstoð frá frjálsum félagasamtökum og ég held að flóran sé mjög stór og hún er oft á tíðum mjög flókin og ég held að sé bara full ástæða til þess að leggjast yfir þá og skoða hvernig þessu er háttað. Kortleggja þetta, hafa yfirsýn yfir þetta og ég held að það sé best að við reynum að vinna þetta frekar saman heldur en í sikkur áttina og getum auðvitað ná miklu betri árangri þannig. Þannig að mér langar til að stinga upp á því að formaður velferðarráðs, borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir, að hún seti málið á dagskrá í velferðarráði mjög fljótlega. Við tökum síðan góða umræðu það þar og reynum að ná yfir vandann og leita lausna með þeim sérfræðingur sem það er inni og tökum síðan málið aftur upp hér í þessum sal þegar við erum búin að gangi í gegnum, eða fara í gegnum þessu umræðu í velferðarráði. Og ég held að það sé miklu meiri árangur sem við getum náð ef við höfum góða yfirsýn yfir þetta. En þetta er mjög þarft umræðuefni, mjög þarft að taka þetta á dagskrá og þess vegna vil ég endilega hvetja til þess að þessi leið verið farin. Formaður velferðarráðs, borgarfulltrúi Heiða Hilmisdóttir setji mál á dagskrá og við tökum það síðan aftur upp seinna. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir er óskað eftir að veita andsvar við ræðu þess. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum að endurskoða reglur fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar og þær koma fyrir velferðarráð líklega í byrjun nóvember. Þá munum við ræða þessi mál, auðvitað eiga allir að eiga fyrir mat, eiga allir að eiga fyrir helstu nauðsynjum. Fjárhagsaðstoð er auðvitað neyðaraðstoð, hún á ekki vera framfærsla fólks til lengri tíma, en neyðaraðstoðin verður að vera þannig að fólk geti lifað mannsæmandi lífi á henni. Fulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Nú fleiri hafa ekki hvart sér ljós í þessari umræðu og verður þá gengið til næsta liðar á dagskrá. Boðbókun. Erum hún tilbúin til lestus? Gjörðu svo vel. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Á sama tíma og meirihlutinn setur á dagskrá sjálfshrós fyrir að virða frels og fjölmenningu stóðu 3600 manns fyrir fram á lokaðar dyr frjálsra félagasamtaka í sumar þar sem þeir treystu á að fá mat. Meirihlutinn í borginni virðist ekki hafa vita að lokunum og ekki vita stöðu þess að stóra hóps fátæks fólk sem átti ekki til hnífs og skeiðar og hefði engin ráð þegar frjáls félagasamtök gátu ekki veitt matargjafir. Flokkur fólksins minnir á og svo kemur tilvitnun, sveitafélag skal sjá að veita íbúum þjónustu og aðstoð samkvæmt lögum og tryggja að þeir geti séð fyrir sér og sínum. Aðstoð og þjónusta skal í öfnum höndum vera til þess fallin að bæta úr vanda
og komi í veg fyrir að einstaklingur og fjölskyldur komist í það aðstöðu geti ekki ráðið fram úr málum sínu sjálfs. Af hverju virði meirihlutin í borgarstjórn ekki þessi lög? Hér kallað eftir ábyrgð borgarmeirihlutans og að borgin sinni lögbundnu skyldum sínum. Ekki liggur fyrir hvort velferðarkerfið hafi athugað með þennan stóra hóp nú þegar vetur gengur í garð. Engin áþurfa að eiga lífsviðurværi sitt undir frjálsum félagasamtökum. Hér þarf greinilega endurreikna fjárhagsaðstoð í það minnsta þannig að hún dugi fólki fyrir mat. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að taka til máls og lesa bókun. Þá gengið til næsta liðar, borgarfulltrúinn sendi bókunum þetta til ritara. Þá gengið til næstu liðar á dagskrár sem dagskráin á tímunni, sem kosning varaforseta borgarstjórnar. Reiknast mér að það sé En þar lagt til að Dóra Magnúsdóttir taki sæti sem 3. varaforseti borgarstjórnar í stað Guðrúnar Ögmundsdóttur. Það skoðast samþykkt. Næsta dagskrá kosning í mannréttinda og nýsköpunar og lýðræðisráð og þar lagt til að Sigríður Arndís Jóhannsdóttir taki sæti í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði í stað Guðrúnar Ögmundsdóttur. Jafnframt lagt til að Ásmundur Jóhannsson taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Sigríðar Arndísar. Næsta kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð þar lagt til að Dóra Magnúsdóttir taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráði í stað Sabine Leskop. Jafnframt lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir taki sæti sem varamaður í stað Eleanor Jacqueline Kalmon. Næsta kosning í skipulags- og samgönguráð lagt til að Aron Leví Beck taki sæti í skipulags- og samgönguráði í stað Rögnu Sigurðardóttur. Jafnframt lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir og Ásmundur Jóhannsson taki sæti sem varamenn í ráðinu í stað Arons Levís Beck og Eleanor Jacqueline Kalmon. Næsta kosning í skóla- og frístundaráð lagt til að Sigríður Arndís Jóhannsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Lífar Magnúsdóttur. Jafnframt lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir og Líf Magnúsdóttir taki sæti sem varamenn í ráðinu í stað Sigríðar Arndísar Jóhannsdóttir og Elínar Oddnýjar Sigurðardóttur. Sko þetta samþykkt. Síðan kosning í velferðarráð lagt til að Berglind Eyjólfsdóttir taki sæti sem varamaður í velferðarráði í stað Rögnu Sigurðardóttur. Það sko samþykkt. Næsta kosning í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks. Þar lagt til að Þorkell Heiðarsson taki sæti í aðgengis- og samráðsnefnd í málefnum fatlaðs fólks í stað Eleanor Jacqueline Kalmon. Jafnframt lagt til að Þorkell verði formaður ráðsins. Það skoðast samþykkt. Næsta kosning í öldungaráð lagt til að Berglind Eyjólfsdóttir taki sæti í öldungaráði í stað Guðrúnar Ögmundsdóttur. Jafnframt lagt til að Berglind verði formaður ráðsins. Skoðast það samþykkt. Næst það kosning í stjórn Strætó BS. Þar lagt til að Heiða Björg Hilmisdóttir taki sæti sem varamaður í stjórn Strætó í stað Kristínar Soffíu Jónsdóttur. Það skoðast samþykkt. Og næst kosning í stjórn Sorpu BS. Þar lagt til að Sabine Leskop taki sæti sem varamaður í stjórn Sorpu BS í stað Kristínar Soffíu Jónsdóttur og það skoðast samþykkt. Næst lagðar fram fundargerðir borgarráðs, fundargerð borgarráðs frá 5. september og þar þarf að greiða atkvæði 22. lið, viðauki fjárfestingaálögur Reykjavíkurborgar, 24. lið, ábyrgð lántöku Sorpu BS hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Einnig fram fundargerð borgarráðs frá 12. september, það þarf að greiða sérstaklega atkvæði 8. lið, borgartun 24 deiliskipulag. 18. lið viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 vegna tónlistarskóla og 19. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 vegna Sorpu BS. Til óskað hefur verið takað til máls Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég kem hér undir liðum sem varðar Sorpu BS. En eins og þið vitið þá þurfum við að samþykkja viðauka í dag sem eru 990 milljóna króna lán frá Lánasjóði sveitarfélaga og kemur ekki til með að hafa áhrif á bein framlög af hálfu Reykjavíkurborgar. Þetta allt í ykkar gögnum. Ég ætla að byrja að fara aðeins yfir nokkur atriði.
Bygging gas- og jarðgerðarstöðvar, það langstærsta framkvæmdin sem að Sorpa hefur ráðist í. Hún á eftir að marka straumhvörf í úrgangsmálum fyrir höfuðborgarsvæðið og jafnvel landið allt ef við kjósum að nýta hana þannig. Og það stefnt á það að klára hana í febrúar og þá hefst 3 mánaða fasi, tilraunafasi, þangað til hún kemst í fullt gang mitt næsta ár. Framkvæmdin hefur lengi verið í bígerð og hugmyndir enn eldri og við megum ekki missa meiri tíma. Og nú tók ég sæti í stjórn, í nýrri stjórn í júlí á síðasta ári og það var nánast öll stjórnin í. Og við sáum strax að stöðin skiptir félagi gríðarlega miklu máli og íbúa alla reyndar vegna þess að þetta eru bara almannahagsmunir að þessi gas- og jarðgerðarstöð rísi. Þannig að við báðum framvinduskýrslu svo við getum fylgst náið með framkvæmdunum og hvort uppbygging stæðist áætlanir. Og við höfum fengið 4 framvinduskýrslur, svo fyrsta kom í nóvember, svo næst í janúar, svo 3. maí, en í síðustu framvinduskýrslunum sem við fengum í júní, þá kom í ljós að það voru nokkru hluti sem voru vanáætlaðir og þeir stóðust ekki. Og þið getið séð það í gögnunum ykkar og væntanlega hafið þið lesið það öll hvað það var. Það eru tæknilega atriði fyrst og fremst og ég ætla að fara aðeins yfir þetta en bara stiklu stóru. Það helsta má nefna að verkið var ekki verðtryggt og það kallaði 200 milljónir króna og þá var einnig viðbóta kostnaður vegna steypumagns. Það þurfti meðal annars að hliðra til að því að það gert ráð fyrir Sundabraut ef kynni að hún kemur og svo vantaði fleiri stóðviki og það var ýmislegt svona smálegt sem að skipti máli í framkvæmdum sem að kannski mér fróðari menn vita meira í framkvæmdafasanum. Það kostaði 450 milljónir króna frá áætlun en svo lagðist einnig að gera ráð fyrir tækjabúnaði í móttökustöðinni upp á tæpar 720 milljónir. En það var þó gert ráð fyrir þessu öllu saman í langtíma áætlun frá 2018 til 2023 en svo fluttist talan ekki á milli ára. Og í heildina þá verða þetta því 1356 milljónir og að meginstefnu til að mannlegum ástæðum það sem að gleymdist meðal annars að flytja á milli ársreikninga og breyta því. Og þessar tölur rötuðu sem sagt ekki á réttastaði í áætlunum fyrir 2019. Og það er bara þannig. Og þegar stjórnin verður áskynjuð þetta mál þá biður hún fund með framkvæmdastjóra sveitarfélagana og við fórum yfir þetta mál og fleiri reyndar og þá var niðurstaða fundarins að kalla saman fjármálastjóra sveitarfélagana alla. Farið við drög að fjárfestingaráætlun félagsins til næstu 5 ára. Og við því var strax brugðist og það fundu stjórnarformaður, framkvæmdastjóri og fjármálastjórar, þau fundu öll 11. júlí. Og á þeim fundi þá var ákveðið að fara þessa leið sem liggur hér fyrir í dag að leita hagkvæmustu leiða til fjármögnunar meðal annars með því að leita til Lánasjóðs íslenskra sveitarfélaga 990 milljónir, lengja í láni úr 6 árum í 15 ár og framlengja lánalínu Íslandsbanka 2 ára til ársins 2022. Og svo vegna sumarleyfa í júlí þá var gengið frá vilyrðunum í ágúst hjá Lánasjóðnum og það eru bara eðlilegt tafir á afgreiðslunni í mínum huga. Á síðasta stjórnarfundi þann 2. september þá var mér og formanni falið að fá óháðan aðila til að framkvæma úttekt og starfsemi félagsins og leggja tillögur þar að lútandi fyrir næsta stjórnarfund. Og í mínum huga þá er það alveg ljóst að við þurfum að yfirfara verkferla félagsins og gera úttekt á stjórn og stjórnarháttum. Og það er líka alveg ljóst í mínum huga að við þurfum að skoða vandlega fyrirkomulagið í rekstrarformi félagsins og hvernig það skuli rekja sér besti framtíma hagsmuni íbúa í forgrunni. Og þetta hefur legið lengi fyrir. Og að því sögðu þá höfum við Birkir Jón Jónsson formaður unnið sem einn maður í þessu máli og á því verður engin breyting í verkefninu sem okkur var falið að stjórn sem við síðan leggjum fyrir mánaðamótin.
ég ætla að koma hingað aftur upp og klára það sem að ég ætla að fara yfir. Þannig að ef ég mætti kannski biðja forseta leyfi að koma hérna upp í aðra ræðu ef ekki fleiri hafa hvert sér ljós. Það hafa fleiri borgarfulltrúar hvert sér ljós. Já, þá bara býð ég eftir því að aðri hafa tjáð sig nema aðri borgarfulltrúar vilja að ég klári þessa yfirferð svo þeir geta þá tjáð sig í heild málið. Ekki bara biðja öðrum borgarfulltrúum að koma upp. Allt í lagi. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hafði nú komið inn á aðeins að búið eitthvað að fara yfir málið en fyrir okkur allavega mig, ég veit ekki með aðra hérna í minnihlutanum, við vitum ekkert í rauninni hvað gerðist þarna, hvers konar handum átt sér staðna, hvað er málið? Þarf það ekki að bara koma alveg upp á borð því að ef fólk er haldið í svona bara fá ekki upplýsingar þá er náttúrulega hætta á að alls konar hugsanir fari af stað og tortryggni bara vex. Þetta er gríðarlega há upphæð og þetta tengist tillögunni sem Flokkur fólksins lagði fram hér fyrr í kvöld og var ekki samþykkt. Þannig að hér enn og aftur óska ég bara eftir að tjá mig hversu vond staða þetta er fyrir Reykjavík og það sem verra er að það sem maður heyrir er að það er engin mótmæli hérna frá meirihlutanum, það er bara eins og þessi kynnt á meðan að lítið sveitafélag eins og Seltjarnarnes dettur ekki í hug að ganga í ábyrgð fyrir svona láni. Þannig að það er mjög sérkennilegt og hinn bógin er kvartað yfir því hérna að þessi sveitafélag eins og Seltjarnarnes og Garðabær hefur ekki að standa sig í félagslegum íbúðum og hér þurfi borgin að taka á sig flest allt hvað varðar félagslegar íbúðir en síðan núna þegar á að fara að greiða og þetta og taka lán að þá segir Seltjarnarnes nei en borgin segir bara já, ekki málið og bara gott samstarf og allt gengur svo ljómandi vel. Þannig að þetta er eiginlega bara mjög vont að hlusta á þetta og ég veit ekki hvað að gera í svona stöðu, kannski erum við bara tilneydd til þess að samþykkja þetta og sætta okkur við hvernig þetta er og svo hvað eftir ár kemur eitthvað álíka og hver er sagan, hefur þetta gerst áður? Allavega finnst mér mjög mikilvægt að fá að vita hvers konar handföng getur í rauninni verið þarna baki að kalla á þetta. Einhver vana áætlun út af þessari nýju stöð hlýtur að vera en mér finnst þetta ekki boðlegt og þá er ég ekki að tala fyrir mig eða minn flokk eða hvað heldur bara alla borgarbúa sem að sitja í þessu núna að nú bara auka skuldirnar vegna einhvers svona. Þá verður Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Lægstar Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilnefnendur, ég held við séum nú langflest sammála að þetta er sorgarsaga. Það var nú sagt í braggamálinu að bragginn væri einsdæmi. Síðan kom ekkert ósvipað mál varðandi félagsbústaði að það var blokk sem fór margfalt fram úr áætlun án heimilda og það var sagt að það væri líka einsdæmi og núna erum við byggðarsamlað þar sem að ýmisleg tæknileg mistök eða mannleg mistök eða önnur mistök hafa samtals valdið því að það vantar 1600 milljónir. Ok, það er þá orðin 3 einsdæmi og það er nú bara ekki hálfnað kjörtímabilið. Ég varst formaður borgarráðs, Þórdís Lóa Þórólfsdóttir tala tæpitungulaust í þessu máli. Þetta var ekki í lagi og við varum alveg sammála því. Við vorum sammála þeim málflutningi. Mér finnst hins vegar
fyrirverandi formaður Sorpu, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur, fara svolítið létt yfir þetta að vera hérna nei, varaformaður og okkar eini fulltrúi fara svolítið létt í kringum þetta. Við lögðum til í borgarráði að það færi fram úttekt á þessu, að innri endurskoðandi myndi skoða þetta mál áður en að við færum að veðsetja útsvarstekjurnar okkar, því að það tvennt sem gerist þegar við gerum það. Það annars vegar að við erum þá gangast sem sveitarfélag í beina ábyrgð fyrir þessari framúrkeyrslu og síðan hitt að við erum að takmarka möguleikann á að fá þessi hagstæðu lán frá lánasjóðnum. Það takmarka sem að Reykjavíkurborg og dótturfyrirtæki og stofnanir geta fengið út úr lánasjóðnum. Við erum búin að ganga dálítið á það, varðandi félagsbústaði, einmitt út af því að þar vantaði peninga og svo núna aftur í þessu tilfelli. Hugmyndi með því að vera með dótturfyrirtæki og stofnanir svona sér í lokuðum boxum, BS eða EHF eða OHF, var svo að þetta veru sjálfbæri reiningar sem eru reknar á ábyrgan hátt. En það virðist vera að aftur og aftur þá þarf að koma til mömmu og pappa og biðja að við skrifum upp á yfirdráttinn. Og við segjum í þessu máli, við ekki aðeins að sjá hvernig þá stóða því að það voru svona mörg mistök sem leitu til þess að 600 milljónir gleymdust. Áður en að við skrifum upp á yfirdráttinn. Því að yfirdráttar ábyrgðin nefnilega ekki okkar hérna 23. Hún nefnilega á skatttekjum borgarbúa. Við veðsetjum skatttekjurnar. Það það sem við erum að fara ákveða hér í kvöld. Að setja 600 milljón króna ábyrgð á skatttekjur okkar hér til framtíðar fyrir þessum útgjöldum. Og þá segja menn, nei, það verður aldrei, þetta fellur aldrei á borgina. Þetta greiðist bara sjálfur sér. En það nú þannig með skuldir að einhver þarf að greiða þær. Og ef það ekki við hérna borgarbúar sem skattgreiðendur, þá það við borgarbúar sem að þurfum að borga fyrir urðunargjöldin. Það á öðru hvorum vasanum sem þetta verður tekið. Annarkvort úr útsvarsvasanum eða gjaldavasanum. En þetta allt sami vasin. Það bara eitt tékk eftir á heimilinu hjá flestu fólki. Og þaðan verður þessar 600 milljónir teknar. Nú, það ljóst að það ekki samstæði á sveitarfélagunum að fara í þessa ábyrgð og áður en við afgreiðum þetta hér í kvöld, þá skulum við muna það að Seltjarnarnesbær, hann var ekki spenntur fyrir að hlaupa í þetta. Og það alls ekki sjálfsagt að sveitarfélög fari í þetta. Frekar heldur en að ríkissjóður fari ábyrgð fyrir banka sem að þurfi viðbótarpening eða flugfélag sem allt viðbótarpening eða jafnvel fyrirtæki sem að ríkið á. Það ekkert sjálfsagt að skattfé sé veðsett fyrir fyrirtæki. Bara langt frá því. Ég vilja sjá Sorpu leysa þetta án þess að koma hingað og ég man að það var sagt að það þyrfti ekki aðkomu borgarinnar í kynningunni. En það að veðsetja skatttekjur borgarinnar aðkoma borgarinnar. Þannig að við munum greiða atkvæði gegn þessu. Við teljum þetta gert í rangri röð. Við teljum að í fyrsta fara fram úttekt. En það engin úttekt sem liggur fyrir. Það annars vegar tæknileg og hins vegar mannleg mistök og eiginlega eru öll mistök annarkvort tæknileg eða mannleg. Og þegar röða mistökum þá eitthvað mikið að. Þetta eru röða mistökum. Og ef það væri bara í fyrsta sinn sem við værum að horfa framan í speilin með þessi mál, þá kannski myndum en slaka á og taka úttektina sinna. En við erum búin að sjá þetta aftur áttu. Félagsbústaðir, innri endurskoðun tók það í gegn, bragginn, innri endurskoðun tók það í gegn og núna Sorpa og þá á innri endurskoðun að taka þetta í gegn. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað til að taka máls öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti borgarstjórn, ég held þá áfram. Til aðeins að bregðast við hérna því sem að því að borgarfulltrúar virðast ekki vilja hlýða á mig til enda en bregðast við vegna þess að þau vita allt best, að þá það einfaldlega mjög óábyrgt að bíða eftir úttekt sem getur tekið marga mánuði. Við vitum ekki hversu langan tíma hún myndi taka en að bíða og sjá svo til
Vegna þess að það er kostnaður sem getur bitnað beint á borgarbúum ef við tefjum þessa framkvæmd. Þessi framkvæmd verður að standast. Það er á hagsmuni borgarbúar. Og ég ætla að segja ykkur það að það er ekki eins og við höfum sitið ykkur með auðum höndum í stjórninni, við höfum legið yfir þessu, allan sumartíman, funda margoft, fjármálastjórar allra sveitarfélaga hafa komið saman. Við höfum farið margoft að fundi í eigendavettvangi. Það er ekki eins og við sitjum með auðum höndum hérna og erum við bara að tala fjálglega þessa handvömm sem er ótrúlega, hvað á ég að kalla þetta, miður. Og það er ekki eins og mér sé eitthvað létt yfir því að taka veð í útsvarstekjum. En þetta er bara þannig mál að við þurfum að bregðast við því og við þurfum að bera ábyrgð á fyrirtækinu af því að það eru almannahagsmunir. Breytingin hún hefur engin áhrif beint, þessi viðauki hefur ekki bein áhrif á framlög. Hann hefur bara, breytingin hefur bara áhrif á samstæðuáætlun Reykjavíkurborgar en ekki áhrif á sjóðstreymið. Þannig að það er bara að slá ryki í augun á fólki með því að tala öðruvísi. Og svo langum við að benda á það að hér virðist minnihlutinn, að það er eitthvað, lítur örugglega betur út á pappír, hann er alltaf að tala efri vikmörk. Það eru sem sagt það til áætlun sem er 1.356 milljónir, það er áætlunin. Það er það sem við erum að samþykkja hér í dag. Það eru til neðri vikmörk sem eru 1,1 milljarður. Það er ekki að tala það að það hentar ykkur ekki í Sjálfstæðisflokknum og Flokki fólksins og Miðflokknum. Og svo eru efri vikmörk og þau eru upp á 1.641 milljón. Þannig að við skulum reyna líka að tala hlutina, sömu hlutina að minnsta kosti og hafa það þá rétt. Ég ætla að halda samt áfram hérna. Á síðasta stjórnarfundi 2. september þá var mér og formanni falið að fá óháðan aðila til að framkvæmda úttekt á starfsemi félagsins og leggja tillögu þar að lútandi fyrir næsta stjórnarfund. Þetta er ekkert hugmynd Sjálfstæðisflokksins að fá einhvern óháðan úttektar aðila til að taka út fyrirtækið. Haldið þið virkilega að við í stjórn höfum ekki verið að hugsa þessi mál? Að við séum bara einhverju þvottapokar sem að fáum bara laun fyrir að borða, bakkelsi á morgunfundum. En það er alveg ljóst í mínum huga að það þarf að yfirfara þessa verkferla og gera úttekt á yfirstjórn og stjórnarháttum. Þetta hefur alveg leiðið fyrir og ég hef alveg lýst þessari skoðun minni. Og það er líka alveg ljóst í mínum huga að við þurfum að skoða vandlega fyrirkomulega og rekstrarformi félagsins og hvernig það skuli rekið sem besti framtíð með hagsmuni íbúa í forgrunni. Svo ég komi nú aftur niður í ræðu minni. Að því sögðu, þá höfum við Birkir Jón Jónsson formaður unnið sem einn maður í þessu máli og á því verður engin breyting í verkefninu sem okkur var falið að stjórn sem við síðan leggjum fyrir hana mánaðamótin. Og ég vil nota tækifæri til þess að þakka Birki Jóni sérstaklega fyrir árvekni og vinnusemi í þágu félagsins og betri samstarfsfélag vart hægt að finna enda eru hagsmuni félagsins og höfuðborgarbúa leiðarljós okkar allra sem í stjórn situm. Og ég dreg ekki fjöður yfir það að þetta mál og þessar vanáætlanir eru bagalegar, en þetta mál sýnir líka að þarna brást stjórnin hárrétt við, sannaði hlutverk sitt gagnvart framkvæmdastjórn og eigendum. En starfsemin á ramma þarf að taka til skoðunar, það liggur alveg fyrir og við skulum einmitt grípa tækifærin sem gefast okkur til að breyta hlutum þá til framtíðar. Gas- og jarðgerðarstöðin hún getur ekki beðið, frekari tafi geta verið afa kostnaðarsamar og því ber ég von til þess að þessi viðauki verði samþykktur mótatkvæðalaust en svo virðist ekki vera vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn að minnsta kosti ætlar að vera óábyrgt stjórnmálaafl eins og svo oft áður. Það er umfangsmikið starfa verið stjórn Sorpu. Við höfum haldið 21 fund á 14 mánuðum sem telst nokkuð yfir meðalagi sem litið til fundatíðna áður. Við fórum á 2 daga stefnumótunarfund. Við höfum tekið upp öflugt samráð við endurskoðunarnefnd félagsins og þar höfum við meðal annars viðrað við hana að fara yfir stjórnarhætti stjórnar og framkvæmdastjórnar og taka út hvort allt samræmist góðum stjórnarháttum. Þannig að þið sjáu það að við erum síður en svo sérhlífin stjórn. Alls ekki. Við höfum verið í viðræðum við Ölfus óvirkan úrgang, rætt við Suðvesturlöndum aukna samvinnu, Kölku samstarfsfleti og fleira.
Og í þessum mikilvægu verkefnum þá verður að vera stöðuleiki og samfella og fyrirkomulag stjórnar má vissulega endurskoða, en hún hefur svo sannarlega sýnt að þetta er þannig stjórn. Þannig ég frábið mér alla umræðu sem er ekki á rökum reist. Og ég bið ykkur að vanda ykkur þegar þið talið fyrirtækið okkar Sorpu. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hefur þá lokið máli sínum. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvari ræðu hennar og fyrstur þeirra er Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, varaformaður Sorpu, talar að við séum að kasta ryki. Kannski við þetta, þegar við erum að ræða Sorpu urðun, að það sé verið að tala að kasta ryki, en það er verið að tala það að þetta vekki áhrif á sjóðstreymi borgarinnar. Vonandi verður það ekki, en ef það verður ekki áhrif á sjóðstreymi borgarinnar, þá er það samt örugt að það verður áhrif á sjóðstreymi Sorpu. Við erum að ræða Sorpu. Og ef það verður áhrif á sjóðstreymi Sorpu, þá hefur það áhrif á gjaldskrár Sorpu. Það er á endanum einhver sem borgar þessar 1600 milljónir sem vonandi verða 1300 ef við erum bjartsýn, en efri mörkin eru 1600 og mér sýnst nú ekki veita af því að hafa efri mörkin þegar við erum að horfa á áhættu varðandi þetta verkefni. Síðan segir borgarfulltrúinn að það sé óábyrgt að fara fram á að það sé gerð úttekt áður við skrifum upp á víxilinn. Það finnst mér koma úr hærðustu átt. Ég talaði að vera óábyrgt að fara af stað með verkefnið og gleyma 1600 milljónum. Það er því talið verið óábyrgt. En að halda því fram, sami aðili og er búin að vera í stjórn þar sem að 1600 milljónar glemdust og segja svo að það sé óábyrgt að gera úttekt. Það finnst mér ganga þetta langt. Allavega gengisfella eða breyta merkingun orðið óábyrgt. Það er ekkert óábyrgt við það að gera úttekt og gera hana strax. Síðan er auðmýktin, mér finnst vantað alltaf auðmýkt líka. Við erum hér að fara með almannafé og við erum bara með 1 fulltrúa sem við treystum fyrir því að passa upp á hagsmuni borgarbúa þarna í Sorpu. Fyrirkomulag sem er náttúrulega algjörlega galið því að borgin á 2/3, yfir 60% í þessu félagi og er með 1 fulltrúa af 6. Við treystum þessum fulltrúa og að hann skuli koma hérna í pontu án þess að hafa nokkra auðmýkt fyrir því sem gerðist, það finnst mér líka dapurlegt. Síðan frábiður borgarfulltrúinn sér alla umræðu sem ekki byggja á rökum. Ég frábið mér þöggun í þessu máli. Borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds sem við þá lokið veita ansvar og borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir svarar þá ansvar. Ágæti forseti og borgarstjórn, mér finnst alveg óþarfi að koma hingað upp í pontu og gera mér upp einhverjar tilfinningar sem standast enga skoðun. Þetta snýst ekkert mig og hvort ég sé auðmjúk eða ekki. Þetta snýst almannahagsmuni. Þetta snýst það hvort að við viljum gas- og jarðgerðarstöðina og hvort að hún rísi og hvort að kostnaðurinn við hana megi vera meiri eða minni. Og það var gert ráð fyrir því ef að borgarfulltrúinn hefði nú hlustað á ræðu mína, það var alltaf gert ráð fyrir þessari tölu, en það gleymdist að færa á milli ára, svo því sé haldið til haga. Þannig að ef að borgarfulltrúinn hefði fylgst með, þá hefði hann ekki komið að þvæla hérna þessar fjárhæðir eða það að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir væri ekki nógu auðmjúk og reynir nú að halda tilfinningarseminni út fyrir þetta. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hefur lokið að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni, Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, eins og ég skil málið þá var einmitt gert ráð fyrir ákveðnu kostnaðarliðum upp á mörg hundruð milljónir í einni áætlun. En síðan gleymdist að flytja það í endanlega áætlun. Það er að segja þá áætlun sem lá fyrir þegar fjármögnun var gerð. Það er svo áætlun sem skiptir máli vegna þess að fjármögnun var ekki næg. Það skiptir engu máli hvað var í einhverju áætlun sem ekki var notuð þegar að fara þegar fjármagna verkefnið. En það er hins vegar rannsóknarefni. Hvernig svona 1300 eða 1600 milljónir geta týnst á milli tveggja Excel-skjala á sömu skrifstofunni og að allir fjármálastjórar
allra sveitafélagana hafi komið nálægt þessu og þegar við haldið 21 fund, það er líka rannsóknarefni. Þannig ég held að sé ærið tilefni til að skoða þetta alveg svo braggan og alveg svo félagsbústaði. Það er ekkit öðruvísi með það. Þetta er framúrkeyrsla sem er erfitt að útskýra. Sérstaklega af því að þetta var til í einhverju öðru skjali. Þá spyr ég hvernig gat það týnst. Veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Já, þetta eru einmitt spurningar sem að við í stjórninni viljum líka fá svör við og þess vegna rættum við það að fá óháða úttekt til þess að grafa ofan í þetta mál, en það er það graf alvarlegt, svo ég noti nú nýttni borgarfulltrúans og það sem að mér þykir skipta líka máli hér er að ný stjórn kemur á orðnum hlut. Þannig að það er það sem að dettur á milli og það er eitthvað sem að mér finnst líka vert að skoða. Það er einmitt hvernig við höfum fyrirkomulag stjórnar til framtíðar. Eins og þið sjáið að þá er formaðurinn núna frá Kópavogi, hann situr í 2 ár. Svo tekur fulltrúi Reykjavíkurborgar við og situr í 2 ár. En þið sjáið að það vantar samfellu. Við þurfum að hafa stöðuleika í slíku fyrirtæki. Líka til þess að fylgjast með að svona hlutir geti einfaldlega ekki gerst. Þannig að það sé einhver samfella og það sé einhver eftirfylgni af sömu aðilum sem hafa hagsmuni fyrirtækisins alltaf að leiðarljósi. Ég sit í umboði Reykvíkinga, en ég er líka stjórnarmaður í Sorpu, félaginu Sorpu, og ég þarf að gæta hagsmuna félagsins. Ég er ekki Vinstri græn í meirihluta í stjórn Sorpu. Ég er stjórnarmaður Sorpu. Og þeir sem að þekki hvernig stjórnir virka, þeir hljótið að skilja undir hvaða hatti ég er. Hvernig mín störf eru. Og ég tel mig hafa bara staðið mig ágætlega í þessum störfum og stjórnin öll sem er mjög samstíga og hefur brugðist hárrétt við. En þegar öll eru á botninn hvolft, þá snýst þetta það hvort að við þurfum ekki að hafa gas- og jarðgerastöð sem rís á réttum tíma í Álfsnesi. Það snýst þessi viðauki og það er mjög leiðilegt ef að Sjálfstæðisflokkurinn ætlar að greiða atkvæði gegn gas- og jarðgerastöðinni. Borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hefur þá lokið við að veita ansvar öðru sinni og hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, veldur hver og heldur. Það er þannig að Reykjavíkurborg er meirihluta eigandi í þessu félagi en hefur einhverjum undarlegum ástæðum valið það að vera bara með einn stjórnarmann af 6. Ég tel að það stjórnarfyrirkomulag sé mjög gallað. Minnihlutin hefur enga aðkomu, við erum bara með einn fulltrúa þarna og þess vegna býður þetta upp á minni gagnrýni heldur en ef að það væri fjölskipað stjórnvald. Ég tel að það sé eitt atriði. En svo líka bara hitt að það er í raun og veru ekki til umræðu hér hvort þessi jarðgerastöð rísi. Hér er til umræðu hvort að ég veðsetja skatttekjur borgarana. Það er það sem við erum að tala um hér. Og við verðum að ræða. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að gera stuttu athugasemd. Þá hefur óskað eftir að taka til að veita ansvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, mér langar til þess að leiðrétta hér borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttur og bendin á það að það voru við sjálfstæðismenn sem lögðum fyrst fram tillögu í borgarráði 15. september að það innri endurskoðun gerði úttekt þar sem að Reykjavíkurborg er stærsti eigandinn. Talandi það að við sem óábyrgt stjórnmálaafl hér þeir flokkar sem að sitja í minnihlutanum, það er algjörlega með ólíkindum. Þegar stjórnin hefur sofnað á verðinum með þeim afleiðingum að hún mun veðsetja skatttekjur Reykjavíkurborgar. Marta Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi.
Já, ágætu forseti borgarstjórn á fundi stjórnar Sorpu þann 2. september var mér og formanni falið að fá óháðan aðila til að framkvæma úttekt og starfsemi félagsins og leggja tillögu þar að lútandi fyrir næsta stjórnarfund. Sá stjórnarfundur á eftir að fara fram mánaðamótin og erum við Birkir Jón Jónsson í óðaönn með því að kanna með hvaða hætti þessi tillaga mun líta út á næsta stjórnarfundi Sorpu. Mér telst svo til að 2. september sé á undan 15. september. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég mismælti mig hér áðan og eins og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds sagði hér fyrir kvöld að gott að leiðrétta það að mismæli sig. Þetta var 5. september sem við sjálfstæðismenn lögðum fram þessa tillögu í borgarráði og úr því að stjórnin hafði verið að íhuga það lengi að láta fara fram úttekt. Af hverju ósköpunum samþykkti þá ekki meirihlutin í borgarráði að fara í þessa úttekt og samþykkti þessa tillögu okkar. Eigum að bíða í mánuð eftir stjórnarfundi í Sorpu. Úttektin gæti verið farin af stað ef að þessi tillaga hefði verið samþykkt 5. september. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, 15. september hljómaði mjög illa því ég sagði það, svo fatta ég að það var 5. september, alveg rétt. En svona maður sljór seint kvöld. Auðvitað samþykkti borgarráð ekki tillögu ykkar sjálfstæðismanna vegna þess að formanni og varaformanni var falið að fá óháðan aðila og tillaga sjálfstæðismanna hljómaði upp á það að láta þetta í hendur innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar. En það svo sem liggur ekkert kýrskýrt fyrir í vegferð minni og stjórnarformans að það skulle vera innri endurskoðandi þó að hugmyndin per se hugnast mér persónulega ágætlega, en við þurfum að skoða alla fleti málsins. Ég meina það eru fleiri endurskoðunarfyrirtæki, Ernst & Young sem dæmi. Þannig að það kemur vel til álita að innri endurskoðandi Reykjavíkurborgar fari í þessa úttekt, en það hefur ekkert verið ákveðið. Og það er vinnan sem við erum núna að vinna að einfaldlega orða þessa tillögu. Þannig að við þurfum að fara að hitta mennina. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskast til að gera stutta athugasemd. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vona að það sé alveg skýrt hér að Reykjavíkurborg er stærsti eigandi Sorpu. Og með þá staðreynd í huga hefði verið eðlilegt að ábyrgir borgarráðsfulltrúar hefðu samþykkt þessa tillögu 5. september og að þessi úttekt væri þá þegar hafin. Í stað þess að bíða eftir einhverjum útboðum með einhverjar endurskoðandaskrifstofur út í bæ. Ég er yfirleitt hlynnt því að það fari fram óháð úttekt, en við erum stærsti eigandinn og ég vona að meirihlutin hérna beri traust til innri endurskoðanda. Að minnsta kosti geri ég það. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að gera stutta athugasemd og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir einnig óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja þessa umræðu svo sem, en ég meina Reykjavíkurborg borgarráð getur ekki tekið fram fyrir hendurnar á stjórn Sorpu eða þeim verkefnum sem að stjórn Sorpu eða varaformanni eða formanni er falið að inn af hendi þrátt fyrir að Reykjavíkurborg sé stærsti eigandinn að fyrirtækinu Sorpu. Þannig að það nú bara. Það er bara kallast frekja í mínum huga. Þannig að það er okkar að ákveða, það er okkar varaformans og stjórnarformans að leggja í þennan leiðangur og koma með tillögu til stjórnar. Og það er stjórnin sem ákveður, ekki borgarráð. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að gera stutta athugasemd. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi.
og eru þá 2 borgarfulltrúar á mælskrá eftir honum. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætlaði nú reyndar að koma upp og ræða hérna annan lið á dagskrá borgarráðs. Ég ætla að bíða með það. Ég ætla að fá að koma aftur á mælskrá síðar í kvöld og ræða þá þau mál sem eru undir þeim lið. En að því við erum nú að tala um þessi mál tengd Sorpu og þau tengjast að vissu leyti því máli sem ég ætla að koma upp og ræða og kemur með að gera það hér aðeins á eftir. Ég hef áhyggjur af þessu máli, verulegar áhyggjur. Hvernig í óskapanum þetta gat gerst með þessum hætti og upp í minn huga koma hugtök eins og lausatök þegar að þessi mál eru rædd. Lausatök. Þetta eru orð sem að hljómaði oft í mínum eyrum þegar ég sjálfur var framkvæmdastjóri sveitarfélags út á landi og líka formaður stjórnar Sorpstöðvar Suðurlands að hafa ekki lausatök á hlutunum og öll lausatök væri gagnrýniverð og óábyrg og ég var látin skilja það að ef eitthvað slíkt væri á ferðinni að þá ég látin sæta ábyrgð. Nú alls ekki að kalla eftir því að einhver þurfa að segja af sér eða að segja svo í stjórn. Vantar á því, ég ekki komin á þann stað ennþá, ég reyna að fá botn í þetta mál. Mér finnst þetta að vera alvarlegt mál. Ég hef áhyggjur af því, mér finnst þetta að vera lausatök og þessi varnaðarorð sem glingdi í mínum kolli fyrir margt lengu, klingi aftur í mínum kolli í kvöld. Ég þekki ágætlega til þessa gas- og jarðgerðarstöðvar og það er alveg rétt að tók þátt í því að undirbúa það mál fyrir margt lengu árinu 2007 og það í kring á samráðsvettvangi sveitarfélag á Suðvesturhorninu sem að ráðgerði áform af þessu tagi og sýndi því mikinn áhuga og mikinn skilning á þeim tíma og öllum þeim sem að unnu á að því verkefni þá. Þannig að ég ekki að koma hingað upp til að gagnrýna framkvæmdina. Ég fyrst og fremst komin til þess að gagnrýna þessi lausatök sem ég hef bara verulegar áhyggjur af hvernig ósköpunum skuli viðgangast. Og það sem er verra, að ég hef áhyggjur af því að þetta sé að verða ekki undantekning heldur meginregla. Og þess vegna þurfum við að vanda okkur svolítið á því að nýta þetta tækifæri eins og svo öll önnur tækifæri sem við fengið upp í hendurnar það sem hafa verið lausatök á framkvæmdum á vegum borgarinnar með einum öðrum hætti og einhverju hafa talið upp hér í kvöld og ágætlega hefur verið gerð skil í fjölmiðlum hingað til að við ætlum að láta þetta verða okkur að leksju, þetta er reyndar dýrkeypt leksja, en við ætlum að láta þetta verða okkur að leksju, við ætlum að draga lærdóm af þessu og þess vegna getum við ekki sett umræðin í þann farveg eins og mér finnst vera að reyna að við og sérstaklega sjálfstæðismenn í Reykjavík sé einhverju sökudólgar í þessu máli að þessu við séum einu óábyrgu aðilarnir í þessu máli. Mér finnst það svo skrítið af hverju þetta er sett upp með þessum hætti. Mér finnst vont að setja undir í. Við erum að reyna að sýna ábyrgð, við erum að reyna að halda vök okkar í þessu máli og þessum tíma og þessari stundu í borgarstjórn að þetta er mjög alvarlegt mál. Við verðum að láta af þessum lausatökum. eins og gamli oddviti minn sagði, þau verða ekki liðin. Hvenær ætlum við að láta af lausatökum í rekstri borgarinnar, í rekstri samvinnuverkefna eða framkvæmda sem við komum að? Einhvern tímann verðum við að láta því. Ekki benda á aðra, við verðum að axla ábyrgð og ég líti á það sem mitt hlutverk, mjög mikilvægt hlutverk, að veita aðhald og kalla eftir að þessi lausatök verði ekki liðin. Takk. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur þá lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls. Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi.
Ágæti forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla að hafa þetta svona kompakt og fínt hjá mér og tjá mig þetta mál með því að lesa bókun Miðflokksins vegna þessa máls. Það vantar rúman 1,6 milljarðinn í rekstur Sorpu BS. Ekkert kemur fram í ársreikningi félagsins fyrir árið 2018 að staðan væri með þessum hætti. Í honum undirritar ytri endurskoðandi reikningin með þessum orðum og tilvitnun með leyfi forseta. Það er álit okkar að ársreikningurinn gefi glögga mynd af fjárhagsstöðu félagsins 31. desember 2018 og afkomu þess og breytingu á handbæru fé árinu 2018 í samræmi við lög ársreikninga, tilvitnun lýkur. Athygli vekur að skipt var ytri endurskoðun Sorpu BS á milli endurskoðunar ára eins og hjá Reykjavíkurborg. Kynnt var á fundinum að til stæði að lengja í lánum hjá Íslandsbanka úr 5 árum í 15 ár, en það lán stendur í 1 milljarði. Óskað var eftir nýrri lánatöku hjá Lánasjóði sveitarfélaga upp á milljarð. Þá að framlengja 500 milljóna framkvæmdalán 2 ár. Það er óhjákvæmilegt að stjórnendur fyrirtækisins hafi ekki vitað að þessari gríðarlegu framúrkeyrslu og er það grafalvarlegt mál að stjórn félagsins hafi ekki verið upplýst málið fyrr en í júní á þessu ári. Hér á sér stað hylming sem kallar á viðamikla utanaðkomandi rannsókn. Velta má fyrir sér hvort félagið sé að verða ógjaldfært. Einnig er tekið undir bókun minnihluta bæjarráðs í Kópavogs að til greina komið að skipa félaginu neyðarstjórn. Þar með lýkur þessari bókun. Og þetta vekur eftirtekt út fyrir borgina eins og þið heyrið. Mönnum líst ekki á blikun í Kópavogi heldur. En ég ætla að láta þetta nægja og þetta er bara mín orð þetta mál í kvöld og takk fyrir það. Takk fyrir það sömuleiðis. Þá er Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi lokið við að taka til máls. Forseti vill árétta að undir þessum lið eru til umræðu allar fundargerðir borgarráðs og allt það sem þar er undir. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér langar til þess að minna meirihlutann hér á að það var Pírati sem sat í stjórn Sorpu hér á síðasta kjörtímabili. Og þessi meirihluti, þessi viðreisti meirihluti, hann hefur að minnsta kosti haft aðkomu að Sorpu síðastliðin 9 ár. Forseti, ég bið að minna borgarfulltrúa að hafa hljóð hér í salnum meðan ég tala. Og nú ætlar þessi meirihluti sem hér situr, þessi viðreisti meirihluti, hann ætlar að fría sig allir ábyrgð og tala hér óábyrgt stjórnmálaafl þegar að minnihlutin leyfir sér að gagnrýna hlutina. Það var svolítið annað hljóð í stróknum þegar við vorum að tala hér braggann á síðasta vetri, þegar við vorum að tala það að við vildum fá óháðan aðila út í bæ til þess að gera úttekt á því máli. Nei, þá var það meirihlutin sem treysti ekki óháðum aðilum til þess að gera þá úttekt. En nú er allt annað hljóð í stróknum og nú treystir meirihlutin og borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir betur einkaaðilum til þess að gera þessa úttekt á Sorpu. Mér langar aðeins til þess að óska eftir því hér í lokin og ég hef ekki fengið svör við þeirri spurningu minni, hvers vegna í ósköpunum tillaga okkar í borgarráði 5. september síðastliðinn var ekki samþykkt. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Fyrst þeirra er Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, takk fyrir fallega orði í garð okkar Pírata borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir að við vorum vissulega með stjórnarformann Sorpu á síðasta kjörtímabili en bara af því að það vera poti okkur og segja þetta sé algjörlega ábyrgð meirihlutans í Reykjavík og þeirra flokkar sem að sitja hérna megin, þá finnst mér eðlilegt að komið fram að sjálfstæðismenn áttu 5 af 6 stjórnarmönnum á síðasta kjörtímabili og eiga núna helming stjórnarmanna í Sorpu. Þannig að sjálfstæðismenn eru bara með yfirgnæfandi möguleika til þess að hafa gríðarlega mikil áhrif á það sem gerist í Sorpu, bæði hvað var þetta mál, undirbúning þessa máls
og alla umgjörð þessa máls og meiri, og það er engin annar flokkur sem hefur meiri ábyrgð á þessu máli enn í rauninni Sjálfstæðisflokkurinn. Mér þótti í rauninni ósmekklegt að fara að ræða þetta hér að því ég hugsaði með mér að vera kannski yfir það hafin, en sumum borgarfulltrúum finnst alltaf gaman að kúra í drullumallinu, þannig að ég vildi bara benda á þetta. Takk fyrir þetta, kæri Sjálfstæðisflokkur. Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, mér finnst leitt að borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir skuli taka svona til orða eins og hún gerir að við séum í drullumallinu þegar við erum að benda á staðreyndir. Við erum að benda á staðreyndir það hverjir hafa setið í stjórn Sorpu fyrir stærsta eiganda þess sem er Reykjavíkurborg. Og að sjálfsögðu hljóta þeir fulltrúar sem að sitja fyrir okkar hönd þar að bera ábyrgð. Við aðri borgarfulltrúar höfum litla aðkomu að málefni Sorpu og við höfum litlar upplýsingar starfsemina. Þess vegna höfum við verið að kalla eftir því að fá fleiri fulltrúa inn í þessi byggðasamlög. Og ég held að það veit ekki af. Kannski verður það niðurstaða úttektar á fyrirtækinu að það veit ekki af því að fá fulltrúa minnihlutans í stjórnina til þess að veita þeim fulltrúa sem kemur frá meirihlutanum meira aðhald. Og mér finnst það líka skjóta skökku við að fulltrúi Pírata hér, Dóra Björt Guðjónsdóttir, að hún skuli vera mótfallin því að hér sé gegnsæi. Ég veit ekki betur en að Píratar hafi talað fyrir gegnsæi og opinni umræðu og allt sé upp á borðum. Væri þá ekki bara ráð að drífi þessari úttekt og sýna fram á út á hvað máli gekk? Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá óskað eftir að veita andsvar Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta var ansi máttlaus útúrsnúningur hjá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur og þetta orðið dálítið þreytt. Þetta allir þeir sem hafa hlustað á mig hér í þessum ræðustól vita það ósköp vel að ég hef ekkert á móti því að innri endurskoðandi Reykjavíkurborgar sjáu þessa úttekt. Ég meira þess að sagði að mér hugnaðist það vel. En það er ekki ég sem ræði þessu. Það er stjórn Sorpu. Og mér og stjórnarformanni Sorpu var falið að gera drög að tillögu fyrir stjórn með hvaða hætti og jafnvel hverjir myndu taka að sér að gera þessa úttekt. Þannig að það er Sorpa sem tekur að lokum ákvörðun það og ég virði það að því ég skil hvernig hlutinni ganga fyrir sig og hver mín mörk eru. Sjálfstæðisflokkurinn virðist ekki gera það og mér heyrist stundum á umræðinni að allt sé hér gert til þess eins að fá stjórnarsæti fyrir Sjálfstæðisflokkinn í Sorpu. Ég velti því fyrir mér, að minnsta kosti. Ég kann að hafa rangt fyrir mér. Ég ætla ekki að túlka neitt, enda þetta ekki bókmenntatími, en ég velti þessu fyrir mér. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, það voru ekki mín orð að við værum með þennan málflutning til þess að tryggja sæti fyrir Sjálfstæðisflokkinn, fyrir hönd Reykjavíkurborgar í stjórn Sorpu, heldur það að við myndum eiga fulltrúa frá minnihlutanum í stjórn Sorpu og það hefur sýnt sig að það veitir ekki af því aðhaldi. Og hefði borgarfulltrúin virkilega haft áhuga á því að innri endurskoðandi hefði tekið þetta mál og gert úttekt á því, þá hefði hún sýnt hann pólitíska vilja með því að samþykkja tillögu okkar 5. september síðastliðinn. Það hefði verið gott veganesti fyrir varaformann stjórnar Sorpu, Líf Magnúsdóttur, inn á stjórnarfund að sýna pólitískan vilja Reykjavíkurborgar í þessu máli. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að svara andsvari, veitir á andsvaraðu sinni Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi.
Já, forseti borgarstjórn, ég vil bara halda því til haga að ég sat ekki þennan fund. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur þó lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst er óskað til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi og forseti biðst afsökunar á því að hafa hoppað yfir borgarfulltrúan áðan en álið er kvölds og forseti gleðst. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér langar að segja bara eitt svona til að ljúka þessari umræðu Sorpu að ég held ég hafi heyrði ég rétt þegar að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sagði áðan held ég orðrétt. Stjórn Sorpu tekur ákvarðanir, Reykjavík hefur ekkert það að segja. Er þetta ekki ekta byggðarsamlag í hnotskurn? Reykjavík hefur ekkert það að segja. Meiri hluta eigandinn. Við erum bara leppur þarna inni einhvers konar. En ég að hugsa að kúra pínulítið í drullumallinu, hver sem sagði það áðan, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir kannski, og það allt í lagi ef að það álitið sem svo við séum að kúra í drullumalli, persónulega alveg nákvæmlega sama hvað fólki finnst mig hér, en mér langar að koma undir liðnum í borgaráði fundargerð borgaráðs 5. september, liður 18. Og það var þar yfirlit sem var lagt fram yfir ábendingar og niðurstöður í skýrslu innri endurskoðunar Nauthólsvegur 100. Nú styttist sennilega í það að Nauthólsvegur 100 falli í gleymsku. Það verður eitt góðan við þetta bara svona einhver draugasaga því miður, þannig það nú bara kannski svolítið með okkar samfélag við gleymum. Og kannski það bara gott, ég veit það ekki því að þetta bara vond minning. En ég vil þess að nota tækifæri hér til að segja nokkur orð þetta. Þetta jú yfirlit, þar sem verið að segja að með einum öðrum hætti að þá á að fylgja eftir þessum ábendingum sem innri endurskoðandi lagði til í þessari skýrslum braggan. Já, það verður spennandi að sjá en þá ríkir nú gríðarleg tortryggni því að það ekki fyrsta sinn sem sagt að fylgja eigi eftir ábendingum sem síðan var ekki gert, þannig að kannski mun innri endurskoðandi sjálfur taka það núna bara að sér að fylgja þessu rækilega eftir. Síðan má í framhaldi velta fyrir sér hvort að borgar meirihlutin ætlar að vasast í svona verkefnum í framtíðinni eða halda sig kannski bara við sín lögbundnu verkefni og setja orku og afl og tala um fjármuni borgarinnar ef á yfir höfuð að nota þá skynsamlega í að bæta þjónustu við fólkið og setja þá meira kannski inn í viðhaldsskóla og það sem vorum að tala hérna fyrir í kvöld. Í stað þess að taka að sér svona einhver ævintýraverkefni sem enda með ósköpum eins og gerði með þennan bragga, það sem miklu opinberu fé var varið í einmitt svona bara ólögbundi verkefni á kostnað grunnþjónustu. Því að þetta allt spurning forgangsröðun. Sárast í þessu öllu að það ekki ennþá öll komið til grafar í þessu máli og ennþá ótal spurningum ósvarað. Það var reynt hérna eins og frægt orðið að fá þetta rannsaka nánar en það var nú aldeilis ekki samþykkt. En þá samt eins og náðhúsið að mér skilst, þetta ekkert búið, ég held síðan þá fókalt, ekki nema að séu ykkur nýjar upplýsingar bara núna síðustu 1-2 vikur. Þannig að spurning hvernig heldur þetta áfram, mun þetta halda áfram og fara fram úr enn frekar í einhverjum kostnaðar áætlunum. En allavega þetta fyrir okkur í minnihlutunum sem eigum að vera í svona eftirlitshlutverki þá var þetta mál allt mjög erfitt og sett inn í svona einhvers konar umbúðir þar sem var líka erfitt að sjá hvað undirliggjandi og úr því fæst ekkert frekar skorið. Nú, það hefði átt að fullklára rannsókn á bragganum, það bara ekki flóknar en það og því að þetta mál verður þess að heldur að það var ekki gert þá verður þetta mál áfram svartur blettur á einmitt þessum meirihluta sem hér situr og þó að þetta sé ekki alfarið á ábyrgð nýja fólksins þá eru þau meðvirk og samdauna þessu og stimpluðu á þetta og skrifuðu undir þetta og komið fram í fjölmiðlum og sögðust standa saman og þetta væri nú allt saman bara einhver stór mistök. Þannig en batnandi meirihluta náttúrulega best að lifa eins og bara einstaklingum og að bíða og sjá
hvort að þetta yfirlit á eitthvað eftir að vera alvöru yfirlit ábendingar sem að verður fyllt eftir. Það býður að skoðast hvort að það verður og kemur ekki ljós sennilega fyrir en kannski ekki fyrir í lok þessa kjörtímabils. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti, kæra borgarstjórn. Já, það er svolítið merkilegt að einmitt þegar hlutir ganga vel og teknir föstum tökum og það er farið í mjög ítarlega úttekt og hún er kynnt og hún er djúpgreind og lesin og það er gerð ítarlegt plan að breyta og það er ítrekkað aftur og aftur kynnt í borgarráði, talað það, farið í það, lagt í gríðarlegar breytingar til þess að bæta, einfalda, skýra og skerpa. Þá er alltaf komið upp aftur og talað að málið sé óklárað svartur blettur á þessu meirihluta. Bara alls ekki. Þetta mál hefur bara ekkert í uppruna af þessu meirihluta að gera. Þessi meirihluti hefur ekki gert neitt annað en að taka þetta mál mjög föstum tökum. Hér sendum við inn í borgarráð þennan 5. september tæplega 300 blaðsíður. 300 blaðsíður af efni það hvað er búið að gera, hverjar eru tillögurnar, hvar nákvæmlega þær standa. Málið er í mjög góðum farvegi og það virðist bara ganga mjög illa fyrir suma borgarfulltrúa að kyngja því. Bragginn var vont mál, það töluðum við stanslaust og við vildum gera allt sem við gætum sem í okkar valdi stæði til þess að laga þessa stjórnsýslu hérna, til þess að tryggja það að svona mál kæmu ekki fyrir aftur. Við vildum gera allt sem í okkar valdi stæði og það hefur við gert og að byggja hérna aftur og ala á tortryggni er vont. Hér er fólk, hér eru aðgerðir, hér eru skýrslur, hér eru yfirlit, hér er 100% gegnsæi á nákvæmlega því sem er verið að gera. Og það er greinilegt að sumum borgarfulltrúum hérna finnst það bara vont hvað það gengur vel. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið að veita andsvar, svarar þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Þetta er borgarstjórn. Á hverju mátti þá ekki rannsaka máli til fulls til þess einmitt að eyða allri tortryggni? Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, málið var rannsakað til fulls. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er komin aftur enn einu sinni hér upp í ræðustól í borgarstjórn. Og lít svo á að ég sé að vinna fyrir borgarbúa, alla, meðal annars kjósendur Sjálfstæðisflokksins og líka kjósendur VG og Samfylkingar og rauninni alla borgarbúa. Ég er ekkert að vinna fyrir Garðbæinga núna eða aðra. Ég er með einn vettvang til þess að segja mína skoðun og til að vinna þá vinnu sem ég lít svo á að mér sé ætlað að gera. Það er þessi vettvangur hér. Þess vegna ætla ég að keyra þetta mál í gegn þennan vettvang og ræða þetta mál út frá því. Ég ætla á eftir að koma aðeins að því máli sem ég upphaflega ætla að ræða undir þessum lið, fundargerð borgarráðs. En áður þá finnst mér aftur enninu sem svolítið slæmt að sitjandi því að vera ekki bara sökudólgur í málinu sem sjálfstæðismaður, heldur drullumallandi sökudólgur og það sem er verst að vera vændur það að vilja komast í stjórn. Og ég skynja það að þau orð sem að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lét falla áhuga sjálfstæðismanna á að komast í stjórn sorpstöðvarinnar eða Sorpu hafi að vissu leyti verið beint í mín og það er svo sem ekkert launungarmál
þetta áhugaverður málaflokkur. Ég hef svo sem bara nóg fyrir stafni annars þar, þannig að hún þarf ekki að hafa áhyggjur af því að ég sé að reyna að komast henni við hlið, en hún ætti nú kannski að þekka það að það getur oft á tíðum verið bara reynt ágætt að vinna góð mál með bæði sjálfstæðismönnum og sérstaklega mér. En ég ætlaði ekki að ræða þetta og ég ætlaði kannski að færa umræðuna á allt annan stað heldur hún hefur verið undir þessum lið. En ég er samt að tala lausatök og ég er samt að tala áhyggjur af fjármálum og rekstri og áætlanagerð og hvernig ég vil ekki að hlutinni séu. Og þá vísa ég í fundagerð borgarráðs frá 12. sept, lið nr. 16, sem framkvæmdakostnaður við Klettaskóla. Og ég taka fram að ég set ekki í borgarráði og tók því ekki þátt í umræðum þetta mál. Þetta er bara komin á mitt borð núna. En ég tók þetta því þegar ég fór í gegnum gögnin að í bókun meirihlutan, Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna er talað í þeim í þeirri umræðu að þarna sé eitthvað fyrirbæri sem er kynnt til söguna, að það er skekkjumörk áætlanagerðar. Að 9,7% umframkostnaður við áætlun sé innan skekkjumarka. Og ég skal alveg viðurkenna það, ekki bara það að það kom mér á óvart, heldur hef ég bara raunverulegar áhyggjur af því. Og nú er ég ekki að reyna að mála hlutina svart, alls ekki. Mér finnst þetta bara að vera staðreyndir sem blasa við okkur að við þurfum að halda vök okkar í þessu máli. Og ég get svo sem þakka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórðarsdóttur fyrir að rifja upp einkunnarorð stjórnkerfisbreytingana, einfalda, skýra, skerpa, ég á búin að gleyma þeim. Mér myndi að það hefur verið hressir bætir kætir, en það er væntanlega eitthvað annað og gott að heyra að öll mál sé góðum farvegi. Ég er hins vegar ekki þeirra skoðunar. En í þessari bókun þá kemur fram að 9,7% umframkostnaður við áætlun sé innan skekkjumarka. Og fyrir mig er þetta svona eitthvað sem kannast örlítið við, en ég er ekki viss sem ég skilji alveg til fulls, þannig að mér langar að bara fá annarkvort borgarstjóra eða formann borgarráðs til þess að fara og útskýra fyrir mér hvað er nákvæmlega átt við með þessu. Ég kannast alveg við það að þegar framkvæmdir eru áætlaðar og það er þó nokkur óvissa í þeim framkvæmdum að það sé tekin frá einhver prósenta sem kallast ófyrirséð. Og ég velti því fyrir mig bara og að gefnu tækifæri tilefni, segi ég, að þarna sé eitthvað sem ég þurfa að fá frekari skýringar fyrir. Erum við að tala að þetta sé sem í raun ófyrirséð 10% sem eru svokölluðu skekkjumörkin, erum við að tala eitthvað til viðbótar og mjög áreiðandi að ég fái bara upplýsingar hvort sé. Þannig að ég óska eftir því að annarkvort formaður borgarráðs eða borgarstjóri svari því bara, þannig að ég geti verið rólegur yfir þessu í bili. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvari við ræðu hans. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er í bókun og í gögnunum sem liggja fyrir málinu verið að vísa til kostnaðaráætlana 2, en eftir ítarlega umfjöllunum mismunandi kostnaðaráætlana þá þekkjum við að eftir því sem verkinu vindur fram og kostnaðaráætlana verða fleiri, þeim mun þrengri verða skekkjumörkin. Í kostnaðaráætlun 1 sem er frumkostnaðaráætlun, þá geta þau verið umtalsverð, bæði upp og niður eins og sagt er. Og þeir sem gangur lengst segja að þau geta verið alveg 100% upp og 50% niður. En það nú rýmra en við notum og í kostnaðaráætlun 2 að þá er talað að geti verið alltaf 15% skekkja. Svo reynir auðvitað á það í útboðinu af því að þá kostnaðaráætlun 2 er viðmiðunar kostnaðaráætlun þegar verið að bjóða eitthvað út og í þessu tilviki þá var það eitt af því sem skýrir frávikið að tilboð verktakans var heldur hærra heldur en kostnaðaráætlun 2 sem lá fyrir í útboðinu. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Þetta skýrir máli á einhverju leyti, en við erum ekki að tala að þetta sé til viðbótar við ófyrirséð. Við erum ekki að tala einhver rýmri skekkjumörk og rýmri hlut í áætlanagerð
heldur en eðlilegt telst. Aðeins bara til þess að það sé algjörlega á hreinu. Ég þekki mjög vel þekki ágætlega til starfs sem unnið í Klettaskóla og ég vil ekki með neinum hætti vera vændur það að kasta rýrð á það góða starf sem þar og ég hef ekki gagnrýnt þær framkvæmdir sem hefur verið farið í þar. Ég tel þær hafa verið nauðsynlegar og okkur til sóma og þannig að ég vil bara hrósa okkur fyrir þær framkvæmdir og öllu því góða starfsfólki sem hefur komið að því og starfsfólki Klettaskóla. Þannig að það má enginn misskilja þau orð. Eina sem ég að hafa áhyggjur af ef við verum að feta út á einhverjar nýjar brautir með því að vera með meiri lausatök í áætlanagerð við framkvæmdir heldur við höfum verið með hingað til og það er bara full ástæða fyrir mig að hafa stórar áhyggjur af því. Og jafnvel þó að allt sé komið í góðan farveg, samkvæmt orðum formanns borgarráðs, þá er ég ekki alveg svo viss það að svo sé, þó ég vil ekki vera að mála öll mál svo svörtum litum að allt sé að fara til helvítis. Það er fjandi margt gott, en við þurfum bara að vera vakandi og það ætla ég að gera. Borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur lokið við að svara andsvari, veitir þú ansvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil bara taka undir með borgarfulltrúanum að það getur verið gagnlegt að spyrja hvort annað út í þessi hugtök ef að þetta á reiki vegna þess að þegar við erum að reyna að gera betur þá viljum við líka vita hvort að okkar áætlanagerð sé verri eða betri en annarra sambærilegra aðila. Og eitt af því sem mér fannst mjög hollt að fara í gegnum í þeirra umræðu sem búið að vera að vísa til þegar við fórum í gegnum úttekt og skilamödd framkvæmdasýslu ríkisins á öllum verkum ríkisins og skoðuðum hvaða kröfur varðandi nákvæmni áætlanagerðar ríkinu fannst ásættanleg eða ekki til þess að maður fái einhver viðmið og þegar við erum að segja að þetta sé innan þess sem búist með við að skeiki í áætlanagerð í kostnaðaráætlun 2 þá erum við með að miða við svona viðmið eins og til dæmis ríkið að nota. Við erum farin að nota gera greinamun á fráviki frá kostnaðaráætlun annars vegar og viðbótaverki, einhverjar ákvarðanir sem eru teknar á verktíma og tengjast ekki áætlanagerðinni fyrirfram eins og dæmi var í Klettaskóla þar sem að ákveðið var að endurnýja búnaðinn, kennslubúnaðinn fyrir fötluðu börnin sem þar eru. Það er viðbótaverk en ekki skekkja frá upphaflegri kostnaðaráætlun. Og þannig getum við svona skarpari hugtakanótkun verið lagt sanngjarnara mat á það sem við gerum vel og það sem við gerum síður vel. Og það held ég að sé mikilvægur grunnur fyrir einhver uppbyggilega umræða með þessi mál. Þannig að við gerum alltaf betur og betur. Þegar það er ju markmið með það sem við erum að gera. Eggertsson hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Að endingu er óskað eftir að taka til máls Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Háttvirta borgarstjórn. Óábyrgt stjórnmálafl, drullumall. Ef það er náttúrulega ósk borgarfulltrúa að fara í leðjuslag, þá er það bara ekkert mál. Ég er mjög lengi sveit og ég óttast ekki drulluna. Þær eru eiginlega víðfrægar bókhaldslistir Reykjavíkurborgar þegar tími ársreikningsins nálgast. Það er ekkert leyndamál að svona yfirdrættir eins og Eyþór kallaði það og önnur lán eru samþykkt og svo er þeim bara stundum skotið yfir ársreikninga dótturfélaga þótt að borgin sé kannski endilega sú sem borgi brúsan. Sem dæmi má taka er ársreikningur Hörpu bara síðan 2013. Svona fyrir þá sem velta fyrir sig hvernig er best að boða gegnsæi og ábyrgð en félagsskuldir á sama tíma. Auðvitað er ekkert stress að kvitta undir hægri vinstri þegar að fyrrnefnd vinnubrögð þykja siðferðislega í lagi. Mögulega er fleiri en ein skilgreining á ábyrgu stjórnmálafli í gangi en finnst fólki skrítið að maður er erfitt með að treysta þessu þegar að þetta er í gangi.
Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs undir þessum lið og verður þá gengið til atkvæða. Forseta sýnist sem allir borgarfulltrúar séu í salnum. Það er að greiða atkvæði einstaka liði í fundargerðum borgarráðs frá 5. september annars vegar og 12. september hins vegar. Fyrst verður þó gengið til atkvæði 22. lið í fundargerð borgarráðs frá 5. september sem er viðauki við fjárfestingaráætlun Reykjavíkurborgar. Er hann á boðin upp til atkvæða, þau ykkar sem eru fylgjandi því sem þar er einsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna vera, það er þá samþykkt með 12 atkvæðum 11 greiðið, ekki atkvæði. Næst er greitt atkvæðum 24. lið, ábyrgð á Lántöku Sorpu BS hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Þau ykkar sem því eru samþykkt, einsamlegast gefið merki. Svo þeir sem á móti kunna vera, er það samt með 13 atkvæðum gegn 10. Næst verður greitt atkvæðum 8. lið í fundargerð borgarráðs frá 12. september, borgardóm 24 deiliskipulag. Þau ykkar sem er samþykkt því, við samlega skefum merki. Svo þeir sem á móti kunna vera, er það samþykkt með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Næst verður gengið til atkvæðum 8. lið í viðauka við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 vegna tónlistarskóla í fundargerð borgarráðs frá 12. september. Þau ykkar sem samþykkt eru því sem þar er, við það skefum merki. Okay. Svo þau sem á móti kunna vera, er það samþykkt með 14 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Næst verða greitt atkvæðum 19. lið í umræddri fundargerð viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019 vegna Sorpu. Þeir sem því eru samþykkt við samlega skefið merki. Og þeir sem á móti kunna vera, það er þá samþykkt með 13 atkvæðum, 1 greiðir 13 atkvæðum móti 1 sem þýðir að 9 greiða ekki atkvæði. Næst er áskaftur þessi endurtekið? Nei. Þá er næst á dagskrá 19. liður sem er fundargerð bókanir eru boðaðir þarna undir í 18. lið. Næst er þá gengið til dagskrá sem 19. liður, fundargerð forsætisnefndar frá 13. september, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráð frá 27. ágúst og 9. september, fundargerð skóla skipulags- og samgönguráðs frá 28. ágúst, 4. og 11. september, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 27. ágúst og 10. september, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 28. ágúst, fundargerð velferðar frá 21. ágúst og 4. september. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar að segja nokkur orð fundargerð 4. september liður 19 og varðar þessa svokölluðu skipulagslýsingu sem hefur verið samþykkt af hálfu meirihlutans. Og í því hefur verið sagt að felist lögbundið samráð. Ég hef óskað eftir því og gera enn og aftur að vita í hverju það samráð felst og hvers konar ferli það er, því að eins og oft hefur verið rætt þá þykir hagsmunaaðilum og rekstraraðilum ekki vera að hafa haft neitt samráð við sig og bara síðast í dag var það staðfest þegar ég ákvaða að heyra í þeim bara til þess að vita hvort eitthvað væri nýtt í þessu, hvort þetta lögbundna samráðsferli væri þá hafið, en svo var ekki.
Þannig að ég kalla eftir að vita hvað framundan. Ítrekað var sagt hérna formanni skipulags- og samgönguráðs sem því miður ekki hérna í salnum núna að einmitt með því að samþykkja þessa skipulagslýsingu færi af stað lögbundið samráðsferli og það verður forvitilegt að sjá. Síðan segir líka að spurt verður tekið tillit til hvað hagsmunaaðilar muni segja og hvað þau muni óska eftir því að fram til þessa hefur að þeirra mati og þeirra sögn ekkert samráð verið haft. Þeim hefur verið boðið á fund og boðið að setja niður einhverja gula miða eða einhver spjöld eða hvað það var og segja kannski svolítið til hvað eiga að vera bekkir og blómapottar og annað slíkt. Síðan hafa hugsanlega verið einhverju fundir og viðræður þar sem að kröfur þeirra óskir hafa verið lagðar fram en það hefur hvergi verið allavega skjalfesta eigi að fylgja því eftir. Mörgum spurningu þeirra hefur semst ekki verið svarað og þeir fullir það síðast í dag að þeir hafa ekki verið spurður afstöðu varðandi lokun gatna, hvað þá tekið að verið tillit til þeirra vilja og skoðana. Og mér finnst bara fátt annað verið í stöðun en að reið og pirringur vaxi, að það berast reglulega myndir af verslunarrýmum sem eru núna auð og það virðist bara vera áframhaldandi einhver þróun í þá átt. Mér finnst svo leiðilegt að þetta skuli vera svona og bara hugsa með mér að þetta hefði geta verið öðruvísi, auðvitað er betra að hafa samráð áður en að teknar eru ákvarðanir og fylgja þá hugsanlega eftir þeim forsendum sem að hagsmuna og rekstraraðilar óska eftir að verði virtar í stað þess að fara þessa leið að ákveða eitthvað og segja síðan við munum hafa samráð og reynslan er sannarlega ekki góð. Nú, í þessu sambandi við þetta, með þessar lokanir þetta tapast mörg bílastæði sem hafa verið þessar götur og ofan á allt bætist að nú á að lengja gjaldskyldu tíman, hafa gjaldskyldu á sunnudögum og gera fleiri gjaldsvæði 1. Og það mun þýða hugsanlega ennþá versnandi hag fyrir þá sem eru með rekstur og verslun þarna á þessu svæði. Og síðan þetta auðvitað spurningin hreyfihamla og p-merktu bílana. Ég verið að fá spurningar hvort að borgin muni ætla að virða þessi nýju umferðarlög, að það sé hægt að aka á lokuðum götum og leggja. Ég hef spurt hvort að undirbúningur sé hafinn því að þau lög eiga að taka gildi núna áramótin. Það hefur ekki borist svör við því. En í raunverulega trúir hópur fólks því í borginni að borgin muni hugsanlega ætla að fara á svig við þessi lög og það er nú ekki svona merki mikla trú á þessum meirihluta. Þannig að þetta allt saman hið vestamál og hvergi nærri lokið og það er ekki hægt að þakka þetta held ég eða skamma borgarfulltrúa fyrir að tala þetta því að þetta bara ákveðin raunveruleiki og sérstakur raunveruleiki þetta að fólk sem hefur verið með rekstur og verslanir þarna hætti bara að fá til sín kunnana og ef það kemur ekki kunni inn í verslun eða viðskiptavinir þá segja sér sjálft að það kemur ekki peningur í kassan og það er engin hagnaður af slíku fyrirtæki og þar að leiðandi þarf viðkomandi að pakka saman. Þannig að þetta eitthvað sem ekki hægt að taka niður, alveg sama hvað lamið á fólki og ég vil bara nota tækifærið og mun halda áfram að gera það að kalla eftir samráðsferli, að það verði þá raunverulega haft einhvers konar samráðsferli þó að skaðinn sé sannarlega skeður því miður. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita ansvar við ræðu hennar. Forseti ágæta borgarstjórn, það að samþykkja lýsingu og vinna með hana, það í raun forstig deiliskipulagsgerðar og deiliskipulagsferillin lögformlega samráðsferli sem að vísa til. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið
máli sínu. Þá hafa ekki fleiri kvatt sér hljós undir þessum lið og bókanir. Forseti hyggst klára dagskrár leita áður en farið verið lestri bókana. Óskað hefur eftir því við forseta að tekið verði á dagskrá mál sem varðar íbúabráð Breiðholtskosningu þar en það að taka á dagskrá leiðrétting á kosningu íbúabráð Breiðholts en þar missir þetta nafn í seinustu kosningu á seinasta borgarstjórnarfundi, fundi 3. september, að gera athugasemdir það sé gert. Ef svo ekki, þá hyggst forseti á ganga til kosninga sem svohljóðandi. Samþykkt lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir, Geir Finnsson og Egill Þór Jónsson taki sæti í íbúaráð Breiðholts og að Þórir Alvar Þórarinsson, Þórunn Hilda Jónasdóttir og Jón Hjaltani Magnússon taki sæti sem varamenn í ráðinu. Jafnframt lagt til að Sara Björg Sigurðardóttir verði formaður ráðsins. Það skoðar samþykkt ef enginn hreyfir andmælum, það þá komið. Þá liggur ekki fleira fyrir dagskrá, allar upplestur þeirra bókana sem eftir eru. Afsakið, forseti hefur hér gert mistök að bera ekki upp 2 liði sem undir fundargerð forsetandar frá 13. september og það annars vegar fyrsti liður, Ragnar Sigurðardóttir lausnarbeiðni og ætlum að ganga til atkvæða þann lið. Þau ykkar sem því eru samþykk, við sem gefið merki. Það samþykkt og síðan annar liður Ellen Jacqueline Kalmón lausnarbeiðni. Þau sem því eru samþykk við sem gefið merki. Það samþykkt einróma. Nú, þá getur forseti boðið borgarfulltrúum að lesa upp þær bókanir sem út að standa. Gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti ákveðalda borgarstjórn og fyrirhundi, ég held að sé bara ein bókun sem eftir ólesin og það Sorpa. Það segja 8. liður. Já, það segja landtak, eða sérst að taka ábyrgðina. Það 24. liður. 24. liður. 24. liður. Eitt var viðaukinn. Hér farið fram á að veðsetja útsvarstekjur Reykjavíkurborgar svo Sorpa geti þykir lán vegna framúrkeyrslu upp á 1,5 milljarð króna. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjast alfarið gegn því að veita veð í útsvarstekjum skattgreiðandi Reykjavík vegna lausataka í rekstri byggðasamlagsins og greiða atkvæði gegn því. Bæjarráð Seltjarnarnes neitaði að gangast í ábyrgð fyrir láni til Sorpu vegna framúrkeyrslunnar og telja borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins rétt að borgarstjórn geri slíkt hið sama. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur þá lokið við að lesa upp bókanir. Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi, hyggst þú? Nú forseti ekki. Ég held að sé bara öruggast að borgarfulltrúin komi upp og lesi upp bókuna til þess að það sé þá ljóst. Gjörðu svo vel, Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúar bókunni lið 4, fulltrúar Sjálfstæðisflokks og Miðflokks þakka fyrir velunna skýrslu innanendurskoðunar úthlutun fjárhagsramma og rekstur grunnskóla borgarinnar. Það vekur furðu að meirihlutin hafi ekki viljað taka inn tillögu Sjálfstæðisflokks, Miðflokks og Flokks fólksins með afbrigðum heldur tekur fundarljós spilar þannig einhvern pólitískan biðleik. Tillagan gengur út á að taka undir með innri endurskoðun að nauðsynlegt sé að allir aðilar málsins vinni vel saman að því markmiði að tryggja grunnskólanum sem best umhverfi og þar með nemendum sem besta menntun. Í tillögunni segir meðal annars að faglegt mat eigi að vera hornsteinn í þeirri samvinnu og hvetur því skóla- og frístundasvið að hlusta á að tala við skólastjórnendur og síðan þarf fjárveitingavaldið að hlusta á faglegt mat skóla- og frístundasvið þegar fjármagn úthlutað. Skýrslan staðfesti það sem bent hefur verið árum saman og kjörtímabil eftir kjörtímabil að fjármagn til skólana hefur verið vanáætlað með þeim afleiðingum að skólarnir fara ítrekkað fram úr fjárhagsramma sínum. Í skýrslu innri endurskoðunar segir orðrétt: í raun standa skólarnir almennt fyrir því að nánast allir rekstrarliðir fá of knappt fjármagn. Þá kemur jafnframt fram í skýrslunni
að viðhaldi skólana hefur ekki verið sinnt sem skildi síðastliðin 10 ár vegna niðurskurðar. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, ég seta bara svo illa nú. Ég er búin að lesa bókun við 1, 2 og 3 og byrja þá á bókun núna við lið 4. Það er bókun við skýrslu skóla. Eitt stærsti veikleikinn sem skýrsla innri endurskoðunar fjallar snýr að útdeilingu fjármagns til skólana. Hvergi í þessu ferli hafa skólastjórnendur aðkomu en þeir geta sendt óskalista viðbótar fjármagn. Borgarfulltrúar Flokks fólksins finnst skólastjórnendum ekki sýndi virðing hér. Fjárveitingavaldið hlustar ekki á fólki á planinu. Hið margplástraða reiknilíkan sem lýst hélt maður fyrst að væri bara eitthvað grín. Úrelt líkan sem lifir sjálfstæðu lífi farið að stýra fjármagni til skólana. Svælt skólakerfið sem á að vera skóla án aðgreiningar hefur dregið dilka eftir sér. Ömurlegar afleiðingar var fyrirsögn í einu fréttablaðinu sem fjallað var skoðun skóla án aðgreiningar. Menntun á að vera fyrir alla. Ef þetta á að heita skóla án aðgreiningar þarf að sjá til þess að hann sé það í raun og það kostar að hafa þann útbúnað aðstæður mannafla til að sinna fjölbreyttri flóru barna með fjölbreyttar þarfir. Í mörg ár hefur skóla- og frístundasviðið verið naumt skammtað og getur því ekki deilt nauðsynlegu fé til skólana. Skólarnir fara þess vegna fram úr áætlun og til að mæta fjárskortir klipið að nemendatengdum stöðugjöldum. Skólarnir hafa einnig þurft að gera ráð fyrir mun minni yfirvinnu en í raun skera niður sérkennslu og stuðning við börnin svo fátt eitt sé nefnt. Og bókun við lið 5, það byggðasamla tillagan. Borgarmeirihlutin virðist ætla að sætta sig við að hafa alla þessa fjárhagslegu ábyrgð en hlutfallslega litla stjórnunarheimildir. Það er blóðugt í ljósi bakareiknings frá Sorpu en nákvæmlega þar kristallast hinn vondastaða Reykjavíkur í byggðasamlögum. Ef fjárhagslega ábyrgð Reykjavíkur á rekstri byggðasamla á að vera meiri en ábyrgð annarra sveitarfélaga verður Reykjavík að hafa stjórnunarheimild í samræmi við það ábyrgð. Stjórn Sorpu skipuð einu stjórnarmanni frá hverju sveitarfélagi höfuðborgarsvæðisins. Samþykki 3/4 hluta atkvæðisvægis eða að minnsta kosti 3 sveitarfélag þarf fyrir ákvörðun gjaldskrá, fjárfestingu, ólögbundin útgjöld og aðrar skuldbindingar. Horfa ætti til stjórnsýslu úttektar árið 2011 á byggðasamlögum borgarinnar sem staðfestir tengslaleysi milli eigenda byggðasamlaganna og stjórna þeirra. Dæmi að stjórnir byggðasamlaga fóru út fyrir verksvið sitt og tóku verulega ákvörðun sem féll ekki að væntingum eigandana. Reykjavíkurborg hefur jafnvel gert málamiðlanir á kostnað eigin hagsmuna. Þetta fyrirkomulag ekki gott eins og kom í ljós þegar beiðni frá Sorpu viðbótarframlag upp á 1,6 milljarðar sett fram vegna mistaka. Þetta ekki borgarbúum bjóðandi meirihlutin í Reykjavík á að gangi verkið og fara fram á breytingar án þess að hengja sig á samtök sveitarfélaga eins og hann leggur til hér. Og það liður 7 umræða ábyrgð. Á sama tíma og meirihlutin setur á dagskrá sjálf, var ekki búin að lesa þetta? Og þá það liður 8, framkvæmdastjóri Sorpu, liður 24 í 18 fyrir ekki. Framkvæmdastjóri Sorpu óskar eftir að Reykjavík veiti samþykki sitt fyrir lántöku vegna mistaka sem gerð voru hjá Sorpu. Sóttur 990 milljóna króna lán hjá Lánasjóði sveitarfélaga. Hér þarf að staldra við, enda engar haldbærar skýringar á hverju það vantar rúman 1,6 milljónir í rekstur Sorpu. Meirihlutin í borginni spyr einskis tilbúin að samþykkja möglunarlaust að gangi ábyrgð fyrir láni af þessari stærðargráðu. Bæjar á Seltjarnarnesi segist ekki ætla að gangi ábyrgð fyrir láninu. Reykjavík sem meirihluteigandi situr í súpunni þegar kemur þessum byggðasamlögum. Borgin tekur mesta skellin og meðan hinn sveitarfélögin sigla lygnari sjó. Sum sleppa vel með margt annað líka, til dæmis koma félagslegu húsnæði. Flokkur fólksins bar fram tillögu að borgin skoði fyrirkomulag byggðasamlaga með tillit til lýðræðislega aðkomu borgarbúa að þeim. Hún var ekki samþykkt. Í þessu klúðri Sorpu kristallast þetta. Þótt Sorpa sé eigu allar sveitarfélaga höfuðborgarsvæðis þarf Reykjavík að bera þungan af fjármögnun hennar. Ef borgin ætlar að halda áfram að vera mamman þarf fjárhagslega ábyrgð Reykjavíkur á rekstri byggðasamlaga að vera meiri en ábyrgð annarra sveitarfélaga. Þá á Reykjavík jafnframt að hafa stjórnunarheimildir í samræmi við ábyrgð. Og það fundagerð 28. ágúst. Sameiginlegur fundur skipulags- og umhverfisráða haldinn í Viðey 28. ágúst. Var að ræða einhvers konar samráðsfund sem sagt var þar sem skrifstofa umhverfisgæða, samgöngustjóri og skipulagsfulltrúar sögðu frá megin áherslum og breytingum á milli ára. Orkuskipti voru meðal umræðuefna.
Flokkur fólks er ítrekka spurt metan sem nóg framleitt af. Hjá Sorpu verða auka nýting á lífrænum úrgangi, meðal annars með sérsöfnun á lífrænum eldhúsúrgangi. Nýja stöð er verið að reisa í Álfsnesi. Það þýðir að meira metan verður til. Hvað á að gera við allt þetta metan? Ef það verður ekki nýtt sem orkugjafi á þá að stækka metanbálið í Álfsnesi. Í komandi orkuskiptum spyr Flokkur fólksins hvort ekki þarf að leggja áherslu á að borgin nýti þetta metan eða selji það. Engin svör hafa borist og ekkert af sviðum og ráðum sem ber ábyrgð á orkuskiptum í borgin hafa brugðist við þessum fyrirspurnum. Í raun er ekkert sem bendir til þess að verið sé að vinna í þessu. Engin skýr svör hafa heldur borist hvað Strætó BS6 gera í þessum efnum. Ætlar Strætó að fjárfesta í fleiri metanvögnum. Er ekki komið? Takk. Fulltrúar sem, já, það er þá Daniel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi. Ég ætla eftir að lesa 2 stuttar, það er annars vegar við 5. Það er í raun merkilegt að Rödd Reykjavíkur vegi ekki þyngra en hún gerir í byggðarsamlögum og er borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins sammála því að farið verði í saumana á þessu málefni og leitað verði leiða til að rétta hlut borgarinnar. Og svo við lið 18, 24. lið, þar segir það verður að skoða alla fleti þessa máls og festa bætta verkferla í sessi til að tryggja að svona lag geta ekki átt sér stað aftur. Takk fyrir það, Daniel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi, og þá hafa ósk eftir að taka til máls þessu bókun Alexander Brím, borgarfulltrúi. Jæja, hvað segir þið? Það er bara gaman. Já. Fyrst ætla ég þá að lesa gagnbókun meirihlutans undir 1. lið. Yfirlýsing fjölmenningarborginnar Reykjavík felur ekki í sér að horft sé fram hjá áskorunum sem við stöndum frammi fyrir í þessu samhengi heldur nákvæmlega hið gagnstæða. Með þessu erum við að skapa leiðarljós sem hjálpar öllu borgarkerfinu að raungera hinn auknu gæði sem felast í fjölbreytileikanum fyrir borgarsamfélagið og getum unnið að því að tryggja að allir hér njóti sín til fulls. Það er sérstakt fagnaðarefni að tillagan skuli hafa notið stuðnings allra borgarfulltrúa hér í dag. Svo er það við lið númer 2 sveigjanlegri opnunartíma og fleytitíð sem að öllu öðru sleftuð finnst mér skemmtilegt orð. Tillögunni er vísað til umhverfis- og skipulagssviðs enda er verið að vinna í anda tillögunarinn á sviðinu meðal annars hjá samgöngustjóra í sérstökum hópi sem tengist stóru vinnustöðunum í Vatnsmýrinni. Nákvæmlega. Svo erum við hérna með lið númer 3 sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks tónlistarskóla og þá er það okkar bókun. Reykjavíkurborg er í góðu samstarfi við sjálfstætt rekna tónlistarskóla í borginu og þar liggur meðal annars mikilvægur grunnur að öflugu tónlistarlífi í landinu undanfarna áratugi. Á hitt ber að líta, segi ég, að það er meginregla á Íslandi að sveitarfélög reki tónlistarskóla fyrir nemendur í grunnnámi í hljóðfæraleik. Í dag rekur borgin einn tónlistarskóla innan vébanda Klébergsskóla á Kjalarnesi. Þó ekki standi til að grafa undan því góða samstarfi sem borgin á við sjálfstætt rekna tónlistarskóla er sjálfsagt að beina þessari tillögu borgarrekinn tónlistarskóla til stýrihóp sem nú er að störfum og hefur það hlutverk að móta stefnu framtíðarskipan tónlistarnáms í borginni. Svo er það undir lið númer 4 umræða skýrslu endurskoðunar úthlutun fjárhagsramma og rekstur grunnskóla Reykjavíkur. Eitt mikilvægasta verkefni haustsins er að ljúka vinnu við að móta nýtt úthlutunarlíkan með það að markmiði að fjárveitingar til grunnskólana endurspegli eðlilegan raunkostnað þeirra. Ennfremur er nauðsynlegt að taka tillit til samsetningar nemendahópsins og félagslegra þátta. Nefna má fjármagn til sérkennslu, kennslu barna með annað móðurmál en íslensku og framlög til að mæta öðrum rekstrarkostnaði en launum og húsnæði. Þó ber að halda til haga að fjármagn til grunnskóla í Reykjavík hefur hækkað 46% frá árinu 2013 og fá grunnskólar borgarinnar hæstu framlögin á hvern nemenda af öllum grunnskólum á höfuðborgarsvæðinu.
Þá eru grunnskólar á Íslandi almennt vel fjármagnaðir í alþjóðlegu samanburði eins og meðal annars kom fram í skýrslu Evrópumiðstöðvarinnar mentun án aðgreiningar. Þar og í nýrri skýrslu OECD kemur fram að fjármagn á hvern grunnskólanema á Íslandi er með því hæsta sem gerist í álfunni. Svo ekki bókun við lið nr. 5 en undir lið nr. 6. Það tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins uppsögn samnings Vegagerðarinnar og samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Já, búið að lesa þá? Var búið að lesa? Já, það búið að lesa það. Ok, þá bara ætla ég alveg að lesa það aftur. Ég veit að þið eru öll orðin þreytt að heyra röddina á mér. Við skulum sjá, ég er þreytt á því. Gengur ekkert að vinna með það. Ekkert undir lið nr. 7 heldur og ekkert undir. Við erum í rauninni næst að bóka lið 24 fundargerðir borgarráðs. Liður 18, þar undir liður 24 sem er ábyrgð á lántöku Sorpu BS, Lánasjóðs sveitarfélaga. Þar okkar bókun er að ræða ábyrgð eigenda Sorpu vegna lántöku í ljósi breytinga á fjárfestingaáætlun samlagsins. Lánið tekið til að fjármagna viðbótarkostnað við byggingu gas- og jarðgerðarstöðvarinnar í Álfsnesi ásamt nauðsynlegum tækjabúnaði. Því skal haldið til haga að málið er á borði stjórnar Sorpu enda hefur hún tekið málið föstum tökum og falið formanni og varaformanni stjórnar að fá óháðan aðila til að framkvæma úttekt á starfsemi félagsins og leggja tillögur fram á næsta stjórnarfundi Sorpu. Ætlum við að gagnsbóka við eitthvað í framhaldinu með þessu? Ok, ég ætla að fá að lesa hana í lokin. Ég ætla að fara í gegnum fleiri bókanir áður en ég kem í gagnsbókunina. Nei, það ekki fleiri. Ertu viss? Já, bara gagnsbókun. Það voru ekki að tala fundargerðir borgarráðs frá 12. september? Nei, við getum bara bókað undir einu lið. Já, undir einu lið, ok. Alrighty then. Erum við þá búin með það sem við ætlum að bóka? Já. Það var ekki gagnsbókun? Já. Það er ein gagnsbókun hérna. Er það, hvaða gagnsbókun? Já, ég get lesið það, en ég þarf að vita bara undir hvaða lið. Já, ok. Já, ok. Þá er það hér. Það vekur furðu að Sjálfstæðisflokkurinn, Miðflokkurinn og Flokkur fólksins í borgarstjórn skulu greiða atkvæði gegn því að uppbygging gas- og jarðgerðarstöðvarinnar standist áætlun. Þess má geta að Seltjarnarnesbær er eina sveitarfélagið sem lagðist gegn lántöku og gegn samstöðu sem annars ríkir í þessum málum á höfuðborgarsvæðinu. Það getur ekki annað en talist óábyrgt þegar búið að framkvæma yfir 70% af verkinu. Er það raunverulegur vilji borgarfulltrúa þessara flokka að hætta við byggingu gas- og jarðgerðarstöðvar? Þá, takk fyrir það. Eru þá fleiri sem hafa óskað eftir að taka til máls til þessar bókanir? Það er gagnsbókun við bókun Flokks fólksins held ég. Það hefur verið. Var ekki bókun Flokks fólksins þar undir? Hafði Flokkur fólksins bókað undir þeim lið? Nei. Í 18. 19, nei. Það er bara með Sorpu undir 18. Nei. Ok, þá getum við ekki bókað það samt eða? Nei, kannski. Við hefum bara verið með eina bókun undir lið áfram. Nei. Já, ok. Þá er ekki fleira fyrir þessum fundi og fundi er slitið klukkan 22:55. Takk fyrir fundin. Takk sömuleiðis. Nei, ég vissi ekki á því að hann hefði farið. Það er ekki bókað fyrir? Jú.